itu mengambil hadis pertama niat. Jadi, ku hadis Arba'in Nawawi itu hadis nomor siddi dari 40 hadis yang dia tulis itu, dia kumpulkan hadis pammulangnge, iyanaritu hadis tentang niat. Ya, tentang niat. Ternyata setelah kita mencermati semua aktivitas, memang yang paling pokok sebenarnya adalah niat. Jadi, semua aktivitas itu yang paling pokok itu niat. Magai nasaba ternyata apapun kita lakukan itu harus niatnya lillahi ta'ala. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah mengatakan, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Jadi, tungke-tungke amalae harus diawali dengan niat. Saya tidak mengatakan harus dilafazkan, tidak, tapi harus dengan niat. Yasengnge niat akkatta. Aga tujuatta. Magi na penting saya bahas ini, sehingga aktivitasnya itu kosong. Ualengngi contoh, orang bisa tidur, Pak Bu. Weddingngi matinro, tapi iyaro tinro kita tidur itu bisa menjadi ibadah hanya karena niat. Tapi ada orang bisa tidur juga berapa lama, tapi dia tidak mendapatkan pahala. Hanya mendapatkan istirahat. Tinroi monro itu tergantung pole ko niat. Makanya tujuan kan begitu. Jadi, kega tau saro, kega rogi. Iya ko makkeda meka matinro paccakarudduka, namo 5 jangngi matinro, iya tomi tu talolongeng tinro. Tidak mendapatkan ibadah. Tapi iya ko makkeda meka matinro masija supaya motoka massempajang tahajud. Berapa lama kita tidur itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Itu hanya karena niat. Padahal pada-pada matinro. Cuma itu kuncinya. Makanya sama, ada dua tidur itu yang memang potensial sekali itu untuk mendapatkan berkah. Nomor siddi, tidurnya orang untuk mau sholat. Dan tidurnya orang istirahatkan diri setelah ibadah untuk ibadah. Itu pasti berpahala. Makanya jangan heran kalau ulama Indonesia mengatakan tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Itu kan bukan hadis. Jadi, ko engka tau mappuasa natinro kan ibadah. Nasaba ka dega dosana tau ko matinro itu. Engka ga dosana tau matinro, Bu? Ndak ada toh. Iya, ko massempajangi weddingngi madosa, ko macaiki ukko imangnge apa malampe ladde bacana. Enggak begitu. Iya. Bisa berdosa. Loki mangaji, makkeda makkeappala cocok ni, tapi ako paccecerengi. Tapi orang yang tidur kan tidak ada dosanya. Aga mena pikir dosana tau matinro kan tidak ada. Makanya ulama dari dulu itu mengatakan an-naumu, sebenarnya tidur itu adalah tarkul haram, meninggalkan keharaman. Jadi satu-satunya perbuatan yang tidak ada dosanya itu cuma tidur. Nah, makanya kayak tidur ilahiyah. Tinro, tinro karena Puang Allah Ta'ala. Maggosipi tauwe makkeda iya cakkaruddu ladde ka meka lo matinro. Padahal itu cakkaruddu hanya karena tidak ingin melakukan dosa. Itu tidur ilahiyah itu, Bu. Jadi ini saya, kenapa saya bahas ini tentang niat, karena di sini kuncinya. Meki lo pesae cari rezeki, jangan niatkan saja untuk mencari rezeki. Rugi ki. Tapi carilah keberkahan. Itu pentingnya niat. Makanya itu di orang tua kita itu di Tanah Bugis, itu makkibua bola engka lego-legona. Toh? Agar istilah teras. Itu supaya kita singgah duduk di situ, perbaiki niat, kemudian jalan. Kan begitu. Poleki matu tinggal istirahat di situ, kemudian perbaiki diri, kemudian masuk. Kenapa? Karena tidak langsung masuk ke dalam rumah. Sebenarnya dekat ko poleki jokka, itu kan jin ikut, Bu. Kita diikuti jin itu. Itulah sehingga Rasulullah mengajarkan kita ucapkan salam kalau masuk ke dalam rumah. Supaya jin itu tidak masuk. Kayak tu bere sellengnge, Bu, itu menutup pintu jin. Menutup pintu itu supaya jin tidak masuk. Jadi itu ko de tabbere selleng atau tama ko bola, jin itu akan ikut masuk. Tapi kalau kita ucapkan salam, itu jin tidak bisa masuk. Sehingga dia tidak masuk ke dalam rumah. Nah, makitu ampai sitongenna isuroki mabbere selleng. Bahkan di dalam Quran surah An-Nur itu kita hendaknya mensalami malaikat dalam rumah itu. Makanya dia membaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kan itu yang dibaca. Kalau dalam hadis itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali supaya orang yang tinggal di rumah itu tidak akan fakir. Iya, ko ciaki kasi-asi monro ko bolata, tidak akan miskin. Itu sampai anak-anaknya itu berkahnya surah Al-Ikhlas. Itu hadis Nabi. Jadi, tennia bere selleng bawang, kan engka tau ko tamai bolana mabbere selleng batong mi. Kada bami, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sudah, duduk. Itu sudah cukup sebenarnya untuk supaya jin tidak masuk. Tapi kita mesti menambah salam. Kemudian, jadi sininna tu ibadae harus dari situ. Tapakanjaki. Sempajangnge na bawa to. Aga bedana sempajang sunna tahiyatul masjid siba sempajang sunna toba? Sama-sama kan dua rakaat. Dikerjakan juga sama. Niatnya saja yang membedakan. Mappamulai katabbere lettu bere selleng kan pada-pada niat, pada-pada bacana to. Salat taubat, salat sunnah wudu, salat sunnah rawatib, itu sama saja, itu tidak ada bedanya. Yang membedakan itu cuma niat. Itu. Aga bedana sempajang salat sunnah hajat dengan istikharah? Sama aja. Cuma niatnya aja yang beda. Kan begitu. Makanya niat itu penting sekali. Karena itu yang memisahkan setiap ibadah. Nah, makanya saya wasiatkan itu harus niat diperbaiki. Apapun. Nasaba okko mitu monro, Bu. Meki lo massappa dalle, iniakangi untuk keluarga, untuk anak-anak kita, itu menjadi jihad. Aja tu makkeda meka lo pasae, mabbalu engka kamana wedding lolongan wedding akka majara cicila motor. Cicila to kan itu tau rusu tamate. Gitu. Iya, itu penting itu. Nasaba hidup kita ini harus diawali dengan segala niat untuk baik. Magi tau manniat ena penting. Nasaba ternyata niat baik itu dicatat kebaikan. Namo de pa nijama. Makkiro itu agamata idi, Bu, luar biasa. Nappai iniakeng engka memang na pahalana. Ya ko dena to sempat jamai itu tidak dihapus. Tapi ya ko ijamai mancaji 10 ya pahalana. Makanya man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Ya ko pigauki cidi deceng, napagennai 10 Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak semua ibadah 10. Ada yang ibadah yang 17 nilainya. Seperti memberi utang, istilahnya ko engka tau minreng na yaleng. Jadi ko massidekkaki itu 10 appalanna. Tapi ya ko engka tau minreng na pinrengeng itu 17 appalanna. Bersedekah itu belum tentu orang membutuhkan. Tapi itu tau minreng kasi tau butuh tongeng itu. Sehingga pahalanya itu lebih besar. Tapi mega to tau pinrengi, ya mina manyameng ko minrengi. Ya ko isinga ni maka rejing. Nah, itu. Jadi di situ sebenarnya, Bu. Makanya nilai-nilai ibadah itu bertingkat-tingkat. Engka to matu nanti hasilnya menjadi pahala yang bertambah, seperti sedekah. Bergulir nih. Makanya kalau dalam agama itu, ko makkedai sedekah, kan sering kita dengar, infak, zakat, sedekah. Sebenarnya itu adalah sedekah semua. Passidekka menemmo. Jadi ko makkedai infak, berarti itu sudah harta, waramparana iya tu. Materi nah, ko makkedani infak. Iyami ko makkedai sedekah, umum. Namo tania dui. Ana tu nakkeda tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Deka modala'na ero. Kiruba bangi selesai. Gitu. Iyana tu ampai tersenyum itu sebenarnya sedekah, Bu. Senyum itu sedekah. Makanya ko engka tau tu mudah tersenyum itu insya Allah awet muda. Karena sedekah, sedekah itu lebih penting itu. Jadi aja takkeda engka padui, iya ko makkeda infak, ya pasti materi. Alladzina yunfikuna amwalahum. Kalau sedekah begitu, illau doang te pada na ikiringa suratul Fatihah. Itu kan sedekah, sedekah doa. Iya, itu aja kuncinya. Makanya passidekka itu, padonga. Makanya aja tatinro ko de tau muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu passidekka. Jadi usahakan setiap waktu kita bersedekah. Puraki massempajang, illau dongi, tillau dongengi aleta, tillau dongengi anakta, tillau dongengi keluargata, tillau dongengi bali bolata, dan doakan seluruh muslim muslimat, mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Siaga eganna tau illau dongeng salama, passidekka maneng iya tu. Apa iya ko sumbangatta mita tajang, woi, na de'na siaga. Iya tona cedde, iya tona maka dareke. Tapi de tona ko ibu-ibu de to. Insyaallah. Itu. Jadi yang sedekah yang ikhlas ini yang paling gampang tidak riya itu doa, Bu. Karena kita tidak membutuhkan balasan dari orang yang didoakan. Kan begitu. Makanya malaikat yang doakan, ya ko sumbangan mati, maka dibantu-bantu, Pak. Tau engkau tona, ja kamang kami lawi matu nalurengi. Kan begitu. Tapi doa ini yang adalah sedekah yang memang. Jadi itu kuncinya. Makanya saya bilang, ya riasangi passidekka malo masaka. Ya ko makkeda infak ya waramparana. Tapi infak itu nanti bisa bertangkai. Ya ko sedekah umum misalnya paddoangeng tidak. Ya sematake ko kayak sumbangan tama masigi. Kemudian namanfaatkan tauwe. Selama nonroi te massempajang, kita akan selalu dapat pahalanya. Iyanatu iya ampai Pak Bu, saya selalu kasih tahu panitia masjid kalau ada yang marombak masjid. Makkeda aja mabbengi iyaro timbunanna masigi e. Taromi ukur. Kalau mau merenovasi masjid, mestinya itu diangkat naik saja, kemudian timbunannya tetap digunakan. Supaya iyaro tau massumbangnge biasa tuli jala mopi pahalana. Makkeda de apa na cocok Ustaz, engka gaga mesti passu, ya mestinya dinilai, kemudian dikembalikan lagi. Supaya berjalan. Makkiro. Iyanatu ampai passidakkae makkoro itu kan tidak berhenti, Bu. Iya ko waramparang mi appunnai pasti iyana to mate lete lokko mi anakta. Makanya disebut ahli waris. Iya mitu ko tutuni appunnai. Iya to ko to mate selesai. Makanya ko pura tassumbangeng agae pasti de nalai tau. Idi selamanya memiliki. Dan orang masuk surga itu bukan karena harta. Itu tapi jasanya. Karena itu waramparang na tepatami suruga. Pak iya ko waramparang na tasalai de gaga pertanggungjawabannya. Tapi iyana tapura pasti tasidakang, insya Allah itu yang menjadi milik kita. Makanya wanita BTS yang pelacur yang memberi minum kepada anjing yang kehausan itu masuk surga, itu bukan karena harta, Bu, tapi jasanya memberi minum. Olokolo lagi lai bantu, bisa masuk surga, apalagi kalau manusia. Iyanatu nakkeda Nabitta, tidak ada binatang melata di muka bumi ini pun yang menikmati hartamu kecuali itu adalah sedekah. Iko to melo male dasari, ya, makkeda maggalungi nanre balao, pasti dekat itu. Kan begitu? Iya, tidak akan begitu, Bu. Dalle na balao. Soalnya kenapa? Karena itu kan sedekah. Memberi makan kepada kucing. Iyanatu ampe to matotta riolo kan napake maneng itu, ko melo i manre, napanre jo cokinna. Itu kan sedekah. Iya. Itu tolak bala, Bu. Saya sederhana saja memahami, kan istilah kita begini, Nabi Ibrahim kan begitu, Bu. Cuma iyaro Nabi Ibrahim tania coki napanre, aga pale tau kasiasi. Iyaro Nabi Ibrahim napelennakan nanre ko benena, de nanre jolo ko de gaga tau nasibang. Mendari lenna anrewe namassu iyatu sappa tau. Engka pa anak-anak naruntu, ada orang fakir miskin, ada anak yatim, baru dia panggil. Datang, baru dia makan sama-sama. Makanya disebut Khalilullah. Karena dia tidak memakan rezeki Allah kecuali ada yang dia temani. Yopi di biasa ko engka tau nasama tu pitu manre madde pi. Itu. Ko engka rasa, ayo bukai kalau tau rasa madde pi dapat tu manre. Iya, jadi biasa begitu. Kenapa? Karena makanan itu, Bu, saya selalu mengatakan begini. Ya kene engka lebbirenna ko to melo malallu pahala, ilebbiremmi yolli te manre, na iya yolli te massempajang. Betul? Ko to melo maddeke pahala, iya ko yolli te lo massempajang, kacciddimi wettu mallolongengngi. Yolli lo massempajang loro, iyami tu wettu untuk mallolongeng, kecuali dipagguru bacaan salat, setiap nabaca mallolongengngi. Tapi iya ko yolli ite lo manre atau yalengngi passidakka makana tauwe 40 essona, 40 ko wettanna, 40 hari 40 malam itu. Nappa cappu ko wettanna. Karena memang sudah diteliti dokter itu bahwa makanan yang kau makan selnya 40 hari baru habis. Itu diteliti dalam kedokteran. Makanya memang makkeda metto Nabitta, iya ko manre ko anre hara ciceng, 40 essona 40 wenninna de nitarima paddoangeng. Karena memang makanan haram itu belum habis. Jadi pada makkokkoe, napanreki punnana bola, nalengngi makanan. Kue. Iya ko tanre ye, 40 essona 40 wenni baru habis dalam perut. Selama itu kita melaksanakan ibadah itu malaikat rahmat selalu berdoa. Iyana riaseng tolak bala. Kan begitu. Makanya memberi makan itu, Pak. Makanya engka sunnah sitongenna nallupai te sunnah mentraktir. Iya. Iya. Iya, sunnah mentraktir. Itu sunnah, Bu. Makanya ibu-ibu saya kasih tahu, kalau masuk ke warung, tama ke warung bakso, ega coto, warung, yang jelasnya masuk warung, ya, ko engka tita tau masih tau kurang-kurang mampu. Binenu makkeda tarik ke kertonya atau apa. Orang saja. 40 hari luar biasa, Pak. Dengan 20 ribu, kan begitu. Itu pasti dekat. Taniakan ni male patolak bala, taniakan ni male untuk kesehatan. Nasaba magai, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasamu nasaba passidekka, tolaklah bala dengan sedekah. Bahkan makkeda Nabitta, seandainya sedekah bersamaan dengan musibah, musibah tidak pernah mendahului sedekah. Itu berkahnya itu. Sederhana itu. Makkeda de apa je nang kayak utama warung ustaz, lokko mi bola, cokita na tapanre. Iya, memberi makan kepada kucing itu sedekah. Kucing, kucing itu kan makanya tadi anjing yang kehausan diberi air kemudian dia minum. Orang yang memberi minum anjing itu masuk surga. Kan WTS, begitu. Artinya jangan kau anggap remeh sesuatu yang kau sedekahkan kepada binatang sekalipun. Itu kan kuncinya. Makanya, ya kalau pole ki pasae melli bale nalarengi coki baleta aja teppa, oh, sonjo na coki. Jangankan. Iya, sedekahkan saja itu. Iya. Kadangkala saya itu, Pak, Bu, mengatakan enggak. Kita itu sebenarnya boleh jadi gara-gara passidekkata, ya, roka de nirisseng. Boleh jadi gara-gara sedekah itu kita bisa mendapatkan surga. Iya, makanya ulama kita kan dari dulu begitu. Maka dede aja namanya, mudah-mudahan Pak barakah Puang Allah Ta'ala. Selesai. Iya. Jadi ini kuncinya. Jadi kehidupan itu begitu. Aja tangga, Pak, kena jadi ibadah aku. Ibadah itu kalau kecil, Bu. Makanya saya selalu mengatakan, waktu takasiasi memang sebelum sogi, assidekka memang ni. Pak, ya ko sogi pi tassidekkai, dena tu namega tassidekka. Oh, iya, betul, Bu. Iya tau kasiasi ko engka dina 10 sebbu nasumbangan 5 sebbu ka, 50 persen nasumbangan to. Ko 10 sebbu dina na 5 sebbu nassumbang, berarti 50 persen. Iko tau sogi ko 50 juta dina, kaga tau sogi massumbang 25 juta. Paling 200, 500 mi sebbu nassumbang. Iya ko kasiasi ki cedde, maka daweng kadi ko kasi 10 sebbu taroni wassumbangan 5 sebbu. Maka daki cedde, padahal dena cedde, 50 persen hartata tu tabbereng. Coba tau sogi ko 1 miliar dina, 504 juta nasumbangan, napa wedding padai di 5 sebbu iwe? Nama-nama ikare. Makanya di waktu miskin, assidekka memang ni. Aja nastatajeng eleta sogi, apa mega tu passidekkata ko kasiasi ki. Ko melo hitung. Makanya man lam yasykur qalilan falam yasykur katsiran. Iya ko mulle ni mabberengi ri wettu macipi, insya Allah malomo ni ko masogi ko matu. Iya ti ampai ko engka tau makkeda, "We, anu, Ustaz, de pakasi ni anu, kene engka pappedale na Puang Allah Ta'ala," makkeda tau keddi nai. Nabitta makkeda, nigi-nigi de nasukkuruki cedde, maladde pa ko maegai. Ko engka tau makkeda to aku iya sogi lau bantu ko aja teppa-teppa. Dalle docili ni tu. Engka tau kasiasi masekke makeddi ko sogi. Begitu. Nasaba iya tu tau massumbang, Bu, tania tau sogi, tau masagena mi. Tania tau sogi. Apa ko tau sogi de manu-manu mo tau masagena mi to, Pak. Namo tu tau sogi ko macipi pappeneddina de to na bere. Asa mana ka tau eme yalengi di lagi de nakenna. Kita kere. Jadi iya tu tau massidekka tau masagena, tania tau sogi. Tau masagena. Ya nengka tau tuli macipi pappeneddinna udah gaga. Makanya itu dari situlah kenapa kayak suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah itu kan untuk memberikan kekayaan hati. Iya. Sholat sunnah duha itu juga memberikan kekayaan hati. Iya tu ko kaya hati ni tau merasa genna ni naseddingi, tambai ni dalle'na, Pak. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Iya ko musukkuruki tambai yako. Apa iya na malappa na atinna te makkeda we manu na seddingi ditambai tu. Jaji namo mega gaganna tu te ko tuli maddarekei pede macipi. Tapi itu gaga ko de gaga. Ini kuncinya. Makanya doa sebenarnya itu ada doa keluasan jiwa. Ya, illau apa peneddingnge. Termasuk membaca suratul Waqiah, kemudian sholat sunnah duha, kemudian zikir-zikir. Yang paling pendek itu surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Itu yang paling pendek bacaan yang bisa membuat hati itu agak lapang. Iya. Termasuk ko engka tau maderri tassela-sela mabbarebba arona biasa meddu-meddu jantunna. Maka dari itu juga masih lemah, maderri mi. Suruh baca surah Al-Kautsar. Itu akan tenang itu. Itu pendek. Tapala mo Al-Kautsar to? Inna a'taina. Ya na de tapala mate bawang ni. Surah yang paling pendek tapi luar biasa manfaatnya itu, Bu. Itu surah hanya untuk menenangkan hatinya Rasulullah ketika anaknya Ibrahim wafat. Jadi karena aronena Nabi ta mabiccu mopi kasi na mate. Kemudian Nabi itu bersedih. Kemudian malaikat itu menurunkan ini untuk menyembuhkan, menenangkan hati Rasulullah. Makanya ko engka tau nakenna musibah, kemudian bersedih, suruh baca surah ini. Utamanya kalau dia sholat sunnah, suruh tali penguppu, bisa dibaca berulang-ulang sampai tujuh kali, 11 kali, insya Allah. Itu akan ditenangkan hatinya. Ya, ko engka tau tuli tassela-sela masussa pappeneddinna, suruh amalkan, insya Allah. Ada dua zikir itu, Bu, yang menenangkan, termasuk raditu billahi rabba, bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu juga untuk menenangkan hati. Itu makkedani te syahadat pamulang. Soalnya itu syahadatnya jiwa. Dan itu jaminan, Bu. Rasulullah mengatakan siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali. Dalam hadis itu ada dua, tiga kali atau tujuh kali, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Itu mudahnya itu jalur. Jadi, tabaca, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalau Muhammadiyah itu hafal betul ini. Karena sering dipakai. Makanya saya, itu sebenarnya doa-doa seperti itu penting. Karena ruh itu kita, jiwa kita itu membutuhkan itu. Ilmu itu untuk akal, sedangkan hati itu zikir. Jadi hati itu perlu ditenangkan, untuk menenangkan hati itu zikir. Kalau akal itu ilmu. Nah, sisala memang tuh, Bu. Jadi, ko meki patennangi atita karena makanannya ruh itu zikir. Kalau makanannya jasad, itu makanan kasar. Makanya itu setiap kita mau makan, sebenarnya kita berzikir dengan membaca basmalah. Itu juga untuk ruh. Jadi sebenarnya itu diseimbangkan. Tapi itu watakkalewe, namo de nanre 100 taung. Bisa tidak, bisa hidup? Maka tidak boleh, de mungkin, Ustaz. Berapa lama tidur yang Ashabul Kahfi itu? Siattaung matinro? 300 tahun lebih. Tidak makan. Tapi dia tidak mati. Matanya tidak buta karena dia tidur, terbuka sedikit matanya itu, sehingga dia tetap kena cahaya. Itu dia tidak makan selama itu, tapi tidak mati. Kan begitu. Coba. Makanya orang-orang itu makkedaki, ko kota makkeda, ya ko de nanre, mate ni. Oh, itu beda itu. Orang bisa tidak makan 40 hari itu tidak apa-apa. Yang penting zikirnya. Cuma engka memang tu, Bu, iyatu ampai ko mappuasa te, iyatu tau de napuasa liwe, iyatu liwe senna na tau mappuasa. Kan begitu? Kenapa? Itu karena ruh yang menopang. Itu ada kuncinya, Bu. Makanya ibu-ibu harus pelajari itu. Karena termasuk zikir itu. Makanya setiap mau minum, bacakan doa. Yang doa paling pendek kan Bismillahirrahmanirrahim. Karena dalam Islam itu sebenarnya, Bu, dena wedding to mappigau aga-aga ko dega paddoangenna. Setelahnya juga doa umum itu bismillah. Kalau tidak hafal doa khusus tuh, ko to memang matinro, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Motoki, "Alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur." Kalau mau masuk masjid, "Allahumma ftah li abwaba rahmatik," masuk, "Allahumma inna nas'aluka min." Sebenarnya itu doa sebenarnya doa khusus. Tapi kan dena yang mana nanti mapalai. Sebab engka tau de nengka nassikola agama. Naseddi idi ni apala itu aga baca ko to memang matinro. Makanya pakai doa umum. Bismillah. Kada mani bismillahirrahmanirrahim, matinro ni. Motoki alhamdulillah, selesai. Kan begitu. Jadi yang penting, ya, daripada kosong. Kan begitu. Meki mabbaju-baju bismillahirrahmanirrahim. Ileggai baju alhamdulillah rabbil alamin. Meki manre bismillahirrahmanirrahim. Massoki alhamdulillah. Meki minum bismillah. Cuma kalau minum, itu ada sanadnya, saya dapat itu hadis. Ko to minum, yalai bismillahirrahmanirrahim, nappa inung. Kemudian ditelan, kemudian baca alhamdulillahirabbil alamin. Mabbismillah siki, nappa sinung, nappa ditelan, kemudian alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki mabbismillah, nappa inung, nappa kada alhamdulillah. Nappa ipalenna. Siapa yang minum dengan cara seperti itu, maka dia tidak akan melakukan dosa besar. Itu dijaga itu. Yo pui maderi ciceng mi tongkang. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu. Iya. Itu tata cara minum yang sunnah itu. Iya. Jadi, kalau mau minum air itu masih, selama masih ada di dalam perut, insya Allah tidak melakukan dosa. Dan itulah yang membuat orang kadang mudah khusyuk dalam sholatnya, mudah zikir. Dari situ. Kenapa kita selalu berdoa setiap mau makan, setiap mau minum? Ini karena kuncinya supaya ruh kita itu terbantu untuk melakukan ibadah. Pada meko meki matinro. Iya ko alarm mi pake, Bu. De toto. Moto bali bola, de pada to moto idi. Mastelni alarm sitonra-tonra, tette 4 liwe 5 menit, tette 4 liwe 15 menit, tette 4 liwe 20 bola. Nah, kali ngalena karena ruhnya yang tidak mendengar. Makanya pas saat mau tidur, minta supaya ruh membangunkan kita. Makkiro, itu peto mata tariolo de tu namega bacana. Makkeda iya ko iyaro matinro musuro taddu ko pasti moto ko. Makkeda kega yaseng, kan jasad itu ruh yang diangkat, ruh yang kau suruh membangunkan. Maka ilaui, taddu ka tette 1 meka massempajang. Bangun itu. Apalagi kalau dimunculkan sebelum tidur. Bagaimana dimunculkan? Baca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu akan bangun dengan mudah itu. Subuh mi ko alarm imi rennuang dega, bali bolata malinga de petomboto ini. Yang kali kan begitu. Jadi sebenarnya dalam agama ini kita harus men-setting. Makanya penting pengajian, Bu. Penting kita belajar. Kamu tuh taccedde, taccedde. Maga tata magguru. Saya saja yang mulai dari pesantren sama gurutta, kemudian kuliah, kemudian ini selalu belajar. Sampai hari ini masih tetap selalu terus. Apa rupa dissengang dega purana. Ada-ada saja. Iya. Makanya satu musibah besar itu ketika seorang tidak lagi belajar. Saya diwasiatkan itu, musibah besar itu ketika ada ustaz sudah berhenti belajar. Hanya mengajar, oh itu musibah. Guru sikola pajani magguru, mappagguru mani bawang, oh itu fatal itu. Karena ilmunya tidak bertambah. Iya, makanya terus agguru moki. Ya pokoknya yang penjelasan seperti ini, Bu, bagus. Cuma yang itu ko mappengajiangngi matteru degaga sikiri'na, itu akan kosong kalau. Iya. Makanya tadi diawali dengan ada kita baca suratul Fatihah, itu termasuk zikir. Iya. Namu tu istighfar mi kita baca. Pak, engka tu istighfar, Bu, manessa najamin, najamin Puang Allah Ta'ala. Siapa yang membaca satu kali, kata Nabi, di siang hari, pasti dia akan mendapatkan jaminan surga dari Allah kalau dia meninggal. Istighfar itu yang dia baca satu kali di malam hari, kalau dia meninggal di malam itu pasti dia mendapatkan jaminan surga. Jadi aja tamaselang. Itulah yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi. Istighfar itu yang sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapala mo to? Makkeda giro iye, makkeda de. Iye, alhamdulillah. Hafal itu, Bu, hafal. Barakallahu itu kalau itu yang kita hafal. Pendek. Kapan kita baca? Di waktu maghrib dan di waktu subuh, Bu. Ya, ko puraki massempajang mangaribi, makanja ladde, atau sudah sholat asar. Karena petang itu kan asar. Cuma lebih bagusnya sebenarnya itu maghrib. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, kita baca satu kali. Meki baca ketellu lebih bagus. Kemudian sudah sholat subuh juga baca satu kali. Jadi baca itu Allahumma anta rabbi la ilaha. Kan itu Allahumma anta rabbi. Sebenarnya ada beberapa doa itu yang menggunakan kalimat Allahumma anta rabbi. Seperti Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Itu kan ismul azam. Siapa yang berdoa dengan menggunakan kalimat ini pasti doanya mustajabah. Iya, jadi itu ismul azam. Jadi kalau Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani itu kan pakai untuk sayyidul istighfar. Makanya tapalai. Dibacakan, anak-anak kita itu bisa dibacakan. Iya. Untuk doanya itu. Gampang, Bu. Ambil saja di HP, ketik di Google Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Iya, kalau mau ambil. Jadi ya kecuali degaga kuotana HP ta ya. Kemudian, tadi saya mengatakan niat, Bu. Jadi semua aktivitas, aja takkeda sempajangnya tidak. Saya tidak masuk kalau sholat kan sudah selesai tentang niat. Semua aktivitas itu harus dengan niat. Itu tadi, apapun yang kita mau lakukan. Nasaba, makanya sebenarnya ada namanya sholat sunnah hajat. Sholat sunnah hajat itu kan sebenarnya aga takkatai. Kan begitu. Setiap memulai sesuatu, situ kan sempajangi. Ko ya sholat, Bu. Banyak kita keliru itu menganggap bahwa sholat itu ibadah formal yang hanya bacaannya saja. Oh, keliru betul itu. Saya itu, Bu, kalau sholat, itu menambah doa. Utamanya pada saat sujud-sujud terakhir. Cuma tidak dilafazkan, saya tidak dilafazkan. Cukup dengan dalam hati. Nasaba kan kuncinya begini. Magi sininna ibadae, nengka sempajanna, engka to doana, bara'na. Doa musafir. Kemudian ada juga sholat sunat musafir. Apa bedanya? Benar? Doa musafir dengan sholat sunat musafir. Kan bedanya cuma satu sholat, satu tidak sholat. Kan begitu. Kenapa Rasulullah kalau mau jalan melakukan sholat sunat musafir? Nah, padahal sudah ada doa musafir. Tak baca bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Tapi kenapa mesti sholat? Karena komunikasi langsung itu cuma sholat. Kalau doa antara malaikat. Apa iya ko malaikat tu Kamisi pi nalaporoi. Na iya ko sosinitta jokka. Araba ta rewe na depa turo. Kan begitu. Coba pikirkan itu. Iya ko millau doangi, kan iya ko setiap doa itu dicatat oleh malaikat. Dan malaikat itu setiap satu pekan itu melapor hari Kamis. Makanya orang puasa di hari Kamis. Puasa sunnah. Karena di situ semua ibadah dan permintaan itu dilapor. Kan ukur dilapor. Jadi makanya ko hari Kamis dilapor. Naso sini tajokka. Araba engka ki rewa. Nah, depa tu dilapor. Padonga tatang ke rewa. Tapi kalau kita sholat, itu langsung komunikasi dengan Allah. Pada ko meki misalnya, meki lo Jakarta, bisa naik mobil, tapi siulan apa ki lettu? Maka nama kapala we, 2 hari 2 malam. Tapi mappasawa, 4 jam. Ya ko meki malessi, attalipongi. Nah, begitu. Daripada manrasa-rasa. Jadi sebenarnya sholat itu adalah menelpon langsung kepada Allah. Makanya makkeda ko meko sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala, sempajako. Ya ko meko mangkalinga ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Kan begitu. Itu kuncinya. Makanya apapun itu pasti ada sholatnya, Bu. Kenapa sudah ada doa taubat? Kenapa nggak ada sholat sunat taubat? Aku depa nilapor mu mate. Kan begitu. Pada meko Pak Bupati to. Iya ko Pak Camat tale proposal, lopi kantoro ina bawai. Pak Desa tale proposal, nappa di pede mariawa. Nappa natillau ko Pak Camat. Nappa natillau di, iyo poko tatalipongi Pak Bupati langsung. Ah, sholat itu adalah bicara langsung dengan Allah. Makanya sholat itu yang berubah cuma niatnya, bacaannya tetap sama semua. Itu kere. Nappa ni kesalahan tadi, pura pi mabbere salah, nappa ki millau doang. Terlambat ki, Bos. Terlambat. Masa pura pi tutu talipongnge, nappa ki millau. Ilalenna. Di saat komunikasi dengan Allah minta, iyyaka na'budu, idi Puang sompa, iyyaka nasta'in, itu pura millau tulung. Tapangolo ni aga minasatta, aja tapatterui. Kan begitu. Alhamdulillah rabbil alamin. Sininna pappujiang kemaneng upangolo lokko Puang mappunnangi sininna alang. Ar-Rahman Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiam. Iyyaka na'budu, idi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, itu Puang ri millau tulung. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We, maddennungi atakku ko iya." Makkedani, "Aga ro nillau atakku?" Mappasiterrumi. Leppangi aga tacinnai, makanya sholat itu niatnya jinonri taggantung. Karena doanya ini bisa diisi. Kan begitu? Okko sujud paccappurengnge, di situ kita minta. Tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Okko niro millau, aja nalepakangi lillah, atau ati natapake. Fil alamina innaka hamidun majid. Engka to paddoangeng okko tu, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masihid dajjal. Tapala miro to? Itu Nabitta mapasa, Bu. Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula. Upasako Muaz, wasiatkan ko Muaz. La tada'anna fi kulli duburi salatikum, aja lalo mututu sininna sempajammu, an taqula, kecuali engkau membaca, Allahumma a'inni ala zikrika, e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerra lako ridi. Wa syukrika, tabantu toka supaya selalu ka engka mancaji ata syukur lako ridi. Wa husni ibadatika, tapancaji Puang iya ibadahku ibadah yang paling sempurna di sisimu. Apa de nasukku tu ko to massempajang, bo, engka manenni atu mubba. Apa kada peddimu garu komporo ko, na, laki do. Nappa maneng ya mubba. Iya. Nappa maneng yang kata ciddi-ciddi. Iya. Makanya karena kekurangan-kekurangan itu, de nasukku to mangillau nako Puang Allah Ta'ala, tatarima sempurna iya ibadahku, de je tu kasi nasukku Puang. Makanya Nabitta makkeda, "La tada'anna fi kulli duburi salatikum." Aja lalo mututu sininna sempajammu. Nasaba magai, de kamma nasukku na de muappangolo. Pada ko engka gaga ijama to, purani ijama nalengi laporan, ijama, irissa makkeda de je ro nasukku, ipodanni makkeda, "Tabe engka laporakku, tapassukureng kasi de tu nasukku," alena napadecengi ko engka kurang. Jadi Puang Allah Ta'ala natutup, memberikan rahmatnya dengan menutupi kekurangan. Apa de gaga tau sukku ibadana, melo makanja, massempajang, napakanjaki ketakbirena, Allahu Akbar. Wah. Iya nangka sukku tumoni nasa yani, ro barasikangi nasa lami, ro barasikangi padahal massempajangi. De nulle. Sukku. Pasti engka kekurangan, de nulle, Bu. Tapakanjaki paringerrata, tallupai bacana. Ipakanjaki baca, ya lupai kada sianrakanni. De beto, de beto, tattai. Iyana tu ampe ko to mabbere jama, ciddi mani pattuju, paringerrange mani. Iyana roko, imange roko to, ni ko to massempajang ceddi dia culia tongang alewe. Iya. Mangkalalo atau madari ko massempajang naseng. Tellung raka gaji ro na paga. Ai matahaya bawa narata ya. Padahal iya makkero, Bu, de nawedding. Itu kita selalu mengambil yang meyakinkan. Kega yaseng, ya ko makkedaki tellu gaji, eppa gaji ro atau tellu, yang jelasnya kan tellu. Iyaro eppa e maggare-gare, tinggalkan yang empat, ambil tiga. Nah, aja takkeda eppa bawanna. Salai. Jadi, iya ko makkedaki tellu garo atau eppa, kan jelas tellu nih. Cuma yang ragu ki ini empat, maka tinggalkan yang empat, katakan tiga. Pada ko makkedaki, rusak gaji ro jenneku atau de, ambil tidak rusak. Karena dasarna engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura ka gaji ro majjenne atau de, ambil tidak berwudu. Nasaba dasarnya tidak ada. Ya, makkiro, yo pura makkeda rusak, berarti kan puraki majjenne. Cuma de ni rissa kada rusak atau de. Jadi lari lokkoki dasar e, de na rusak. Nasaba engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura gaji ro majjenne atau de, lari lokkoki nasaba de ga dasar jenne. De ga jenne. Nah, makkitu. Jadi ambil yang meyakinkan, tinggalkan yang meragukan. Nah, makkiro, mega apa tu to nasa apa bawani. Purapi mabberesana nasa ina tellu je kapang ero. Kan jadi masalah. Itu jadi, itu. Nah, jadi sebenarnya kita itu, tapi memang pasti lalai. Pasti ada kelalaian. Makanya dari situ kita istighfar, dari situ kita sholat sunnah. Nah, ya toko-toko na boleh massempajang ceddi dijarani massempajang sunnah. Sebenarnya kenapa Rasulullah mengatakan sholat sunnah itu lebih afdal kalau dibawa ke rumah? No? Lebih makanja. Nasaba usahakan ini kesempajang tadi ni tauwe. Sipa dua mi siba Puang Allah Ta'ala. Leang itu pengaruhna ko toko boleh massempajang sunnah ceddi di siba ko masigi. Iya, leang de, Pak, de gaga tu ko ti maka de ke tu lanu massempajang de gaga tu. Ya ko toko masigi, wah maka de ukunnya tu, ya Allah. Wah, itu bisa, masih bisa terpengaruh tuh. Ya ko boleh kak de. Tapi de ni, makanya de tu na yang mana tau makanja sempajang sunnah no ko masigi, makanja ko bolana. Tapi anangka tau makanja sempajang sunnah no ko bolana, insya Allah magampang itu sempajang. Kan di situ. Apa, ta coba-coba, tapi ya ko de ta na ta sempajang ko to rewa ta jauh memang ko masigi. Apa engka tau makko tu, iya narewa nasai, matakkoni seddi melo toni manu, angkoni rojo raja na sunnah mo. Kan begitu, maka kerjakan memang di masjid. Raja memang di ko bolata. Wih, sudah 2.30 ini. Jadi, saya sudah ceramah 1 jam ini. Saya tadi tiba 1.30. Ya, jadi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, perbanyaklah. Aja tapakosong. Kan istilahnya begini, masing-masing orang itu, Bu, punya dimensi kekuatan ibadah pada ibadah tertentu. Jadi magala e mappuasa sunnah, puasa sunnah ta natalanggengkan. Jadi magala e massempajang sunnah. Kan makko tu. Engka to kusuro mappuasa nasa iya tu lagi ramalang sa disipa rasa-rasa. Maka sessa. Iya, engka to makko tu. Isuro mappuasa sunnah nasa iya namu iya tu ramalang manodo tokka seddi. De nulle. Tapi mungkin dia tidak mampu puasa sunnah, tapi sholat sunnahnya sempurna. Jadi dia itu mendekatkan diri dengan Allah dengan sholat sunnahnya. Jadi masing-masing punya kelebihan, Bu. Maka engka tau magala massempajang sunnah, magala mappuasa sunnah, tapi dia kena sumbang. Ko ilo sumbang nasa de gaga. Jadi masing-masing kan ada. Jadi aja takkadang ketian maka sekke. Iya tongangi masekke, tapi de takalai misalnya sekkiri'na. Makanya Allah itu memberikan kelebihan kepada hambanya dengan kelebihan tertentu. Jadi aja tercapai ibarat rupa tau makkeda, ukalai anu cocok ni, engka tonroi kalai. Begitu juga dosa, Bu. Engka tau nulle tahang emosinna, engka to tau de nulle tahang emosinna. Engka maneng tu masalahna te, ko makkeda te, dega nyameng pa anu dega masalahna, idi ga tu makkeda. Tamana masalahna te. Ko tania bainena pacecere matuanna. Iya. Engka tau, Pak, woi, sabbara ladde lakkainna, de nengka namasussa, tapi matuanna de napaja mata musu. Iya, engka to tau matuanna makanja, bainena makanja, lakkainna makanja, anakna makanja, oh, bali bolana Pak Doca. De napa, de na tette, engka maneng masalah karena hidup itu kan pasti begitu diuji oleh Allah. Jadi aja takkeda engki na tiani mani, iya tauwe, tapi namui ko engka to. Begitu. Pasti itu ada. Makanya ke dalam kehidupan ini kita selalu introspeksi diri. Tapi upasangi yang penutup bahwa Allah pasti akan memberikan masalah selama orang itu masih hidup. Kenapa? Karena dengan masalah itu sebenarnya Allah membuka pintu rahmat supaya kita datang kepadanya. Iya. Makanya apapun kondisi kita, Bu, datang kepada Allah. Sogiki, manyamengi, lakkaita na kasih sayangnya bagus, assempajang laloki, aja terlambat. Apa iya na de tassempajang, pasti engka masalah. Karena Nabi yang minta, "Panggillah umatku menghadap kepadamu dalam keadaan senang. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, panggil dia dalam keadaan susah." Iya, makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangnya tinggi, na de nassempajang, tajengi maccanring lakkaita tu matu. Iya. Pasti engka masalah ko tu. Selingkuh ni magani. Makkeda magi naselingkuh. Na de noto mattahajju bainena ko de naselingkuh lakkainna. Macanri meni lakkainna nappa moto. Subhanallah, subhanallah. Niga suro ko lakeddo. Iya. Pak, wettunna makanja kasih sayangna lakkainna toli manontong mi sinetron. Napala mana sinetron ku Indosiar, SCTV. Sisenna macanri lakkainna, tappa malasu jadang, astagfirullah, astagfirullah. Macanringi lakkainna. Itulah maknanya ketika panggil dia dalam keadaan senang. Ollireng ko manyamengngi, tapi iya ko de nalao panorangi susah supaya lao yokko iko. Karena Nabi tidak menginginkan umatnya jauh dari Allah. Itu. Masya Allah. Iya. Ya. Alhamdulillah, syukuruki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sitongenna iya wettu, iya wettu tinro. Dua tu tau marejjing bicara mai, Bu, tau cakkaru dua siba tau maliwaseng. Sebenarnya ibadah yang ko to melo maddekeng ibadah. Jadi saya selalu menyampaikan begini bahwa kenapa Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi dalam kitab Hadis Arba'in itu mengambil hadis pertama itu adalah hadis tentang niat. Jadi, ko bukai kitab Hadis Arba'in yang ditulis oleh Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, itu hadis nomor siddi dari 40 hadis yang dia tulis itu, dia kumpulkan hadis pammulangnge, iyanaritu hadis tentang niat. Ya, tentang niat. Ternyata setelah kita mencermati semua aktivitas, memang yang paling pokok sebenarnya adalah niat. Jadi, semua aktivitas itu yang paling pokok itu niat. Magai nasaba ternyata apapun kita lakukan itu harus niatnya lillahi ta'ala. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah mengatakan, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Jadi, tungke-tungke amalae harus diawali dengan niat. Saya tidak mengatakan harus dilafazkan, tidak, tapi harus dengan niat. Yasengnge niat akkatta. Aga tujuatta. Magi na penting saya bahas ini, karena banyak orang tidak memperhatikan ini niat. Sehingga aktivitasnya itu kosong. Ulengngi contoh. Orang bisa tidur, Pak, Bu. Weddingngi matinro, tapi iyaro tinrota mancaji ibadah. Berapa lama kita tidur itu bisa menjadi ibadah hanya karena niat. Tapi ada orang bisa tidur juga berapa lama, tapi dia tidak mendapatkan pahala. Hanya mendapatkan istirahat. Tinroi monro itu tergantung pole ko niat. Makanya tujuan kita tidur untuk apa? Ya ko makkeda cakkaruddu ka watinro, berarti kan sunnatullah aja itu. Tapi iya ko makkeda meka matinro supaya moto ka masija matu massempajang tahajud, maka tidurmu adalah ibadah karena kau tidur untuk sholat. Kan begitu? Coba deh. Jadi, kega tau saro, kega rogi. Iya ko makkeda meka matinro paccakkaruddu ka, namo 5 jangi matinro, iya tomi tu talolongeng tinro. Tidak mendapatkan ibadah. Tapi iya ko makkeda meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud, berapa lama kita tidur itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Itu hanya karena niat. Padahal pada-pada matinro. Cuma itu kuncinya. Makanya sama, nah, makanya tidur itu ada dua tidur itu yang memang potensial sekali itu untuk mendapatkan berkah. Nomor sidi, tidurnya orang untuk mau sholat dan tidurnya orang istirahatkan diri setelah ibadah untuk ibadah. Itu pasti berpahala. Makanya jangan heran kalau ulama Indonesia mengatakan tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Itu kan bukan hadis. Jadi, ko engka tau mappuasa natinro kan ibadah. Nasaba ka dega dosana te ko matinro itu. Engka ga dosana tau matinro, Bu? Ndak ada to. Iya, ko massempajangi weddingngi madosa, ko macaiki ukku imangnge apa malampe ladde bacana. Enggak begitu. Iya, bisa berdosa. Loki mangaji, makkeda makkeappala cocok ni, tapi ako maceki ko gurunna, pappacecerengi. Tapi orang yang tidur kan tidak ada dosanya. Aga mena kinri dosana tau matinro kan tidak ada. Makanya ulama dari dulu itu mengatakan an-naumu, sebenarnya tidur itu adalah tarkul haram, meninggalkan keharaman. Jadi satu-satunya perbuatan yang tidak ada dosanya itu cuma tidur. Nah, makanya kayak tidur ilahiyah. Tinro, tinro karena Puang Allah Ta'ala. Maggosipi tauwe makkeda iya cakkaruddu ladde ka meka lo matinro. Padahal itu cakkaruddu hanya karena tidak ingin melakukan dosa. Itu tidur ilahiyah itu, Bu. Jadi ini saya, kenapa saya bahas ini tentang niat, karena di sini kuncinya. Meki lao pesae, cari rezeki, jangan niatkan saja untuk mencari rezeki. Rugi ki. Tapi carilah keberkahan. Itu pentingnya niat. Makanya itu di orang tua kita itu di Tanah Bugis, itu makkibua bola engka lego-legona. Toh? Agar istilah teras. Itu supaya kita singgah duduk di situ, perbaiki niat, kemudian jalan. Kan begitu. Poleki matu tinggal istirahat di situ, kemudian perbaiki diri, kemudian masuk. Kenapa? Karena tidak langsung masuk ke dalam rumah. Sebenarnya dekat ko poleki jokka, itu kan jin ikut, Bu. Kita diikuti jin itu. Itulah sehingga Rasulullah mengajarkan kita ucapkan salam kalau masuk ke dalam rumah. Supaya jin itu tidak masuk. Kayak tu bere sellengnge, Bu, itu menutup pintu jin. Menutup pintu itu supaya jin tidak masuk. Jadi itu ko de tabbere selleng atau tama ko bola, jin itu akan ikut masuk. Tapi kalau kita ucapkan salam, itu jin tidak bisa masuk. Sehingga dia tidak masuk ke dalam rumah. Nah, makitu ampai sitongenna isuroki mabbere selleng. Bahkan di dalam Quran surah An-Nur itu kita hendaknya mensalami malaikat rahmat yang ada di dalam rumah itu. Makanya dia membaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kan itu yang dibaca. Kalau dalam hadis itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali supaya orang yang tinggal di rumah itu tidak akan fakir. Iya, ko ciaki kasi-asi monro ko bolata, tidak akan miskin. Itu sampai anak-anaknya itu berkahnya surah Al-Ikhlas. Itu hadis Nabi. Jadi, tennia bere selleng bawang, kan kata ko tamai bolana mabbere selleng batongeng mi. Kada bami, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sudah, duduk. Itu sudah cukup sebenarnya untuk supaya jin tidak masuk. Tapi kita mesti menambah salam. Kemudian, jadi sininna tu ibadae harus dari situ. Tapakanjaki. Sempajangnge na bawang to. Aga bedana sempajang sunna tahiyatul masjid siba sempajang sunna toba? Sama-sama kan dua rakaat. Dikerjakan juga sama. Niatnya saja yang membedakan. Mappamulai katabbere lettu bere selleng kan pada-pada niat, pada-pada bacana to. Salat taubat, salat sunnah wudu, salat sunnah rawatib, itu sama saja, itu tidak ada bedanya. Yang membedakan itu cuma niat. Itu. Aga bedana sempajang salat sunnah hajat dengan istikharah? Sama aja. Cuma niatnya aja yang beda. Kan begitu. Makanya niat itu penting sekali. Karena itu yang memisahkan setiap ibadah. Nah, makanya saya wasiatkan itu harus niat diperbaiki. Apapun. Nasaba okkomi tu monro, Bu. Meki lo massappa dalle, iniakangi untuk keluarga, untuk anak-anak kita, itu menjadi jihad. Aja tu makkeda meka lo pesae, mabbalu engka kamana wedding lolongan wedding akka majara cicila motor, cicila to kami tu tau rusu tamate. Begitu. Iya, itu penting itu. Nasaba hidup kita ini harus diawali dengan segala niat untuk baik. Magi tau manniat ena penting. Nasaba ternyata niat baik itu dicatat kebaikan. Namo de pa nijama. Makiro itu agamata idi, Bu, luar biasa. Nappai iniakeng engka memang na pahalana. Ya ko dena to sempat jamai itu tidak dihapus. Tapi ya ko ijamai mancaji 10 ya pahalana. Makanya man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Ya ko pigauki cidi deceng, napagennai 10 Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak semua ibadah 10. Ada yang ibadah yang 17 nilainya. Seperti memberi utang, istilahnya ko engka tau minreng na yaleng. Jadi ko massidekkaki itu 10 appalanna. Tapi ya ko engka tau minreng na pinrengeng itu 17 appalanna. Saya pernah tanya ke ulama itu, kenapa pahalanya lebih besar? Ternyata ada hadisnya. Rasulullah mengatakan, bersedekah itu belum tentu orang membutuhkan. Tapi itu tau minrengnge kasi tau butuh tongeng itu. Sehingga pahalanya itu lebih besar. Tapi mega to tau pinrengi, ya mina manyameng ko minrengi. Ya ko isinga ni maka rejing. Nah, itu. Jadi di situ sebenarnya, Bu. Makanya nilai-nilai ibadah itu bertingkat-tingkat. Engka to matu nanti hasilnya menjadi pahala yang bertambah, seperti sedekah. Bergulir nih. Makanya kalau dalam agama itu, ko makkedai sedekah, kan sering kita dengar, infak, zakat, sedekah. Sebenarnya itu adalah sedekah semua. Passidekka menemmo. Jadi ko makkedai infak, berarti itu sudah harta, waramparanna iya tu. Materi nah, ko makkedani infak. Iyami ko makkedai sedekah, umum. Namo tania dui. Ana tu nakkeda tabassumuka fi akhika laka sedekah. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Deka modala'na ero. Kiru ba bangi selesai. Gitu. Iyana tu ampai tersenyum itu sebenarnya sedekah, Bu. Iya. Senyum itu sedekah. Makanya ko engka tau tu mudah tersenyum itu insya Allah awet muda. Karena sedekah, sedekah itu lebih penting itu. Jaji aja takkeda engka padui, iya ko makkeda infak, ya pasti materi. Makanya masalul ladzina yunfikuna amwalahum. Kalau sedekah begitu, illau doang te pada nak ikiringa suratul Fatihah. Itu kan sedekah, sedekah doa. Iya, itu aja kuncinya. Makanya pasti dekat itu, paddoangeng. Makanya aja tatinro ko de tabaca Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu pasti dekat. Jadi usahakan setiap waktu kita bersedekah. Puraki massempajang, illau dongi, tillau dongengi aleta, tillau dongengi anakta, tillau dongengi keluargata, tillau dongengi bali bolata, dan doakan seluruh muslim muslimat, mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Siaga eganna tau illau dongeng salama, passidekka maneng iyatu. Apa iya ko sumbangatta mita tajang, woi, na de'na siaga. Iya tona cedde, iya tona maka dareke. Tapi de tona ko ibu-ibu de to. Insyaallah. Itu. Jadi yang sedekah yang ikhlas ini yang paling gampang tidak ria itu doa, Bu. Karena kita tidak membutuhkan balasan dari orang yang didoakan. Kan begitu. Makanya malaikat yang doakan, ya ko sumbangan mati, maka dibantu-bantu, Pak. Tau engkau tona, ja kamang kami lawi matu nalurengi. Kan begitu. Tapi doa ini yang adalah sedekah yang memang. Jadi itu kuncinya. Makanya saya bilang, ya riasangi pasti sedekah malah masaka. Kayak waramparan. Nah, tapi infak itu nanti bisa bertangkai. Ya ko sedekah umum misalnya paddoangeng tidak. Ya sematake ko kayak sumbangan tama masigi. Kemudian memanfaatkan itu. Selama nonrite massempajang, kita akan selalu dapat pahalanya. Ya nanti ampai Pak Bu, saya selalu kasih tahu panitia masjid kalau ada yang marombak masjid. Maka aja mabbengi iyaro timbunanna masigi. Taruh ukur. Kalau mau merenovasi masjid, mestinya itu diangkat naik saja, kemudian timbunannya tetap digunakan. Supaya iyaro tau massumbangnge biasa tuli jala mopi pahalana. Maka dari apa na cocok Ustaz, engka gaga mesti passu, ya mestinya dinilai, kemudian dikembalikan lagi supaya berjalan. Makiro. Ina tu ampai passidakkae makoro itu kan tidak berhenti, Bu. Iya ko waramparang mi apunnai pasti ina to mate lete lokko mi anakta. Makanya disebut ahli waris. Iya mitu ko tutuni apunnai. Iya to ko to mate selesai. Makanya ko pura tassumbangeng agae pasti de nalai tau. Idi selamanya memiliki. Dan orang masuk surga itu bukan karena harta. Itu tapi jasanya. Karena itu waramparang nate patama suruga. Pak iya ko waramparang nate salai de gaga pertanggungjawabannya. Tapi nate pura pasti tasidakang, insya Allah itu yang menjadi milik kita. Makanya wanita WTS yang pelacur yang memberi minum kepada anjing yang kehausan itu masuk surga, itu bukan karena harta, Bu, tapi jasanya memberi minum. Kolok-kolok lagi lai bantu, bisa masuk surga, apalagi kalau manusia. Iyanatu nakkeda Nabitta, tidak ada binatang melata di muka bumi ini pun yang menikmati hartamu kecuali itu adalah sedekah. Iko to melo male dasari, ya, makkeda maggalungi nanre balao, pasti dekat itu. Kan begitu? Iya, tidak akan begitu, Bu. Dalle na balao. Soalnya kenapa? Karena itu kan sedekah. Memberi makan kepada kucing. Iyanatu ampe to matotta riolo kan napake maneng itu, ko melo i manre, napanre jo cokinna. Itu kan sedekah. Iya. Itu tolak bala, Bu. Saya sederhana saja memahami, kan istilah kita begini, Nabi Ibrahim kan begitu, Bu. Cuma ero Nabi Ibrahim tania coki napanre, aga pale tau kasiasi. Iyaro Nabi Ibrahim napelennaka nanre ko benena, de nanre jolo ko degaga tau nasibang. Maderri lenna anrewe namassu iyatu sappa tau. Engka pa anak-anak naruntu, ada orang fakir miskin, ada anak yatim, baru dia panggil. Datang, baru dia makan sama-sama. Makanya disebut Khalilullah. Karena dia tidak memakan rezeki Allah kecuali ada yang dia temani. Yo pi di biasa ko engka tau naseng matu pi to manre madde pi. Ko engka rasa, ayo bukai karo tau rasa madde pi dapat to manre. Iya, jadi biasa ya begitu. Kenapa? Karena makanan itu, Bu, saya selalu mengatakan begini. Ya kene engka lebbirenna ko to melo malallu pahala, ilebbiremmi yolli te manre, na iya yolli te massempajang. Betul? Ko to melo maddeke pahala, iya ko yolli te lo massempajang, kacci dimi wettu mallolongengngi. Yolli lo massempajang loro, iya mitu wettu untuk mallolongeng, kecuali dipagguru bacaan salat, setiap nabaca mallolongengngi. Tapi iya ko yolli ite lo manre atau yalengi passidakka makana tauwe 40 essona, 40 ko wettanna, 40 hari, 40 malam itu. Nappa cappu ko wettanna. Karena memang sudah diteliti dokter itu bahwa makanan yang kau makan, selnya di dalam darahmu nanti 40 hari baru habis. Itu diteliti dalam kedokteran. Makanya memang makkeda metto Nabitta, ya ko manre ko anre harang ciceng, 40 esso, 40 wenni na de nitarima paddoangemmu. Karena memang makanan haram itu belum habis. Jadi pada makkokkoe, napanreki punnana bola, nalengi makanan, kue. Iya ko tanre ye, 40 essona, 40 wenni baru habis dalam perut. Selama itu kita melaksanakan ibadah itu malaikat rahmat selalu berdoa. Iyana riaseng tolak bala. Kan begitu. Makanya memberi makan itu, Pak. Makanya engka sunnah sitongenna nallupai te sunnah mentraktir. Iya, iya. Iya, sunnah mentraktir. Itu sunnah, Bu. Makanya ibu-ibu saya kasih tahu, kalau masuk ke warung, tama ke warung bakso ega coto, warung, yang jelasnya masuk warung, ya ko engka tita tau makkeda engka kasi tau kurang-kurang mampu. Takabbi ni anu, makkeda tabe, engka tiro tareke kertoni atau ni apa wajaran. Satu orang saja. Itu 40 hari, 40 malam, itu luar biasa, Pak. De nasiaga, de to nasiaga, palingan 20.000, 15.000. Kan begitu. Itu pasti sedekah. Taniakan ni male patolak bala, taniakan ni male untuk kesehatan. Nasaba magai, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasamu nasaba passidekka, tolaklah bala dengan sedekah. Bahkan makkeda Nabitta, seandainya sedekah bersamaan dengan musibah, musibah tidak pernah mendahului sedekah. Itu berkahnya itu. Sederhana itu. Makkeda de apa je nang kayak utama warung ustaz, lokko mi bola, coki tanah tapanre. Iya, memberi makan kepada kucing itu sedekah. Kucing, kucing itu kan makanya tadi anjing yang kehausan diberi air kemudian dia minum. Orang yang memberi minum anjing itu masuk surga. Kan WTS, begitu. Artinya jangan kau anggap remeh sesuatu yang kau sedekahkan kepada binatang sekalipun. Itu kan kuncinya. Makanya, ya kalau pole ki pasae melli bale nalarengi coki baleta, aja teppa, oh, sonjo na coki. Jangankan. Iya, sedekahkan saja itu. Iya. Kadangkala saya itu, Pak, Bu, mengatakan enggak. Kita itu sebenarnya boleh jadi gara-gara passidekkata, ya, roka deni risseng. Boleh jadi gara-gara sedekah itu kita bisa mendapatkan surga. Iya, makanya ulama kita kan dari dulu begitu. Maka dede aja namani, mudah-mudahan Pak barakah Puang Allah Ta'ala. Selesai. Iya. Jadi ini kuncinya. Jadi kehidupan itu begitu. Aja tangga, Pak, kena jadi ibadah aku. Ibadah itu kalau kecil, Bu. Makanya saya sering mengatakan, waktu takasiasi memang sebelum sogi, assidekka memang ni. Pak, ya ko sogi pi tassidekkai, dena tu namega tassidekka. Oh, iya, betul, Bu. Iya tau kasiasi ko engka dina 10 sebbu nasumbangan 5 sebbu ka, 50% nasumbangan to. Ko 10 sebbu dina na 5 sebbu nasumbangan, berarti 50%. Iko tau sogi ko 50 juta dina, kaga tau sogi massumbang 25 juta. Paling 200, 500 mi sebbu nasumbangan. Iya ko kasiasi ki cedde, makkeda wengka digo kasi 10 sebbu taroni wassumbangan 5 sebbu. Makkedaki cedde, padahal dena cedde. 50% hartata tu tabbereng. Coba tau sogi ko 1 miliar dina, 504 juta nasumbangan, napa wedding pada di 5 sebbu iwe? Nama-nama ikare. Makanya di waktu miskin, assidekka memang ni. Aja nastatajeng eleta sogi, apa mega tu passidekkata ko kasiasi ki. Ko melo hitung. Makanya man lam yasykur qalilan falam yasykur katsiran. Iya ko mulleni mabberengi ri wettu macipimu, insyaallah malomo ni ko masogi ko matu. Iya ti ampai ko engka tau makkeda, "We, anu, Ustaz, depa kasi ni anu, kene engka pappedale na Puang Allah Ta'ala," makkeda tau keddi nai. Nabitta makkeda, nigi-nigi de nasukkuruki cedde, maladde pa ko maegai. Ko engka tau makkeda to aku iya sogi lau bantu ko aja teppa-teppa. Dalle docili ni tu. Engka tau kasiasi masekke, makeddi ko sogi. Begitu. Nasaba iya tu tau massumbang, Bu, tania tau sogi, tau masagena mi. Tania tau sogi. Apa ko tau sogi de manu-manu mo tau, tau masagena mi to, Pak, namo tu tau sogi ko macipi pappeneddina de to nabbere. Asa mana ka tau me yalengi di lagi de nakenna. Kita kere. Jadi iya tu tau massidekka tau masagena, tania tau sogi. Tau masagena. Iya nengka tau tuli macipi pappeneddinna, udah gaga. Makanya itu dari situlah kenapa kayak suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah itu kan untuk memberikan kekayaan hati. Iya. Sholat sunnah duha itu juga memberikan kekayaan hati. Iya tu ko kaya hati ni tau merasa genna ni naseddingi, tambai ni dalle'na, Pak. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Iya ko musukkuruki tambai yako. Apa iya na malappa na atinna te makkeda we manu na seddingi ditambai tu. Jaji namo mega gaganna tu te ko tuli maddarekei, pede macipi. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Ini kuncinya. Makanya doa sebenarnya itu ada doa keluasan jiwa. To? Istilahnya illau doangeng untuk alewe, malappa pappeneddingnge manyameng. Itu termasuk membaca suratul Waqiah, Iza waqa'atil waqiah, kemudian sholat sunnah duha, kemudian zikir-zikir. Yang paling pendek itu surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Itu yang paling pendek bacaan yang bisa membuat hati itu agak lapang. Iya. Termasuk ko engka tau maderri tassela-sela mabbarebba arona biasa meddu-meddu jantunna. Maka dari itu juga masih lemah, maderri mi. Suruh baca surah Al-Kautsar. Itu akan tenang itu. Iya. Itu pendek. Tappa lamo Al-Kautsar to? Inna a'taina. Iyana de tappa lai mate bawang ni. Surah yang paling pendek tapi luar biasa manfaatnya itu, Bu. Itu surah hanya untuk menenangkan hatinya Rasulullah ketika anaknya Ibrahim wafat. Jadi karena aronena Nabi ta mabiccu mopi kasi na mate. Kemudian Nabi itu bersedih. Kemudian malaikat itu menurunkan ini untuk menyembuhkan, menenangkan hati Rasulullah. Makanya ko engka tau nakenna musibah, kemudian bersedih, suruh baca surah ini. Utamanya kalau dia sholat sunnah, suruh tali pengeppu, bisa dibaca berulang-ulang sampai tujuh kali, 11 kali, insya Allah. Itu akan ditenangkan hatinya. Ya, ko engka tau tuli tassela-sela, masussa pappeneddinna, suruh amalkan, insya Allah. Ada dua zikir itu, Bu, yang menenangkan, termasuk raditu billahi rabba, bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu juga untuk menenangkan hati. Ya, itu makkedani te syahadat pamulang. Soalnya itu syahadatnya jiwa. Dan itu jaminan, Bu. Rasulullah mengatakan siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali. Dalam hadis itu ada dua, tiga kali atau tujuh kali, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Itu mudahnya itu jalur. Jadi, tabaca raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kalau Muhammadiyah itu hafal betul ini. Karena sering dipakai. Makanya saya, itu sebenarnya doa-doa seperti itu penting. Karena ruh itu kita, jiwa kita itu membutuhkan itu. Ilmu itu untuk akal, sedangkan hati itu zikir. Jadi hati itu perlu ditenangkan, untuk menenangkan hati itu zikir. Kalau akal itu ilmu. Nah, sisala memang tuh, Bu. Jadi, ko meki patennangi atitta karena makanannya ruh itu zikir. Kalau makanannya jasad, itu makanan kasar. Makanya itu setiap kita mau makan, sebenarnya kita berzikir dengan membaca basmalah. Itu juga untuk ruh. Jadi sebenarnya itu diseimbangkan. Tapi itu watakkalewe namo de nanre 100 taung. Bisa tidak, bisa hidup? Maka dak boleh, de mungkin, Ustaz. Berapa lama tidur yang Ashabul Kahfi itu? Siattaung matinro? 300 tahun lebih. Tidak makan. Tapi dia tidak mati. Matanya tidak buta karena dia tidur, terbuka sedikit matanya itu, sehingga dia tetap kena cahaya. Itu dia tidak makan selama itu, tapi tidak mati. Kan begitu. Coba. Makanya orang-orang itu makkedaki, ko kota makkeda, ya ko de nanre, mate ni. Oh, itu beda itu. Orang bisa tidak makan 40 hari itu tidak apa-apa. Yang penting zikirnya. Cuma engka memang tu, Bu, ya tu ampai ko mappuasa te, ya tu tau de napuasa liwe, ya tu liwe senna na tau mappuasa. Kan begitu? Kenapa? Itu karena ruh yang menopang. Itu ada kuncinya, Bu. Makanya ibu-ibu harus pelajari itu. Karena termasuk zikir itu. Makanya setiap mau minum, bacakan doa. Yang doa paling pendek kan Bismillahirrahmanirrahim. Karena dalam Islam itu sebenarnya, Bu, de nawedding to mappigau aga-aga ko de gaga paddoangenna. Setelahnya juga berdoa. Makanya doa umum itu bismillah. Kalau tidak hafal doa khusus tuh, ko to memang matinro, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Motoki, "Alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur." Kalau mau masuk masjid, "Allahumma ftah li abwaaba rahmatik," masuk, "Allahumma inna nas'aluka min." Sebenarnya itu doa sebenarnya doa khusus. Tapi kan de na yang mana nanti mapalai. Sebab engka tau de nengka nassikola agama. Naseddi idi ni apala itu aga baca ko to memang matinro. Makanya pakai doa umum. Bismillah. Kada mani bismillahirrahmanirrahim matinro ni. Motoki alhamdulillah selesai. Kan begitu. Jadi yang penting ya, daripada kosong. Kan begitu. Meki mabbaju-baju bismillahirrahmanirrahim. Ileggai baju alhamdulillah rabbil alamin. Meki manre bismillahirrahmanirrahim. Massoki alhamdulillah. Meki minum bismillah. Cuma kalau minum itu ada sanadnya, saya dapat itu hadis. Ko to minum, yalai bismillahirrahmanirrahim, nappa inung. kemudian ditelan, kemudian baca alhamdulillahirabbil alamin. Mabbismillah siki, nappa sinung, nappa ditelan, kemudian alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki mabbismillah, nappa yinung, nappa kada alhamdulillah. Nappa ipalenna. Siapa yang minum dengan cara seperti itu, maka dia tidak akan melakukan dosa besar. Itu dijaga itu. Yo, pui madari ciceng mi tongkang. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu. Iya. Itu tata cara minum yang sunnah itu. Iya. Jadi, kalau mau minum air itu masih, selama masih ada di dalam perut, insya Allah tidak melakukan dosa. Dan itulah yang membuat orang kadang mudah khusyuk dalam sholatnya, mudah zikir. Dari situ. Kenapa kita selalu berdoa setiap mau makan, setiap mau minum? Ini karena kuncinya supaya ruh kita itu terbantu untuk melakukan ibadah. Pada meko meki matinro. Ayo ko alarm mi pake, Bu. De toto. Moto bali bola, de pada to moto idi. Mastelni alarm sitonra-tonra, tette 4 liwe 5 menne, tette 4 liwe 15 menne, tette 4 liwe 20 menne. Ina de noto, moto bali bola, nasedding alarm nako bola. Ina kali ngalena karena ruhnya yang tidak mendengar. Makanya pas saat mau tidur, minta supaya ruh membangunkan kita. Makkiro. Itu peto mata tariolo de tu namega bacana. Makkeda iya ko iyaro matinro musuro taddu ko pasti moto ko. Makkeda kega yaseng, kan jasad itu ruh yang diangkat, ruh yang kau suruh membangunkan. Maka ilaui, taddu ka tette seko meka massempajang. Bangun itu. Apalagi kalau dimunculkan sebelum tidur, bagaimana dimunculkan? Baca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu akan bangun dengan mudah itu. Tupu mi ko alarm imi rennuang dega, bali bolata malinga de petomboto ini. Yang kali kan begitu. Jadi sebenarnya dalam agama ini kita harus men-setting. Makanya penting pengajian, Bu. Penting kita belajar. Kamu tuh tak cedde, tak cedde. Maga nettata magguru. Saya saja yang mulai dari pesantren sama gurutta, kemudian kuliah, kemudian ini selalu belajar. Sampai hari ini masih tetap selalu terus. Apa rupa dissengengnge dega purana. Ada-ada saja. Iya. Makanya satu musibah besar itu ketika seorang tidak lagi belajar. Saya diwasiatkan itu, musibah besar itu ketika ada ustaz sudah berhenti belajar. Hanya mengajar, oh itu musibah. Guru sikola pajani magguru, mappagguru mani bawang, oh itu fatal itu. Karena ilmunya tidak bertambah. Iya, makanya terus agguru moki. Ya, pokoknya yang penjelasan seperti ini, Bu, bagus. Cuma yang itu ko mappengajiangngi matteru degaga sikiri'na, itu akan kosong kalau. Iya. Makanya tadi diawali dengan ada kita baca suratul Fatihah, itu termasuk zikir. Iya. Namu tu istighfar mi kita baca. Pak, engka tu istighfar, Bu, manessa najamin, najamin Puang Allah Ta'ala. Siapa yang membaca satu kali kata Nabi di siang hari, pasti dia akan mendapatkan jaminan surga dari Allah kalau dia meninggal. Istighfar itu yang dia baca satu kali di malam hari, kalau dia meninggal di malam itu, pasti dia mendapatkan jaminan surga. Jadi, aja tamaselang. Itulah yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi. Istighfar itu yang sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Siapa lamo tu? Eh? Makkeda giro iye, makkeda de. Iye, alhamdulillah. Hafal itu, Bu, hafal. Barakallahu itu kalau itu yang kita hafal. Pendek. Kapan kita baca? Di waktu maghrib dan di waktu subuh, Bu. Ya, ko puraki massempajang mangaribi, makanja ladde, atau sudah sholat asar. Karena petang itu kan asar. Cuma lebih bagusnya sebenarnya itu maghrib. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, kita baca satu kali. Meki baca ketellu lebih bagus. Kemudian sudah sholat subuh juga baca satu kali. Jadi baca itu Allahumma anta rabbi la ilaha. Kan itu Allahumma anta rabbi. Sebenarnya ada beberapa doa itu yang menggunakan kalimat Allahumma anta rabbi. Seperti Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Itu kan ismul azam. Siapa yang berdoa dengan menggunakan kalimat ini pasti doanya mustajabah. Iya, jadi itu ismul azam. Jadi kalau Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani itu kan pakai untuk sayyidul istighfar. Makanya tapalai. Dibacakan, anak-anak kita itu bisa dibacakan. Iya, untuk doanya itu. Gampang, Bu. Ambil saja di HP, ketik di Google Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Iya, kalau mau ambil. Jadi ya kecuali degaga kuotana HP ta ya. Kemudian, tadi saya mengatakan niat, Bu. Jadi semua aktivitas aja takkeda sempajangnya tidak. Saya tidak masuk kalau sholat kan sudah selesai tentang niat. Semua aktivitas itu harus dengan niat. Itu tadi, apapun yang kita mau lakukan. Nasaba, makanya sebenarnya ada namanya sholat sunnah hajat. Sholat sunnah hajat itu kan sebenarnya aga takkatai. Kan begitu. Setiap memulai sesuatu, situ kan sempajangi. Ko ya sholat, Bu. Banyak kita keliru itu menganggap bahwa sholat itu ibadah formal yang hanya bacaannya saja. Oh, keliru betul itu. Saya itu, Bu, kalau sholat, itu menambah doa. Utamanya pada saat sujud-sujud terakhir. Cuma tidak dilafazkan, saya tidak dilafazkan. Cukup dengan dalam hati. Nasaba kan kuncinya begini. Magi sininna ibadae, nengka sempajanna, engka to doana, bara'na. Doa musafir. Kemudian ada juga sholat sunat musafir. Apa bedanya? Benar? Doa musafir dengan sholat sunat musafir. Kan bedanya cuma satu sholat, satu tidak sholat. Kan begitu. Kenapa Rasulullah kalau mau jalan melakukan sholat sunat musafir? Nah, padahal sudah ada doa musafir. Tabbaca bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Tapi kenapa mesti sholat? Karena komunikasi langsung itu cuma sholat. Kalau doa itu masih perantara malaikat. Apa iya ko malaikat tu Kamisi pi nalaporo. Na iya ko sosinitta jokka, Araba tarewe, na depa tu nilaporo. Kan begitu. Coba pikirkan itu. Iya ko millau doangi, kan iya ko setiap doa itu dicatat oleh malaikat. Dan malaikat itu setiap satu pekan itu melapor hari Kamis. Makanya orang puasa di hari Kamis. Puasa sunnah. Karena di situ semua ibadah dan permintaan itu dilapor. Kan ukur dilapor. Jadi makanya ko hari Kamis dilapor. Na sosinitta jokka. Araba engka ki rewe. Na depa tu dilapor. Paddoangetta tengka rewe. Tapi kalau kita sholat, itu langsung komunikasi dengan Allah. Pada ko meki misalnya, meki lo Jakarta, bisa naik mobil, tapi siuleng nappa ki lettu. Maka nama kapala we, 2 hari 2 malam. Tapi mappasawa, 4 jam. Ya ko meki malessi, attalipongi. Apa gitu? Daripada manrasa-rasa. Jadi sebenarnya sholat itu adalah menelpon langsung kepada Allah. Makanya makkeda ko meko sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala, sempajako. Ya ko meko mangkalingai ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Kan begitu? Itu kuncinya. Makanya apapun itu pasti ada sholatnya, Bu. Kenapa sudah ada doa taubat? Kenapa nggak ada sholat sunat taubat? Ako depa nilapor mu mate. Kan begitu. Pada meko Pak Bupati to. Iya ko Pak Camat tale proposal, lopi kantoro nabawai. Pak Desa tale proposal, nappa ni pede mariawa. Nappa natilo ko Pak Camat. Nappa natilo di, iyo poko tatalipongi Pak Bupati langsung. Ah, sholat itu adalah bicara langsung dengan Allah. Makanya sholat itu yang berubah cuma niatnya, bacaannya tetap sama semua. Itu kere. Nappa ni kesalahatta idi, pura pi mabbere selleng, nappa ki millau doang. Terlambat ki, Bos. Terlambat. Masa pura pi tutu talipongnge nappa ki millau? Ilalenna. Di saat komunikasi dengan Allah minta, "Iyyaka na'budu," idi Puang sompa, "Iyyaka nasta'in," itu pura millau tulung. Tappangolo ni aga minasatta, aja tapatterui. Kan begitu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sininna pappujiang kemaneng upangolo lokko Puang mappunnangi sininna alang. Ar-Rahman Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki Yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, itu Puang millau tulung. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We, maddennungi atakku ko iya." Makkedani, "Aga ro nillau atakku?" Mappasiterrumi. Leppangi aga tacinnai, makanya sholat itu niatnya ji nonri taggantung. Karena doanya ini bisa diisi. Kan begitu? Okko sujud paccappurengnge, di situ kita minta. Tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Okko niro millau, aja naleppakang lillah, atau ati natapake. Fil alamina innaka hamidun majid. Engka to paddoangeng okko tu, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masihid dajjal. Tapalak miro to? Itu Nabitta mapasa, Bu. Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula. Upasako Muaz, wasiatkan ko Muaz. La tada'anna fi kulli duburi salatikum, aja lalo mututu i sininna sempajammu, an taqula, kecuali engkau membaca, Allahumma a'inni ala zikrika, e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerra lao ko ridi. Wa syukrika, tabantu toka supaya selalu ka engka mancaji ata syukur loko ridi. Wa husnil ibadatika, tapancaji Puang iya ibadahku ibadah yang paling sempurna di sisimu. Apa de nasukku tu ko to massempajang, bo kamanani atu muba. Apa kada peddemu garu komporo ko na laki do. Nappa maneng ya muba. Iya. Nappa maneng yang kata ciddi-ciddi. Iya. Makanya karena kekurangan-kekurangan itu, de nasukku to mangilo nako Puang Allah Ta'ala, tatarima sempurna iya ibadahku, de je tu kasi nasukku Puang. Makanya Nabitta makkada, "La tada'anna fi kulli duburi salatikum." Aja lalo mututu i sininna sempajammu. Nasaba magai, de kamma nasukku na de muappangolo. Pada ko engka gaga ijama to, purani jama nalengi laporan, ijama, irissa makkada de je ro nasukku, ipodanni makkada, "Tabe engka laporakku, tapassukureng kasi de tu nasukku," alena napadecengi ko engka kurang. Jadi Puang Allah Ta'ala natutup, memberikan rahmatnya dengan menutupi kekurangan. Apa de gaga tau sukku ibadana, melo makanja massempajang, nampa kanjaki ketakbirena, Allahu Akbar. Iya nangka sukku tumoni nasa yani, ro barasikangi nasa lani, ro barasikangi padahal massempajangi. De nulle. Sukku, pasti engka kekurangan, de nulle, Bu. Tapakanjaki paringerrata, tallupai bacana. Ipakanjaki baca, ya lupai kada sianrakanni. De metto, de metto, tattai. Iyana tu ampe ko to mabbere jama, ciddi mani pattuju, paringerrangnge mani. Iyana roko, imangnge roko toni, ko to massempajang ceddi dia culia tongang alewe. Iya. Mangkalalo atau madari ko massempajang naseng. Tellung raka gaji ro na apaga. Ai matahaya bawa na rata ya. Padahal iya makkero, Bu, de nawedding. Itu kita selalu mengambil yang meyakinkan. Kega yaseng, ya ko makkedaki tellu gaji, eppa gaji ro atau tellu, yang jelasnya kan tellu. Iyaro eppa e maggare-gare, tinggalkan yang empat, ambil tiga. Nah, aja takkeda eppa bawanna. Salai. Jadi iya ko makkedaki tellu garo atau eppa, kan jelas tellu nih. Cuma yang ragu ki ini empat, maka tinggalkan yang empat, katakan tiga. Pada ko makkedaki rusak gaji ro jenneku atau de, ambil tidak rusak. Karena dasarna engka jenneta. Iyami ko makkedaki pura ka gaji ro majjenne atau de, ambil tidak berwudu. Nasaba dasarnya tidak ada. Kan makkiro, yo pura na makkeda rusak, berarti kan puraki majjenne. Cuma de ni rissa kada rusak atau de. Jadi lari lokkoki dasar e, de na rusak. Nasaba engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura gaji ro majjenne atau de, lari lokkoki nasaba de ga dasar jenne, de ga jenne. Nah, makkitu. Jadi ambil yang meyakinkan, tinggalkan yang meragukan. Nah, makkiro, mega apa tu to nasa apa bawani. Pura pi mabbere sana nasa ina tellu je kapang ero. Kan jadi masalah. Itu jadi, itu. Nah, jadi sebenarnya kita itu, tapi memang pasti lalai. Pasti ada kelalaian. Makanya dari situ kita istighfar, dari situ kita sholat sunnah. Nah, ya toko-toko na boleh massempajang ceddi dijarani massempajang sunnah. Sebenarnya kenapa Rasulullah mengatakan sholat sunnah itu lebih afdal kalau dibawa ke rumah? No? Lebih makanja. Nasaba usahakan ini kesempajang tadi ni tauwe. Sipa dua mi siba Puang Allah Ta'ala. Leang itu pengaruhna ko toko boleh massempajang sunnah ceddi di siba ko masigi. Iya, leang de, Pak, de gaga tu ko ti maka de ke tu lanu massempajang de gaga tu. Ya ko toko masigi, wah maka de ukurnya tu, Allah. Wah, bisa, masih bisa terpengaruh tuh. Ya ko boleh kak de. Tapi de ni, makanya de tu na yang mana na tau makanja sempajang sunnah no ko masigi makanja ko bolana. Tapi yang engka tau makanja sempajang sunnah ko bolana, insya Allah magampang itu sempajang. Kan di situ, Pak, ta coba pajak ko to. Apa engka tau makko tu, iya narewa nasai, matakkoni seddi melo toni manu, koni rojo aja na sunnah mo. Kan begitu, maka kerjakan memang di masjid. Kerja memang di ko bolata. Wih, sudah 2.30 ini. Jadi, saya sudah ceramah 1 jam ini. Saya tadi tiba 1.30. Ya, jadi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, perbanyaklah. Aja tapakosong. Kan istilahnya begini, masing-masing orang itu, Bu, punya dimensi kekuatan ibadah pada ibadah tertentu. Jadi magala mappuasa sunnah, puasa sunnah tak natalanggengkan. Jadi magala massempajang sunnah. Kan makko tu. Engka tau kusuro mappuasa nasa iya tu lagi ramalang sa disipata sarasa. Maka sessa. Iya, engka tau makko tu. Isuro mappuasa sunnah nasa iya namu iya tu ramalang manodo toka seddi. De nullei. Tapi mungkin dia tidak mampu puasa sunnah, tapi sholat sunnahnya sempurna. Jadi dia itu mendekatkan diri dengan Allah dengan sholat sunnahnya. Jadi masing-masing punya kelebihan, Bu. Maka engka tau magala massempajang sunnah, magala mappuasa sunnah, tapi dia kena sumbang. Kilo sumbang nasa ide gaga. Iya, jadi masing-masing kan ada. Jadi aja takkadang ketiga maka sekke. Iya tongangi masekke, tapi de takalai, misalnya sikkiri'na. Makanya Allah itu memberikan kelebihan kepada hambanya dengan kelebihan tertentu. Jadi aja tacapai pada rupa tau makkeda, "Ukalai anu cocok ni, engka tonroi kalai." Begitu juga dosa, Bu. Engka tau nulle tahang emosinna, engka to tau de nulle tahang emosinna. Engka maneng tu masalahna te ko makkeda te, dega nyameng pa anu dega masalahna, idi tu makkeda. Tamana masalahna te. Ko tania bainena pacecere matuanna. Iya. Engka tau, Pak, woi, sabbara ladde lakkainna, de nengka namasussa, tapi matuanna de napaja mata musu. Iya. Engka to tau matuanna makanja, bainena makanja, lakkainna makanja, anakna makanja. Oh, bali bolana Pak Doca. De napa, de na tette engka maneng masalah, karena hidup itu kan pasti begitu diuji oleh Allah. Jadi aja takkeda engki ni ati mani, iya tauwe, tapi namui ko engka to. Begitu. Pasti itu ada. Makanya ke dalam kehidupan ini kita selalu introspeksi diri. Tapi upasangi yang penutup bahwa Allah pasti akan memberikan masalah selama orang itu masih hidup. Kenapa? Karena dengan masalah itu sebenarnya Allah membuka pintu rahmat supaya kita datang kepadanya. Iya. Makanya apapun kondisi kita, Bu, datang kepada Allah. Sogiki, manyamengi, lakkaita na kasih sayangnya bagus, assempajang laloki, aja terlambat. Apa iyana de tassempajang, pasti engka masalah. Karena Nabi yang minta, "Panggillah umatku menghadap kepadamu dalam keadaan senang. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, panggil dia dalam keadaan susah." Iya, makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangnya tinggi, na de nassempajang, tajengi maccanring lakkaita tu matu. Iya. Pasti engka masalah ko tu. Selingkuh ni magani. Makkeda magi na selingkuh. Na de noto mattahajju bainena ko de naselingkuh lakkainna. Maccanring mani lakkainna nappa moto. Subhanallah, subhanallah. Niga suro ko lakeddo. Iya. Iya. Pak, wettunna makanja kasih sayanna lakkainna, toli manontong mi sinetron. Napala mana sinetron ko Indosiar, SCTV. Sisenna maccanring lakkainna, tappa mala sujadang. Astagfirullah, astagfirullah. Maccanringi lakkainna. Itulah maknanya ketika panggil dia dalam keadaan senang. Ollirengnga ko manyamengngi, tapi iya ko de nalao panorangngi sussa supaya lao yokko iko. Karena Nabi tidak menginginkan umatnya jauh dari Allah. Itu. Masya Allah. Iya. Ya. Alhamdulillah, syukuruki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sitongenna iya wettu, iya wettu tinro. Dua tu tau marejjingi cara mai, Bu, tau cakkaru dua siba tau maliwaseng. Sebenarnya ibadah yang ko to melo maddekeng ibadah. Jadi saya selalu menyampaikan begini bahwa kenapa Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi dalam kitab Hadis Arba'in itu mengambil hadis pertama itu adalah hadis tentang niat. Jadi, ko bukai kitab Hadis Arba'in yang ditulis oleh Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, itu hadis nomor siddi dari 40 hadis yang dia tulis itu, dia kumpulkan hadis pammulangnge, iyanaritu hadis tentang niat. Ya, tentang niat. Ternyata setelah kita mencermati semua aktivitas, memang yang paling pokok sebenarnya adalah niat. Jadi, semua aktivitas itu yang paling pokok itu niat. Magai nasaba ternyata apapun kita lakukan itu harus niatnya lillahi ta'ala. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah mengatakan, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Jadi, tungke-tungke amalae harus diawali dengan niat. Saya tidak mengatakan harus dilafazkan, tidak, tapi harus dengan niat. Yasengnge niat akkatta. Aga tujuatta. Magi na penting saya bahas ini, karena banyak orang tidak memperhatikan ini niat. Sehingga aktivitasnya itu kosong. Walengngi contoh. Orang bisa tidur, Pak, Bu. Weddingngi matinro, tapi iyaro tinrota mancaji ibadah. Berapa lama kita tidur itu bisa menjadi ibadah hanya karena niat. Tapi ada orang bisa tidur juga berapa lama, tapi dia tidak mendapatkan pahala. Hanya mendapatkan istirahat. Tinroi monro itu tergantung pole ko niat. Makanya tujuan kita tidur untuk apa? Ya, ko makkeda cakkaruddu ka watinro, berarti kan sunnatullah aja itu. Tapi iya ko makkeda meka matinro supaya moto ka masija matu massempajang tahajud, maka tidurmu adalah ibadah karena kau tidur untuk sholat. Kan begitu? Coba deh. Jadi, kega tau saro, kega rogi. Iya ko makkeda meka matinro paccakarudduka, namo 5 jangi matinro, iya tomi tu talolongeng tinro. Tidak mendapatkan ibadah. Tapi iya ko makkeda meka matinro masija supaya motoka massempajang tahajud. Berapa lama kita tidur itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Itu hanya karena niat. Padahal pada-pada matinro. Cuma itu kuncinya. Makanya sama, nah, makanya tidur itu ada dua tidur itu yang memang potensial sekali itu untuk mendapatkan berkah. Nomor sidi, tidurnya orang untuk mau sholat dan tidurnya orang istirahatkan diri setelah ibadah untuk ibadah. Itu pasti berpahala. Makanya jangan heran kalau ulama Indonesia mengatakan tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Itu kan bukan hadis. Jadi, ko engka tau mappuasa natinro kan ibadah. Nasaba ka dega dosana te ko matinro itu. Engka ga dosana tau matinro, Bu? Ndak ada to. Iya, ko massempajangi weddingi madosa, ko macaiki ko imangi apa malampe ladda bacana. Enggak begitu. Iya, bisa berdosa. Loki mangaji, makkeda makkeappala cocok ni, tapi ako macaiki ko gurunna, pappacecerengi. Tapi orang yang tidur kan tidak ada dosanya. Aga mena kinri dosana tau matinro kan tidak ada. Makanya ulama dari dulu itu mengatakan an-naumu, sebenarnya tidur itu adalah tarkul haram, meninggalkan keharaman. Jadi satu-satunya perbuatan yang tidak ada dosanya itu cuma tidur. Nah, makanya kayak tidur ilahiyah. Tinro, tinro karena Puang Allah Ta'ala. Maggosipi tauwe makkeda iya cakkaruddu ladda ka meka lo matinro. Padahal itu cakkaruddu hanya karena tidak ingin melakukan dosa. Itu tidur ilahiyah itu, Bu. Jadi ini saya, kenapa saya bahas ini tentang niat, karena di sini kuncinya. Meki lo pesae cari rezeki, jangan niatkan saja untuk mencari rezeki. Rugi ki. Tapi carilah keberkahan. Itu pentingnya niat. Makanya itu di orang tua kita itu di Tanah Bugis, itu makkibua bola engka lego-legona. Toh? Agar istilah teras. Itu supaya kita singgah duduk di situ, perbaiki niat, kemudian jalan. Kan begitu. Boleh ki matu singgah istirahat di situ, kemudian perbaiki diri, kemudian masuk. Kenapa? Karena tidak langsung masuk ke dalam rumah. Sebenarnya dekat ko pole ki jokka, itu kan jin ikut, Bu. Kita diikuti jin itu. Itulah sehingga Rasulullah mengajarkan kita ucapkan salam kalau masuk ke dalam rumah. Supaya jin itu tidak masuk. Kayak tu bere sellengnge, Bu, itu menutup pintu jin. Menutup pintu itu supaya jin tidak masuk. Jadi itu ko de tabbere selleng atau tama ko bola, jin itu akan ikut masuk. Tapi kalau kita ucapkan salam, itu jin tidak bisa masuk. Sehingga dia tidak masuk ke dalam rumah. Nah, makitu ampai sitongenna isuroki mabbere selleng. Bahkan di dalam Quran surah An-Nur itu kita hendaknya mensalami malaikat rahmat yang ada di dalam rumah itu. Makanya dia membaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kan itu yang dibaca. Kalau dalam hadis itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali supaya orang yang tinggal di rumah itu tidak akan fakir. Iya, ko ciaki kasi-asi monro ko bolata, tidak akan miskin. Itu sampai anak-anaknya itu berkahnya surah Al-Ikhlas. Ya, itu hadis Nabi. Jadi, tennia bere selleng bawang, kan kata ko tamai bolana mabbere selleng batong mi. Kada bami, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sudah, duduk. Itu sudah cukup sebenarnya untuk supaya jin tidak masuk. Tapi kita mesti menambah salam. Kemudian, jadi sininna tu ibadah harus dari situ. Tapakanjaki. Sempajangnge nabawa to. Aga bedana sempajang sunna tahiyatul masjid siba sempajang sunna toba? Sama-sama kan dua rakaat. Dikerjakan juga sama. Niatnya saja yang membedakan. Mappamulai katabbere lettu bere selleng kan pada-pada niat, pada-pada bacana to. Salat taubat, salat sunnah wudu, salat sunnah rawatib, itu sama saja, itu tidak ada bedanya. Yang membedakan itu cuma niat. Itu. Aga bedana sempajang salat sunnah hajat dengan istikharah? Sama aja. Cuma niatnya aja yang beda. Kan begitu. Makanya niat itu penting sekali. Karena itu yang memisahkan setiap ibadah. Nah, makanya saya wasiatkan itu harus niat diperbaiki. Apapun. Nasaba okkomi tu monro, Bu. Meki lo massappa dalle, iniakangi untuk keluarga, untuk anak-anak kita, itu menjadi jihad. Aja tu makkeda meka lo pesae, mabbalu engka kamana wedding lolongan, wedding akka majara cicila motor. Cicila to kami tu tau rusu tamate. Gitu. Iya, itu penting itu. Nasaba hidup kita ini harus diawali dengan segala niat untuk baik. Magi tau manniat e na penting. Nasaba ternyata niat baik itu dicatat kebaikan. Namo de pa nijama. Makkiro itu agamata idi, Bu, luar biasa. Nappai iniakeng engka memang na pahalana. Ya ko dena to sempat jamai itu tidak dihapus. Tapi ya ko jamai mancaji 10 ya appalanna. Makanya man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Ya ko pigauki cidi deceng, napagenne'i 10 Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak semua ibadah 10. Ada yang ibadah yang 17 nilainya. Seperti memberi utang, istilahnya ko engka tau minreng na yaleng. Jadi ko massidekkaki itu 10 appalanna. Tapi ya ko engka tau minreng na pinrengeng itu 17 appalanna. Saya pernah tanya ke ulama itu kenapa pahalanya lebih besar. Ternyata ada hadisnya. Rasulullah mengatakan bersedekah itu belum tentu orang membutuhkan. Tapi itu tau minrengnge kasi tau butuh tongeng itu. Sehingga pahalanya itu lebih besar. Tapi mega to tau pinrengi, ya mina manyameng ko minrengi. Ya ko isinga ni maka rejing. Nah, itu. Jadi di situ sebenarnya, Bu. Makanya nilai-nilai ibadah itu bertingkat-tingkat. Engka to matu nanti hasilnya menjadi pahala yang bertambah. Seperti sedekah. Bergulir nih. Makanya kalau dalam agama itu, ko makkedai sedekah, kan sering kita dengar, infak, zakat, sedekah. Sebenarnya itu adalah sedekah semua. Passidekka menemmo. Jadi ko makkedai infak, berarti itu sudah harta, waramparanna iya tu. Materi nah, ko makkedani infak. Jadi ko makkedai sedekah, umum. Namo tania dui. Ana tu nakkeda tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu lo padatta rupa tau passidekka. Deka modala'na ero. Kiru ba bangi selesai. Gitu. Iyana tu ampai tersenyum itu sebenarnya sedekah, Bu. Senyum itu sedekah. Makanya ko engka tau tu mudah tersenyum itu insya Allah awet muda. Karena sedekah, sedekah itu lebih penting itu. Jaji aja takkeda engka padui, iya ko makkeda infak, ya pasti materi. Makanya masalul ladzina yunfikuna amwalahum. Kalau sedekah begitu, illau doang te pada na ikiringa suratul Fatihah. Itu kan sedekah, sedekah doa. Iya, itu aja kuncinya. Makanya passidekka itu, paddoangeng. Makanya aja tatinro ko de tabaca Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu passidekka. Jadi usahakan setiap waktu kita bersedekah. Puraki massempajang, illau dongi, tillau dongengi aleta, tillau dongengi anakta, tillau dongengi keluargata, tillau dongengi bali bolata, dan doakan seluruh muslim muslimat, mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Siaga eganna tau illau dongeng salama, passidekka maneng iya tu. Apa iya ko sumbangatta mita tajang, woi, na deana siaga. Iya tona cedde, iya tona maka dareke. Tapi de tona ko ibu-ibu de to. Insyaallah. Itu. Jadi yang sedekah yang ikhlas ini yang paling gampang tidak ria itu doa, Bu. Karena kita tidak membutuhkan balasan dari orang yang didoakan. Kan begitu. Makanya malaikat yang doakan, ya ko sumbangan mati maka dibantu-bantu, Pak. Tau engkau tona ja kamang kami lawi matu nalurengi. Kan begitu. Tapi doa ini yang adalah sedekah yang memang. Jadi itu kuncinya. Makanya saya bilang, iya riasengnge passidekka malo masaka. Iya ko makkeda infak ya waramparan. Nah, tapi infak itu nanti bisa bertangkai. Iya ko sedekah umum misalnya paddoangeng tidak. Ya sematake ko kayak sumbangan tama masigi. Kemudian manfaatkan itu. Selama nonroi te massempajang kita akan selalu dapat pahalanya. Ya nanti ampai Pak Bu, saya selalu kasih tahu panitia masjid kalau ada yang merombak masjid. Makkeda aja mabbengi iyaro timbunanna masigi. Taromi ukur. Kalau mau merenovasi masjid, mestinya itu diangkat naik saja, kemudian timbunannya tetap digunakan. Supaya iyaro tau massumbangnge biasa tuli jalamopi pahalana. Makkeda de apa na cocok Ustaz, engka gaga mesti passu, ya mestinya dinilai, kemudian dikembalikan lagi supaya berjalan. Makkiro. Iyanatu ampai passidekkae makkoro itu kan tidak berhenti, Bu. Iya ko waramparang mi yapunnai pasti iyana to mate lete lokko mi anakta. Makanya disebut ahli waris. Iya mitu ko tutuni yapunnai. Iya to ko to mate selesai. Makanya ko pura tassumbangeng agae pasti de nalai tauwe. Idi selamanya memiliki. Dan orang masuk surga itu bukan karena harta. Itu tapi jasanya. Tania tu waramparang na teppa tama suruga. Pak iya ko waramparang na tasalai de gaga pertanggungjawabannya. Tapi na tapura pasti tasidekang, insya Allah itu yang menjadi milik kita. Makanya wanita BTS yang pelacur yang memberi minum kepada anjing yang kehausan itu masuk surga, itu bukan karena harta, Bu, tapi jasanya memberi minum. Olokolo lagi lai bantu, bisa masuk surga, apalagi kalau manusia. Iyanatu nakkeda Nabitta, tidak ada binatang melata di muka bumi ini pun yang menikmati hartamu kecuali itu adalah sedekah. Iko to melo male dasar iya makkeda maggalungi nanre balao pasti dekat itu. Kan begitu? Iya, tidak akan begitu, Bu. Dalle na. Soalnya kenapa? Karena itu kan sedekah. Memberi makan kepada kucing. Iyanatu ampe to matotta riolo kan napake maneng itu, ko melo i manre, napanre jo cokinna. Itu kan sedekah. Iya. Itu tolak bala, Bu. Saya sederhana saja memahami, kan istilah kita begini, Nabi Ibrahim kan begitu, Bu. Cuma ero Nabi Ibrahim tania coki napanre, aga pale tau kasiasi. Iyaro Nabi Ibrahim napelennaka nanre ko benena, de nanre jolo ko degaga tau nasibang. Maderri lenna anrewe namassu iyatu sappa tau. Engka pa anak-anak naruntu, ada orang fakir miskin, ada anak yatim, baru dia panggil. Datang, baru dia makan sama-sama. Makanya disebut Khalilullah. Karena dia tidak memakan rezeki Allah kecuali ada yang dia temani. Yopi di biasa ko engka tau naseng matu pi to manre madde pi. Ko engka rasa, ayo bukai karo tau rasa madde pi dapat to manre. Iya, jadi biasa ya begitu. Kenapa? Karena makanan itu, Bu, saya sering mengatakan begini. Ya kene engka lebbirenna ko to melo malallu pahala, ilebbiremmi yolli te manre, na iya yolli te massempajang. Betul? Ko to melo maddeke pahala, iya ko yolli te lo massempajang, kacciddimi wettu mallolongengngi. Yolli lo massempajang loro, iyami tu wettu untuk mallolongeng, kecuali dipagguru bacaan salat, setiap nabaca mallolongengngi. Tapi iya ko yolli ite lo manre atau yalengngi passidekka makana tauwe 40 essona, 40 ko wettanna, 40 hari, 40 malam itu. Nappa cappu ko wettanna. Karena memang sudah diteliti dokter itu bahwa makanan yang kau makan, selnya di dalam darahmu nanti 40 hari baru habis. Itu diteliti dalam kedokteran. Makanya memang makkeda metto Nabitta, iya ko manre ko anre hara ciceng, 40 essona 40 wenni na de nitarima paddoangemmu. Karena memang makanan haram itu belum habis. Jadi pada makkokkoe, napanreki punnana bola, nalengngi makanan. Kue. Iya ko tanre ye, 40 essona 40 wenni baru habis dalam perut. Selama itu kita melaksanakan ibadah itu malaikat rahmat selalu berdoa. Iyana riaseng tolak bala. Kan begitu. Makanya memberi makan itu, Pak. Makanya engka sunnah sitongenna nallupai te sunnah mentraktir. Iya, iya. Iya, sunnah mentraktir. Itu sunnah, Bu. Makanya ibu-ibu saya kasih tahu, kalau masuk ke warung, tama ke warung bakso ega coto, warung yang jelasnya masuk warung, ya ko engka tita tau makkeda engka kasi tau kurang-kurang mampu. Takabbi nenu, makkeda tabe. Engka tiro tareke kertoni atau apa wajaran. Satu orang saja. Itu 40 hari, 40 malam, itu luar biasa, Pak. De nasiaga, de to nasiaga, palingan 20.000, 15.000. Kan begitu. Itu passidekka. Taniakan ni male patolak bala, taniakan ni male untuk kesehatan. Nasaba magai, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasamu nasaba passidekka, tolaklah bala dengan sedekah. Bahkan makkeda Nabitta, seandainya sedekah bersamaan dengan musibah, musibah tidak pernah mendahului sedekah. Itu berkahnya itu. Sederhana itu. Makkeda de apa je nangka ya utama warung Ustaz, lokko mi bola, cokita na tapanre. Iya, memberi makan kepada kucing itu sedekah. Kucing itu kan makanya tadi anjing yang kehausan diberi air kemudian dia minum. Orang yang memberi minum anjing itu masuk surga. Kan WTS, begitu. Artinya jangan kau anggap remeh sesuatu yang kau sedekahkan kepada binatang sekalipun. Itu kan kuncinya. Makanya, ya kalau boleh ki pasae melli bale nalarengi coki baleta aja teppa, oh, sonjo na coki. Jangankan. Iya, sedekahkan saja itu. Iya. Kadangkala saya itu, Pak, Bu, mengatakan enggak. Kita itu sebenarnya boleh jadi gara-gara passidekkata, ya, roka de nirisseng. Boleh jadi gara-gara sedekah itu kita bisa mendapatkan surga. Iya, makanya ulama kita kan dari dulu begitu. Maka dede aja namanya, mudah-mudahan Pak barakah Puang Allah Ta'ala. Selesai. Iya. Jadi ini kuncinya. Jadi kehidupan itu begitu. Aja tangga, Pak, kira-kira ibadahku. Ibadah itu kalau kecil, Bu. Makanya saya sering mengatakan, wettu takasiasi memang sebelum sogi, assidekka memang ni. Pak, ya ko sogi pi tassidekkai, dena tu namega tassidekka. Oh, iya, betul, Bu. Iya tau kasiasi ko engka dina 10 sebbu nasumbangan 5 sebbu ka, 50 persen nasumbangan to. Ko 10 sebbu dina na 5 sebbu nasumbangan, berarti 50 persen. Ko tau sogi ko 50 juta dina, kaga tau sogi massumbang 25 juta. Paling 200, 500 mi sebbu nasumbangan. Iya ko kasiasiki cedde, makkeda wengka digo kasi 10 sebbu taroni wassumbangan 5 sebbu. Makkedaki cedde, padahal dena cedde, 50 persen hartata tu tabbereng. Coba tau sogi ko 1 miliar dina, 504 juta nasumbangan, napa wedding pada idi 5 sebbu e. Nama-nama ikare. Makanya di waktu miskin, asidakka memang ni. Aja nastatajeng eleta sogi, apa mega tu passidakkata ko kasi-asiki. Ko melo hitung. Makanya man lam yasykur qalilan falam yasykur katsiran. Iya ko mulleni mabberengi ri wettu macipi, insya Allah malomo ni ko masogi ko matu. Iya ti ampai ko engka tau makkeda, "We, anu, Ustaz, depa kasi ni anu, kene engka pappedale na Puang Allah Taala," makkeda tau keddi na iya. Nabitta makkeda, nigi-nigi de nasukkuruki cedde, maladde pa ko maegai. Ko engka tau makkeda to aku iya sogi lau bantu ko aja teppa-teppa. Dalle docciling itu. Engka tau kasi-asi masekke, makeddi ko sogi. Begitu. Nasaba iya tu tau massumbangnge, Bu, tennia tau sogi, tau masagenami. Tennia tau sogi. Apa ko tau sogi de manu-manu mo tau, tau masagenami to, Pak. Namo tu tau sogi ko macipi pappeneddinna de to nabbere. Nasaba engka tau e meyyalengi di lagi de nakenna. Kita kere. Jadi iya tu tau massidakka tau masagena, tennia tau sogi. Tau masagena. Iya nengka tau tuli macipi pappeneddinna, udah gaga. Makanya itu dari situlah kenapa kayak suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah itu kan untuk memberikan kekayaan hati. Iya. Sholat sunnah duha itu juga memberikan kekayaan hati. Iya tu ko kaya hati ni tauwe marasa genna ni naseddingi, tambai ni dalle'na, Pak. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Iya ko musukkuruki tambai yako. Apa iya namalappa na atinna te makkeda we manu na seddingi ditambai tu. Jaji namo mega gaganna tu te ko tuli maddarekei, pede macipi. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Ini kuncinya. Makanya doa sebenarnya itu ada doa keluasan jiwa. To? Istilahnya illau doangang untuk alewe, malappa pappeneddingnge manyameng. Itu termasuk membaca suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah, kemudian sholat sunnah duha, kemudian zikir-zikir. Yang paling pendek itu surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Itu yang paling pendek bacaan yang bisa membuat hati itu agak lapang. Iya. Termasuk ko engka tau maderri tassela-sela mabbarebba arona biasa meddu-meddu jantunna. Maka dari itu juga masih lemah, maderri mi. Suruh baca surah Al-Kautsar. Itu akan tenang itu. Iya. Itu pendek. Tapalamo Al-Kautsar to? Inna a'taina. Iyana de tapalai mate bawang ni. Surah yang paling pendek, tapi luar biasa manfaatnya itu, Bu. Itu surah hanya untuk menenangkan hatinya Rasulullah ketika anaknya Ibrahim wafat. Jadi karena aronena Nabi ta mabiccu mopi kasi na mate. Kemudian Nabi itu bersedih. Kemudian malaikat itu menurunkan ini untuk menyembuhkan, menenangkan hati Rasulullah. Makanya ko engka tau nakenna musibah, kemudian bersedih, suruh baca surah ini. Utamanya kalau dia sholat sunnah, suruh talai pengeppu, bisa dibaca berulang-ulang sampai tujuh kali, 11 kali, insya Allah. Itu akan ditenangkan hatinya. Ya, ko engka tau tuli tassela-sela, masussa pappeneddinna, suruh amalkan, insya Allah. Ada dua zikir itu, Bu, yang menenangkan, termasuk raditu billahi rabba, bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu juga untuk menenangkan hati. Ya, itu makkedani te syahadat pamulang. Soalnya itu syahadatnya jiwa. Dan itu jaminan, Bu. Rasulullah mengatakan siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali. Dalam hadis itu ada dua, tiga kali atau tujuh kali, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Itu mudahnya itu jalur. Jadi, tabaca raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kalau Muhammadiyah itu hafal betul ini. Karena sering dipakai. Makanya saya, itu sebenarnya doa-doa seperti itu penting. Karena ruh itu kita, jiwa kita itu membutuhkan itu. Ilmu itu untuk akal, sedangkan hati itu zikir. Jadi hati itu perlu ditenangkan, untuk menenangkan hati itu zikir. Kalau akal itu ilmu. Nah, sisala memang tuh, Bu. Jadi, ko meki patennangi atitta karena makanannya ruh itu zikir. Kalau makanannya jasad, itu makanan kasar. Makanya itu setiap kita mau makan, sebenarnya kita berzikir dengan membaca basmalah. Itu juga untuk ruh. Jadi sebenarnya itu diseimbangkan. Tapi itu watakkalewe namo de nanre 100 taung. Bisa tidak, bisa hidup? Maka tidak boleh, de mungkin, Ustaz. Berapa lama tidur yang Ashabul Kahfi itu? Siattaung matinro? 300 tahun lebih. Tidak makan. Tapi dia tidak mati. Matanya tidak buta karena dia tidur, terbuka sedikit matanya itu, sehingga dia tetap kena cahaya. Itu dia tidak makan selama itu, tapi tidak mati. Kan begitu. Coba. Makanya orang-orang itu makkedaki, ko kata makkeda, ya ko de nanre, mate ni. Oh, itu beda itu. Orang bisa tidak makan 40 hari itu tidak apa-apa. Yang penting zikirnya. Cuma engka memang tu, Bu, maga, ya tu ampai ko mappuasa te, ya tu tau de napuasa liwa, pia tu liwa senna na tau mappuasa. Kan begitu? Ah, kenapa? Itu karena ruh yang menopang. Itu ada kuncinya, Bu. Makanya ibu-ibu harus pelajari itu. Karena termasuk zikir itu. Makanya setiap mau minum, bacakan doa. Yang doa paling pendek kan Bismillahirrahmanirrahim. Karena dalam Islam itu sebenarnya, Bu, de nawedding to mappigau aga-aga ko de gaga paddoangenna. Setelahnya juga berdoa. Makanya doa umum itu bismillah. Kalau tidak hafal doa khusus tuh, ko to memang matinro, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Motoki, "Alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur." Kalau mau masuk masjid, "Allahumma ftah li abwaaba rahmatik," masuk, "Allahumma inna nas'aluka min." Sebenarnya itu doa, itu doa sebenarnya doa khusus. Tapi kan sebab engka tau de nengka nassikola agama. Ini apalah itu aga baca pakai doa umum. Kada mani bismillahirrahmanirrahim, matinro ni. Motoki, alhamdulillah, selesai. Kan begitu. Jadi yang penting, ya, daripada kosong. Kan begitu. Meki mabbaju-baju, bismillahirrahmanirrahim. Ileggai baju, alhamdulillah rabbil alamin. Meki manre, bismillahirrahmanirrahim. Massoki, alhamdulillah. Meki minum, bismillah. Cuma kalau minum, itu ada sanadnya, saya dapat itu hadis. Ko to minum, yalai bismillahirrahmanirrahim, nappa inung. Kemudian ditelan, kemudian baca alhamdulillahirabbil alamin. Mabbismillah siki, nappa sinung, nappa ditelan, kemudian alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki mabbismillah, nappa inung, nappa kada alhamdulillah. Nappa ipalenna. Siapa yang minum dengan cara seperti itu, maka dia tidak akan melakukan dosa besar. Itu dijaga itu. Yo, pui maderi cicemi tongkang. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu. Iya. Itu tata cara minum yang sunnah itu. Iya. Jadi, kalau mau minum air itu masih, selama masih ada di dalam perut, insya Allah tidak melakukan dosa. Dan itulah yang membuat orang kadang mudah khusyuk dalam sholatnya, mudah zikir. Dari situ, kenapa kita selalu berdoa setiap mau makan, setiap mau minum? Ini karena kuncinya supaya ruh kita itu terbantu untuk melakukan ibadah. Pada meko meki matinro, iya ko alarm mi pake, Bu. De toto. Moto bali bola, de pada to moto idi. Mastelni alarm sitonra-tonra, tette 4 liwa 5 menne, tette 4 liwa 15 menne, tette 4 liwa 20 menne. Ina de noto, moto bali bola, nasedding alarm nako bola. Ina kalingalena karena ruhnya yang tidak mendengar. Makanya pas saat mau tidur, minta supaya ruh membangunkan kita. Makkiro. Itu peto mata tariolo de tu namega bacana. Makkeda iya ko iyaro matinro musuro taddu ko pasti moto ko. Makkeda kega yaseng, kan jasad itu ruh yang diangkat, ruh yang kau suruh membangunkan. Maka ilaui, tadduka tette seko meka massempajang. Bangun itu. Apalagi kalau dimunculkan sebelum tidur. Bagaimana dimunculkan? Baca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu akan bangun dengan mudah itu. Tupu mi ko alarm ini rennuang dega, bali bolata malinga de pato moto ini. Yang kali kan begitu. Jadi sebenarnya dalam agama ini kita harus men-setting. Makanya penting pengajian, Bu. Penting kita belajar. Kamu tuh tacedde, tacedde. Maga nettata magguru. Saya saja yang mulai dari pesantren sama gurutta, kemudian kuliah, kemudian ini selalu belajar. Sampai hari ini masih tetap selalu terus. Apa rupa dissengengnge dega purana. Ada-ada saja. Iya. Makanya satu musibah besar itu ketika seorang tidak lagi belajar. Saya diwasiatkan itu, musibah besar itu ketika ada ustaz sudah berhenti belajar. Hanya mengajar, oh itu musibah. Guru sikola pajani magguru, mappagguru mani bawang, oh itu fatal itu. Karena ilmunya tidak bertambah. Iya, makanya terus agguru moki. Ya, pokoknya yang penjelasan seperti ini, Bu, bagus. Cuma yang itu ko mappengajiangngi matteru degaga sikiri'na, itu akan kosong kalbu. Iya. Makanya tadi diawali dengan ada kita baca suratul Fatihah, itu termasuk zikir. Iya. Namu tu istighfar mi kita baca. Pak, engka tu istighfar, Bu, manessa najamin, najamin Puang Allah Ta'ala. Siapa yang membaca satu kali kata Nabi di siang hari, pasti dia akan mendapatkan jaminan surga dari Allah kalau dia meninggal. Istighfar itu yang dia baca satu kali di malam hari, kalau dia meninggal di malam itu pasti dia mendapatkan jaminan surga. Jadi aja tamaselang. Itulah yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi. Istighfar itu yang sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalak mo to? Eh? Makkeda giro iye, makkeda de. Iye, alhamdulillah. Hafal itu, Bu, hafal. Barakka loppo itu kalau itu yang kita hafal. Pendek. Kapan kita baca? Di waktu maghrib dan di waktu subuh, Bu. Ya, ko puraki massempajang mangaribi, makanja ladde, atau sudah sholat asar. Karena petang itu kan asar. Cuma lebih bagusnya sebenarnya itu maghrib. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, kita baca satu kali. Meki baca ketellu lebih bagus. Kemudian sudah sholat subuh juga baca satu kali. Jadi baca itu Allahumma anta rabbi la ilaha. Kan itu Allahumma anta rabbi. Sebenarnya ada beberapa doa itu yang menggunakan kalimat Allahumma anta rabbi. Seperti Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Itu kan ismul azam. Siapa yang berdoa dengan menggunakan kalimat ini pasti doanya mustajabah. Iya, jadi itu ismul azam. Jadi kalau Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani itu kan pakai untuk sayyidul istighfar. Makanya tapalai. Dibacakan, anak-anak kita itu bisa dibacakan. Iya, untuk doanya itu. Gampang, Bu. Ambil saja di HP, ketik di Google Sayyidul Istighfar itu akan muncul. Iya, kalau mau ambil. Jadi ya kecuali degaga kuotana HP ta ya. Kemudian, tadi saya mengatakan niat, Bu. Jadi semua aktivitas, tak ada sempajangnya, tidak. Saya tidak masuk kalau sholat kan sudah selesai tentang niat. Semua aktivitas itu harus dengan niat. Itu tadi, apapun yang kita mau lakukan. Nasaba, makanya sebenarnya ada namanya sholat sunnah hajat. Sholat sunnah hajat itu kan sebenarnya aga takkattai. Kan begitu. Setiap memulai sesuatu, situ kan sempajangi. Ko ya sholat, Bu. Banyak kita keliru itu menganggap bahwa sholat itu ibadah formal yang hanya bacaannya saja. Oh, keliru betul itu. Saya itu, Bu, kalau sholat, itu menambah doa. Utamanya pada saat sujud-sujud terakhir. Cuma tidak dilafazkan, saya tidak dilafazkan. Cukup dengan dalam hati. Nasaba kan kuncinya begini. Magi sininna ibadae, nengka sempajanna, engka to doana, bara'na. Doa musafir. Kemudian ada juga sholat sunat musafir. Apa bedanya? Betul? Doa musafir dengan sholat sunat musafir. Kan bedanya cuma satu sholat, satu tidak sholat. Kan begitu. Kenapa Rasulullah kalau mau jalan melakukan sholat sunat musafir? Nah, padahal sudah ada doa musafir. Tak baca bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Tapi kenapa mesti sholat? Karena komunikasi langsung itu cuma sholat. Kalau doa itu masih perantara malaikat. Apa iya ko malaikat tu Kamisi pi nalaporo. Na iya ko sosini tajokka. Arabata rewa na depa tu nilaporo. Kan begitu. Coba pikirkan itu. Iya ko millau doangi, kan iya ko setiap doa itu dicatat oleh malaikat. Dan malaikat itu setiap satu pekan itu melapor hari Kamis. Makanya orang puasa di hari Kamis. Puasa sunnah. Karena di situ semua ibadah dan permintaan itu dilapor. Kan ukur dilapor. Jadi makanya ko hari Kamis dilapor. Na sosini tajokka. Araba engka ki rewa. Na depa tu dilapor. Pak doang tatang ke rewa. Tapi kalau kita sholat, itu langsung komunikasi dengan Allah. Pada ko meki misalnya, meki lo Jakarta, bisa naik mobil, tapi siuleng nappa ki lettu. Maka nama kapala we, 2 hari 2 malam. Tapi mappasawa, 4 jam. Ya ko meki malessi, attalipongi. Kan begitu, daripada manrasa-rasa. Jadi sebenarnya sholat itu adalah menelpon langsung kepada Allah. Makanya makkeda ko meko sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala, sempajako. Ya ko meko mangkalinga ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Kan begitu. Itu kuncinya. Makanya apapun itu pasti ada sholatnya, Bu. Kenapa sudah ada doa taubat? Kenapa nggak ada sholat sunat taubat? Aku depa nilapor mu mate. Kan begitu. Pada meko Pak Bupati to. Iya ko Pak Camat tale proposal, lopi kantoro nabawai. Pak Desa tale proposal, nappa ni pede mariawa. Nappa natillau ko Pak Camat. Nappa natillau di, iyo poko tatalipongi Pak Bupati langsung. Ah, sholat itu adalah bicara langsung dengan Allah. Makanya sholat itu yang berubah cuma niatnya, bacaannya tetap sama semua. Itu kere. Nappa ni kesalahatta idi, purapi mabbere salah, nappa ki millau doang. Terlambat ki, Bos. Terlambat. Masa purapi tutu talipongnge nappa ki millau? Ilalenna. Di saat komunikasi dengan Allah minta, iyyaka na'budu, idi Puang sompa, iyyaka nasta'in, itu pura millau tulung. Tappangoloni aga minasatta, aja tapatterui. Kan begitu. Alhamdulillah rabbil alamin. Sininna pappuji engka maneng upangolo lokko Puang mappunnangi sininna alang. Ar-Rahman Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiam. Iyyaka na'budu, idi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, itu Puang millau tulung. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We, maddennungi atakku ko iya." Makkedani, "Aga ro nillau atakku?" Mappasiterrumi. Leppangi aga tacinnai, makanya salat itu niatnya jinonri taggantung. Karena doanya ini bisa diisi. Kan begitu? Okko sujud paccappurengnge, di situ kita minta. Tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Okko niro millau, aja naleppakang lillah, atau ati natapake. Fil alamina innaka hamidun majid. Engka to paddoangeng okko tu, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masihid dajjal. Tapalak miro to? Itu Nabitta mapasa, Bu. Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula. Upasako Muaz, wasiatkan ko Muaz. La tada'anna fi kulli duburi salatikum, aja lalo mututu sininna sempajammu, an taqula, kecuali engkau membaca, Allahumma a'inni ala zikrika, e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerra lao ko ridi. Wa syukrika, tabantu toka supaya selalu ka engka mancaji ata syukur lao ko ridi. Wa husni ibadatika, tapancaji Puang iya ibadahku ibadah yang paling sempurna di sisimu. Apa de nasukku tu ko to massempajang, bo, engka manenni atu mubba. Apa kada peddimu garu komporo ko, nah, laki do. Nappa maneng ya mubba. Iya. Nappa maneng yang kata ciddi-ciddi. Iya. Makanya karena kekurangan-kekurangan itu, de nasukku to mangillau nako Puang Allah Ta'ala, tatarima sempurna iya ibadahku, de je tu kasi nasukku Puang. Makanya Nabitta makkeda, "La tada'anna fi kulli duburi salatikum." Aja lalo mututu sininna sempajammu. Nasaba magai, de kamma nasukku na de muappangolo. Pada ko engka gaga ijama to, purani jama nalengi laporan, ijama, irissa makkeda de je ro nasukku, ipodanni makkeda, "Tabe engka laporakku, tapassukureng kasi de tu nasukku," alena napadecengi ko engka kurang. Jadi Puang Allah Ta'ala natutup, memberikan rahmatnya dengan menutupi kekurangan. Apa de gaga tau sukku ibadana, melo makanja massempajang, napakanjaki ketakbirena, Allahu Akbar. Iya nangka sukku tumoni nasa yani, ro barasigang nasa lani, ro barasigang padahal massempajangi. De nulle. Sukku, pasti engka kekurangan, de nulle, Bu. Tapakanjaki paringerrata, tallupai bacana. Ipakanjaki baca, ya lupai kada sianrakanni. De metto, de metto, tattai. Iyana tu ampe ko to mabbere jama, ciddi mani pattuju, paringerrangnge mani. Iyana roko, imangnge roko to, ni ko to massempajang ceddi dia culi atongang alewe. Iya. Mangkalalo atau madari ko massempajang naseng. Tellung raka gaji ro na apaga. Ai matahaya bawa na rata ya. Padahal iya makkero, Bu, de nawedding. Itu kita selalu mengambil yang meyakinkan. Kega yaseng, ya ko makkedaki tellu gaji, eppa gaji ro atau tellu, yang jelasnya kan tellu. Iyaro eppa e maggare-gare, tinggalkan yang empat, ambil tiga. Nah, aja takkeda eppa bawanna. Salai. Jadi iya ko makkedaki tellu garo atau eppa, kan jelas tellu nih. Cuma yang ragu ki ini empat, maka tinggalkan yang empat, katakan tiga. Pada ko makkedaki rusak gaji ro jenneku atau de, ambil tidak rusak. Karena dasarna engka jenneta. Iyami ko makkedaki, puraka gaji ro majjenne atau de, ambil tidak berwudu. Nasaba dasarnya tidak ada. Ya, makkiro, yo purana makkeda rusak, berarti kan puraki majjenne. Cuma de ni rissa kada rusak aga atau de. Jadi lari lokkoki dasar e, de na rusak. Nasaba engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura gaji ro majjenne atau de, lari lokkoki nasaba de ga dasar jenne, de ga jenne. Nah, makkitu. Jadi ambil yang meyakinkan, tinggalkan yang meragukan. Nah, makkiro, mega apa tu to nasa apa bawani. Purapi mabbere sala nasa ina tellu je kapang ero. Kan jadi masalah. Itu jadi, itu. Nah, jadi sebenarnya kita itu, tapi memang pasti lalai. Pasti ada kelalaian. Makanya dari situ kita istighfar, dari situ kita sholat sunnah. Nah, ya toko-toko na boleh massempajang ceddi dijarani massempajang sunnah. Sebenarnya kenapa Rasulullah mengatakan sholat sunnah itu lebih afdal kalau dibawa ke rumah? No? Lebbi makanja nasaba usahakan nengka sempajatta de nite tauwe. Sipadua mi sibawa Puang Allah Ta'ala. Leang itu pengaruhna ko toko boleh massempajang sunna cadi di sibawa ko masigi. Iya, leang de, Pak, de gaga tu ko ti makkeda engka tu lanu massempajang, de gaga tu. Ya ko toko masigi, wah, makkeda ukunnya tu, ya Allah. Wah, masih bisa terpengaruh tu. Ya ko boleh kak de. Tapi de ni, makanya de tu na iya manenna tau makanja sempajang sunna no ko masigi, makanja ko bolana. Tapi engka tau makanja sempajang sunnana ko bolana, insya Allah magampang itu sempajang. Kan di situ. Apa, tacoba-coba, tapi ya ko de ta na tassempajang ko to rewa, tacoba memang ko masigi. Apa engka tau makko tu, iya narewa nasai, matakkoni seddi melo toni manu, koni rojo aja na sunnah mo. Kan begitu, maka kerjakan memang di masjid. Kerja memang di ko bolata. Wih, sudah 2.30 ini. Jadi, saya sudah ceramah 1 jam ini. Saya tadi tiba 1.30. Ya, jadi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, perbanyaklah. Aja tapakosongkan, istilahnya begini, masing-masing orang itu, Bu, punya dimensi kekuatan ibadah pada ibadah tertentu. Jadi magala mappuasa sunnah, puasa sunnah ta natalanggengkan. Jadi magala massempajang sunnah. Kan makko tu. Engka tu kusuro mappuasa, nasa iya tu lagi ramalang sa disipata sarasa. Maka sessa. Iya, engka tu makko tu isuro mappuasa sunnah, nasa iya namu iya tu ramalang manodo toka seddi. De nullei. Tapi mungkin dia tidak mampu puasa sunnah, tapi sholat sunnahnya sempurna. Jadi dia itu mendekatkan diri dengan Allah dengan sholat sunnahnya. Jadi masing-masing punya kelebihan, Bu. Maka engka tau magala massempajang sunnah, magala mappuasa sunnah, tapi dia kena sumbang. Kilo sumbang nasa ide gaga. Iya, jadi masing-masing kan ada. Jadi aja takkadang ketiga maka sekke. Iya, tongangi masekke, tapi de takalai misalnya sekirina. Makanya Allah itu memberikan kelebihan kepada hambanya dengan kelebihan tertentu. Jadi aja tercapai ibarat rupa tau makkeda, ukalai anu cocok ni, engka tonroi kalai. Begitu juga dosa, Bu. Engka tau nulle tahang emosinna, engka to tau de nulle tahang emosinna. Engka maneng tu masalahna te, ko makkeda te, dega nyameng pa iyanu, dega masalahna, idi dah tu makkeda. Tamana masalahna te. Ko tania bainena pacecere matuanna. Iya. Engka tau, Pak, woi, sabbara ladde lakkainna, de nengka namasussa, tapi matuanna de napaja mata musu. Iya, engka to tau matuanna makanja, bainena makanja, lakkainna makanja, anakna makanja, oh, bali bolana paddoca. De napa, de na tette, engka maneng masalah, karena hidup itu kan pasti begitu, diuji oleh Allah. Jadi aja takkeda engki na tiani mani, iya tauwe, tapi namui ko engka to. Begitu. Pasti itu ada. Makanya ke dalam kehidupan ini kita selalu introspeksi diri. Tapi upasangi yang penutup, bahwa Allah pasti akan memberikan masalah selama orang itu masih hidup. Kenapa? Karena dengan masalah itu sebenarnya Allah membuka pintu rahmat supaya kita datang kepadanya. Iya. Makanya apapun kondisi kita, Bu, datang kepada Allah. Sogiki, manyamengi, lakkaita na kasih sayangnya bagus, assempajang laloki, aja terlambat. Apa iyana de tassempajang, pasti engka masalah. Karena Nabi yang minta, "Panggillah umatku menghadap kepadamu dalam keadaan senang. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, panggil dia dalam keadaan susah." Iya, makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangnya tinggi, na de nassempajang, tajengi maccanring lakkaita tu matu. Iya. Pasti engka masalah ko tu. Selingkuh ni magani. Makkeda magi naselingkuh. Na de noto mattahajud bainena ko de naselingkuh lakkainna. Maccanring mani lakkainna nappa moto, "Subhanallah, subhanallah." Niga suro ko lakeddo. Iya. Iya. Pak, wettunna makanja kasih sayanna lakkainna, tuli manontong mi sinetron. Napala mana sinetron ko Indosiar, SCTV. Sisenna maccanring lakkainna, tappa mala sujadang, "Astagfirullah, astagfirullah." Maccanringi lakkainna. Itulah maknanya ketika panggil dia dalam keadaan senang. Ollirengnga ko manyamengngi, tapi iya ko de nalao panorengngi sussa supaya lao yokko iko. Karena Nabi tidak menginginkan umatnya jauh dari Allah. Itu. Masya Allah. Iya. Iya. Alhamdulillah, syukuruki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sitongenna iya wettu, iya wettu tinro. Dua tu tau marejjingi cara mai, Bu, tau cakkaru dua siba tau maliwaseng. Sebenarnya ibadah yang ko to melo maddekeng ibadah. Jadi saya selalu menyampaikan begini bahwa kenapa Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi dalam kitab Hadis Arba'in itu mengambil hadis pertama itu adalah hadis tentang niat. Jadi, ko bukai kitab Hadis Arba'in yang ditulis oleh Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, itu hadis nomor siddi dari 40 hadis yang dia tulis itu, dia kumpulkan, Haddese pammulangnge iyanaritu hadis tentang niat. Iya, tentang niat. Ternyata setelah kita mencermati semua aktivitas, memang yang paling pokok sebenarnya adalah niat. Jadi, semua aktivitas itu yang paling pokok itu niat. Magai nasaba ternyata apapun kita lakukan itu harus niatnya lillahi ta'ala. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah mengatakan, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Jadi, tungke-tungke amalae harus diawali dengan niat. Saya tidak mengatakan harus dilafazkan, tidak, tapi harus dengan niat. Yasengnge niat akkatta. Aga tujuatta. Magi na penting saya bahas ini, karena banyak orang tidak memperhatikan ini niat. Sehingga aktivitasnya itu kosong. Walengngi contoh. Orang bisa tidur, Pak, Bu. Weddingngi matinro, tapi iyaro tinrota mancaji ibadah. Berapa lama kita tidur itu bisa menjadi ibadah hanya karena niat. Tapi ada orang bisa tidur juga berapa lama, tapi dia tidak mendapatkan pahala. Hanya mendapatkan istirahat. Tinroi monro itu tergantung pole ko niat. Makanya tujuan kita tidur untuk apa? Ya ko makkeda cakkaruddu ka watinro, berarti kan sunnatullah aja itu. Tapi iya ko makkeda meka matinro supaya moto ka masija matu massempajang tahajud, maka tidurmu adalah ibadah karena kau tidur untuk sholat. Kan begitu? Coba deh. Jadi, kega tau saro, kega rogi. Iya ko makkeda meka matinro pacakkaruddu ka, namo 5 jangi matinro, iya tomi tu talolongeng tinro. Tidak mendapatkan ibadah. Tapi iya ko makkeda meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud, berapa lama kita tidur itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Itu hanya karena niat. Padahal pada-pada matinro. Itu kuncinya. Makanya sama, nah, makanya tidur itu ada dua tidur itu yang memang potensial sekali itu untuk mendapatkan berkah. Nomor siji, tidurnya orang untuk mau sholat dan tidurnya orang istirahatkan diri setelah ibadah untuk ibadah. Itu pasti berpahala. Makanya jangan heran kalau ulama Indonesia mengatakan tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Itu kan bukan hadis. Jadi, ko engka tau mappuasa natinro kan ibadah. Nasaba ka dega dosana te ko matinro itu. Engka ga dosana tau matinro, Ibu? Ndak ada toh? Iya, ko massempajangi weddingi madosa, ko macaiki ko imangi apa malampe ladda bacana. Enggak begitu. Iya, bisa berdosa. Loki mangaji, makkeda makkeappala cocok ni, tapi ako macaiki ko gurunna, pappacecerengi. Tapi orang yang tidur kan tidak ada dosanya. Aga mena kinri dosana tau matinro kan tidak ada. Makanya ulama dari dulu itu mengatakan an-naumu, sebenarnya tidur itu adalah tarkul haram, meninggalkan keharaman. Jadi satu-satunya perbuatan yang tidak ada dosanya itu cuma tidur. Nah, makanya kayak tidur ilahiyah. Tinro, tinro karena Puang Allah Ta'ala. Maggosipi tauwe makkeda ya cakkaruddu ladda ka meka lo matinro. Padahal itu cakkaruddu hanya karena tidak ingin melakukan dosa. Itu tidur ilahiyah itu, Bu. Jadi ini saya, kenapa saya bahas ini tentang niat, karena di sini kuncinya. Meki lo pesae cari rezeki, jangan niatkan saja untuk mencari rezeki. Rugi ki. Tapi carilah keberkahan. Itu pentingnya niat. Makanya itu di orang tua kita itu di Tanah Bugis, itu makkibua bola engka lego-legona. Toh? Agar istilah teras. Itu supaya kita singgah duduk di situ, perbaiki niat, kemudian jalan. Nah, begitu. Poleki matu tinggal istirahat di situ, kemudian perbaiki diri, kemudian masuk. Kenapa? Karena tidak langsung masuk ke dalam rumah. Sebenarnya dekat ko poleki jokka, itu kan jin ikut, Bu. Kita diikuti jin itu. Itulah sehingga Rasulullah mengajarkan kita ucapkan salam kalau masuk ke dalam rumah. Supaya jin itu tidak masuk. Kayak tu bere sellengnge, Bu, itu menutup pintu jin. Menutup pintu itu supaya jin tidak masuk. Jadi itu ko de tabbere selleng atau tama ko bola, jin itu akan ikut masuk. Tapi kalau kita ucapkan salam, itu jin tidak bisa masuk. Sehingga dia tidak masuk ke dalam rumah. Nah, makitu ampai sitongenna isuroki mabbere selleng. Bahkan di dalam Quran surah An-Nur itu kita hendaknya mensalami malaikat rahmat yang ada di dalam rumah itu. Makanya dia membaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kan itu dibaca. Kalau dalam hadis itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali supaya orang yang tinggal di rumah itu tidak akan fakir. Iya, ko ciaki kasi-asi monro ko bolata, tidak akan miskin. Itu sampai anak-anaknya itu, itu berkahnya surah Al-Ikhlas. Ya, itu hadis Nabi. Jadi, tennia bere selleng bawang, kan engka tau ko tamai bolana mabbere selleng batongeng mi. Kada bami, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sudah, duduk. Itu sudah cukup sebenarnya untuk supaya jin tidak masuk. Tapi kita mesti menambah salam. Kemudian, jadi sininna tu ibadae harus dari situ. Tapakanjaki. Sempajangnge na bawang to. Aga bedana sempajang sunna tahiyatul masjid siba sempajang sunna toba? Sama-sama kan dua rakaat. Dikerjakan juga sama. Niatnya saja yang membedakan. Mappamulai katabbere lettu bere selleng kan pada-pada niat, pada-pada bacana to. Salat taubat, salat sunnah wudu, salat sunnah rawatib, itu sama saja, itu tidak ada bedanya. Yang membedakan itu cuma niat. Itu. Aga bedana sempajang salat sunnah hajat dengan istikharah? Sama aja. Cuma niatnya aja yang beda. Kan begitu. Makanya niat itu penting sekali. Karena itu yang memisahkan setiap ibadah. Nah, makanya saya wasiatkan itu harus niat diperbaiki. Apapun. Nasaba okkomi tu monro, Bu. Meki lo massappa dalle, iniakangi untuk keluarga, untuk anak-anak kita, itu menjadi jihad. Aja tu makkeda meka lo pasae, mabbalu engka kamana wedding lolongan, wedding akka majara cicila motor. Cicila to kami tu tau rusu tamate. Gitu. Iya, itu penting itu. Nasaba hidup kita ini harus diawali dengan segala niat untuk baik. Magi tau manniat e na penting. Nasaba ternyata niat baik itu dicatat kebaikan. Namo de pa nijama. Makkiro itu agamata idi, Bu, luar biasa. Nappai iniakeng engka memang na pahalana. Ya ko dena to sempat jamai itu tidak dihapus. Tapi ya ko ijamai mancaji 10 ya pahalana. Makanya man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Ya ko pigauki cidi deceng, napagenne'i 10 Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak semua ibadah 10. Ada yang ibadah yang 17 nilainya. Seperti memberi utang, istilahnya ko engka tau minreng na yaleng. Jadi ko massidekkaki itu 10 appalanna. Tapi ya ko engka tau minreng na pinrengeng itu 17 appalanna. Saya pernah tanya ke ulama itu kenapa pahalanya lebih besar. Ternyata ada hadisnya. Rasulullah mengatakan bersedekah itu belum tentu orang membutuhkan. Tapi itu tau minrengnge kasi tau butuh tongeng itu. Sehingga pahalanya itu lebih besar. Tapi mega to tau pinrengi, ya mina manyameng ko minrengi. Ya ko isinga ni maka rejing. Nah, itu. Jadi di situ sebenarnya, Bu. Makanya nilai-nilai ibadah itu bertingkat-tingkat. Engka to matu nanti hasilnya menjadi pahala yang bertambah, seperti sedekah. Bergulir nih. Makanya kalau dalam agama itu, ko makkedai sedekah, kan sering kita dengar, infak, zakat, sedekah. Sebenarnya itu adalah sedekah semua. Passidekka menemmo. Jadi ko makkedai infak, berarti itu sudah harta, waramparanna iya tu. Materi nah, ko makkedani infak. Jadi ko makkedai sedekah, umum. Namo tania dui. Ana tu nakkeda tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu lo padatta rupa tau passidekka. Deka modala'na ero. Kiru bangi selesai. Gitu. Iyana tu ampai tersenyum itu sebenarnya sedekah, Bu. Senyum itu sedekah. Makanya ko engka tau tu mudah tersenyum itu insya Allah awet muda. Karena sedekah, sedekah itu lebih penting itu. Jaji aja takkeda engka padui, iya ko makkeda infak, ya pasti materi. Makanya masalul ladzina yunfikuna amwalahum. Kalau sedekah begitu, illau doang te pada nak ikiringa suratul Fatihah. Itu kan sedekah, sedekah doa. Iya, itu aja kuncinya. Makanya passidekka itu, paddoangeng. Makanya aja tatinro ko de tabaca Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu passidekka. Jadi usahakan setiap waktu kita bersedekah. Puraki massempajang, illau dongi, tillau dongengi aleta, tillau dongengi anakta, tillau dongengi keluargata, tillau dongengi bali bolata, dan doakan seluruh muslim muslimat, mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Siaga eganna tau illau dongeng salama, passidekka maneng iya tu. Apa iya ko sumbangatta mita tajang, woi, na deana siaga. Iya tona cedde, iya tona maka dareke. Tapi de tona ko ibu-ibu de to. Insyaallah. Itu. Jadi yang sedekah yang ikhlas ini yang paling gampang tidak riya itu doa, Bu. Karena kita tidak membutuhkan balasan dari orang yang didoakan. Kan begitu. Makanya malaikat yang doakan, ya ko sumbangan mati, maka dibantu-bantu, Pak. Tau engkau tona, ja kamang kami lawi matu nalurengi. Kan begitu. Tapi doa ini yang adalah sedekah yang memang. Jadi itu kuncinya. Makanya saya bilang, ya riasangi passidekka malo masaka. Ya ko makkeda infak ya waramparan. Nah, tapi infak itu nanti bisa bertangkai. Iya ko sadaka umum misalnya paddoangeng tidak. Ya sematake ko kayak sumbangan tama masigi e. Kemudian manfaatkan itu e. Selama nonrite massempajang kita akan selalu dapat pahalanya. Ya nanti ampai Pak Bu, saya selalu kasih tahu panitia masjid kalau ada yang merombak masjid. Maka aja mabbengi iyaro timbunanna masigi e. Taromi ukur. Kalau mau merenovasi masjid, mestinya itu diangkat naik saja, kemudian timbunannya tetap digunakan. Supaya iyaro tau massumbangnge biasa tuli jala mopi pahalana. Maka dari apa na cocok Ustaz, engka gaga mesti passu, ya mestinya dinilai, kemudian dikembalikan lagi supaya berjalan. Makiro. Iyana tu ampai passidakkae makoro itu kan tidak berhenti, Bu. Iya ko waramparang mi apunnai pasti iyana to mate lete lokko mi anakta. Makanya disebut ahli waris. Iya mitu ko tutuni apunnai. Iya to ko to mate selesai. Makanya ko pura tassumbangeng agae pasti de nalai tau. Idi selamanya memiliki. Dan orang masuk surga itu bukan karena harta. Itu tapi jasanya. Karena itu waramparang nate patama suruga. Pak iya ko waramparang nate salai de gaga pertanggungjawabannya. Tapi nate pura pasti tasidakang, insya Allah itu yang menjadi milik kita. Makanya wanita BTS yang pelacur yang memberi minum kepada anjing yang kehausan itu masuk surga, itu bukan karena harta, Bu, tapi jasanya memberi minum. Olokolo lagi lai bantu bisa masuk surga, apalagi kalau manusia. Iyanatu nakkeda Nabitta, tidak ada binatang melata di muka bumi ini pun yang menikmati hartamu kecuali itu adalah sedekah. Iko to melo male dasar iya, makkeda maggalungi nanre balao, pasti dekat itu. Ya begitu. Iya, tidak akan begitu. Dalle na balao. Soalnya kenapa? Karena itu kan sedekah. Memberi makan kepada kucing. Iyanatu ampe to matotta riolo kan napake maneng itu, ko melo i manre, napanre jo cokinna. Itu kan sedekah. Iya. Itu tolak bala, Bu. Saya sederhana saja memahami, kan istilah kita begini, Nabi Ibrahim kan begitu, Bu. Cuma iyaro Nabi Ibrahim tania coki napanre, aga pale tau kasiasi. Iyaro Nabi Ibrahim napelennakan nanre ko benena, de nanre jolo ko de gaga tau nasibang. Mendari lenna anrewe namassu iyatu sappa tau. Engka pa anak-anak naruntu, ada orang fakir miskin, ada anak yatim, baru dia panggil. Datang, baru dia makan sama-sama. Makanya disebut Khalilullah. Karena dia tidak memakan rezeki Allah kecuali ada yang dia temani. Yopi di biasa ko engka tau nasama tu pi to manre madde pi. Ko engka rasa, ayo bukai karo tau rasa madde pi dapat to manre. Iya, jadi biasa begitu. Kenapa? Karena makanan itu, Bu, saya sering mengatakan begini. Ya kene engka lebbirenna ko to melo malallu pahala, ilebbiremmi yolli te manre, na iya yolli te massempajang. Betul? Ko to melo maddeke pahala, iya ko yolli te lo massempajang, kacciddimi wettu mallolongengngi. Yolli lo massempajang loro, iyamitu wettu untuk mallolongeng, kecuali dipagguru bacaan salat, setiap nabaca mallolongengngi. Tapi iya ko yolli ite lo manre atau yalengngi passidakka makana tauwe 40 essona, 40 ko wettanna, 40, 40 hari, 40 malam itu. Nappa cappu ko wettanna. Karena memang sudah diteliti dokter itu bahwa makanan yang kau makan, selnya di dalam darahmu nanti 40 hari baru habis. Itu diteliti dalam kedokteran. Makanya memang makkeda metto Nabitta, iya ko manre ko anre hara ciceng, 40 essona 40 wenni na de nitarima paddoangemmu. Karena memang makanan haram itu belum habis. Jadi pada makkokkoe, napanreki punnana bola, nalengngi makanan. Kue. Iya ko tanre ye, 40 essona 40 wenni baru habis dalam perut. Selama itu kita melaksanakan ibadah itu malaikat rahmat selalu berdoa. Iyana riaseng tolak bala. Kan begitu. Makanya memberi makan itu, Pak. Makanya engka sunnah sitongenna nallupai te sunnah mentraktir. Iya, iya. Iya, sunnah mentraktir. Itu sunnah, Bu. Makanya ibu-ibu saya kasih tahu, tama ko warung bakso ega coto, warung, ya jelasnya bakso warung. Ya ko engka tita tau makkeda engka kasi tau kurang-kurang mampu. Takabbini anu, makkeda tabe. Engka tiro tareke kettoni atau apa wajaran. Satu orang saja. Itu 40 hari, 40 malam, itu luar biasa, Pak. De nasiaga, de to nasiaga, palingan 20.000, 15.000. Kan begitu. Itu passidakka. Taniakan ni male patolak bala, taniakan ni male untuk kesehatan. Nasaba magai, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasamu nasaba passidakka, tolaklah bala dengan sedekah. Bahkan makkeda Nabitta, seandainya sedekah bersamaan dengan musibah, musibah tidak pernah mendahului sedekah. Itu berkahnya itu. Sederhana itu. Makkeda de apa je nangka ya utama warung saso lokko mi bola e, coki tana tapanre. Iya, memberi makan kepada kucing itu sedekah. Kucing, kucing itu kan makanya tadi anjing yang kehausan diberi air kemudian dia minum. Orang yang memberi minum anjing itu masuk surga. Kan WTS, begitu. Artinya jangan kau anggap remeh sesuatu yang kau sedekahkan kepada binatang sekalipun. Itu kan kuncinya. Makanya, ya kalau pole ki pasae melli bale nalarengi coki baleta aja teppa, oh, sonjo na coki. Jangankan. Iya, sedekahkan saja itu. Iya. Kadangkala saya itu, Pak, Bu, mengatakan enggak. Kita itu sebenarnya boleh jadi gara-gara passidekkata, ya, roka de nirisseng. Boleh jadi gara-gara sedekah itu kita bisa mendapatkan surga. Iya, makanya ulama kita kan dari dulu begitu. Maka dede aja namanya, mudah-mudahan Pak barakah Puang Allah Ta'ala. Selesai. Iya. Jadi ini kuncinya. Jadi kehidupan itu begitu. Aja tangga, Pak, kena jadi ibadah aku. Ibadah itu kalau kecil, Bu. Makanya saya sering mengatakan, waktu takasiasi memang sebelum sogi, assidekka memang ni. Pak, ya ko sogi pi tassidekkai, dena tu namega tassidekka. Oh, iya, betul, Bu. Iya tau kasiasi ko engka dina 10 sebbu nasumbangan 5 sebbu ka, 50 persen nasumbangan to. Ko 10 sebbu dina na 5 sebbu nassumbang, berarti 50 persen. Iko tau sogi ko 50 juta dina, kaga tau sogi massumbang 25 juta. Paling 200, 500 mi sebbu nassumbang. Iya ko kasiasi ki cedde, maka daweng kadigo kasi 10 sebbu taroni wassumbangan 5 sebbu. Maka daki cedde, padahal dena cedde. 50 persen hartata tu tabbereng. Coba tau sogi ko 1 miliar dina, 504 juta nasumbangan, napa wedding pada di 5 sebbu iwe? Nama-nama ikare. Makanya di waktu miskin, assidekka memang ni. Aja nastatajeng eleta sogi, apa mega tu passidekkata ko kasiasiki. Ko melo hitung. Makanya man lam yasykur qalilan falam yasykur katsiran. Iya ko mulleni mabberengi ri wettu macipi, insyaallah malomo ni ko masogi ko matu. Iya ti ampai ko engka tau makkeda, "We, anu, Ustaz, depa kasi ni anu, kene engka pappedale na Puang Allah Taala," makkeda tau keddi na iya. Nabitta makkeda, nigi-nigi de nasukkuruki cedde, maladde pa ko maegai. Ko engka tau makkeda to aku iya sogi lau bantu ko aja teppa-teppa. Dalle docili ni tu. Engka tau kasiasi masekke, makeddi ko sogi. Begitu. Nasaba iya tu tau massumbang, Bu, tania tau sogi, tau masagena mi. Tania tau sogi. Apa ko tau sogi, de manu-manu mo tau, tau masagena mi to, Pak. Namo tu tau sogi, ko macipi pappeneddina de to nabbere. Asa mana ka tau me yalengi di lagi de nakenna. Kita kere. Jadi iya tu tau massidekka, tau masagena, tania tau sogi. Tau masagena. Ya nengka tau tuli macipi pappeneddinna, udah gaga. Makanya itu dari situlah kenapa kayak suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah itu kan untuk memberikan kekayaan hati. Iya. Sholat sunnah duha itu juga memberikan kekayaan hati. Iya tu ko kaya hati ni tauwe marasa genna ni naseddingi, tambai ni dalle'na, Pak. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Iya ko musukkuruki tambai yako. Apa iya namalappa na atinna te makkeda, "We, manu na seddingi," ditambai tu. Jaji namo mega gaganna tu te ko tuli maddarekei, pede macipi. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Ini kuncinya. Makanya doa sebenarnya itu ada doa keluasan jiwa. To? Istilahnya illau doangang untuk alewe, malappa pappeneddingnge manyameng. Itu termasuk membaca suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah, kemudian sholat sunnah duha, kemudian zikir-zikir. Yang paling pendek itu surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Itu yang paling pendek bacaan yang bisa membuat hati itu agak lapang. Iya. Termasuk ko engka tau maderri tassela-sela mabbarebba arona biasa meddu-meddu jantunna. Maka dari itu juga masih lemah, maderri mi. Suruh baca surah Al-Kautsar. Itu akan tenang itu. Itu pendek. Tapala mo Al-Kautsar to? Inna a'taina. Iyana de tapala mate bawang ni. Ini surah yang paling pendek, tapi luar biasa manfaatnya itu, Bu. Itu surah hanya untuk menenangkan hatinya Rasulullah ketika anaknya Ibrahim wafat. Jadi karena aronena Nabi ta mabiccu mopi kasi na mate. Kemudian Nabi itu bersedih. Kemudian malaikat itu menurunkan ini untuk menyembuhkan, menenangkan hati Rasulullah. Makanya ko engka tau nakenna musibah, kemudian bersedih, suruh baca surah ini. Utamanya kalau dia sholat sunnah, suruh tali pengeppu, bisa dibaca berulang-ulang sampai tujuh kali, 11 kali, insya Allah. Itu akan ditenangkan hatinya. Ya, ko engka to lima tassela-sela masussa pappeneddinna, supa amalkan, insya Allah. Ada dua zikir itu, Bu, yang menenangkan, termasuk raditu billahi rabba, bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu juga untuk menenangkan hati. Ya, itu makkedani te syahadat pamulang. Soalnya itu syahadatnya jiwa. Dan itu jaminan, Bu. Rasulullah mengatakan siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali. Dalam hadis itu ada dua, tiga kali atau tujuh kali, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Itu mudahnya itu jalur. Jadi, tabaca raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kalau Muhammadiyah itu hafal betul ini. Karena sering dipakai. Makanya saya, itu sebenarnya doa-doa seperti itu penting. Karena ruh itu kita, jiwa kita itu membutuhkan itu. Ilmu itu untuk akal, sedangkan hati itu zikir. Jadi hati itu perlu ditenangkan, untuk menenangkan hati itu zikir. Kalau akal itu ilmu. Nah, sisala memang tuh, Bu. Jadi, ko meki patennangi atitta karena makanannya ruh itu zikir. Kalau makanannya jasad, itu makanan kasar. Makanya itu setiap kita mau makan, sebenarnya kita berzikir dengan membaca basmalah. Itu juga untuk ruh. Jadi sebenarnya itu diseimbangkan. Tapi itu watakkalewe, namo de nanre 100 taung. Bisa tidak, bisa hidup? Maka tidak boleh, de mungkin, Ustaz. Berapa lama tidur yang Ashabul Kahfi itu? Siattaung matinro? 300 tahun lebih. Tidak makan. Tapi dia tidak mati. Matanya tidak buta karena dia tidur, terbuka sedikit matanya itu, sehingga dia tetap kena cahaya. Itu dia tidak makan selama itu, tapi tidak mati. Kan begitu. Coba. Makanya orang-orang itu makkedaki, ko kata makkeda, ya ko de nanre, mate ni. Oh, itu beda itu. Orang bisa tidak makan 40 hari itu tidak apa-apa. Yang penting zikirnya. Cuma engka memang tu, Bu. Maga, ya tu ampai ko mappuasa te, ya tu tau de napuasa liwe, ya tu liwe senna na tau mappuasa. Kan begitu. Kenapa? Itu karena ruh yang menopang. Itu ada kuncinya, Bu. Makanya ibu-ibu harus pelajari itu. Karena termasuk zikir itu. Makanya setiap mau minum, bacakan doa. Yang doa paling pendek kan Bismillahirrahmanirrahim. Karena dalam Islam itu sebenarnya, Bu, de nawedding to mappigau aga-aga ko de gaga paddoangenna. Setelahnya juga berdoa. Makanya doa umum itu bismillah. Kalau tidak hafal doa khusus tuh, ko to memang matinro bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Motoki alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Kalau mau masuk masjid, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik, masuk, Allahumma inna nas'aluka min. Sebenarnya itu doa, itu doa sebenarnya doa khusus. Tapi kan de na yang mana nanti mapalai. Sebab engka tau de nengka nassikola agama. Naseddi idi ni apala itu aga baca ko to memang matinro. Makanya pakai doa umum. Bismillah. Kada mani bismillahirrahmanirrahim matinro ni. Motoki alhamdulillah selesai. Kan begitu. Jadi yang penting ya, daripada kosong. Kan begitu. Meki mabbaju-baju bismillahirrahmanirrahim. Ileggai baju alhamdulillah rabbil alamin. Meki manre bismillahirrahmanirrahim. Massoki alhamdulillah. Meki minum bismillah. Cuma kalau minum itu ada sanadnya, saya dapat itu hadis. Ko to minum, ya alai, bismillahirrahmanirrahim, nappa inung. Kemudian ditelan, kemudian baca alhamdulillahirabbil alamin. Ma bismillah siki, nappa sinung, nappa ditelan, kemudian alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa inung, nappa kada alhamdulillah. Nappa ipalenna. Siapa yang minum dengan cara seperti itu, maka dia tidak akan melakukan dosa besar. Itu dijaga itu. Yo pui maderi cicemi tongkang. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu. Iya. Itu tata cara minum yang sunnah itu. Iya. Jadi kalau mau minum air itu masih, selama masih ada di dalam perut, insya Allah tidak melakukan dosa. Dan itulah yang membuat orang kadang mudah khusyuk dalam sholatnya, mudah zikir. Dari situ. Kenapa kita selalu berdoa setiap mau makan, setiap mau minum? Ini karena kuncinya supaya ruh kita itu terbantu untuk melakukan ibadah. Pada meko meki matinro. Iya ko alarm mi pake, Bu. De toto. Moto bali bola, de pada to moto idi. Mastel ni alarm sitonra-tonra, tette 4 liwe 5 menne, tette 4 liwe 15 menne, tette 4 liwe 20 menne. Ina de noto, moto bali bola, ada sedding alarm nako bola. Ina kali ngalena karena ruhnya yang tidak mendengar. Makanya pas saat mau tidur, minta supaya ruh membangunkan kita. Makkiro, itu peto mata tariolo de tu namega bacana. Makkeda iya ko iyaro matinro musuro taddu ko pasti moto ko. Makkeda kega yaseng, kan jasad itu ruh yang diangkat, ruh yang kau suruh membangunkan. Maka ilaui. Tedduka tette 1 meka massempajang. Bangun itu. Apalagi kalau dimunculkan sebelum tidur. Bagaimana dimunculkan? Baca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu akan bangun dengan mudah itu. Supu mi ko alarm imi rennuang dega, bali bolata malinga de patomoto. Yang kali kan begitu. Jadi sebenarnya dalam agama ini kita harus men-setting. Makanya penting pengajian, Bu. Penting kita belajar. Kamu tuh taccedde, taccedde. Magana tata maguru. Saya saja yang mulai dari pesantren sama gurutta, kemudian kuliah, kemudian ini selalu belajar. Sampai hari ini masih tetap selalu terus. Apa rupa dissengeng dega purana. Ada-ada saja. Iya. Makanya satu musibah besar itu ketika seorang tidak lagi belajar. Saya diwasiatkan itu, musibah besar itu ketika ada ustaz sudah berhenti belajar. Hanya mengajar, oh itu musibah. Guru sikola pajani magguru, mappagguru mani bawang, oh itu fatal itu. Karena ilmunya tidak bertambah. Iya, makanya terus agguru moki. Ya pokoknya yang penjelasan seperti ini, Bu, bagus. Cuma yang itu ko mappengajiangngi matteru degaga sikiri'na, itu akan kosong kalau. Iya. Makanya tadi diawali dengan ada kita baca suratul Fatihah, itu termasuk zikir. Iya. Namu tu istighfar mi kita baca. Pak, engka tu istighfar, Bu, manessa najamin, najamin Puang Allah Ta'ala. Siapa yang membaca satu kali kata Nabi di siang hari, pasti dia akan mendapatkan jaminan surga dari Allah kalau dia meninggal. Istighfar itu yang dia baca satu kali di malam hari, kalau dia meninggal di malam itu pasti dia mendapatkan jaminan surga. Jadi aja tamaselang. Itulah yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi. Istighfar itu yang sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Siapa lak moto? Maka dagi ro ye, maka dede. Ye, alhamdulillah. Hafal itu, Bu, hafal. Barakallahu itu kalau itu yang kita hafal. Pendek. Kapan kita baca? Di waktu maghrib dan di waktu subuh, Bu. Ya, ko puraki massempajang mangaribi, makanja ladde, atau sudah sholat asar. Karena petang itu kan asar. Cuma lebih bagusnya sebenarnya itu maghrib. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, kita baca satu kali. Meki baca ketellu lebih bagus. Kemudian sudah sholat subuh juga baca satu kali. Jadi baca itu Allahumma anta rabbi la ilaha. Kan itu Allahumma anta rabbi. Sebenarnya ada beberapa doa itu yang menggunakan kalimat Allahumma anta rabbi. Seperti Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Itu kan ismul azam. Siapa yang berdoa dengan menggunakan kalimat ini pasti doanya mustajabah. Iya, jadi itu ismul azam. Jadi kalau Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani itu kan pakai untuk sayyidul istighfar. Makanya taplai. Dibacakan, anak-anak kita itu bisa dibacakan. Iya. Untuk doanya itu. Gampang, Bu. Ambil saja di HP, ketik di Google Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Iya, kalau mau ambil. Jadi ya kecuali degaga kuotana HP ta ya. Kemudian, tadi saya mengatakan niat, Bu. Jadi semua aktivitas, aja takkeda sempajangnya tidak. Saya tidak masuk kalau sholat kan sudah selesai tentang niat. Semua aktivitas itu harus dengan niat. Itu tadi, apapun yang kita mau lakukan. Nasaba, makanya sebenarnya ada namanya sholat sunnah hajat. Sholat sunnah hajat itu kan sebenarnya aga takkatai. Kan begitu. Setiap memulai sesuatu, situ kan sempajangi. Ko ya sholat, Bu. Banyak kita keliru itu menganggap bahwa sholat itu ibadah formal yang hanya bacaannya saja. Oh, keliru betul itu. Saya itu, Bu, kalau sholat, itu menambah doa. Utamanya pada saat sujud-sujud terakhir. Cuma tidak dilafazkan, saya tidak dilafazkan. Cukup dengan dalam hati. Nasaba kan kuncinya begini. Magi sininna ibadae, nengka sempajanna, engka to doana. Bara'na. Doa musafir. Kemudian ada juga sholat sunat musafir. Apa bedanya? Betul? Doa musafir dengan sholat sunat musafir. Kan bedanya cuma satu sholat, satu tidak sholat. Kan begitu. Kenapa Rasulullah kalau mau jalan melakukan sholat sunat musafir? Nah, padahal sudah ada doa musafir. Tak baca bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Tapi kenapa mesti sholat? Karena komunikasi langsung itu cuma sholat. Kalau doa itu masih perantara malaikat. Apa iya ko malaikat tu kami si pinalaporoi. Na iya ko sosini tajokka. Arabata rewe, na depa tu nilaporo. Kan begitu. Coba, coba pikirkan itu. Iya ko millau doangi, kan iya ko setiap doa itu dicatat oleh malaikat. Dan malaikat itu setiap satu pekan itu melapor hari Kamis. Makanya orang puasa di hari Kamis. Puasa sunnah. Karena di situ semua ibadah dan permintaan itu dilapor. Kan ukur dilapor. Jadi makanya ko hari Kamis dilapor. Naso sini tajokka. Araba engka ki rewe. Na depa tu dilapor. Padonga tatangka rewe. Tapi kalau kita sholat, itu langsung komunikasi dengan Allah. Pada ko meki misalnya, meki lo Jakarta, bisa naik mobil, tapi siulan apa ki lettu? Maka nama kapala we, 2 hari 2 malam. Tapi mappasawa, 4 jam. Ya ko meki malessi, attalipongi. Kan begitu, daripada manrasa-rasa. Jadi sebenarnya sholat itu adalah menelpon langsung kepada Allah. Makanya makkeda ko meko sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala, sempajako. Ya ko meko mangkalinga ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Kan begitu. Itu kuncinya. Makanya apapun itu pasti ada sholatnya, Bu. Kenapa sudah ada doa taubat? Kenapa nggak ada sholat sunat taubat? Aku depa nilapor mu mate. Kan begitu. Pada meko Pak Bupati to. Iya ko Pak Camat tale proposal, lopi kantoro ina bawai. Pak Desa tale proposal, nappa di pede mariawa. Nappa natilo ko Pak Camat. Nappa natilo di, iyo poko tatalipongi Pak Bupati langsung. Ah, sholat itu adalah bicara langsung dengan Allah. Makanya sholat itu yang berubah cuma niatnya, bacaannya tetap sama semua. Dengar. Nappa ni kesalahan tadi, pura pi mabbere salah, nappa ki millau doang. Terlambat ki, Bos. Terlambat. Masa pura pi tutu talipongnge, nappa ki millau. Ilalenna. Di saat komunikasi dengan Allah minta, "Iyyaka na'budu," idi Puang sompa, "Iyyaka nasta'in," itu pura millau tulung. Tappa ngolo ni aga minasatta, aja tapatterui. Kan begitu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sininna pappujiang kemana ngupangolo lokko Puang mappunnangi sininna alang. Ar-Rahman Rahim, Puang maraja pakkamase, nene maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiam. Iyyaka na'budu, idi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, itu Puang re millau tulung. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We, maddennung ya takku ku iya." Makkedani, "Aga roni lau atakku?" Mappasiterrumi. Leppangi aga tacinnai, makanya sholat itu niatnya jinonri taggantung. Karena doanya ini bisa diisi. Kan begitu? Okko sujud paccappurengnge, di situ kita minta. Tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Okko niro millau, aja nalepakangi lillah, atau ati natapake. Fil alamina innaka hamidun majid. Engka to paddoangeng okko tu, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masihid dajjal. Tapala miro to? Itu Nabitta mapasa, Bu. Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula. Upasako Muaz, wasiatkan ko Muaz. La tada'anna fi kulli duburi salatikum, aja lalo mututu sininna sempajammu, an taqula, kecuali engkau membaca, Allahumma a'inni ala zikrika, e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerra lako ridi. Wa syukrika, tabantu toka supaya selalu ka engka mancaji ata syukur lako ridi. Wa husni ibadatika, tapancaji Puang iya ibadahku ibadah yang paling sempurna di sisimu. Apa de nasukku tu ko to massempajang, bo, engka manenni atu mubba. Apa kada peddimu garu komporo ko, na laki do. Nappa maneng ya mubba. Iya. Nappa maneng yang kata ciddi-ciddi. Iya. Makanya karena kekurangan-kekurangan itu, de nasukku to mangilo nako Puang Allah Ta'ala, tatarima sempurna iya ibadahku, de je tu kasi nasukku Puang. Makanya Nabitta makkeda, "La tada'anna fi kulli duburi salatikum." Aja lalo mututu sininna sempajammu. Nasaba magai, de kamma nasukku na de muappangolo. Pada ko engka gaga ijama to, purani jama nalengi laporan, ijama, irissa makkeda de je ro nasukku, ipodanni makkeda, "Tabe engka laporakku, tapassukureng kasi de tu nasukku," alena napadecengi ko engka kurang. Jadi Puang Allah Ta'ala natutup, memberikan rahmatnya dengan menutupi kekurangan. Apa de gaga tau sukku ibadana, melo makanja, massempajang, nampa kanjaki ketakbirena, Allahu Akbar. Wah. Iya nangka sukku tumoni nasa yani, ro barasikangi nasa lani, ro barasikangi padahal massempajangi. De nulle. Sukku. Pasti engka kekurangan, de nulle, Bu. Tapakanjaki paringerrata, tallupai bacana. Ipakanjaki baca, ya lupai kada sianrakanni. De metto, de metto, tattai. Iyana tu ampe ko to mabbere jama, ciddi mani pattuju, paringerrangnge mani. Iyana roko, imangnge roko toni, ko to massempajang ceddi dia culia tongang alewe. Iya. Mengkalalo atau madari ko massempajang naseng. Tellung raka gaji ro na paga. Ai matahaya bawa na rata ya. Padahal iya makkero bu de nawedding. Itu kita selalu mengambil yang meyakinkan. Kega yaseng. Ya ko makkedaki tellu gaji, eppa gaji ro atau tellu. Yang jelasnya kan tellu. Iyaro eppa e maggare-gare, tinggalkan yang empat, ambil tiga. Nah, aja takkeda eppa bawanna. Salai. Jadi, iya ko makkedaki tellu garo atau eppa, kan jelas tellu nih. Cuma yang ragu ki ini empat, maka tinggalkan yang empat, katakan tiga. Pada ko makkedaki rusak gaji ro jenneku atau de, ambil tidak rusak. Karena dasarna engka jenneta. Iyami ko makkedaki pura ka gaji ro majjenne atau de, ambil tidak berwudu. Nasaba dasarnya tidak ada. Ya makkiro, yo pura makkeda rusak, berarti kan puraki majjenne. Cuma de ni rissa kada rusak aga atau de. Jadi lari lokkoki dasar e, de na rusak. Nasaba engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura gaji ro majjenne atau de, lari lokkoki nasaba de ga dasar jenne. De ga jenne. Nah, makkitu. Jadi ambil yang meyakinkan, tinggalkan yang meragukan. Nah, makkiro, mega apa tu to nasa apa bawani. Purapi mabbere selleng nasa ina tellu je kapang ero. Kan jadi masalah. Itu jadi, itu. Nah, jadi sebenarnya kita itu, tapi memang pasti lalai. Pasti ada kelalaian. Makanya dari situ kita istighfar, dari situ kita sholat sunnah. Nah, ya toko-toko na boleh massempajang ceddi dijarani massempajang sunnah. Sebenarnya kenapa Rasulullah mengatakan sholat sunnah itu lebih afdal kalau dibawa ke rumah? No? Lebih makanja. Nasaba usahakan inang kesempajatta de nite tauwe. Sipaddua mi siba Puang Allah Ta'ala. Leang itu pengaruhna ko toko boleh massempajang sunnah ceddi di siba ko masigi. Iya, leang de, Pak, de gaga tu ko ti makkeda ke tu lanu massempajang de gaga tu. Ya ko toko masigi, wah makkeda ukunnya tu, Allah. Wah, bisa, masih bisa terpengaruh tuh. Ya ko boleh kak de. Tapi de ni, makanya de tu na iya manenna tau makanja sempajang sunnah no ko masigi, makanja ko bolana. Tapi anangka tau makanja sempajang sunnah no ko bolana, insya Allah magampang itu sempajang. Kan di situ. Apa ta coba-coba, tapi ya ko de ta na ta sempajang ko to rewa ta coba memang ko masigi. Apa engka tau makko tu, iya narewa nasai, matakkoni seddi melo toni manu, koni rojo raja na sunnah mo. Kan begitu, maka kerjakan memang di masjid. Kerja memang di ko bolata. Wih, sudah 2.30 ini. Jadi, saya sudah ceramah 1 jam ini. Saya tadi tiba 1.30. Ya, jadi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, perbanyaklah. Aja tapakosong. Kan istilahnya begini, masing-masing orang itu, Bu, punya dimensi kekuatan ibadah pada ibadah tertentu. Jadi magala e mappuasa sunnah, puasa sunnah ta natalanggengkan. Jadi magala e massempajang sunnah. Kan makko tu. Engka tau kusuro mappuasa nasa iya tu lagi ramalang sa disipata sarasa. Maka sessa. Iya, engka tau makko tu isuro mappuasa sunnah nasa iya namu iya tu ramalang manodo tokka seddi. De nullei. Tapi mungkin dia tidak mampu puasa sunnah, tapi sholat sunnahnya sempurna. Jadi dia itu mendekatkan diri dengan Allah dengan sholat sunnahnya. Jadi masing-masing punya kelebihan, Bu. Maka engka tau magala massempajang sunnah, magala mappuasa sunnah, tapi dia kena sumbang. Ko ilo sumbang nasa de gaga. Jadi masing-masing kan ada. Jadi aja takkeda engka tiang maka sekke. Iya tongangi masekke, tapi de takalai misalnya sekkiri'na. Makanya Allah itu memberikan kelebihan kepada hambanya dengan kelebihan tertentu. Jadi aja tacapai ibarat rupa tau makkeda, ukalai anu cocok ni, engka tonroi kalai. Begitu juga dosa, Bu. Engka tau nulle tahang emosinna, engka to tau de nulle tahang emosinna. Engka maneng tu masalahna te ko makkeda te, dega nyameng pa anu dega masalahna, idi da tu makkeda. Kamana masalahna te. Ko tania bainena pacecere matuanna. Iya. Engka tau, Pak, woi, sabbara ladde lakkainna, de nengka namasussa, tapi matuanna de napaja mata musu. Iya, engka to tau matuanna makanja, bainena makanja, lakkainna makanja, anakna makanja, oh, bali bolana Pak Doca. De napa, de na tette, engka maneng masalah karena hidup itu kan pasti begitu diuji oleh Allah. Jadi aja takkeda engki na tiani mani, iya tauwe, tapi namui ko engka to. Begitu. Pasti itu ada. Makanya ke dalam kehidupan ini kita selalu introspeksi diri. Tapi upasangi ini yang penutup, bahwa Allah pasti akan memberikan masalah selama orang itu masih hidup. Kenapa? Karena dengan masalah itu sebenarnya Allah membuka pintu rahmat supaya kita datang kepadanya. Iya. Makanya apapun kondisi kita, Bu, datang kepada Allah. Sogiki, manyamengi, lakkaita na kasih sayangnya bagus, assempajang laloki, aja terlambat. Apa iya na de tassempajang, pasti engka masalah. Karena Nabi yang minta, "Panggillah umatku menghadap kepadamu dalam keadaan senang. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, panggil dia dalam keadaan susah." Iya, makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangnya tinggi, na de nassempajang, tajengi maccanri lakkaitta tu mana. Iya. Pasti engka masalah ko tu. Selingkuh ni magani. Makkeda magi naselingkuh. Na de noto mattahajju bainena ko de naselingkuh lakkainna. Maccanri mani lakkainna nappa moto. Subhanallah, subhanallah. Niga suro ko lakeddo. Iya. Pak wettunna makanja kasih sayangna lakkainna toli manontong mi sinetron. Napala mana sinetron ko Indosiar, SCTV. Sisenna maccanri lakkainna, tappa malasu jadang, astagfirullah, astagfirullah. Maccanringi lakkainna. Itulah maknanya ketika panggil dia dalam keadaan senang. Ollireng ko manyamengngi, tapi iya ko de nalao panorangi susah supaya lao yokko iko. Karena Nabi tidak menginginkan umatnya jauh dari Allah. Itu. Masya Allah. Iya. Ya. Alhamdulillah, syukuruki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sitongenna iya wettu, iya wettu tinro. Dua tu tau marejjing cara mai, Bu, tau cakkaru dua sibawa tau maliwaseng. Sebenarnya ibadah yang ko to melo maddekeng ibadah. Jadi saya selalu menyampaikan begini bahwa kenapa Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi dalam kitab Hadis Arba'in itu mengambil hadis pertama itu adalah hadis tentang niat. Jadi, ko bukai kitab Hadis Arba'in yang ditulis oleh Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, itu hadis nomor siddi dari 40 hadis yang dia tulis itu, dia kumpulkan hadis pammulangnge, iyanaritu hadis tentang niat. Ya, tentang niat. Ternyata setelah kita mencermati semua aktivitas, memang yang paling pokok sebenarnya adalah niat. Jadi, semua aktivitas itu yang paling pokok itu niat. Magai nasaba ternyata apapun kita lakukan itu harus niatnya lillahi ta'ala. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah mengatakan, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Jadi, tungke-tungke amalae harus diawali dengan niat. Saya tidak mengatakan harus dilafazkan, tidak, tapi harus dengan niat. Yasengnge niat akkatta. Aga tujuatta. Magi na penting saya bahas ini, karena banyak orang tidak memperhatikan ini niat. Sehingga aktivitasnya itu kosong. Ulengngi contoh. Orang bisa tidur, Pak Bu. Weddingngi matinro, tapi iyaro tinrota mancaji ibadah. Berapa lama kita tidur itu bisa menjadi ibadah hanya karena niat. Tapi ada orang bisa tidur juga berapa lama, tapi dia tidak mendapatkan pahala. Hanya mendapatkan istirahat. Tinroi monro itu tergantung pole ko niat. Makanya tujuan kita tidur untuk apa? Ya ko makkeda cakkaruddu ka watinro, berarti kan sunnatullah aja itu. Tapi iya ko makkeda meka matinro supaya moto ka masija matu massempajang tahajud, maka tidurmu adalah ibadah karena kau tidur untuk sholat. Kan begitu? Coba deh. Jadi, kega tau saro, kega rogi. Iya ko makkeda meka matinro paccakkaruddu ka, namo 5 jangi matinro, iya tomi tu talolongeng tinro. Tidak mendapatkan ibadah. Tapi iya ko makkeda meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud, berapa lama kita tidur itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Itu hanya karena niat. Padahal pada-pada matinro. Coba. Itu kuncinya. Makanya sama, nah, makanya tidur itu, ada dua tidur itu yang memang potensial sekali itu untuk mendapatkan berkah. Nomor siddi, tidurnya orang untuk mau sholat. Dan tidurnya orang istirahatkan diri setelah ibadah untuk ibadah. Itu pasti berpahala. Makanya jangan heran kalau ulama Indonesia mengatakan tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Itu kan bukan hadis. Jadi, ko engka tau mappuasa natinro kan ibadah. Nasaba ka dega dosana te ko matinro itu. Engka ga dosana tau matinro, Bu? Ndak ada to. Iya, ko massempajangi weddingngi madosa, ko macaiki ukku imangnge apa malampe ladde bacana. Enggak begitu. Iya, bisa berdosa. Loki mangaji, makkeda makkeappala cocok ni, tapi ako maceki ko gurunna, pappacecerengi. Tapi orang yang tidur kan tidak ada dosanya. Aga mena kinri dosana tau matinro kan tidak ada. Makanya ulama dari dulu itu mengatakan an-naumu, sebenarnya tidur itu adalah tarkul haram, meninggalkan keharaman. Jadi satu-satunya perbuatan yang tidak ada dosanya itu cuma tidur. Nah, makanya kayak tidur ilahiyah. Tinro, tinro karena Puang Allah Ta'ala. Maggosipi tauwe makkeda iya cakkaruddu ladde ka meka lo matinro. Padahal itu cakkaruddu hanya karena tidak ingin melakukan dosa. Itu tidur ilahiyah itu, Bu. Jadi ini saya, kenapa saya bahas ini tentang niat, karena di sini kuncinya. Meki lo pesae cari rezeki, jangan niatkan saja untuk mencari rezeki. Rugi ki. Tapi carilah keberkahan. Itu pentingnya niat. Makanya itu di orang tua kita itu di Tanah Bugis, itu maki buah bola engka lego-legona. Toh? Agar istilah teras. Itu supaya kita singgah duduk di situ, perbaiki niat, kemudian jalan. Nah, begitu. Boleh ki matu tinggal istirahat di situ, kemudian perbaiki diri, kemudian masuk. Kenapa? Karena tidak langsung masuk ke dalam rumah. Sebenarnya dekat ko pole ki jokka, itu kan jin ikut, Bu. Kita diikuti jin itu. Itulah sehingga Rasulullah mengajarkan kita ucapkan salam kalau masuk ke dalam rumah. Supaya jin itu tidak masuk. Kayak tu bere sellengnge, Bu, itu menutup pintu jin. Menutup pintu itu supaya jin tidak masuk. Jadi itu ko de tabbere selleng atau tama ko bola, jin itu akan ikut masuk. Tapi kalau kita ucapkan salam, itu jin tidak bisa masuk. Sehingga dia tidak masuk ke dalam rumah. Nah, makitu ampai sitongenna isuroki mabbere selleng. Bahkan di dalam Quran surah An-Nur itu kita hendaknya mensalami malaikat rahmat yang ada di dalam rumah itu. Makanya dia membaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kan itu yang dibaca. Kalau dalam hadis itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali supaya orang yang tinggal di rumah itu tidak akan fakir. Iya, ko ciaki kasi-asi monro ko bolata, tidak akan miskin. Itu sampai anak-anaknya itu berkahnya surah Al-Ikhlas. Ya, itu hadis Nabi. Jadi, tania bere selleng bawang, kan kata ko tamai bolana mabbere selleng batong mi. Kada bami, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sudah, duduk. Itu sudah cukup sebenarnya untuk supaya jin tidak masuk. Tapi kita mesti menambah salam. Kemudian, jadi sininna tu ibadae harus dari situ. Tapakanjaki. Sempajangnge na bawang to. Aga bedana sempajang sunat tahiyatul masjid siba sempajang sunat toba? Sama-sama kan dua rakaat. Dikerjakan juga sama. Niatnya saja yang membedakan. Mappamulai katabbere lettu bere selleng kan pada-pada niat, pada-pada bacana to. Salat taubat, salat sunnah wudu, salat sunnah rawatib, itu sama saja, itu tidak ada bedanya. Yang membedakan itu cuma niat. Itu. Aga bedana sempajang salat sunnah hajat dengan istikharah? Sama aja. Cuma niatnya aja yang beda. Kan begitu. Makanya niat itu penting sekali. Karena itu yang memisahkan setiap ibadah. Nah, makanya saya wasiatkan itu harus niat diperbaiki. Apapun. Nasaba okko mitu monro, Bu. Meki lo massappa dalle, iniakangi untuk keluarga, untuk anak-anak kita, itu menjadi jihad. Aja tu makkeda meka lo pesae, mabbalu engka kamana wedding lolongan, wedding akka majara cicila motor, cicila to kami tu tau rusu tamate. Iya, itu penting itu. Nasaba hidup kita ini harus diawali dengan segala niat untuk baik. Magi tau manniat e na penting, nasaba ternyata niat baik itu dicatat kebaikan. Namo de pa nijama. Makkiro itu agamata idi, Bu, luar biasa. Nappai iniakeng engka memang na pahalana. Ya ko dena to sempat jamai itu tidak dihapus. Tapi ya ko ijamai mancaji 10 ya pahalana. Makanya man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Ya ko pigauki cidi deceng, napagenne'i 10 Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak semua ibadah 10. Ada yang ibadah yang 17 nilainya. Seperti memberi utang, istilahnya ko engka tau minreng na yaleng. Jadi ko massidekkaki itu 10 appalanna. Tapi ya ko engka tau minreng na pinrengeng itu 17 appalanna. Saya pernah tanya ke ulama itu kenapa pahalanya lebih besar. Ternyata ada hadisnya. Rasulullah mengatakan bersedekah itu belum tentu orang membutuhkan. Tapi itu tau minrengnge kasi tau butuh tongeng itu. Sehingga pahalanya itu lebih besar. Tapi mega to tau pinrengi, ya mina manyameng ko minrengi. Ya ko isinga ni maka rejing. Nah, itu. Jadi di situ sebenarnya, Bu. Makanya nilai-nilai ibadah itu bertingkat-tingkat. Engka to matu nanti hasilnya menjadi pahala yang bertambah, seperti sedekah. Bergulir nih. Makanya kalau dalam agama itu, ko makkedai sedekah, kan sering kita dengar, infak, zakat, sedekah. Sebenarnya itu adalah sedekah semua. Passidekka menemmo. Jadi ko makkedai infak, berarti itu sudah harta, waramparanna iya tu. Materi nah, ko makkedani infak. Jadi ko makkedai sedekah, umum. Namo tania dui, ana tu nakkeda tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidakka. Deka modala'na ero. Iru babbangi selesai. Gitu. Iyana tu ampai tersenyum itu sebenarnya sedekah, Bu. Senyum itu sedekah. Makanya ko engka tau tu mudah tersenyum itu insya Allah awet muda. Karena sedekah, sedekah itu lebih penting itu. Jaji aja takkeda engka padui, iya ko makkeda infak, ya pasti materi. Makanya masalul ladzina yunfikuna amwalahum. Kalau sedekah begitu, illau doang te pada na ikiringa suratul Fatihah. Itu kan sedekah, sedekah doa. Iya, itu aja kuncinya. Makanya passidekka itu, paddoangeng. Makanya aja tatinro ko de tabaca Allahumma ghafirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu passidekka. Jadi usahakan setiap waktu kita bersedekah. Puraki massempajang, illau dongi, tillau dongengi aleta, tillau dongengi anakta, tillau dongengi keluargata, tillau dongengi bali bolata, dan doakan seluruh muslim muslimat, mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Siaga eganna tau illau dongeng salama, passidekka maneng iyatu. Apa iya ko sumbangatta mita tajang, woi, na de'na siaga. Iya tona cedde, iya tona maka dareke. Tapi de tona ko ibu-ibu de to. Insyaallah. Itu. Jadi yang sedekah yang ikhlas ini yang paling gampang tidak riya itu doa, Bu. Karena kita tidak membutuhkan balasan dari orang yang didoakan. Kan begitu. Makanya malaikat yang doakan, ya ko sumbangan mati maka dibantu-bantu, Pak. Tau engkau tona jaka mangka mellaui matu nalurengi. Kan begitu. Tapi doa ini yang adalah sedekah yang memang. Jadi itu kuncinya. Makanya saya bilang, iya riasengnge passidekka malo masaka. Iya ko makkeda infak ya waramparang. Nah, tapi infak itu nanti bisa bertangkai. Iya ko sedekah umum misalnya paddoangeng tidak. Ya sematake ko kayak sumbangan tama masigi. Kemudian memanfaatkan itu. Selama nonrite massempajang kita akan selalu dapat pahalanya. Ya nanti ampai Pak Bu, saya selalu kasih tahu panitia masjid kalau ada yang merombak masjid. Makkeda aja mabbengi iyaro timbunanna masigi e. Taromi ukur. Kalau mau merenovasi masjid, mestinya itu diangkat naik saja, kemudian timbunannya tetap digunakan. Supaya iyaro tau massumbangnge biasa tuli jalamopi pahalana. Makkeda de apa na cocok Ustaz, engka gaga mesti passu, ya mestinya dinilai, kemudian dikembalikan lagi supaya berjalan. Makkiro. Iyana tu ampai passidekkae makkoro itu kan tidak berhenti, Bu. Iya ko waramparang mi apunnai pasti iyana to mate lete lokko mi anakta. Makanya disebut ahli waris. Iya mitu ko tutuni apunnai. Iya to ko to mate selesai. Makanya ko pura tassumbangeng agae pasti de nalai tau. Idi selamanya memiliki. Dan orang masuk surga itu bukan karena harta. Itu tapi jasanya. Karena itu waramparang na tepatami suruga. Pak iya ko waramparang na tasalai de gaga pertanggungjawabannya. Tapi iyana tapura pasti tasidekang, insya Allah itu yang menjadi milik kita. Makanya wanita WTS yang pelacur yang memberi minum kepada anjing yang kehausan itu masuk surga, itu bukan karena harta, Bu, tapi jasanya memberi minum. Kolok-kolok lagi lai bantu, bisa masuk surga, apalagi kalau manusia. Iyanatu nakkeda Nabitta, tidak ada binatang melata di muka bumi ini pun yang menikmati hartamu kecuali itu adalah sedekah. Iko to melo male dasar iya, makkeda maggalungi nanre balao, pasti dekat itu. Ya begitu. Iya, tidak ada kan begitu, Bu. Dalle na balao. Soalnya kenapa? Karena itu kan sedekah. Memberi makan kepada kucing. Iyanatu ampe to matotta riolo kan napake maneng itu, ko melo i manre, napanre jo cokinna. Itu kan sedekah. Iya. Itu tolak bala, Bu. Saya sederhana saja memahami, kan istilah kita begini, Nabi Ibrahim kan begitu, Bu. Cuma ero Nabi Ibrahim tania coki napanre, aga pale tau kasiasi. Iyaro Nabi Ibrahim napelennaka nanre ko benena, de nanre jolo ko de gaga tau nasibang. Mendari lenna anrewe namassu iyatu sappa tau. Engka pa anak-anak naruntu, ada orang fakir miskin, ada anak yatim, baru dia panggil. Datang, baru dia makan sama-sama. Makanya disebut Khalilullah. Karena dia tidak memakan rezeki Allah kecuali ada yang dia temani. Yopi di biasa kongka tau naseng matu pi to manre madde pi. Kongka rasa, ayo bukai karo tau rasa madde pi dapat to manre. Iya, jadi biasa ya begitu. Kenapa? Karena makanan itu, Bu, saya sering mengatakan begini. Ya kene engka lebbirenna ko to melo malallu pahala, ilebbiremmi yolli te manre, na iya yolli te massempajang. Betul? Ko to melo maddeke pahala, Iya ko yolli te lao massempajang, ka ceddimi wettu mallolongengngi. Yolli lao massempajang loro, iyami tu wettu untuk mallolongeng, kecuali dipagguru bacaan salat, setiap nabaca mallolongengngi. Tapi iya ko yolli ite lao manre atau yalengngi passidekka makana tauwe 40 essona, 40 ko wettanna, 40, 40 hari, 40 malam itu. Nappa cappu ko wettanna. Karena memang sudah diteliti dokter itu bahwa makanan yang kau makan, selnya di dalam darahmu nanti 40 hari baru habis. Itu diteliti dalam kedokteran. Makanya memang makkeda metto Nabitta, iya ko manre ko anre harang ciceng, 40 essona, 40 wenni na de nitarima paddoangemmu. Karena memang makanan haram itu belum habis. Jadi pada makkokkoe, napanreki punnana bola, nalengngi makanan. Kue. Iya ko tanre ye, 40 essona, 40 wenni baru habis dalam perut. Selama itu kita melaksanakan ibadah itu malaikat rahmat selalu berdoa. Iyana riaseng tolak bala. Kan begitu. Makanya memberi makan itu, Pak. Makanya engka sunnah sitongenna nallupai te sunnah mentraktir. Iya, iya. Iya, sunnah mentraktir. Itu sunnah, Bu. Makanya ibu-ibu saya kasih tahu, kalau masuk ke warung, tama ke warung bakso ega coto, warung yang jelasnya masuk warung, ya ko engka tita tau makkeda kasih tahu kurang-kurang mampu. Takabbini anu, makkeda tabe. Engka tiro tareke kertoni atau apa wajaran. Satu orang saja. Itu 40 hari, 40 malam, itu luar biasa, Pak. De nasiaga, de to nasiaga. Palingan 20.000, 15.000. Kan begitu. Itu pasti dekat. Taniakan ni male patolak bala, taniakan ni male untuk kesehatan. Nasaba magai, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasamu nasaba passidekka. Tolaklah bala dengan sedekah. Bahkan makkeda Nabitta, seandainya sedekah bersamaan dengan musibah, musibah tidak pernah mendahului sedekah. Itu berkahnya itu. Sederhana itu. Makkeda de apa je nang kayak utama warung ustaz, lokko mi bola, cokita na tapanre. Iya, memberi makan kepada kucing itu sedekah. Kucing, kucing itu kan makanya tadi anjing yang kehausan diberi air kemudian dia minum. Orang yang memberi minum anjing itu masuk surga. Kan WTS, begitu. Artinya jangan kau anggap remeh sesuatu yang kau sedekahkan kepada binatang sekalipun. Itu kan kuncinya. Makanya, kalau pole ki pasae melli bale nalarengi coki baleta aja tappa, oh, sonjo na coki. Jangankan. Iya, sedekahkan saja itu. Iya. Kadangkala saya itu, Pak, Bu, mengatakan enggak. Kita itu sebenarnya boleh jadi gara-gara passidekkata, ya, roka de nirisseng. Boleh jadi gara-gara sedekah itu kita bisa mendapatkan surga. Iya, makanya ulama kita kan dari dulu begitu. Maka dede aja namanya, mudah-mudahan Pak barakah Puang Allah Ta'ala. Selesai. Iya. Jadi ini kuncinya. Jadi kehidupan itu begitu. Aja tangga, Pak, kira-kira ibadahku. Ibadah itu kalau kecil, Bu. Makanya saya selalu mengatakan, wettu takasiasi memang sebelum sogi, assidekka memang ni. Pak, iya ko sogi pi tassidekkai, dena tu namega tassidekka. Oh, iya, betul, Bu. Iya tau kasiasi ko engka dina 10 sebbu nasumbangang 5 sebbu ka, 50 persen nasumbangang to. Ko 10 sebbu dina na 5 sebbu nassumbang, berarti 50 persen. Iko tau sogi ko 50 juta dina, kaga tau sogi massumbang 25 juta. Paling 200, 500 mi sebbu nassumbang. Iya ko kasiasi ki cedde, makkeda wengka digo kasi 10 sebbu taroni wassumbang 5 sebbu. Makkeda ki cedde, padahal dena cedde. 50 persen hartata tu tabbereng. Coba tau sogi ko 1 miliar dina, 504 juta nassumbang, napa wedding pada di 5 sebbu iwe? Nama-nama ikare. Makanya di waktu miskin, assidekka memang ni. Aja nastatajeng eleta sogi, apa mega tu passidekkata ko kasiasiki. Ko melo hitung. Makanya man lam yasykur qalilan falam yasykur katsiran. Iya ko mulleni mabberengi ri wettu macipimu, insyaallah malomo ni ko masogi ko matu. Iya ti ampai ko engka tau makkeda, "We, anu, Ustaz, depa kasi ni anu, kene engka pappedale na Puang Allah Taala," makkeda tau keddi na iya. Nabitta makkeda, nigi-nigi de nasukkuruki cedde, maladde pa ko maegai. Ko engka tau makkeda to aku iya sogi lau bantu ko aja teppa-teppa. Dalle docciling itu. Engka tau kasiasi masekke, makeddi ko sogi. Begitu. Nasaba iya tu tau massumbangnge, Bu, tennia tau sogi, tau masagenami. Tennia tau sogi. Apa ko tau sogi de manu-manu mo tau, tau masagenami to, Pak. Namo tu tau sogi ko macipi pappeneddina de to nabbere. Nasaba nengka tau me yalengi di lagi de nagenna. Itu kere. Jadi iya tu tau massidekka tau masagena, tennia tau sogi. Tau masagena. Ya nengka tau tuli macipi pappeneddinna, udah gaga. Makanya itu dari situlah kenapa kayak Suratul Waqiah, Iza Waqa'atil Waqiah itu kan untuk memberikan kekayaan hati. Iya. Sholat sunnah duha itu juga memberikan kekayaan hati. Iya tu ko kaya hati ni tauwe, marasa genna ni nasedding, tambai ni dalle'na, Pak. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Iya ko musukkuruki tambai yako. Apa iya namalappa na atinna te makkeda, "We, manu na sedding," ditambai tu. Jaji namo mega gaganna tu te ko tuli maddarekei, pede macipi. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Ini kuncinya. Makanya doa sebenarnya itu ada doa keluasan jiwa. To? Istilahnya illau doangeng untuk alewe, malappa pappeneddingnge manyameng. Itu termasuk membaca suratul Waqiah, Iza waqa'atil waqiah, kemudian sholat sunnah duha, kemudian zikir-zikir. Yang paling pendek itu surah Al-Kautsar, Inna a'tainakal kautsar. Itu yang paling pendek bacaan yang bisa membuat hati itu agak lapang. Iya. Termasuk ko engka tau maderri tassela-sela mabbarebba arona biasa meddu-meddu jantunna. Maka dari itu juga masela maderri mi. Suruh baca surah Al-Kautsar. Itu akan tenang itu. Itu pendek. Tapalamo Al-Kautsar to? Inna a'taina. Iyana de tapalai mate bawani. Ini surah yang paling pendek, tapi luar biasa manfaatnya itu, Bu. Itu surah hanya untuk menenangkan hatinya Rasulullah ketika anaknya Ibrahim wafat. Jadi karena aronena Nabi ta mabiccu mopi kasi na mate. Kemudian Nabi itu bersedih. Kemudian malaikat itu menurunkan ini untuk menyembuhkan, menenangkan hati Rasulullah. Makanya ko engka tau nakenna musibah, kemudian bersedih, suruh baca surah ini. Utamanya kalau dia sholat sunnah, suruh tali penguppu, bisa dibaca berulang-ulang sampai tujuh kali, 11 kali, insya Allah. Itu akan ditenangkan hatinya. Ya, ko engka tau tuli tassela-sela, masussa pappeneddinna, suruh amalkan, insya Allah. Ada dua zikir itu, Bu, yang menenangkan, termasuk raditu billahi rabba, bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu juga untuk menenangkan hati. Ya, itu makkedami te syahadat pamulang. Soalnya itu syahadatnya jiwa. Dan itu jaminan, Bu. Rasulullah mengatakan siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali. Dalam hadis itu ada dua, tiga kali atau tujuh kali, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Itu mudahnya itu jalur. Jadi, tabaca raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kalau Muhammadiyah itu hafal betul ini. Karena sering dipakai. Makanya saya, itu sebenarnya doa-doa seperti itu penting. Karena ruh itu kita, jiwa kita itu membutuhkan itu. Ilmu itu untuk akal, sedangkan hati itu zikir. Jadi hati itu perlu ditenangkan, untuk menenangkan hati itu zikir. Kalau akal itu ilmu. Nah, sisala memang tuh, Bu. Jadi, ya, ko meki patennangi atitta karena makanannya ruh itu zikir. Kalau makanannya jasad, itu makanan kasar. Makanya itu setiap kita mau makan, sebenarnya kita berzikir dengan membaca basmalah. Itu juga untuk ruh. Jadi sebenarnya itu diseimbangkan. Tapi itu watakkalewe, namo de nanre 100 taung. Bisa tidak, bisa hidup. Makkeda, "Weh, de na mungkin, Ustaz. Berapa lama tidur yang Ashabul Kahfi itu?" Siaga taung matinro? 300 tahun lebih. Tidak makan. Tapi dia tidak mati. Matanya tidak buta karena dia tidur, terbuka sedikit matanya itu, sehingga dia tetap kena cahaya. Itu dia tidak makan selama itu, tapi tidak mati. Kan begitu. Coba. Makanya orang-orang itu makkedaki, ko kata makkeda, ya ko de nanre, mate ni. Oh, itu beda itu. Orang bisa tidak makan 40 hari itu tidak apa-apa. Yang penting zikirnya. Cuma engka memang tu, Bu, iya tu ampai ko mappuasa te, iya tu tau de napuasa liwe, pia tu liwe senna na tau mappuasa. Kan begitu? Kenapa? Itu karena ruh yang menopang. Itu ada kuncinya, Bu. Makanya ibu-ibu harus pelajari itu. Karena termasuk zikir itu. Makanya setiap mau minum, bacakan doa. Yang doa paling pendek kan Bismillahirrahmanirrahim. Karena dalam Islam itu sebenarnya, Bu, de nawedding to mappigau aga-aga ko de gaga paddoangenna. Setelahnya juga berdoa. Makanya doa umum itu bismillah. Kalau tidak hafal doa khusus tuh, ko to memang matinro, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Motoki, "Alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur." Kalau mau masuk masjid, "Allahumma ftah li abwaaba rahmatik," masuk, "Allahumma inna nas'aluka min." Sebenarnya itu doa sebenarnya doa khusus. Tapi kan de na yang mana nanti mapalai. Sebab engka tau de nengka nassikola agama. Naseddi idi ni apala itu aga baca ko to memang matinro. Makanya pakai doa umum. Bismillah. Kada mani bismillahirrahmanirrahim, matinro ni. Motoki alhamdulillah, selesai. Ya begitu. Jadi yang penting, ya, daripada kosong. Kan begitu. Meki mabbaju-baju, bismillahirrahmanirrahim. Ileggai baju, alhamdulillah rabbil alamin. Meki manre, bismillahirrahmanirrahim. Massoki, alhamdulillah. Meki minum, bismillah. Cuma kalau minum, itu ada sanadnya, saya dapat itu hadis. Ko to minum, yalai bismillahirrahmanirrahim, nappa inung. Kemudian ditelan, kemudian baca alhamdulillahirabbil alamin. Mabbismillah siki, nappa siinung, nappa ditelan, kemudian alhamdulillah rabbil alamin. Nappa siki mabbismillah, nappa inung, nappa kada alhamdulillah. Nappa ipalenna. Siapa yang minum dengan cara seperti itu, maka dia tidak akan melakukan dosa besar. Itu dijaga itu. Yo, pui maderi ciceng mi tongkang. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu. Iya. Itu tata cara minum yang sunnah itu. Iya. Jadi, kalau mau minum air itu masih, selama masih ada di dalam perut, insya Allah tidak melakukan dosa. Dan itulah yang membuat orang kadang mudah khusyuk dalam sholatnya, mudah zikir. Dari situ. Kenapa kita selalu berdoa setiap mau makan, setiap mau minum? Ini karena kuncinya supaya ruh kita itu terbantu untuk melakukan ibadah. Pada meko meki matinro. Iya ko alarm mi pake, Bu. De toto. Moto bali bola, de pada to moto idi. Mastel ni alarm sitonra-tonra, tette 4 liwa 5 menne, tette 4 liwa 15 menne, tette 4 liwa 20 menne. Ina de noto, moto bali bola, na sedding alarm nako bola. Nangkalinga alena karena ruhnya yang tidak mendengar. Makanya pas saat mau tidur, minta supaya ruh membangunkan kita. Makiro. Itu peto mata tariolo de tu namega bacana. Makkeda iya ko iyaro matinro musuro taddu ko pasti moto ko. Makkeda kega yaseng, kan jasad itu ruh yang diangkat, ruh yang kau suruh membangunkan. Maka ilaui, taddu ka tette seko meka massempajang. Bangun itu. Apalagi kalau dimunculkan sebelum tidur. Bagaimana dimunculkan? Baca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu akan bangun dengan mudah itu. Tupu mi ko alarm ini rennuang dega, bali bolata malinga de pato moto ini. Yang kali kan begitu. Jadi sebenarnya dalam agama ini kita harus men-setting. Makanya penting pengajian, Bu. Penting kita belajar. Kamu tuh taccedde, taccedde. Magana tata magguru. Saya saja yang mulai dari pesantren sama gurutta, kemudian kuliah, kemudian ini selalu belajar. Sampai hari ini masih tetap selalu terus. Apa rupa dissengengnge dega purana. Ada-ada saja. Iya. Makanya satu musibah besar itu ketika seorang tidak lagi belajar. Saya diwasiatkan itu, musibah besar itu ketika ada ustaz sudah berhenti belajar. Hanya mengajar, oh itu musibah. Guru sikola pajani magguru, mappagguru mani bawang, oh itu fatal itu. Karena ilmunya tidak bertambah. Iya, makanya terus agguru moki. Ya, pokoknya yang penjelasan seperti ini, Bu, bagus. Cuma yang itu ko mappengajiangngi matteru degaga sikiri'na, itu akan kosong kalau. Iya. Makanya tadi diawali dengan ada kita baca suratul Fatihah, itu termasuk zikir. Iya. Namo tu istighfar mi kita baca. Pak, engka tu istighfar, Bu, manessa najamin, najamin Puang Allah Ta'ala. Siapa yang membaca satu kali kata Nabi di siang hari, pasti dia akan mendapatkan jaminan surga dari Allah kalau dia meninggal. Istighfar itu yang dia baca satu kali di malam hari, kalau dia meninggal di malam itu, pasti dia mendapatkan jaminan surga. Jadi, aja tamaselang. Itulah yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi. Istighfar itu yang sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalak mo to? Makkeda giro iye, makkeda de. Iye, alhamdulillah. Hafal itu, Bu, hafal. Barakallahu itu kalau itu yang kita hafal. Pendek. Kapan kita baca? Di waktu maghrib dan di waktu subuh, Bu. Ya, ko puraki massempajang mangaribi, makanja ladde, atau sudah sholat asar. Karena petang itu kan asar. Cuma lebih bagusnya sebenarnya itu maghrib. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, kita baca satu kali. Meki baca ketellu lebih bagus. Kemudian sudah sholat subuh juga baca satu kali. Jadi, anta rabbi la ilaha. Kan itu, Allahumma anta rabbi. Sebenarnya ada beberapa doa itu yang menggunakan kalimat Allahumma anta rabbi. Seperti Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu kan ismul azam. Siapa yang berdoa dengan menggunakan kalimat ini pasti doanya mustajabah. Iya, jadi itu ismul azam. Jadi kalau Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani itu kan pakai untuk sayyidul istighfar. Makanya tapalai. Dibacakan, anak-anak kita itu bisa dibacakan. Iya. Untuk doanya itu. Gampang, Bu. Ambil saja di HP, ketik di Google Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Ya, kalau mau ambil. Jadi ya kecuali degaga kuotana HP ta ya. Kemudian, tadi saya mengatakan niat, Bu. Jadi semua aktivitas, aja takkeda sempajangnya tidak. Saya tidak masuk kalau sholat kan sudah selesai tentang niat. Semua aktivitas itu harus dengan niat. Itu tadi, apapun yang kita mau lakukan. Nasaba, makanya sebenarnya ada namanya sholat sunnah hajat. Sholat sunnah hajat itu kan sebenarnya aga takkatai. Kan begitu. Setiap memulai sesuatu, sitongenna sempajangi. Ko iya sholat, Bu. Banyak kita keliru itu menganggap bahwa sholat itu ibadah formal yang hanya bacaannya saja. Oh, keliru betul itu. Saya itu, Bu, kalau sholat, itu menambah doa. Utamanya pada saat sujud-sujud terakhir. Cuma tidak dilafazkan, saya tidak dilafazkan. Cukup dengan dalam hati. Nasaba kan kuncinya begini. Magi sininna ibadae, nengka sempajanna, engka to doana. Bara'na. Doa musafir. Kemudian ada juga sholat sunat musafir. Apa bedanya? Benar? Doa musafir dengan sholat sunat musafir. Kan bedanya cuma satu sholat, satu tidak sholat. Kan begitu. Kenapa Rasulullah kalau mau jalan melakukan sholat sunat musafir? Nah, padahal sudah ada doa musafir. Tak baca bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Tapi kenapa mesti sholat? Karena komunikasi langsung itu cuma sholat. Kalau doa itu masih perantara malaikat. Apa iya ko malaikat tu Kamisi pi nalaporoi. Na iya ko esso Sining ta jokka, Araba ta rewe, na depa tu nilaporo. Kan begitu. Coba pikirkan itu. Iya ko millau doangi, kan iya ko setiap doa itu dicatat oleh malaikat. Dan malaikat itu setiap satu pekan itu melapor hari Kamis. Makanya orang puasa di hari Kamis. Puasa sunnah. Karena di situ semua ibadah dan permintaan itu dilapor. Kan ukur dilapor. Jadi makanya ko hari Kamis dilapor. Na esso Sining ta jokka, Araba engka ki rewe. Na depa tu dilapor. Paddoangetta tengka rewe. Tapi kalau kita sholat, itu langsung komunikasi dengan Allah. Pada ko meki misalnya, meki lo Jakarta, bisa naik mobil, tapi siuleng nappa ki lettu. Maka na makkapala wae, 2 hari 2 malam. Tapi mappesawa, 4 jam. Ya ko meki malessi, attalipongi. Kan begitu, daripada manrasa-rasa. Jadi sebenarnya sholat itu adalah menelpon langsung kepada Allah. Makanya makkeda ko meko sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala, sempajako. Ya ko meko mangkalinga ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Kan begitu. Itu kuncinya. Makanya apapun itu pasti ada sholatnya, Bu. Kenapa sudah ada doa taubat? Kenapa nggak ada sholat sunat taubat? Ako depa nilapor mu mate. Kan begitu. Pada meko Pak Bupati to. Iya ko Pak Camat tale proposal, lopi kantoro nabawai. Pak Desa tale proposal, nappa ni pede mariawa. Nappa natillau ko Pak Camat. Nappa natillau di, iyo poko tatalipongi Pak Bupati langsung. Ah, sholat itu adalah bicara langsung dengan Allah. Makanya sholat itu yang berubah cuma niatnya, bacaannya tetap sama semua. Itu kere. Nappa ni kesalahan tadi, pura pi mabbere salah, nappa ki millau doang. Terlambat ki, Bos. Terlambat. Masa pura pi tutu talipongnge nappa ki millau? Ilalenna. Di saat komunikasi dengan Allah minta, iyyaka na'budu, idi Puang sompa, iyyaka nasta'in, itu pura millau tulung. Tappangolo ni aga minasatta, aja tapatterui. Kan begitu. Alhamdulillah rabbil alamin. Sininna pappujiang kemaneng upangolo lokko Puang mappunnangi sininna alang. Ar-Rahman Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiam. Iyyaka na'budu, idi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, itu Puang ri millau tulung. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We, maddennungi atakku ko iya." Makkedani, "Aga ro nillau atakku?" Mappasiterrumi. Leppangi aga tacinnai, makanya sholat itu niatnya jinonri taggantung. Karena doanya ini bisa diisi. Kan begitu? Okko sujud paccappurengnge, di situ kita minta. Tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Okko niro millau, aja naleppakangi lillah, atau ati natapake. Fil alamina innaka hamidun majid. Engka to paddoangeng okko tu, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masihid dajjal. Tapalak miro to? Itu Nabitta mapasa, Bu. Usika ya Muaz. "La tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula." Upasakko Muaz, wasiatkan ko Muaz, "La tada'anna fi kulli duburi salatikum," aja lalo mututu i sininna sempajammu, an taqula, kecuali engkau membaca, "Allahumma a'inni ala zikrika," e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerra lao ri idi. "Wa syukrika," tabantu toka supaya selalu ka engka mancaji ata syukur lao ri idi. "Wa husni ibadatika," tapancaji Puang iya ibadahku ibadah yang paling sempurna di sisimu. Apa de nasukku tu ko to massempajang, bo kamanani atu mubba. Apa kada peddimu garu komporo ko, nah, laki do. Nappa maneng ya mubba. Iya. Nappa maneng yang kata ciddi-ciddi. Iya. Makanya karena kekurangan-kekurangan itu, de nasukku to mangilo nako Puang Allah Ta'ala, tatarima sempurna iya ibadahku, de je tu kasi nasukku Puang. Makanya Nabitta makkada, "La tada'anna fi kulli duburi salatikum." Aja lalo mututu i sininna sempajammu. Nasaba magai, de kamma nasukku na de muappangolo. Pada ko engka gaga ijama to, purani jama nalengi laporan, ijama, irissa makkada de je ro nasukku, ipodanni makkada, "Tabe engka laporakku, tapassukureng kasi de tu nasukku," alena napadecengi ko engka kurang. Jadi Puang Allah Ta'ala natutup, memberikan rahmatnya dengan menutupi kekurangan. Apa namanya lu makanja massempajang, napakanjaki kata Allahu Akbar. Iya nangka syukur tumoni nasa yani, barasi kan padahal massempajang. Ulle, Bu. Tapakanjaki paringerrata, tallupai bacana. Ipakanjaki baca, ya lupai kada sianrakanni. De beto, de beto, tattai. Iyana tu ampe ko to mabbere jama, ciddi mani pattuju, paringerrange mani. Iyana roko, imange roko to, ni ko to massempajang ceddi dia culia tongang alewe. Iya. Mangkalalo atau madari ko massempajang naseng. Tellung raka gaji ro na apaga. Ai matahaya bawa na rata ya. Padahal iya makkero, Bu, de nawedding. Itu kita selalu mengambil yang meyakinkan. Kega yaseng, ya ko makkedaki tellu gaji, eppa gaji ro atau tellu, yang jelasnya kan tellu. Iyaro eppa e maggare-gare, ambil tiga. Nah. Aja takkeda eppa. Alai. Iya ko makkedaki. Lu garo atau apa? Kan jelas. Lu nih. Cuma yang ragu ki ini empat, maka tinggalkan yang empat, katakan tiga. Pada ko makkedaki, rusak gaji ro jenneku atau de, ambil tidak rusak. Karena dasarna engka jenneta. Makkedaki, pura ka gaji ro majjenne atau de, ambil tidak berwudu. Dasarnya tidak ada. Pura na makkeda rune, tak atau de, are, ke jenneta ki, pura gaji lokko ki nasa jenne. Ambil yang meyakinkan. Apa tu apa mabbere sana masalah. Itu kita itu, tapi memang pasti lalai. Pasti ada kelalaian. Maka situ kita istighfar, dari situ kita sholat sunnah. Nah, ya toko-toko na boleh massempajang. Jadi, Rasulullah mengatakan kalau di bawah, Pak, usahakan ini kesempajang tadi ini tahu. Sipa dua mi siba Puang Allah Ta'ala. Leang itu pengaruhna ko toko boleh massempajang sunnah jadi di siba ko masigi. Iya, leang de, Pak, de gaga tu ko ti maka de ke tu lanu massempajang de gaga tu. Ya ko toko masigi, wah maka de ukunnya tu Allah. Wah, itu nah, bisa, masih bisa terpengaruh tuh. Ya ko boleh kak de. Tapi de ni, makanya de tu na yang mana na tau makanja sempajang sunnah no ko masigi, makanja ko bolana. Tapi anangka tau makanja sempajang sunnah no ko bolana, insya Allah magampang itu sempajang. Kan di situ. Apa, ta coba-coba, tapi ya ko de ta na ta sempajang ko to rewa ta jauh mana ko masigi. Apa engka tau makko tu, iya narewa nasai, matakkoni seddi melo toni manu, angkoni rojo raja na sunnah mo. Kan begitu, maka kerjakan memang di masjid. Kerja memang di ko bolata. Wih, sudah 2.30 ini. Jadi, saya sudah ceramah 1 jam ini. Saya tadi tiba 1.30. Ya, jadi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, perbanyaklah. Aja tapakosong. Kan istilahnya begini, masing-masing orang itu, Bu, punya dimensi kekuatan ibadah pada ibadah tertentu. Jadi magala mappuasa sunnah, puasa sunnah tak natalanggengkan. Jadi magala massempajang sunnah. Kan makko tu. Engka tu kusuro mappuasa nasa iya tu lagi ramalang sa disipata sarasa. Maka sessa. Iya, engka tu makko tu. Isuro mappuasa sunnah nasa iya namu iya tu ramalang manodo toka seddi. De nullei. Tapi mungkin dia tidak mampu puasa sunnah, tapi sholat sunnahnya sempurna. Jadi dia itu mendekatkan diri dengan Allah dengan sholat sunatnya. Jadi masing-masing punya kelebihan, Bu. Maka engka tau magala massempajang sunnah, magala mappuasa sunnah, tapi de' nakenna sumbang. Yakko ilo sumbang nasai de' gaga. Jadi masing-masing kan ada. Jadi aja takkeda engka tia maka sekke. Iya tongengi masekke tapi de' takalai misalnya sikkiri'na. Makanya Allah itu memberikan kelebihan kepada hambanya dengan kelebihan tertentu. Jadi aja tacapai pada rupa tau makkeda, ukalai anu cocok ni, engka tonroi kalai. Begitu juga dosa, Bu. Engka tau nulle tahang emosinna, engka to tau de' nulle tahang emosinna. Engka maneng tu masalahna te, ko makkeda te, dega nyameng pa anu dega masalahna, idi dah tu makkeda. Kemana masalahna te? Ko tania bainena pacecere matuanna. Iya. Engka tau, Pak, woi, sabbara ladde lakkainna, de' nengka namasussa, tapi matuanna de' napaja mata musu. Iya. Engka to tau matuanna makanja, bainena makanja, lakkainna makanja, anakna makanja, oh, bali bolana paddoca. De' napa, de' na tette engka maneng masalah, karena hidup itu kan pasti begitu, diuji oleh Allah. Jadi aja takkeda engki na tiani mani, iya tauwe, tapi namui ko engka to. Begitu. Pasti itu ada. Makanya ke dalam kehidupan ini kita selalu introspeksi diri. Tapi upasangi yang penutup, bahwa Allah pasti akan memberikan masalah selama orang itu masih hidup. Kenapa? Karena dengan masalah itu sebenarnya Allah membuka pintu rahmat supaya kita datang kepadanya. Iya. Makanya apapun kondisi kita, Bu, datang kepada Allah. Sogiki, manyamengi, lakkaita na kasih sayangnya bagus, assempajang laloki, aja terlambat. Apa iyana de' tassempajang, pasti engka masalah. Karena Nabi yang minta, "Panggillah umatku menghadap kepadamu dalam keadaan senang. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, panggil dia dalam keadaan susah." Iya, makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangnya tinggi, na de' nassempajang, tajengi maccanring lakkaita tu matu. Iya, pasti engka masalah ko tu. Selingkuh ni magani. Makkeda magi naselingkuh? Na de' noto mattahajud bainena ko de' naselingkuh lakkainna. Maccanring mani lakkainna nappa moto, "Subhanallah, subhanallah." Niga suro ko lakkeddo. Iya. Pak, wettunna makanja kasih sayangna lakkainna, toli manontong mi sinetron. Napala mana sinetron ku Indosiar, SCTV. Sisenna maccanring lakkainna, tappa mala sujadang, "Astagfirullah, astagfirullah." Maccanringi lakkainna. Itulah maknanya ketika panggil dia dalam keadaan senang. Ollireng ko manyamengi, tapi iya ko de' nalao panorangi susah supaya lao yokko iko. Karena Nabi tidak menginginkan umatnya jauh dari Allah. Itu. Masya Allah. Iya. Ya. Alhamdulillah, syukuruki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sitongenna iya wettu, wettu tinro. Dua tu tau marejjing ceramah, Ibu, tau cakkaru dua siba tau maliwaseng. Sebenarnya ibadah yang ko to melo maddekeng ibadah. Jadi saya selalu menyampaikan begini bahwa kenapa Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi dalam kitab Hadis Arba'in itu mengambil hadis pertama itu adalah hadis tentang niat. Jadi, ko bukai kitab Hadis Arba'in yang ditulis oleh Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, itu hadis nomor siddi dari 40 hadis yang dia tulis itu, dia kumpulkan hadis pammulangnge, iyanaritu hadis tentang niat. Ya, tentang niat. Ternyata setelah kita mencermati semua aktivitas, memang yang paling pokok sebenarnya adalah niat. Jadi, semua aktivitas itu yang paling pokok itu niat. Magai nasaba ternyata apapun kita lakukan itu harus niatnya lillahi ta'ala. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah mengatakan, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Jadi, tungke-tungke amalae harus diawali dengan niat. Saya tidak mengatakan harus dilafazkan, tidak, tapi harus dengan niat. Yasengnge niat akkatta. Aga tujuatta. Magi na penting saya bahas ini, karena banyak orang tidak memperhatikan ini niat. Sehingga aktivitasnya itu kosong. Ulengngi contoh. Orang bisa tidur, Pak Bu. Weddingngi matinro, tapi iyaro tinrota mancaji ibadah. Berapa lama kita tidur itu bisa menjadi ibadah hanya karena niat. Tapi ada orang bisa tidur juga berapa lama, tapi dia tidak mendapatkan pahala. Hanya mendapatkan istirahat. Tinroi monro itu tergantung pole ko niat. Makanya tujuan kita tidur untuk apa? Ya ko makkeda cakkaruddu ka watinro, berarti kan sunnatullah aja itu. Tapi iya ko makkeda meka matinro supaya moto ka masija matu massempajang tahajud, maka tidurmu adalah ibadah karena kau tidur untuk sholat. Kan begitu? Jore. Jadi, kega tau saro, kega rogi. Iya ko makkeda meka matinro paccakarudduka, namo 5 jangi matinro, iya tomi tu talolongeng tinro. Tidak mendapatkan ibadah. Tapi iya ko makkeda meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud, berapa lama kita tidur itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Itu hanya karena niat. Padahal pada-pada matinro. Cuma itu kuncinya. Makanya sama, nah, makanya tidur itu ada dua tidur itu yang memang potensial sekali itu untuk mendapatkan berkah. Nomor sidi, tidurnya orang untuk mau sholat dan tidurnya orang istirahatkan diri setelah ibadah untuk ibadah. Itu pasti berpahala. Makanya jangan heran kalau ulama Indonesia mengatakan tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Itu kan bukan hadis. Jadi, ko engka tau mappuasa natinro kan ibadah. Nasaba ka dega dosana te ko matinro itu. Engka ga dosana tau matinro, Ibu? Ndak ada to? Iya, ko massempajangi weddingi madosa, ko maceki ukku imangi apa malampe ladda bacana. Enggak begitu. Iya, bisa berdosa. Loki mangaji, makkeda makkeappala cocok ni, tapi ako maceki ko gurunna, pappacecerengi. Tapi orang yang tidur kan tidak ada dosanya. Aga mena kinri dosana tau matinro kan tidak ada. Makanya ulama dari dulu itu mengatakan an-naumu, sebenarnya tidur itu adalah tarkul haram, meninggalkan keharaman. Jadi satu-satunya perbuatan yang tidak ada dosanya itu cuma tidur. Nah, makanya kayak tidur ilahiyah. Tinro, tinro karena Puang Allah Ta'ala. Maggosipi tauwe makkeda iya cakkaruddu ladda ka meka lo matinro. Padahal itu cakkaruddu hanya karena tidak ingin melakukan dosa. Itu tidur ilahiyah itu, Bu. Jadi ini saya, kenapa saya bahas ini tentang niat, karena di sini kuncinya. Meki lo pesae cari rezeki, jangan niatkan saja untuk mencari rezeki. Rugi ki. Tapi carilah keberkahan. Itu pentingnya niat. Makanya itu di orang tua kita itu di Tanah Bugis, itu maki buah bola engka lego-legona. Toh? Agar istilah teras. Itu supaya kita singgah duduk di situ, perbaiki niat, kemudian jalan. Kan begitu. Boleh ki matu singgah istirahat di situ, kemudian perbaiki diri, kemudian masuk. Kenapa? Karena tidak langsung masuk ke dalam rumah. Sebenarnya dekat ko pole ki jokka, itu kan jin ikut, Bu. Kita diikuti jin itu. Itulah sehingga Rasulullah mengajarkan kita ucapkan salam kalau masuk ke dalam rumah. Supaya jin itu tidak masuk. Kayak tu bere sellengnge, Bu, itu menutup pintu jin. Menutup pintu itu supaya jin tidak masuk. Jadi itu ko de tabbere selleng atau tama ko bola, jin itu akan ikut masuk. Tapi kalau kita ucapkan salam, itu jin tidak bisa masuk. Sehingga dia tidak masuk ke dalam rumah. Nah, makitu ampai sitongenna isuroki mabbere selleng. Bahkan di dalam Quran surah An-Nur itu kita hendaknya mensalami malaikat rahmat yang ada di dalam rumah itu. Makanya dia membaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kan itu yang dibaca. Kalau dalam hadis itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali supaya orang yang tinggal di rumah itu tidak akan fakir. Iya, ko ciaki kasi-asi monro ko bolata, tidak akan miskin. Itu sampai anak-anaknya itu berkahnya surah Al-Ikhlas. Ya, itu hadis Nabi. Jadi, ternyata sawa kan kata ko tamai bolana mabbere selleng batong ami. Kada bami assalamualaikum warahmatullahi. Itu sudah cukup sebenarnya, jin tidak masuk. Tapi kita mesti menambah salam. Kemudian, jadi sininna tu ibadae harus dari situ. Tapakanjaki. Sempajangnge nabawa to. Aga tahiyatul masjid siba sempajang sunat toba. Sama-sama kan dua rakaat. Dikerjakan juga sama. Niatnya saja yang membedakan. Mappamulai kata bere, bere selleng kan pada-pada niat, pada-pada bacana to. Salat taubat, salat sunnah wudu, salat sunnah rawatib, itu sama saja, itu tidak ada bedanya. Yang membedakan itu cuma niat. Itu. Aga bedana sempajang salat sunnah hajat dengan istikharah. Sama aja. Cuma niatnya aja yang beda. Kan begitu. Makanya niat itu penting sekali. Karena itu yang memisahkan setiap ibadah. Nah, makanya saya wasiatkan itu harus niat diperbaiki. Apapun. Nasaba okko mitu monro, Bu. Meki lo massappa dalle, iniakangi untuk keluarga, untuk anak-anak kita, itu menjadi jihad. Aja to makkeda meka lo pesae, mabbalu engka kamana wedding lolongan, wedding akka majara cicila motor, cicila to kami tu tau rusu tamate. Gitu. Iya, itu penting itu. Nasaba hidup kita ini harus diawali dengan Segala niat untuk baik. Magi tau manniat e na penting, nasaba ternyata niat baik itu dicatat kebaikan. Namo depa nijama. Makkiro itu agamata idi, Bu, luar biasa. Nappai iniakeng engka memang na pahalana. Yako dena to sempat jamai itu tidak dihapus. Tapi yako ijamai mancaji 10 appalanna. Makanya man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Yako pigauki cidi deceng, napagennai 10 Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak semua ibadah 10. Ada yang ibadah yang 17 nilainya. Seperti memberi utang, istilahnya, ko engka tau minreng na yaleng. Jadi ko massidekkaki itu 10 appalanna. Tapi yako engka tau minreng na pinrengeng itu 17 appalanna. Saya pernah tanya ke ulama itu, kenapa pahalanya lebih besar? Ternyata ada hadisnya. Rasulullah mengatakan, bersedekah itu belum tentu orang membutuhkan. Tapi itu tau minrengnge kasi tau butuh tongeng itu. Sehingga pahalanya itu lebih besar. Tapi mega to tau pinrengi, ya mina manyameng ko minrengi. Ya ko isinga ni maka rejing. Nah, itu. Jadi di situ sebenarnya, Bu. Makanya nilai-nilai ibadah itu bertingkat-tingkat. Engka to matu nanti hasilnya menjadi pahala yang bertambah, seperti sedekah. Bergulir nih. Makanya kalau dalam agama itu, ko makkedai sedekah, kan sering kita dengar, infak, zakat, sedekah. Sebenarnya itu adalah sedekah semua. Passidekka menemmo. Jadi ko makkedai infak, berarti itu sudah harta, waramparanna iya tu. Materi na, ko makkedani infak. Jadi ko makkedai sedekah, umum. Namo tania dui, ana tu nakkeda tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu lo padatta rupa tau passidekka. Deka modala'na ero. Kiruba bangi selesai. Gitu. Iyana tu ampai tersenyum itu sebenarnya sedekah, Bu. Senyum itu sedekah. Makanya ko engka tau tu mudah tersenyum itu insya Allah awet muda. Karena sedekah, sedekah itu lebih penting itu. Jadi aja takkeda engka padui, ya ko makkeda infak ya pasti materi. Makanya masalul ladzina yunfikuna amwalahum. Kalau sedekah begitu, illau doang te pada nak ikiring suratul Fatihah. Itu kan sedekah, sedekah doa. Iya, itu aja kuncinya. Makanya passidekka itu, paddoangeng. Makanya aja tatinro ko de tabaca Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu passidekka. Jadi usahakan setiap waktu kita bersedekah. Puraki massempajang, illau dongi, tillau dongengi aleta, tillau dongengi anakta, tillau dongengi keluargata, tillau dongengi bali bolata, dan doakan seluruh muslim muslimat, mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Siaga eganna tau illau dongeng salama, passidekka maneng iya tu. Apa iya ko sumbangatta mita tajang, woi, na de'na siaga. Iya tona cedde, iya tona maka dareke. Tapi de tona ko ibu-ibu de to. Insyaallah. Itu. Jadi yang sedekah yang ikhlas ini yang paling gampang tidak ria itu doa, Bu. Karena kita tidak membutuhkan balasan dari orang yang didoakan. Kan begitu. Makanya malaikat yang doakan, ya ko sumbangan maddi maka dibantu-bantu, Pak. Tau engkau tona ja kamang kami lawi matu nalurengi. Kan begitu. Tapi doa ini yang adalah sedekah yang memang. Jadi itu kuncinya. Makanya saya bilang, iya riasengnge passidekka malo masaka. Ya ko makkeda infak ya waramparan. Nah, tapi infak itu nanti bisa bertangkai. Ya ko sedekah umum misalnya paddoangeng tidak. Ya sematake ko kayak sumbangan tama masigi e. Kemudian manfaatkan itu e. Selama nonrite massempajang kita akan selalu dapat pahalanya. Ya nanti ampai Pak Bu, saya selalu kasih tahu panitia masjid kalau ada yang marombak masjid. Maka aja mabbengi iyaro timbunanna masigi e. Taruh ukur. Kalau mau merenovasi masjid, mestinya itu diangkat naik saja, kemudian timbunannya tetap digunakan. Supaya iyaro tau massumbangnge biasa tuli jala mopi pahalana. Maka dari apa na cocok Ustaz, engka gaga mesti passu, ya mestinya dinilai, kemudian dikembalikan lagi supaya berjalan. Makkiro. Iyana tu ampai passidekkae makkoro itu kan tidak berhenti, Bu. Iya ko waramparang mi apunnai pasti iyana to mate lete lokko mi anakta. Makanya disebut ahli waris. Iya mitu ko tutuni apunnai. Iya to ko to mate selesai. Makanya ko pura tassumbangeng agae pasti de nalai tau. Idi selamanya memiliki. Dan orang masuk surga itu bukan karena harta. Itu tapi jasanya. Karena itu waramparang na tepatami suruga. Pak iya ko waramparang na tasalai de gaga pertanggungjawabannya. Tapi iyana tapura pasti tasidekang, insya Allah itu yang menjadi milik kita. Makanya wanita WTS yang pelacur yang memberi minum kepada anjing yang kehausan itu masuk surga, itu bukan karena harta, Bu, tapi jasanya memberi minum. Olokolo lagi lai bantu bisa masuk surga, apalagi kalau manusia. Iyanatu nakkeda Nabitta, tidak ada binatang melata di muka bumi ini pun yang menikmati hartamu kecuali itu adalah sedekah. Iko to melo male dasar iya, makkeda maggalungi nanre balao, pasti dekat itu. Ya begitu. Iya, tidak ada kan begitu, Bu. Dalle'na balao. Soalnya kenapa? Karena itu kan sedekah. Memberi makan kepada kucing. Iyanatu ampe to matotta riolo kan napake maneng itu, ko melo i manre, napanre jo cokinna. Itu kan sedekah. Iya. Itu tolak bala, Bu. Saya sederhana saja memahami, kan istilah kita begini, Nabi Ibrahim kan begitu, Bu. Cuma ero Nabi Ibrahim tania coki napanre, aga pale tau kasiasi. Iyaro Nabi Ibrahim napelennaka nanre ko benena, de nanre jolo ko degaga tau nasibang. Mendarri lenna anrewe namassu iyatu sappa tau. Engka pa anak-anak naruntu, ada orang fakir miskin, ada anak yatim, baru dia panggil. Datang, baru dia makan sama-sama. Makanya disebut Khalilullah. Karena dia tidak memakan rezeki Allah kecuali ada yang dia temani. Yopi di biasa ko engka tau naseng matu pi to manre madde pi. Ko engka rasa, ayo bukai karo tau rasa madde pi dapat to manre. Iya, jadi biasa ya begitu. Kenapa? Karena makanan itu, Bu, saya selalu mengatakan begini. Ya kene engka lebbirenna ko to melo malallu pahala, ilebbiremmi yolli te manre, na iya yolli te massempajang. Betul? Ko to melo maddeke pahala, iya ko yolli te lo massempajang, kacci dimi wettu mallolongengngi. Yolli lo massempajang loro, iyamitu wettu untuk mallolongeng, kecuali dipagguru bacaan salat, setiap nabaca mallolongengngi. Tapi iya ko yolli ite lo manre atau yalengngi passidekka makana tauwe 40 essona, 40 ko wettanna, 40 hari, 40 malam itu. Nappa cappu ko wettanna. Karena memang sudah diteliti dokter itu bahwa makanan yang kau makan, selnya di dalam darahmu nanti 40 hari baru habis. Itu diteliti dalam kedokteran. Makanya memang makkeda metto Nabitta, iya ko manre ko anre hara ciceng, 40 essona, 40 wenni, de nitarima paddoangemmu. Karena itu belum habis. Jadi pada makkokkoe, napanreki punnana bola, nalengngi makanan, kue. Iya ko 10 essona, 40 wenni baru habis dalam perut. Selama itu kita melaksanakan ibadah, itu malaikat rahmat selalu berdoa. Iyana riaseng tolak bala. Kan begitu. Makanya memberi makan itu, Pak. Makanya engka sunnah sitongenna nallupai sunnah mentraktir. Iya, sunnah mentraktir. Itu sunnah, Bu. Makanya ibu-ibu saya kasih tahu, kalau masuk ke bakso ega coto, warung, yang jelasnya bakso warung, ya ko engka tita tau makkeda engka kasi tau kurang-kurang mampu. Takabbi ni anu, makkeda tabe, engka tiro tareke kettoni atau ni apa wajaran. Satu orang saja. Itu 40 hari, 40 malam, itu luar biasa, Pak. De nasiaga, de to nasiaga, palingan 20.000, 15.000. Kan begitu. Itu passidekka. Taniakan ni male patolak bala, taniakan ni male untuk kesehatan. Nasaba magai, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasamu nasaba passidekka, tolaklah bala dengan sedekah. Bahkan makkeda Nabitta, seandainya sedekah bersamaan dengan musibah, musibah tidak pernah mendahului sedekah. Itu barakahnya itu. Sederhana itu. Makkeda de apa je nangka ya utama warung ustaz, lokko mi bola, cokita na tapanre. Iya, memberi makan kepada kucing itu sedekah. Kucing, kucing itu kan makanya tadi anjing yang kehausan diberi air kemudian dia minum. Orang yang memberi minum anjing itu masuk surga. Kan WTS, begitu. Artinya jangan kau anggap remeh sesuatu yang kau sedekahkan kepada binatang sekalipun. Itu kan kuncinya. Makanya, ya kalau poleki pasae melli bale nalarengi coki baleta, aja teppa, oh, sonjo na coki. Jangankan. Iya, sedekahkan saja itu. Iya. Kadangkala saya itu, Pak, Bu, mengatakan enggak. Kita itu sebenarnya boleh jadi gara-gara passidekkata, ya, roka deni risseng. Boleh jadi gara-gara sedekah itu kita bisa mendapatkan surga. Iya, makanya ulama kita kan dari dulu begitu. Maka dede aja namani, mudah-mudahan Pak barakah Puang Allah Ta'ala. Selesai. Iya. Jadi ini kuncinya. Jadi kehidupan itu begitu. Aja tanggai, Pak, kira-kira ibadah aku. Ibadah itu kalau kecil, Bu. Makanya saya sering mengatakan, wettu takasiasi memang sebelum sogi, assidekka memang ni. Pak, ya ko sogi pi tassidekkai, dena tu namega tassidekka. Oh, iya, betul, Bu. Iya tau kasiasi ko engka dina 10 sebbu nasumbangan 5 sebbu ka, 50 persen nasumbangan to. Ko 10 sebbu dina na 5 sebbu nasumbangan, berarti 50 persen. Iko tau sogi ko 50 juta dina, kaga tau sogi massumbang 25 juta. Paling 200, 500 mi sabbu nasumbang. Iya ko kasi-asiki cedde, makkeda wengka digo kasi 10 sabbu taroni wassumbang 5 sabbu. Makkedaki cedde, padahal dena cedde. 50% hartata tu tabbereng. Coba tau sogi ko 1 miliar dina, 504 juta nassumbangeng, nappa wedding pada idi 5 sabbu iwe. Nama-nama ikare. Makanya di waktu miskin, assidekka memeng ni. Aja nastatajeng eleta sogi, apa mega tu passidekkata ko kasi-asiki. Ko melo hitung. Makanya man lam yasykur qalilan falam yasykur katsiran. Iya ko mulleni mabberengi ri wettu macipimu, insyaallah malomo ni ko masogi ko matu. Iya ti ampai ko engka tau makkeda, "We, anu, Ustaz, depa kasi ni anu, kene engka pappedale na Puang Allah Taala," makkeda tau keddi na iya. Nabitta makkeda, nigi-nigi de nasukkuruki cedde, maladde pa ko maegai. Ko engka tau makkeda to aku iya sogi lau bantu ko aja teppa-teppa. Dalle docili ni tu. Engka tau kasi-asi masekke, makeddi ko sogi. Begitu. Nasaba iya tu tau massumbang, Bu, tennia tau sogi, tau masagena mi. Tennia tau sogi. Apa ko tau sogi, de manu-manu mo tau, tau masagena mi to, Pak. Namo tu tau sogi, ko macipi pappeneddina de to nabbere. Asa mana ka tau me yalengi di lagi de nakenna. Kita kere. Jadi iya tu tau massidekka tau masagena, tennia tau sogi. Tau masagena. Iya nengka tau tuli macipi pappeneddinna, udah gaga. Makanya itu dari situlah kenapa kayak suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah itu kan untuk memberikan kekayaan hati. Iya. Sholat sunnah duha itu juga memberikan kekayaan hati. Iya tu ko kaya hati ni tauwe marasa genna ni naseddingi, tambai ni dalle'na, Pak. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Iya ko musukkuruki tambai yako. Apa iya namalappa na atinna te makkeda we manu na seddingi ditambai tu. Jaji namo mega gaganna tu te ko tuli maddarekei, pede macipi. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Ini kuncinya. Makanya doa sebenarnya itu ada doa keluasan jiwa. To? Istilahnya illau doangeng untuk alewe, malappa pappeneddingnge manyameng. Itu termasuk membaca suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah, kemudian sholat sunnah duha, kemudian zikir-zikir. Yang paling pendek itu surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Itu yang paling pendek bacaan yang bisa membuat hati itu agak lapang. Iya. Termasuk ko engka tau maderri tassela-sela mabbarebba arona biasa meddu-meddu jantunna. Maka dari itu juga masih lemah, maderri mi. Suruh baca surah Al-Kautsar. Itu akan tenang itu. Iya. Itu pendek. Tapalamo Al-Kautsar to? Inna a'taina. Iyana de tapalai mate bawang ni. Surah yang paling pendek, tapi luar biasa manfaatnya itu, Bu. Itu surah hanya untuk menenangkan hatinya Rasulullah ketika anaknya Ibrahim wafat. Jadi karena aronena Nabi ta mabiccu mopi kasi namate. Kemudian Nabi itu bersedih. Kemudian malaikat itu menurunkan ini untuk menyembuhkan, menenangkan hati Rasulullah. Makanya ko engka tau nakenna musibah, kemudian bersedih, suruh baca surah ini. Utamanya kalau dia sholat sunnah, suruh tali pengeppu, bisa dibaca berulang-ulang sampai tujuh kali, 11 kali, insya Allah. Itu akan ditenangkan hatinya. Ya, ko engka tau tuli tassela-sela, masussa pappeneddinna, suruh amalkan, insya Allah. Ada dua zikir itu, Bu, yang menenangkan, termasuk raditu billahi rabba, bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu juga untuk menenangkan hati. Ya, itu makkedani te syahadat pamulang. Soalnya itu syahadatnya jiwa. Dan itu jaminan, Bu. Rasulullah mengatakan siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali. Dalam hadis itu ada dua, tiga kali atau tujuh kali, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Itu mudahnya itu jalur. Jadi, tabaca raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kalau Muhammadiyah itu hafal betul ini. Karena sering dipakai. Makanya saya, itu sebenarnya doa-doa seperti itu penting. Karena ruh itu kita, jiwa kita itu membutuhkan itu. Ilmu itu untuk akal, sedangkan hati itu zikir. Jadi hati itu perlu ditenangkan, untuk menenangkan hati itu zikir. Kalau akal itu ilmu. Nah, sisala memang tuh, Bu. Jadi, ko meki patennangi atita karena makanannya ruh itu zikir. Kalau makanannya jasad, itu makanan kasar. Makanya itu setiap kita mau makan, sebenarnya kita berzikir dengan membaca basmalah. Itu juga untuk ruh. Jadi sebenarnya itu diseimbangkan. Tapi itu watakkalewe namo de nanre 100 taung. Bisa tidak, bisa hidup. Maka tidak boleh, de mungkin, Ustaz. Berapa lama tidur yang Ashabul Kahfi itu? Siattaung matinro. 300 tahun lebih tidak makan. Tapi dia tidak mati. Matanya tidak buta karena dia tidur, terbuka sedikit matanya itu, sehingga dia tetap kena cahaya. Itu dia tidak makan selama itu, tapi tidak mati. Kan begitu. Coba. Makanya orang-orang itu makkedaki, ko kata makkeda, ya ko de nanre, mate ni. Oh, itu beda itu. Orang bisa tidak makan 40 hari itu tidak apa-apa. Yang penting zikirnya. Cuma engka memang tu, maga, ya tu ampai ko mappuasa te, ya tu tau de napuasa liwa, ya tu liwa senna na tau mappuasa. Kan begitu. Ah, kenapa? Itu karena ruh yang menopang. Itu ada kuncinya, Bu. Makanya ibu-ibu harus pelajari itu. Karena termasuk zikir itu. Makanya setiap mau minum, bacakan doa. Yang doa paling pendek kan Bismillahirrahmanirrahim. Karena dalam Islam itu sebenarnya, Bu, dena wedding to mappigau aga-aga ko dega paddoangenna. Setelahnya juga berdoa. Makanya doa umum itu bismillah. Kalau tidak hafal doa khusus tuh, ko to memang matinro bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Motoki alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Kalau mau masuk masjid, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik, masuk, Allahumma inna nas'aluka min. Sebenarnya itu doa sebenarnya doa khusus. Tapi kan dia yang mana nanti apa lagi? Sebab engka tau de nengka nassikola agama. Naseddi idi ni apala itu aga baca ko to memang matinro. Makanya pakai doa umum. Bismillah. Kada mani bismillahirrahmanirrahim matinro ni. Motoki alhamdulillah selesai. Kan begitu. Jadi yang penting ya, daripada kosong. Kan begitu. Meki mabbaju-baju bismillahirrahmanirrahim. Ileggai baju alhamdulillah rabbil alamin. Meki manre bismillahirrahmanirrahim. Massoki alhamdulillah. Meki minum bismillah. Cuma kalau minum itu ada sanadnya, saya dapat itu hadis. Ko to minum, ya alai, bismillahirrahmanirrahim, nappa inung. Kemudian ditelan, kemudian baca alhamdulillahirabbil alamin. Ma bismillah siki, nappa sinung, nappa ditelan, kemudian alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa inung, nappa kada alhamdulillah. Nappa ipalenna. Siapa yang minum dengan cara seperti itu, maka dia tidak akan melakukan dosa besar. Itu dijaga itu. Yo pui madari ciceng mi tongkang. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu. Iya. Itu tata cara minum yang sunnah itu. Iya. Jadi kalau mau minum air itu masih, selama masih ada di dalam perut, insya Allah tidak melakukan dosa. Dan itulah yang membuat orang kadang mudah khusyuk dalam sholatnya, mudah zikir. Dari situ. Kenapa kita selalu berdoa setiap mau makan, setiap mau minum? Ini kena kuncinya supaya ruh kita itu terbantu untuk melakukan ibadah. Pada meko meki matinro. Iya ko alarm mi pake, Bu. De toto. Moto bali bola, de pada to moto idi. Mastelni alarm sitonra-tonra, tette 4 liwa 5 menne, tette 4 liwa 15 menne, tette 4 liwa 20 menne. Ina de noto, moto bali bola, nasedding alarm nako bola. Ina kalingalena karena ruhnya yang tidak mendengar. Makanya pas saat mau tidur, minta supaya ruh membangunkan kita. Matinro. Itu peto mata tariolo de tu namega bacana. Makkeda iya ko iyaro matinro musuro taddu ko pasti moto ko. Makkeda kega ya ruh yang diangkat, ruh yang kau suruh membangunkan. Maka ilaui, taddu ka tette seko meka massempajang. Bangun itu. Apalagi kalau dimunculkan sebelum tidur. Bagaimana dimunculkan? Baca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu akan bangun dengan mudah itu. Itu pumi ko alarm ini rennuang dega, bali bolata malinga de peto moto ini. Yang kali kan begitu. Jadi sebenarnya dalam agama ini kita harus men-setting. Makanya penting pengajian, Bu. Penting kita belajar. Kamu tuh taccedde, taccedde. Maga nettata magguru. Saya saja yang mulai dari pesantren sama gurutta, kemudian kuliah, kemudian ini selalu belajar. Sampai hari ini masih tetap selalu terus. Apa rupa dissengengnge dega purana. Ada-ada saja. Iya. Makanya satu musibah besar itu ketika seorang tidak lagi belajar. Saya diwasiatkan itu, musibah besar itu ketika ada ustaz sudah berhenti belajar. Hanya mengajar, oh itu musibah. Guru sikola pajani magguru, mappagguru mani bawang, oh itu fatal itu. Karena ilmunya tidak bertambah. Iya, makanya terus agguru moki. Ya pokoknya yang penjelasan seperti ini, Bu, bagus. Cuma yang itu ko mappengajiangngi matteru degaga sikiri'na, itu akan kosong kalau. Iya. Makanya tadi diawali dengan ada kita baca suratul Fatihah, itu termasuk zikir. Iya. Namu tu istighfar mi kita baca. Pak, engka tu istighfar, Bu, manessa najamin, najamin Puang Allah Ta'ala. Siapa yang membaca satu kali kata Nabi di siang hari, pasti dia akan mendapatkan jaminan surga dari Allah kalau dia meninggal. Istighfar itu yang dia baca satu kali di malam hari, kalau dia meninggal di malam itu pasti dia mendapatkan jaminan surga. Jadi aja tamaselang. Itulah yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi. Istighfar itu yang sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapala mo to? Makkadagi ro iye, makkada de. Iye, alhamdulillah. Hafal itu, Bu, hafal. Barakallahu itu kalau itu yang kita hafal. Pendek. Kapan kita baca? Di waktu maghrib dan di waktu subuh, Bu. Ya, ko puraki massempajang mangaribi, makanja ladde, atau sudah sholat asar. Karena petang itu kan asar. Cuma lebih bagusnya sebenarnya itu maghrib. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, kita baca satu kali. Meki baca ketellu lebih bagus. Kemudian sudah sholat subuh juga baca satu kali. Jadi baca itu Allahumma anta rabbi la ilaha. Kan itu Allahumma anta rabbi. Sebenarnya ada beberapa doa itu yang menggunakan kalimat Allahumma anta rabbi. Seperti Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Itu kan ismul azam. Siapa yang berdoa dengan menggunakan, iya, jadi itu ismul azam. Jadi kalau Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani itu kan pakai untuk sayyidul istighfar. Makanya tapalai. Dibacakan, anak-anak kita itu bisa dibacakan. Iya. Untuk doanya itu. Gampang, Bu. Ambil saja di HP, ketik di Google Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Iya, kalau mau ambil. Jadi ya kecuali degaga kuotana HP ta ya. Kemudian, tadi saya mengatakan niat, Bu. Jadi semua aktivitas, aja takkeda sempajangnya tidak. Saya tidak masuk kalau sholat kan sudah selesai tentang niat. Semua aktivitas itu harus dengan niat. Itu tadi, apapun yang kita mau lakukan. Nasaba, makanya sebenarnya ada namanya sholat sunnah hajat. Sholat sunnah hajat itu kan sebenarnya aga takkattai. Kan begitu. Setiap memulai sesuatu, situ kan sempajangi. Ko ya sholat, Bu. Banyak kita keliru itu menganggap bahwa sholat itu ibadah formal yang hanya bacaannya saja. Oh, keliru betul itu. Saya itu, Bu, kalau sholat, itu menambah doa. Utamanya pada saat sujud-sujud terakhir. Cuma tidak dilafazkan, saya tidak dilafazkan. Cukup dengan dalam hati. Nah, sebab kan kuncinya begini. Magi sininna ibadae, nengka sempajanna, engka to doana, bara'na. Doa musafir. Kemudian ada juga sholat sunat musafir. Apa bedanya? Benar? Doa musafir dengan sholat sunat musafir. Kan bedanya cuma satu sholat, satu tidak sholat. Kan begitu. Kenapa Rasulullah kalau mau jalan melakukan sholat sunat musafir? Nah, padahal sudah ada doa musafir. Ta baca bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Tapi kenapa mesti sholat? Karena komunikasi langsung itu cuma sholat. Kalau doa itu masih perantara malaikat. Apa iya ko malaikat tu kami si pinalapor kita jokka. Arabata rewa na depa tu nilapor. Kan begitu. Coba pikirkan. Iya ko millau dongi, kan iya ko setiap doa itu dicatat oleh malaikat. Dan malaikat itu setiap satu pekan itu melapor hari Kamis. Makanya orang puasa di hari Kamis. Puasa sunnah. Karena di situ semua ibadah dan permintaan itu dilapor. Kan ukur dilapor. Jadi makanya ko hari Kamis dilapor. Naso sini ta jokka. Araba engka ki rewa. Na depa tu dilapor. Pak doang tatangka rewa. Tapi kalau kita sholat tuh langsung komunikasi dengan Allah. Pada ko meki misalnya, meki lo Jakarta, bisa naik mobil, tapi siulan apa ki lettu? Maka nama kapala we, 2 hari 2 malam. Tapi mappasawa, 4 jam. Ya ko meki malessi, attalipongi. Apa rasa-rasa? Jadi sebenarnya sholat itu adalah menelpon langsung kepada Allah. Makanya makkeda ko meko sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala, sempajako. Ya ko meko mangkalinga ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Kan begitu? Itu kuncinya. Makanya apapun itu pasti ada sholatnya, Bu. Kenapa sudah ada doa taubat? Kenapa nggak ada sholat sunat taubat? Aku depa nilapor mu mate. Kan begitu. Pada meko Pak Bupati to. Iya ko Pak Camat tale proposal, lopi kantoro ina bawai. Pak Desa tale proposal, nappa ni pede mariawa. Nappa natillau ko Pak Camat. Nappa natillau di, Iyo, pokoknya talipongi Pak Bupati langsung. Ah, sholat itu adalah bicara langsung dengan Allah. Makanya sholat itu yang berubah cuma niatnya, bacaannya tetap sama semua. Itu kere. Nappa ni kesalahatta idi, purapi mabbere salah, nappaki millau doang. Terlambat ki, Bos. Terlambat. Masa purapi tutu talipongnge nappaki millau? Ilalenna. Di saat komunikasi dengan Allah minta, iyyaka na'budu, idi Puang sompa, iyyaka nasta'in, itu pura millau tulung. Tappangoloni aga minasatta, aja tapatterui. Kan begitu. Alhamdulillah rabbil alamin. Sininna pappuji engka maneng upangolo lokko Puang mappunnangi sininna alang. Ar-Rahman Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, itu Puang millau tulung. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We, maddennungi atakku ko iya." Makkedani, "Aga ro nillau atakku?" Mappasiterrumi. Leppangi aga tacinnai, makanya sholat itu niatnya jinonri taggantung. Karena doanya ini bisa diisi. Kan begitu? Okko sujud paccappurengnge, di situ kita minta. Tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Okko niro millau, aja naleppakang lillah, atau ati natapake. Fil alamina innaka hamidun majid, engka to paddoang ko tu, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa na'udzubika min azabil qabri, fitnatil mahya wal mamat, wa fitnatil masihid dajjal. Tapalak miro to? Itu Nabitta mapasa, Bu, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula." Upasako Muaz, wasiatkan ko Muaz, "La tada'anna fi kulli duburi salatikum," aja lalo mututu sininna sempajammu, an taqula, kecuali engkau membaca, "Allahumma a'inni ala dzikrika," e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerra lao ko ridi. Wa syukrika, tabantu toka supaya selalu ka engka mancaji ata syukur lao ko ridi. Wa husni ibadatika, tapancaji Puang iya ibadahku ibadah yang paling sempurna di sisimu. Apa de nasukku tu ko to massempajang, bo, engka manenni atu mubba. Apa kada peddemu garu komporo ko, nah, laki do. Nappa maneng ya mubba. Iya. Nappa maneng yang kata ciddi-ciddi. Iya. Makanya karena kekurangan-kekurangan itu, de nasukku to mangillau nako Puang Allah Ta'ala, tatarima sempurna iya ibadahku, de je tu kasi nasukku Puang. Makanya Nabitta makkada, "La tada'anna fi kulli duburi salatikum." Aja lalo mutu, nasaba magai, de kamma nasukku na de muappangolo. Pada ko engka agaga ijama to, purani jama nalengi laporan, ijama, irissa makkada de je ro nasukku, ipodanni makkada, "Tabe engka laporakku, tapassukureng kasi de tu nasukku," alena napadecengi ko engka kurang. Jadi Puang Allah Ta'ala natutup, memberikan rahmatnya dengan menutupi kekurangan. Apa de gaga tau sukku ibadana, melo makanja massempajang, napakanjaki ketakbirena, Allahu Akbar. Iya nangka sukku tumoni nasa yani, ro barasigang nasa lani, ro barasigang padahal massempajangi. De nulle. Sukku. Pasti engka kekurangan, de nulle, Bu. Tapakanjaki paringerrata, tallupai bacana. Ipakanjaki baca, ya lupai kada sianrakanni. De beto, de beto, tattai. Iyana tu ampe ko to mabbere jama, ciddi mani pattuju, paringerrangnge mani. Iyana roko, imangnge roko to, ni ko to massempajang ceddi dia culi atongang alewe. Iya. Mangkalalo atau madari ko massempajang naseng. Tellung raka gaji ro na apaga. Ai matahaya bawa na rata ya. Padahal iya makkero, Bu, de nawedding. Itu kita selalu mengambil yang meyakinkan. Kega yaseng, ya ko makkedaki tellu gaji, eppa gaji ro atau tellu, yang jelasnya kan tellu. Iyaro eppa e maggare-gare, tinggalkan yang empat, ambil tiga. Nah, aja takkeda eppa bawanna. Salai. Jadi iya ko makkedaki tellu garo atau eppa, kan jelas tellu nih. Cuma yang ragu ki ini empat, maka tinggalkan yang empat, katakan tiga. Pada ko makkedaki rusak gaji ro jenneku atau de, ambil tidak rusak. Karena dasarna engka jenneta. Iyami ko makkedaki, puraka gaji ro majjenne atau de, ambil tidak berwudu. Nasaba dasarnya tidak ada. Ya makkiro, yo purana makkeda rusak, berarti kan puraki majjenne. Cuma de ni rissa kada rusak atau de. Jadi lari lokko ki dasar e, de na rusak. Nasaba engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura gaji ro majjenne atau de, lari lokko ki nasaba de ga dasar jenne. De ga jenne. Nah, makkitu. Jadi ambil yang meyakinkan, tinggalkan yang meragukan. Nah, makkiro, mega apa tu to apa bawani. Purapi mabbere sallang nasa ina tellu je kapang ero. Kan jadi masalah. Itu jadi, itu. Nah, jadi sebenarnya kita itu, tapi memang pasti lalai. Pasti ada kelalaian. Makanya dari situ kita istighfar, dari situ kita sholat sunnah. Nah, iya tokko-tokko na bola massempajang ceddi dijarani massempajang sunnah. Sebenarnya kenapa Rasulullah mengatakan sholat sunnah itu lebih afdal kalau dibawa ke rumah? No? Lebih makanja. Nasaba usahakan ini kesempajatta de nite tauwe. Sipadduami sibawa Puang Allah Ta'ala. Leang itu pengaruhna ko tokko bola massempajang sunnah ceddi sibawa ko masigi. Iya, leang de, Pak, de gaga tu ko ti maka de ke tu lanu massempajang de gaga tu. Ya ko tokko masigi, wah maka de ukunnya tu Allah. Wah, bisa, masih bisa terpengaruh tuh. Ya ko ke bola ka de. Tapi de ni, makanya de tu na iya manenna tau makanja sempajang sunnah no ko masigi, makanja ko bolana. Tapi anangka tau makanja sempajang sunnah no ko bolana, insya Allah magampang itu sempajang. Kan di situ. Apa ta coba-coba, tapi ya ko de ta na ta sempajang ko torewa ta coba mana ko masigi. Apa engka tau makko tu iya narewa nasai matakkoni seddi melo toni manu angkoni rojo raja na sunnah mo. Kan begitu, maka kerjakan memang di masjid. Kerja memang di ko bolata. Wih, sudah 2.30 ini. Jadi, saya sudah ceramah 1 jam ini. Saya tadi tiba 1.30. Ya, jadi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, perbanyaklah. Aja tapakosong. Kan istilahnya begini, masing-masing orang itu, Bu, punya dimensi kekuatan ibadah pada ibadah tertentu. Jadi magala mappuasa sunnah, puasa sunnah ta natalanggengkan. Jadi magala massempajang sunnah. Kan makko tu. Engka to kusuro mappuasa, nasa iya tu lagi ramalang sa disipata sarasa. Maka sessa. Iya, engka to makko tu. Isuro mappuasa sunnah, nasa iya namu iya tu ramalang manodo toka seddi. De nulle. Tapi mungkin dia tidak mampu puasa sunnah, tapi sholat sunnahnya sempurna. Jadi dia itu mendekatkan diri dengan Allah dengan sholat sunnahnya. Jadi masing-masing punya kelebihan, Bu. Maka engka tau magala massempajang sunnah, magala mappuasa sunnah, tapi dia kena sumbang. Jadi kilo sumbang nasa de gaga. Jadi masing-masing kan ada. Jadi aja takkadang ketian maka sekke. Iya tongangi masekke, tapi de takalai misalnya sikirikna. Makanya Allah itu memberikan kelebihan kepada hambanya dengan kelebihan tertentu. Jadi aja tercapai ibarat rupa tau maka ukalai anu cocok ni engka tonroi kalai. Begitu juga dosa, Bu. Engka tau nulle tahang emosinna, engka to tau de nulle tahang emosinna. Engka maneng tu masalahna te ko makkeda te, dega nyameng pa iyanu dega masalahna, idi da tu makkeda. Engka maneng masalahna te. Ko tania bainena pacecere matuanna. Iya. Engka tau, Pak, woi, sabbara ladde lakkainna, de nengka namasussa, tapi matuanna de napaja mata musu. Iya, engka to tau matuanna makanja, bainena makanja, lakkainna makanja, anakna makanja, oh, bali bolana Pak Doca. De napa, de na tette, engka maneng masalah karena hidup itu kan pasti begitu diuji oleh Allah. Jadi aja takkadengki na tiani mani, iya tauwe, tapi namui ko engka to. Begitu. Pasti itu ada. Makanya ke dalam kehidupan ini kita selalu introspeksi diri. Tapi upasangi yang penutup bahwa Allah pasti akan memberikan masalah selama orang itu masih hidup. Kenapa? Karena dengan masalah itu sebenarnya Allah membuka pintu rahmat supaya kita datang kepadanya. Iya. Makanya apapun kondisi kita, Bu, datang kepada Allah. Sogiki, manyamengi, lakkaita na kasih sayangnya bagus, assempajang laloki, aja terlambat. Apa iya na de tassempajang, pasti engka masalah. Karena Nabi yang minta, "Panggillah umatku menghadap kepadamu dalam keadaan senang. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, panggil dia dalam keadaan susah." Iya, makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangnya tinggi, na de nassempajang, tajengi maccanring lakkaita tu matu. Iya. Pasti engka masalah ko tu. Selingkuh ni magani. Makkeda magi na selingkuh. Na de noto mattahajud bainena ko de na selingkuh lakkainna. Maccanring mani lakkainna nappa moto, "Subhanallah, subhanallah." Niga suro ko lakeddo. Iya. Pak, wettunna makanja kasih sayangna lakkainna, toli manontong mi sinetron. Napala mana sinetron ku Indosiar, SCTV. Sisenna maccanring lakkainna, tappa mala sujadang, "Astagfirullah, astagfirullah." Maccanringi lakkainna. Itulah maknanya ketika panggil dia dalam keadaan senang. Ollirengnga ko manyamengngi, tapi iya ko de nalao panorangngi sussa supaya lao yokko iko. Karena Nabi tidak menginginkan umatnya jauh dari Allah. Itu. Masya Allah. Iya. Ya. Alhamdulillah, syukuruki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sitongenna dua tu tinro. Dua tu tau marejjing ceramah, Ibu, tau cakkaru dua sibawa tau maliwaseng. Sebenarnya ibadah yang ko to melo maddekeng ibadah. Jadi saya selalu menyampaikan begini bahwa kenapa Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi dalam kitab Hadis Arba'in itu mengambil hadis pertama itu adalah hadis tentang niat. Jadi, ko bukai kitab Hadis Arba'in, yang ditulis oleh Imam Nawawi Ad-Dimasyqi. Itu hadis nomor siddi dari 40 hadis yang dia tulis itu, dia kumpulkan hadis pammulangnge, iyanaritu hadis tentang niat. Ya, tentang niat. Ternyata setelah kita mencermati semua aktivitas, memang yang paling pokok sebenarnya adalah niat. Jadi semua aktivitas itu yang paling pokok itu niat. Magai nasaba ternyata apapun kita lakukan itu harus niatnya lillahi ta'ala. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah mengatakan, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Jadi tungke-tungke amalae harus diawali dengan niat. Saya tidak mengatakan harus dilafazkan, tidak, tapi harus dengan niat. Yasengnge niat akkatta, aga tujuatta. Magi na penting saya bahas ini, karena banyak orang tidak memperhatikan ini niat, sehingga aktivitasnya itu kosong. Walengngi contoh, orang bisa tidur, Pak Bu, weddingngi matinro, tapi iyaro tinrota mancaji ibadah. Berapa lama kita tidur itu bisa menjadi ibadah hanya karena niat. Tapi ada orang bisa tidur juga berapa lama, tapi dia tidak mendapatkan pahala, hanya mendapatkan istirahat. Tinroi monro itu tergantung pole ko niat. Makanya tujuan kita tidur untuk apa? Ya ko makkeda cakkaruddu ka watinro, berarti kan sunnatullah aja itu. Tapi iya ko makkeda meka matinro supaya moto ka masija matu massempajang tahajud, maka tidurmu adalah ibadah karena kau tidur untuk sholat. Kan begitu? Coba deh. Jadi, kega tau saro, kega rogi. Iya ko makkeda meka matinro paccakkaruddu ka, namo 5 jangngi matinro, iya tomi tu talolongeng tinro. Tidak mendapatkan ibadah. Tapi iya ko makkeda meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud, berapa lama kita tidur itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Itu hanya karena niat. Padahal pada-pada matinro. Cuma, itu kuncinya. Makanya sama, nah, makanya tidur itu, ada dua tidur itu yang memang potensial sekali itu untuk mendapatkan berkah. Nomor sidi, tidurnya orang untuk mau sholat. Dan tidurnya orang istirahatkan diri setelah ibadah untuk ibadah. Itu pasti berpahala. Makanya jangan heran kalau ulama Indonesia mengatakan tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Itu kan bukan hadis. Jadi, ko engka tau mappuasa natinro kan ibadah. Nasaba ka dega dosana te ko matinro itu. Engka ga dosana tau matinro, Bu? Ndak ada to? Iya, ko massempajangi weddingi madosa, ko macaiki ko imangnge apa malampe ladde bacana. Enggak begitu. Iya, bisa berdosa. Loki mangaji, makkeda makkeappala cocok ni, tapi ako macaiki ko gurunna, pappacecerengi. Tapi orang yang tidur kan tidak ada dosanya. Aga mena kinri dosana tau matinro kan tidak ada. Makanya ulama dari dulu itu mengatakan an-naumu, sebenarnya tidur itu adalah tarkul haram, meninggalkan keharaman. Jadi satu-satunya perbuatan yang tidak ada dosanya itu cuma tidur. Nah, makanya kayak tidur ilahiyah. Tinro, tinro karena Puang Allah Ta'ala. Maggosipi tauwe makkeda ya cakkaruddu ladde ka meka lo matinro. Padahal itu cakkaruddu hanya karena tidak ingin melakukan dosa. Itu tidur ilahiyah itu, Bu. Jadi ini saya, kenapa saya bahas ini tentang niat, karena di sini kuncinya. Meki lo pesae cari rezeki, jangan niatkan saja untuk mencari rezeki. Rugi ki. Tapi carilah keberkahan. Itu pentingnya niat. Makanya itu di orang tua kita itu di Tanah Bugis, itu makkibua bola engka lego-legona. Toh? Agar istilah teras. Itu supaya kita singgah duduk di situ, perbaiki niat, kemudian jalan. Kan begitu. Poleki matu tinggal istirahat di situ, kemudian perbaiki diri, kemudian masuk. Kenapa? Karena tidak langsung masuk ke dalam rumah. Sebenarnya dekat ko poleki jokka, itu kan jin ikut, Bu. Kita diikuti jin itu. Itulah sehingga Rasulullah mengajarkan kita ucapkan salam kalau masuk ke dalam rumah. Supaya jin itu tidak masuk. Kayak tu bere sellengnge, Bu, itu menutup pintu jin. Menutup pintu itu supaya jin tidak masuk. Jadi itu ko de tabbere selleng atau tama ko bola, jin itu akan ikut masuk. Tapi kalau kita ucapkan salam, itu jin tidak bisa masuk. Sehingga dia tidak masuk ke dalam rumah. Nah, makitu ampai sitongenna isuroki mabbere selleng. Bahkan di dalam Quran surah An-Nur itu kita hendaknya mensalami malaikat rahmat yang ada di dalam rumah itu. Makanya dia membaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kan itu dibaca. Kalau dalam hadis itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali supaya orang yang tinggal di rumah itu tidak akan fakir. Iya, ko ciaki kasi-asi monro ko bolata, tidak akan miskin. Itu sampai anak-anaknya itu berkahnya surah Al-Ikhlas. Ya, itu hadis Nabi. Jadi, tania bere selleng bawang, kan kata ko tamai bolana, mabbere selleng batong mi. Kada bami, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sudah, duduk. Itu sudah cukup sebenarnya untuk supaya jin tidak masuk. Tapi kita mesti menambah salam. Kemudian, jadi sininna tu ibadah harus dari situ. Tapakanjaki. Sempajangnge na bawa to. Aga bedana sempajang sunna tahiyatul masjid siba sempajang sunna toba? Sama-sama kan dua rakaat. Dikerjakan juga sama. Niatnya saja yang membedakan. Mappamulai katabbere lettu bere selleng kan pada-pada niat, pada-pada bacana to. Salat taubat, salat sunnah wudu, salat sunnah rawatib, itu sama saja, itu tidak ada bedanya. Yang membedakan itu cuma niat. Itu. Aga bedana sempajang salat sunnah hajat dengan istikharah? Sama aja. Cuma niatnya aja yang beda. Kan begitu. Makanya niat itu penting sekali. Karena itu yang memisahkan setiap ibadah. Nah, makanya saya wasiatkan itu harus niat diperbaiki. Apapun. Nasaba okkomi tu monro, Bu. Meki lo massappa dalle, iniakangi untuk keluarga, untuk anak-anak kita, itu menjadi jihad. Aja tu makkeda meka lo pasae, mabbalu engka kamana wedding lolongan, wedding akka majara cicila motor. Cicila to kami tu tau rusu tamate. Gitu. Iya, itu penting itu. Nasaba hidup kita ini harus diawali dengan segala niat untuk baik. Magi tau manniat e na penting. Nasaba ternyata niat baik itu dicatat kebaikan. Namo de pa nijama. Makkiro itu agamata idi, Bu, luar biasa. Nappai iniakeng engka memang na pahalana. Ya ko dena to sempat jamai itu tidak dihapus. Tapi ya ko ijamai mancaji 10 ya appalanna. Makanya man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Ya ko pigauki cidi deceng, napagenne'i 10 Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak semua ibadah 10. Ada yang ibadah yang 17 nilainya. Seperti memberi utang, istilahnya ko engka tau minreng na yaleng. Jadi ko massidekkaki itu 10 appalanna. Tapi ya ko engka tau minreng na pinrengeng itu 17 appalanna. Saya pernah tanya ke ulama itu kenapa pahalanya lebih besar. Ternyata ada hadisnya. Rasulullah mengatakan bersedekah itu belum tentu orang membutuhkan. Tapi itu tau minrengnge kasi tau butuh tongeng itu. Sehingga pahalanya itu lebih besar. Tapi mega to tau pinrengi, ya mina manyameng ko minrengi. Ya ko isinga ni maka rejing. Nah, itu. Jadi di situ sebenarnya, Bu. Makanya nilai-nilai ibadah itu bertingkat-tingkat. Engka to matu nanti hasilnya menjadi pahala yang bertambah, seperti sedekah. Bergulir nih. Makanya kalau dalam agama itu, ko makkedai sedekah, kan sering kita dengar, infak, zakat, sedekah. Sebenarnya itu adalah sedekah semua. Passidekka menemmo. Jadi ko makkedai infak, berarti itu sudah harta, waramparanna iya tu. Materi nah, ko makkedani infak. Jadi ko makkedai sedekah, umum. Namo tania dui. Ana tu nakkeda tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu lo padatta rupa tau passidekka. Deka modala'na ero. Kiruba bangi selesai. Gitu. Iyana tu ampai tersenyum itu sebenarnya sedekah, Bu. Senyum itu sedekah. Makanya ko engka tau tu mudah tersenyum itu insya Allah awet muda. Karena sedekah, sedekah itu lebih penting itu. Jaji aja takkeda engka padui, iya ko makkeda infak, ya pasti materi. Makanya masalul ladzina yunfikuna amwalahum. Kalau sedekah begitu, illau doang te pada na ikiringa suratul Fatihah. Itu kan sedekah, sedekah doa. Iya, itu aja kuncinya. Makanya passidekka itu, paddoangeng. Makanya aja tatinro ko de tabaca Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu passidekka. Jadi usahakan setiap waktu kita bersedekah. Puraki massempajang, illau dongi, tillau dongengi aleta, tillau dongengi anakta, tillau dongengi keluargata, tillau dongengi bali bolata, dan doakan seluruh muslim muslimat, mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Siaga eganna tau illau dongeng salama, passidekka maneng iya tu. Apa iya ko sumbangatta mita tajang, woi, na deana siaga. Iya tona cedde, iya tona maka dareke. Tapi de tona ko ibu-ibu de to. Insyaallah. Itu. Jadi yang sedekah yang ikhlas ini yang paling gampang tidak ria itu doa, Bu. Karena kita tidak membutuhkan balasan dari orang yang didoakan. Kan begitu. Makanya malaikat yang doakan, ya ko sumbangan maddi, maka dibantu-bantu, Pak. Tau engkau tona, ja kamang kami lawi matu nalurengi. Kan begitu. Tapi doa ini yang adalah sedekah yang memang. Jadi itu kuncinya. Makanya saya bilang, iya riasengnge passidekka malo masakka. Iya ko makkeda infak ya waramparang. Nah, tapi infak itu nanti bisa bertangkai. Iya ko sedekah umum misalnya paddoangeng tidak. Ya sematake ko kayak sumbangan tama masigi. Kemudian manfaatkan itu. Selama nonroi te massempajang kita akan selalu dapat pahalanya. Ya nanti ampai Pak Bu, saya selalu kasih tahu panitia masjid kalau ada yang merombak masjid. Makkeda aja mabbengi iyaro timbunanna masigi. Taromi ukur. Kalau mau merenovasi masjid, mestinya itu diangkat naik saja, kemudian timbunannya tetap digunakan. Supaya iyaro tau massumbangnge biasa tuli jalamopi pahalana. Makkeda de apa na cocok Ustaz, engka gaga mesti passu, ya mestinya dinilai, kemudian dikembalikan lagi supaya berjalan. Makkiro. Iyana tu ampai passidekkae makkoro itu kan tidak berhenti, Bu. Iya ko waramparang mi apunnai pasti iyana to mate lete lokko mi anakta. Makanya disebut ahli waris. Iya mitu ko tutuni apunnai. Iya to ko to mate selesai. Makanya ko pura tassumbangeng agae pasti de nalai tau. Idi selamanya memiliki. Dan orang masuk surga itu bukan karena harta. Itu tapi jasanya. Karena itu waramparang nate patama suruga. Pak iya ko waramparang nate salai de gaga pertanggungjawabannya. Tapi nate pura pasti tasidekang, insya Allah itu yang menjadi milik kita. Makanya wanita BTS yang pelacur yang memberi minum kepada anjing yang kehausan itu masuk surga, itu bukan karena harta, Bu, tapi jasanya memberi minum. Olokolo lagi lai bantu bisa masuk surga, apalagi kalau manusia. Iyanatu nakkeda Nabitta, tidak ada binatang melata di muka bumi ini pun yang menikmati hartamu kecuali itu adalah sedekah. Iko to melo male dasar iya makkeda maggalungi nanre balao pasti dekat itu. Kan begitu? Iya, tidak akan begitu, Bu. Dalle na balao. Soalnya kenapa? Karena itu kan sedekah. Memberi makan kepada kucing. Iyanatu ampe to matotta riolo kan napake maneng itu ko melo i manre napanre jo cokinna. Itu kan sedekah. Iya. Itu tolak bala, Bu. Saya sederhana saja memahami, kan istilah kita begini, Nabi Ibrahim kan begitu, Bu. Cuma iyaro Nabi Ibrahim tania coki napanre aga pale tau kasiasi. Iyaro Nabi Ibrahim napelennaka nanre ko benena de nanre jolo ko de gaga tau nasibang. Mendari lenna anrewe namassu iyatu sappa tau. Engka pa anak-anak naruntu, ada orang fakir miskin, ada anak yatim, baru dia panggil. Datang, baru dia makan sama-sama. Makanya disebut Khalilullah. Karena dia tidak memakan rezeki Allah kecuali ada yang dia temani. Yopi di biasa ko engka tau nasama tu pi to manre madde pi. Ko engka rasa, ayo bukai karo tau rasa madde pi dapat to manre. Iya, jadi, ya, karena makanan itu, Bu, saya selalu mengatakan begini. Ya kene engka lebbirenna ko to melo malallu pahala, ilebbiremmi yolli te manre, na iya yolli te massempajang. Betul? Ko to melo maddeke pahala, iya ko yolli te lo massempajang, kacciddi mi wettu mallolongengngi. Yolli lo massempajang loro, iya mitu wettu untuk mallolongeng, kecuali dipagguru bacaan salat, setiap nabaca mallolongengngi. Tapi iya ko yolli ite lo manre atau yalengngi passidekka makana tauwe 40 essona 40 ko wettanna, 40, 40 hari, 40 malam itu. Nappa cappu ko wettanna. Karena memang sudah diteliti dokter itu bahwa makanan yang kau makan, selnya di dalam darahmu nanti 40 hari baru habis. Itu diteliti dalam kedokteran. Makanya memang makkeda metto Nabitta, iya ko manre ko anre harang ciceng, 40 essona 40 wenni na de nitarima paddoangemmu. Karena memang makanan haram itu belum habis. Jadi pada makkokkoe, napanreki punnana bola, nalengngi makanan, kue. Iya ko tanre ye, 40 essona 40 wenni baru habis dalam perut. Selama itu kita melaksanakan ibadah itu malaikat rahmat selalu berdoa. Iyana riaseng tolak bala. Kan begitu. Makanya memberi makan itu, Pak. Makanya engka sunnah sitongenna nallupai te sunnah mentraktir. Itu, iya, iya. Iya, sunnah mentraktir. Itu sunnah, Bu. Makanya ibu-ibu saya kasih tahu, kalau masuk ke warung, tama ke warung bakso, ega coto, warung, yang jelasnya masuk warung, ya, ko engka tita tau makkeda kasih tahu kurang-kurang mampu. Takabbi anu, makkeda tabe, engka tiro, tareke kertoni atau apa wajaran. Satu orang saja. Itu 40 hari, 40 malam, itu luar biasa, Pak. De nasiaga, de to nasiaga, palingan 20.000, 15.000. Kan begitu. Itu passidekka. Taniakan ni male patolak bala, taniakan ni male untuk kesehatan. Nasaba magai, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasamu nasaba passidekka, tolaklah bala dengan sedekah. Bahkan makkeda Nabitta, Seandainya sedekah bersamaan dengan musibah, musibah tidak pernah mendahului sedekah. Itu berkahnya itu. Sederhana itu. Maka de apa je nang kayak utama warung ustaz, lokko mi bola, coki tana tapanre. Iya, beri makan kepada kucing itu sedekah. Kucing, kucing itu kan makanya tadi anjing yang kehausan diberi air kemudian dia minum. Orang yang memberi minum anjing itu masuk surga. Kan WTS, begitu. Artinya jangan kau anggap remeh sesuatu yang kau sedekahkan kepada binatang sekalipun. Itu kan kuncinya. Makanya, ya kalau pole ki pasae melli bale nalarengi coki baleta, aja teppa, oh, sonjo na coki. Jangankan. Iya, sedekahkan saja itu. Iya. Kadangkala saya itu, Pak, Bu, mengatakan enggak. Kita itu sebenarnya boleh jadi gara-gara passidekkata, iya, roka deni risseng. Boleh jadi gara-gara sedekah itu kita bisa mendapatkan surga. Iya, makanya ulama kita kan dari dulu begitu. Maka dede aja namanya, mudah-mudahan Pak barakah Puang Allah Ta'ala. Selesai. Iya. Jadi ini kuncinya. Jadi kehidupan itu begitu. Aja tangga, Pak, kena jadi ibadah aku. Ibadah itu kalau kecil, Bu. Makanya saya selalu mengatakan, waktu takasiasi memang sebelum sogi, assidekka memang ni. Pak, ya ko sogi pi tassidekkai, dena tu namega tassidekka. Oh, iya, betul, Bu. Iya tau kasiasi ko engka dina 10 sebbu nasumbangan 5 sebbu ka, 50% nasumbangan to. Ko 10 sebbu dina na 5 sebbu nasumbangan, berarti 50%. Iko tau sogi ko 50 juta dina, kaga tau sogi massumbang 25 juta. Paling 200, 500 mi sebbu nasumbangan. Iya ko kasiasi ki cedde, maka daweng kadi ko kasi 10 sebbu taroni wassumbangan 5 sebbu. Maka daki cedde, padahal dena cedde. 50% hartata tu tabbereng. Coba tau sogi ko 1 miliar dina, 504 juta nasumbangan, napa wedding pada di 5 sebbu iwe? Nama-nama ikare. Makanya di waktu miskin, assidekka memang ni. Aja nastatajeng eleta sogi, apa mega tu passidekkata ko kasiasi ki. Ko melo hitung. Makanya man lam yasykur qalilan falam yasykur katsiran. Iya ko mulleni mabberengi ri wettu macipi, insya Allah malomo ni ko masogi ko matu. Iya ti ampai ko engka tau makkeda, "We, anu, Ustaz, depa kasi ni anu, kene engka pappedale na Puang Allah Ta'ala," makkeda tau keddi na iya. Nabitta makkeda, nigi-nigi de nasukkuruki cedde, maladde pa ko maegai. Ko engka tau makkeda to aku iya sogi lau bantu ko aja teppa-teppa. Dalle docili ni tu. Engka tau kasiasi masekke, makeddi ko sogi. Ya, begitu. Nasaba iya tu tau massumbang, Bu, tania tau sogi, tau masagena mi. Tania tau sogi. Apa ko tau sogi de manu-manu mo tau, tau masagena mi to, Pak. Namo tu tau sogi ko macipi pappeneddina de to na bere. Asa mana ka tau me yalengi di lagi den kenda. Kita kere. Jadi iya tu tau massidekka tau masagena, tania tau sogi. Tau masagena. Ya nengka tau tuli macipi pappeneddina udah gaga. Makanya itu dari situlah kenapa kayak suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah itu kan untuk memberikan kekayaan hati. Iya. Sholat sunnah duha itu juga memberikan kekayaan hati. Iya tu ko kaya hati ni tau merasa genna ni naseddingi, tambai ni dalle'na, Pak. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Iya ko musukkuruki tambai yako. Apa iya na malappa na atinna te makkeda we manu na seddingi ditambai tu. Jaji namo mega gaganna tu te ko tuli maddarekei, pede macipi. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Ini kuncinya. Makanya doa sebenarnya itu ada doa keluasan jiwa. To? Istilahnya illau doangang untuk alewe, malappa pappeneddingnge manyameng. Itu termasuk membaca suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah, kemudian sholat sunnah duha, kemudian zikir-zikir. Yang paling pendek itu surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Itu yang paling pendek bacaan yang bisa membuat hati itu agak lapang. Iya. Termasuk ko engka tau maderri tassela-sela mabbarebba arona biasa meddu-meddu jantunna. Maka dari itu juga masih lemah, maderri mi. Suruh baca surah Al-Kautsar. Itu akan tenang itu. Itu pendek. Tappa lamo Al-Kautsar to. Inna a'taina. Iyana de tappa la mate bawang ni. Surah yang paling pendek tapi luar biasa manfaatnya itu, Bu. Itu menenangkan hatinya Rasulullah ketika anak, jadi karena arsy mati, bersedih, malaikat itu menyembuh Rasulullah. Kena musibah, disuruh baca surah ini. Kalau dia sholat sunnah, suruh tali pengeppu, bisa dibaca berulang-ulang sampai tujuh kali, 11 kali, insya Allah. Itu akan ditenangkan hatinya. Ya, ko engka tau tuli matasela-sela, masussa pappeneddinna, suruh amalkan, insya Allah. Ada dua zikir itu, Bu, yang menenangkan, termasuk raditu billahi rabba, bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu juga untuk menenangkan hati. Itu makkedami te syahadat pamulang. Soalnya itu syahadatnya jiwa. Dan itu jaminan, Bu. Rasulullah mengatakan, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, dalam hadis itu ada dua, tiga kali atau tujuh kali, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Itu mudahnya itu jalur. Jadi, tabaca, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalau Muhammadiyah itu hafal betul ini. Karena sering dipakai. Makanya saya, itu sebenarnya doa-doa seperti itu penting. Karena ruh itu kita, jiwa kita itu membutuhkan itu. Ilmu itu untuk akal, sedangkan hati itu zikir. Jadi hati itu perlu ditenangkan, untuk menenangkan hati itu zikir. Kalau akal itu ilmu. Nah, sisala memang tuh, Bu. Jadi, ya, ko meki patennangi atitta karena makanannya ruh itu zikir. Kalau makanannya jasad, itu makanan kasar. Makanya itu setiap kita mau makan, sebenarnya kita berzikir dengan membaca basmalah. Itu juga untuk ruh. Jadi sebenarnya itu diseimbangkan. Tapi itu watakkalewe, namo de nanre 100 taung. Bisa tidak, bisa hidup? Maka tidak boleh, tidak mungkin, Ustaz. Berapa lama tidur yang Ashabul Kahfi itu? Siattaung matinro? 300 tahun lebih. Tidak makan. Tapi dia tidak mati. Matanya tidak buta karena dia tidur, terbuka sedikit matanya itu, sehingga dia tetap kena cahaya. Itu dia tidak makan selama itu, tapi tidak mati. Kan begitu. Coba. Makanya orang-orang itu makkedaki, ya ko kata makkeda, ya ko de nanre, mate ni. Oh, itu beda itu. Orang bisa tidak makan apa, yang penting zikirnya. Cuma engka memang tu, Bu, ya tu ampai ko mappuasa te, ya tu tau de napuasa liwa, pia tu liwa senna na tau mappuasa. Kan begitu? Kenapa? Itu karena ruh yang menopang. Itu ada kuncinya, Bu. Makanya ibu-ibu harus pelajari itu. Karena termasuk zikir itu. Makanya setiap mau minum, bacakan doa. Yang doa paling pendek kan Bismillahirrahmanirrahim. Karena dalam Islam itu sebenarnya, Bu, de nawedding to mappigau aga-aga ko de gaga paddoangenna. Setelahnya juga berdoa. Makanya doa umum itu bismillah. Kalau tidak hafal doa khusus tuh, ko to memang matinro, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Motoki, "Alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur." Kalau mau masuk masjid, "Allahumma ftah li abwaaba rahmatik," masuk, "Allahumma inna nas'aluka min." Sebenarnya itu doa sebenarnya doa khusus. Tapi kan de na yang mana nanti mapalai. Sebab engka tau de nengka nassikola agama. Naseddi idi ni apala itu ale baca ko to memang matinro. Makanya pakai doa umum. Bismillah. Kada mani bismillahirrahmanirrahim, matinro ni. Motoki alhamdulillah, selesai. Kan begitu. Jadi yang penting, ya, daripada kosong. Kan begitu. Meki mabbaju-baju bismillahirrahmanirrahim. Ileggai baju alhamdulillah rabbil alamin. Meki manre bismillahirrahmanirrahim. Massoki alhamdulillah. Meki minum bismillah. Cuma kalau minum, itu ada sanadnya, saya dapat itu hadis. Ko to minum, ya alai, bismillahirrahmanirrahim, nappa inung. Kemudian ditelan, kemudian baca alhamdulillahirabbil alamin. Mabbismillah siki, nappa siinung, nappa ditelan, kemudian alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki mabbismillah, nappa inung, nappa kada alhamdulillah. Nappa ipalenna. Siapa yang minum dengan cara seperti itu, maka dia tidak akan melakukan dosa besar. Itu dijaga itu. Yo, pui maderi ciceng mi tongkang. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu. Iya. Itu tata cara minum yang sunnah itu. Iya. Jadi, kalau mau minum air itu masih, selama masih ada di dalam perut, insya Allah tidak melakukan dosa. Dan itulah yang membuat orang kadang mudah khusyuk dalam sholatnya, mudah zikir. Dari situ. Kenapa kita selalu berdoa setiap mau makan, setiap mau minum? Ini karena kuncinya supaya ruh kita itu terbantu untuk melakukan ibadah. Pada meko meki matinro. Iya ko alarm mi pake, Bu. De toto. Moto bali bola, de pada to moto idi. Mastelni alarm sitonra-tonra, tette 4 liwe 5 menne, tette 4 liwe 15 menne, tette 4 liwe 20 menne. Ina de noto, moto bali bola, nasedding alarm nako bola. Ina kalingalena karena ruhnya yang tidak mendengar. Makanya pas saat mau tidur, minta supaya ruh membangunkan kita. Makkiro. Itu peto mata tariolo de tu namega bacana. Makkeda iya ko iyaro matinro musuro teddu ko pasti moto ko. Makkeda kega yaseng, kan jasadta itu ruh yang diangkat, ruh yang kau suruh membangunkan. Maka illaui, teddu ka tette 9 meka massempajang. Bangun itu. Apalagi kalau dimunculkan sebelum tidur, bagaimana dimunculkan? Baca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu akan bangun dengan mudah itu. Tupu mi karam imi rennuang dega, bali bolata malinga de patomoto. Yang kali kan begitu. Jadi sebenarnya dalam agama ini kita harus men-setting. Makanya penting pengajian, Bu. Kamu tuh agak naik tata maguru. Saya saja yang multa, kemudian kuliah, kemudian ini selalu belajar. Sampai hari ini masih tetap selalu terus. Apa rupa disengeng dega purana. Ada. Makanya satu musibah besar itu ketika seorang tidak lagi belajar. Saya diwasiatkan itu, musibah besar itu ketika ada ustaz sudah berhenti belajar. Hanya mengajar, oh, itu musibah. Guru sikola jadi magguru, mappagguru mani bawang, oh, itu fatal itu. Karena tidak guru moki, ya pokoknya yang cuma ya itu ko mappengajian matteru degaga sikirina, itu akan kosong kalau. Iya. Makanya tadi diawali dengan ada kita baca suratul Fatihah itu termasuk zikir. Iya. Namu tu istighfar mi kita baca. Pak, engka tu istighfar, Bu, manessa najami, najami Puang Allah Ta'ala. Siapa yang membaca satu kali kata Nabi di siang hari, pasti dia akan mendapatkan jaminan surga dari Allah kalau dia meninggal. Istighfar itu yang dia baca satu kali di malam hari, kalau dia mendapatkan jaminan surga. Jadi aja tamaselang. Itulah yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi. Istighfar itu yang sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Wa bika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Siapa lamo tu? Eh? Makkeda giro ye, makkeda de. Ye, alhamdulillah. Hafal itu, Bu, hafal. Barakallahu itu kalau itu yang kita hafal. Pendek. Kapan kita baca? Di waktu maghrib dan di waktu subuh, Bu. Ya, ko puraki massempajang mangaribi, makanja ladde, atau sudah sholat asar. Karena petang itu kan asar. Cuma lebih bagusnya sebenarnya itu maghrib. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, kita baca satu kali. Meki baca ketellu lebih bagus. Kemudian sudah sholat subuh juga baca satu kali. Jadi baca itu Allahumma anta rabbi la ilaha. Kan itu Allahumma anta rabbi. Sebenarnya ada beberapa doa itu yang menggunakan kalimat Allahumma anta rabbi. Seperti Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Itu kan ismul azam. Siapa yang berdoa dengan menggunakan kalimat ini pasti doanya mustajabah. Iya, jadi itu ismul azam. Jadi kalau Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani itu kan pakai untuk sayyidul istighfar. Makanya tapalai. Dibacakan, anak-anak kita itu bisa dibacakan. Iya, untuk doanya itu. Gampang, Bu. Ambil saja di HP, ketik di Google Sayyidul Istighfar itu akan muncul. Iya, kalau mau ambil. Jadi ya kecuali degaga kuotana HP ta ya. Kemudian, tadi saya mengatakan niat, Bu. Jadi semua aktivitas, aja takkeda sempajangnya tidak. Saya tidak masuk kalau sholat kan sudah selesai tentang niat. Semua aktivitas itu harus dengan niat. Itu tadi, apapun yang kita mau lakukan. Nasaba, makanya sebenarnya ada namanya sholat sunnah hajat. Sholat sunnah hajat itu kan sebenarnya aga takkatai. Kan begitu. Setiap memulai sesuatu, situ kan sempajangi. Kayak sholat, Bu. Banyak kita keliru itu menganggap bahwa sholat itu ibadah formal yang hanya bacaannya saja. Oh, keliru betul itu. Saya tuh, Bu, kalau sholat, itu menambah doa. Utamanya pada saat sujud-sujud terakhir. Cuma tidak dilafazkan, saya tidak dilafazkan. Cukup dengan dalam hati. Nah, sebab kan kuncinya begini. Magi sininna ibadae, nengka sempajanna, engka to doana, bara'na. Doa musafir. Kemudian ada juga sholat sunat musafir. Apa bedanya? Benar? Doa musafir dengan sholat sunat musafir. Kan bedanya cuma satu sholat, satu tidak sholat. Kan begitu. Kenapa Rasulullah kalau mau jalan melakukan sholat sunat musafir? Nah, padahal sudah ada doa musafir. Tak baca bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billah. Tapi kenapa mesti sholat? Karena komunikasi langsung itu cuma sholat. Kalau doa itu masih perantara malaikat. Apa iya ko malaikat tu Kamisi pi nalaporo'i. Na iya ko esso Sinitta jokka, Araba tarewe na depa tu nilaporo. Kan begitu. Coba pikirkan itu. Iya ko millau doangi, kan iya ko setiap doa itu dicatat oleh malaikat. Dan malaikat itu setiap satu pekan itu melapor hari Kamis. Makanya orang puasa di hari Kamis. Puasa sunnah. Karena di situ semua ibadah dan permintaan itu dilapor. Kan okko rilaporo. Jadi makanya ko hari Kamis silapor, na esso Sinitta jokka, Araba engka ki rewe, na depa tu dilaporo, paddoangetta tangka rewe. Tapi kalau kita sholat, itu langsung komunikasi dengan Allah. Pada ko meki misalnya, meki lo Jakarta, bisa naik mobil, tapi siuleng nappa ki lettu. Maka na makkapala wae, 2 hari 2 malam. Tapi mappasawa, 4 jam. Ya ko meki malessi, attalipongi. Kan begitu, daripada manrasa-rasa. Jadi sebenarnya sholat itu adalah menelpon langsung kepada Allah. Makanya makkeda ko meko sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala, sempajako. Ya ko meko mangkalinga ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Kan begitu. Itu kuncinya. Makanya apapun itu pasti ada sholatnya, Bu. Karena sudah ada doa taubat. Kenapa na ada sholat sunat taubat? Ako depa nilaporo mumate. Kan begitu. Pada meko Pak Bupati to. Iya ko Pak Camat tale proposal, lopi kantoro nabawai. Pak Desa tale proposal, nappa ni pede mariawa. Nappa natillau ko Pak Camat. Nappa natillau di, iyo poko tatalipongi Pak Bupati langsung. Ah, sholat itu adalah bicara langsung dengan Allah. Makanya sholat itu yang berubah cuma niatnya, bacaannya tetap sama semua. Dengar. Nappa ni kesalahatta idi, purapi mabbere selleng, nappa ki millau doang. Terlambat ki, Bos. Terlambat. Masa purapi tutu talipongnge nappa ki millau? Ilalenna. Di saat komunikasi dengan Allah minta, "Iyyaka na'budu," idi Puang sompa, "Iyyaka nasta'in," itu pura millau tulung. Tappangoloni aga minasatta, aja tapatterui. Kan begitu. Alhamdulillah rabbil alamin. Sininna pappuji engka maneng upangolo lokko Puang mappunnangi sininna alang. Ar-Rahman Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiam. Iyyaka na'budu, idi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, itu Puang millau tulung. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We, maddennungi atakku ko iya." Makkedani, "Aga ro nillau atakku?" Mappasiterrumi. Leppangi aga tacinnai, makanya sholat itu niatnya ji nonri taggantung. Karena doanya ini bisa diisi. Kan begitu? Okko sujud paccappurengnge, di situ kita minta. Tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Okko niro millau, aja naleppakang lillah, atau ati natapake. Fil alamina innaka hamidun majid. Engka to paddoangeng okko tu, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masihid dajjal." Tapalami ro to? Itu Nabitta mapasa, Bu. "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula." Upasako Muaz, wasiatkan ko Muaz, "La tada'anna fi kulli duburi salatikum," aja lalo mututui sininna sempajammu, an taqula, kecuali engkau membaca, "Allahumma a'inni ala dzikrika," e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerra lao ko ridi. "Wa syukrika," tabantu toka supaya selalu ka engka mancaji ata syukur lao ko ridi. "Wa husni ibadatika," tapancaji Puang ibadahku ibadah yang paling sempurna di sisimu. Apa de nasukku tu ko to massempajang, bo, engka manenni atu mubba. Apa kada peddemu garu komporo ko, na, laki do. Nappa maneng ya mubba. Iya, nappa maneng itu. Iya. Makanya karena kan kekurangan itu, de nasukku to mangillau nako Puang Allah Ta'ala, tatarima sempurna iya ibadahku, de je tu kasi nasukku Puang. Makanya Nabitta makkeda, "La tada'anna fi kulli duburi salatikum." Aja lalo mututui sininna sempajammu. Nasaba magai, de kamma nasukku na de muappangolo. Pada ko engka agaga ijama to, purani ijama nalengi laporan, ijama, irissa makkeda de je ro nasukku, ipodanni makkeda, "Tabe engka laporakku, tapassukureng kasi de tu nasukku," alena napadecengi ko engka kurang. Jadi Puang Allah Ta'ala natutup, memberikan rahmatnya dengan menutupi kekurangan. Apa de gaga tau sukku ibadana, melo makanja, massempajang, napakanjaki ketakbirena, Allahu Akbar. Iya nangka sukku tumoni nasa yanu, ya, barasigang nasa lami, ya, barasigang padahal massempajangi. De nulle. Sukku. Pasti engka kekurangan, de nulle, Bu. Tapakanjaki paringerrata, tallupai bacana. Ipakanjaki baca, ya lupai kada sianrakanni. De beto, de beto, tattai. Iyana tu ampe ko to mabbere jama, ciddi mani pattuju, paringar. Iyana roko, imange roko to, ni ko to massempajang ceddi dia culia tongang alewe. Iya. Mengkalalo atau madari ko massempajang naseng. Tellung raka gaji ro na apaga. Ai matahaya bawa na rata ya. Padahal iya makkero bu de na wedding. Itu kita selalu mengambil yang meyakinkan. Kega yaseng, ya ko makkedaki tellu gaji, eppa gaji ro atau tellu, yang jelasnya kan tellu. Iyaro eppa e maggare-gare, tinggalkan yang empat, ambil tiga. Nah, aja takkeda eppa bawanna. Salai. Jadi, iya ko makkedaki tellu garo atau eppa, kan jelas tellu ni. Cuma ragu ki ini empat, maka tinggalkan yang empat, katakan tiga. Jenne ku atau de, ambil tidak rusak. Karena dasarna engka jenneta. Iyami ko makkedaka, makkedaki puraka gajero majjenne atau de, ambil tidak berwudu. Nasaba, ya makkiro, yo purana makkeda rusak, berarti kan puraki majjenne. Cuma de ni dissa kada rusak ga atau de. Jadi lari lokko ki dasar e, de na rusak. Nasaba engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura gajero majjenne atau de, lari lokko ki nasaba de ga dasar jenne, de ga jenne. Nah, makkitu. Jadi ambil yang meyakinkan, tinggalkan yang meragukan. Nah, makkiro, mega apa tu to nas apa bawani. Purapi mabbere selleng nasa ina tellu je kapang ero. Kan jadi masalah. Itu jadi, itu. Nah, jadi sebenarnya kita itu, tapi memang pasti lalai. Pasti ada kelalaian. Makanya dari situ kita istighfar, dari situ kita sholat sunnah. Nah, ya toko-toko na boleh massempajang ceddi di jarang ni massempajang sunnah. Sebenarnya kenapa Rasulullah mengatakan sholat sunnah itu lebih afdal kalau dibawa ke rumah? No? Lebih makanja. Nasaba usahakan ini kesempajatta de nite tauwe. Sipa dua mi siba Puang Allah Ta'ala. Leang itu pengaruhna ko toko boleh massempajang sunnah ceddi di siba ko masigi. Iya, leang de, Pak, de gaga tu ko ti makkeda ke tu lanu massempajang de gaga tu. Ya ko toko masigi, wah makkeda ukunnya tu, Allah. Wah, bisa, masih bisa terpengaruh tuh. Ya ko boleh kak de. Tapi de ni, makanya de tu na yamanenna tau makanja sempajang sunnah no ko masigi, makanja ko bolana. Tapi anangka tau makanja sempajang sunnah no ko bolana, insya Allah magampang itu sempajang. Kan di situ. Apa ta coba-coba, tapi ya ko de ta na ta sempajang ko to rewa ta coba mana ko masigi. Apa engka tau makko tu, iya narewa nasai, matakkoni seddi melo toni manu, angkoni rojo raja na sunnah mo. Kan begitu, maka kerjakan memang di masjid. Kerja memang di ko bolata. Wih, sudah 2.30 ini. Jadi, saya sudah ceramah 1 jam ini. Saya tadi tiba 1.30. Ya, jadi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, perbanyaklah. Aja tapakosong. Kan istilahnya begini, masing-masing orang itu, Bu, punya dimensi kekuatan ibadah pada ibadah tertentu. Jadi magala e mappuasa sunnah, puasa sunnah ta natalanggengkan. Jadi magala e massempajang sunnah. Kan makko tu. Engka to kusuro mappuasa, nasa iya tu lagi ramalang sa disipata sarasa. Maka sessa. Iya, engka to makko tu. Isuro mappuasa sunnah, nasa iya namu iya tu ramalang manodo tokka seddi. De nullei. Tapi mungkin dia tidak mampu puasa sunnah, tapi sholat sunnahnya sempurna. Jadi dia itu mendekatkan diri dengan Allah dengan sholat sunnahnya. Jadi masing-masing punya kelebihan, Bu. Maka engka tau magala massempajang sunnah, magala mappuasa sunnah, tapi dia kena sumbang. Kilo sumbang nasa de gaga. Jadi masing-masing kan ada. Jadi aja takkadang ketia maka sekke. Iya tongangi masekke, tapi de takalai misalnya sekkirina. Makanya Allah itu memberikan kelebihan kepada hambanya dengan kelebihan tertentu. Jadi aja tercapai pada rupa tau makkeda, ukalai anu cocok ni, engka tonroi kalai. Begitu juga dosa, Bu. Engka tau nulle tahang emosinna, engka to tau de nulle tahang emosinna. Engka maneng tu masalahna te, ko makkeda te, dega nyameng pa iyanu, dega masalahna, idi da tu makkeda. Engka maneng masalahna te. Ko tania bainena pacecere matuanna. Iya. Engka tau, Pak, woi, sabbara ladde lakkainna, de nengka namasussa, tapi matuanna de napaja mata musu. Iya. Engka to tau matuanna makanja, bainena makanja, lakkainna makanja, anakna makanja, oh, bali bolana paddoca. De napa, de na tette, engka maneng masalah, karena hidup itu kan pasti begitu, diuji oleh Allah. Jadi aja takkeda engki na tiani mani, iya tauwe, tapi namui ko engka to. Begitu. Pasti itu ada. Makanya ke dalam kehidupan ini kita selalu introspeksi diri. Tapi upasangi yang penutup bahwa Allah pasti akan memberikan masalah selama orang itu masih hidup. Kenapa? Karena dengan masalah itu sebenarnya Allah membuka pintu rahmat supaya kita datang kepadanya. Iya. Makanya apapun kondisi kita, Bu, datang kepada Allah. Sogiki, manyamengi, lakkaita na kasih sayangnya bagus, assempajang laloki, aja terlambat. Apa iyana de tassempajang, pasti engka masalah. Karena Nabi yang minta, "Panggillah umatku menghadap kepadamu dalam keadaan senang. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, panggil dia dalam keadaan susah." Iya, makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangnya tinggi, na de nassempajang, tajengi maccanring lakkaitta tu mana. Iya. Pasti engka masalah ko tu. Selingkuh ni magani. Makkeda magi naselingkuh. Na de noto mattahajud bainena ko de naselingkuh lakkainna. Maccanring mani lakkainna nappa moto. Subhanallah, subhanallah. Niga suro ko lakeddo. Iya. Pak wettunna makanja kasih sayangna lakkainna toli manontong mi sinetron. Napala mana sinetron ko Indosiar, SCTV. Sisenna maccanring lakkainna, tappa mala sujadang, astagfirullah, astagfirullah. Maccanringi lakkainna. Itulah maknanya ketika panggil dia dalam keadaan senang. Ollirengnga ko manyamengngi, tapi iya ko de nalao panorangngi susah supaya lao yokko iko. Karena Nabi tidak menginginkan umatnya jauh dari Allah. Itu. Masya Allah. Iya. Ya. Alhamdulillah, syukurki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sitongenna iya wettu, iya wettu tinro. Dua tu tau marejjing cara mai, Bu, tau cakkaru dua siba tau maliwaseng. Sebenarnya ibadah yang ko to melo maddekeng ibadah. Jadi saya selalu menyampaikan begini bahwa kenapa Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi dalam kitab Hadis Arba'in itu mengambil hadis pertama itu adalah hadis tentang niat. Jadi, ko bukai kitab Hadis Arba'in yang ditulis oleh Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, itu hadis nomor siddi dari 40 hadis yang dia tulis itu, dia kumpulkan hadis pammulangnge, iyanaritu hadis tentang niat. Ya, tentang niat. Ternyata setelah kita mencermati semua aktivitas, memang yang paling pokok sebenarnya adalah niat. Jadi, semua aktivitas itu yang paling pokok itu niat. Magai nasaba ternyata apapun kita lakukan itu harus niatnya lillahi ta'ala. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah mengatakan, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Jadi, tungke-tungke amalae harus diawali dengan niat. Saya tidak mengatakan harus dilafazkan, tidak, tapi harus dengan niat. Yasengnge niat akkatta. Aga tujuatta. Magi na penting saya bahas ini, karena banyak orang tidak memperhatikan ini niat. Sehingga aktivitasnya itu kosong. Ulengngi contoh. Orang bisa tidur, Pak Bu. Weddingngi matinro, tapi iyaro tinrota mancaji ibadah. Berapa lama kita tidur itu bisa menjadi ibadah hanya karena niat. Tapi ada orang bisa tidur juga berapa lama, tapi dia tidak mendapatkan pahala. Hanya mendapatkan istirahat. Tinroi monro itu tergantung pole ko niat. Makanya tujuan kita tidur untuk apa? Ya ko makkeda cakkaruddu ka watinro, berarti kan sunnatullah aja itu. Tapi iya ko makkeda meka matinro supaya moto ka masija matu massempajang tahajud, maka tidurmu adalah ibadah karena kau tidur untuk sholat. Kan begitu? Coba deh. Jadi, kega tau saro, kega rogi. Iya ko makkeda meka, namo 5 jangi matinro, iya tomi tu talolongeng tinro. Tidak mendapatkan ibadah. Tapi iya ko makkeda meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud, berapa lama kita tidur itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Itu hanya karena niat. Padahal pada-pada matinro. Cuma, itu kuncinya. Makanya sama, nah, makanya tidur itu, ada dua tidur itu yang memang potensial sekali itu untuk mendapatkan berkah. Nomor sidi, tidurnya orang untuk mau sholat. Dan tidurnya orang istirahatkan diri setelah ibadah untuk ibadah. Itu pasti berpahala. Makanya jangan heran kalau ulama Indonesia mengatakan tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Jadi, ko engka tau mappuasa natinro kan ibadah. Nasaba ka dega dosana te ko matinro itu. Engka ga dosana tau matinro, Ibu? Ndak ada to? Iya, ko massempajangi weddingi madosa, ko macaiki okko imangnge apa malampe ladde bacana. Enggak begitu. Iya, bisa berdosa. Loki mangaji, makkeda makkeappala cocok ni, tapi ako macaiki ko gurunna, pappacecerengi. Tapi orang yang tidur kan tidak ada dosanya. Aga mena pikir dosana tau matinro kan tidak ada. Makanya ulama dari dulu itu mengatakan an-naumu, sebenarnya tidur itu adalah tarkul haram, meninggalkan keharaman. Jadi satu-satunya perbuatan yang tidak ada dosanya itu cuma tidur. Nah, makanya kayak tidur ilahiyah. Tinro, tinro karena Puang Allah Ta'ala. Maggosipi tauwe makkeda iya cakkaruddu ladde ka meka lo matinro. Padahal itu cakkaruddu, hanya karena tidak ingin melakukan dosa. Itu tidur ilahiyah itu, Bu. Jadi, ini saya, kenapa saya bahas ini tentang niat, karena di sini kuncinya. Meki lao pesae, cari rezeki, jangan niatkan saja untuk mencari rezeki. Rugi ki. Tapi carilah keberkahan. Itu pentingnya niat. Makanya itu di orang tua kita itu di Tanah Bugis, itu makkibua bola engka lego-legona. Toh? Agar istilah teras. Itu supaya kita singgah duduk di situ, perbaiki niat, kemudian jalan. Nah, begitu. Poleki matu tinggal istirahat di situ, kemudian perbaiki diri, kemudian masuk. Kenapa? Karena tidak langsung masuk ke dalam rumah. Sebenarnya dekat ko poleki jokka, itu kan jin ikut, Bu. Kita diikuti jin itu. Itulah sehingga Rasulullah mengajarkan kita ucapkan salam kalau masuk ke dalam rumah. Supaya jin itu tidak masuk. Kayak tu bere sellengnge, Bu, itu menutup pintu jin. Menutup pintu itu supaya jin tidak masuk. Jadi itu ko de tabbere selleng atau tama ko bola, jin itu akan ikut masuk. Tapi kalau kita ucapkan salam, itu jin tidak bisa masuk. Sehingga dia tidak masuk ke dalam rumah. Nah, makitu ampai sitongenna isuroki mabbere selleng. Bahkan di dalam Quran surah An-Nur itu kita hendaknya mensalami malaikat rahmat yang ada di dalam rumah itu. Makanya dia membaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kalau dalam hadis itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali supaya orang yang tinggal di rumah itu tidak akan fakir. Iya, ko ciaki kasi-asi monro ko bolata, tidak akan miskin. Itu sampai anak-anaknya itu berkahnya surah Al-Ikhlas. Ya, itu hadis Nabi. Jadi, tania bere selleng bawang, kan kata ko tamai bolana mabbere selleng batong mi. Kada bami, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sudah, duduk. Itu sudah cukup sebenarnya untuk supaya jin tidak masuk. Tapi kita mesti menambah salam. Kemudian, jadi sininna tu ibadae harus dari situ. Tapakanjaki. Sempajangnge na bawa to. Aga bedana sempajang sunat tahiyatul masjid siba sempajang sunat toba? Sama-sama kan dua rakaat. Dikerjakan juga sama. Niatnya saja yang membedakan. Mappamulai kata bere, lettu bere selleng kan pada-pada niat, pada-pada bacana to. Salat taubat, salat sunnah wudu, salat sunnah rawatib, itu sama saja, itu tidak ada bedanya. Yang membedakan itu cuma niat. Itu. Aga bedana sempajang salat sunnah hajat dengan istikharah? Sama aja. Cuma niatnya aja yang beda. Kan begitu. Makanya niat itu penting sekali. Karena itu yang memisahkan setiap ibadah. Nah, makanya saya wasiatkan itu harus niat diperbaiki. Apapun. Nasaba okkomi tu monro, Bu. Meki lo massappa dalle, iniakangi untuk keluarga, untuk anak-anak kita, itu menjadi jihad. Aja tu makkeda meka lo pesae, mabbalu engka kamana wedding lolongan, wedding akka majara cicila motor, cicila to kami tu tau rusu tamate. Begitu. Iya, itu penting itu. Nasaba hidup kita ini harus diawali dengan segala niat untuk baik. Magi tau manniat e na penting. Nasaba ternyata niat baik itu dicatat kebaikan. Namo de pa nijama. Makiro itu agamata idi, Bu, luar biasa. Nappai iniakeng engka memang na pahalana. Ya ko dena to sempat jamai itu tidak dihapus. Tapi ya ko ijamai mancaji 10 ya appalanna. Makanya man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Ya ko pigauki cidi deceng, napagennai 10 Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak semua ibadah 10. Ada yang ibadah yang 17 nilainya. Seperti memberi utang, istilahnya, ko engka tau minreng na yaleng. Jadi ko massidekkaki itu 10 appalanna. Tapi ya ko engka tau minreng na pinrengeng itu 17 appalanna. Saya pernah tanya ke ulama itu, kenapa pahalanya lebih besar? Ternyata ada hadisnya. Rasulullah mengatakan, bersedekah itu belum tentu orang membutuhkan. Tapi itu tau minrengnge kasi tau butuh tongeng itu. Sehingga pahalanya itu lebih besar. Tapi mega to tau pinrengi, ya mina manyameng ko minrengi. Ya ko isinga ni maka rejing. Nah, itu. Jadi di situ sebenarnya, Bu. Makanya nilai-nilai ibadah itu bertingkat-tingkat. Engka to matu nanti hasilnya menjadi pahala yang bertambah, seperti sedekah. Bergulir nih. Makanya kalau dalam agama itu, ko makkedai sedekah, kan sering kita dengar, infak, zakat, sedekah. Sebenarnya itu adalah sedekah semua. Passidekka menemmo. Jadi ko makkedai infak, berarti itu sudah harta, waramparanna iya tu. Materi na, ko makkedani infak. Jadi ko makkedai sedekah, umum. Namo tania dui, ana tu nakkeda tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka, de'ka modala'na ero. Kiru babbangi selesai. Gitu. Iyanatu ampai tersenyum itu sebenarnya sedekah, Bu. Senyum itu sedekah. Makanya ko engka tau tu mudah tersenyum itu insya Allah awet muda. Karena sedekah, sedekah itu lebih penting itu. Jaji aja takkeda engka padui, iya ko makkeda infak, ya pasti materi. Makanya, masalul ladzina yunfikuna amwalahum. Kalau sedekah begitu, illau doang te pada na ikiringa suratul Fatihah. Itu kan sedekah, sedekah doa. Iya, itu aja kuncinya. Makanya passidekka itu, paddoangeng. Makanya aja tatinro ko de tabaca Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu passidekka. Jadi usahakan setiap waktu kita bersedekah. Puraki massempajang, illau dongi, tillau dongengi aleta, tillau dongengi anakta, tillau dongengi keluargata, tillau dongengi bali bolata, dan doakan seluruh muslim muslimat, mukmin dan mukminat, al ahya'i minhum wal amwat. Siaga eganna tau illau dongeng salama, passidekka maneng iyatu. Apa iya ko sumbangatta mita tajang, woi, na de'na siaga. Iya tona cedde, iya tona maka dareke. Tapi de tona ko ibu-ibu de to. Insyaallah. Itu. Jadi yang sedekah yang ikhlas ini yang paling gampang tidak ria itu doa, Bu. Karena kita tidak membutuhkan balasan dari orang yang didoakan. Kan begitu. Makanya malaikat yang doakan, ya ko sumbangan maddi maka dibantu-bantu, Pak. Tau engkau tona ja kamang kamellawi matu nalurengi. Kan begitu. Tapi doa ini yang adalah sedekah yang memang. Jadi itu kuncinya. Makanya saya bilang, iya riasengnge passidekka malo masaka. Iya ko makkeda infak kayak waramparang. Nah, tapi infak itu nanti bisa bertangkai. Iya ko sedekah umum misalnya paddoangeng tidak. Ya sematake ko kayak sumbangan tama masigi. Kemudian memanfaatkan itu. Selama nonroi te massempajang, kita akan selalu dapat pahalanya. Ini ti ampai Pak Bu, saya selalu kasih tahu panitia masjid kalau ada yang marombak masjid. Maka aja mabbengi iyaro timbunanna masigi. Taruh ukur. Kalau mau merenovasi masjid, mestinya itu diangkat naik saja, kemudian timbunannya tetap digunakan. Supaya iyaro tau massumbangnge biasa tuli jala mopi pahalana. Maka dari apa na cocok Ustaz, engka gaga mesti passu, ya mestinya dinilai, kemudian dikembalikan lagi supaya berjalan. Makkiro. Iyana tu ampai passidekkae makkoro itu kan tidak berhenti, Bu. Iya ko waramparang mi apunnai pasti iyana to mate lete lokko mi anakta. Makanya disebut ahli waris. Iya mitu ko tutuni apunnai. Iya to ko to mate selesai. Makanya ko pura tassumbangeng agae pasti de nalai tau. Idi selamanya memiliki. Dan orang masuk surga itu bukan karena harta. Itu tapi jasanya. Karena itu waramparang nate patama suruga. Pak iya ko waramparang nate salai de gaga pertanggungjawabannya. Tapi yang nate pura pasti tasidekang, insya Allah itu yang menjadi milik kita. Makanya wanita BTS yang pelacur yang memberi minum kepada anjing yang kehausan itu masuk surga, itu bukan karena harta, Bu, tapi jasanya memberi minum. Kolok-kolok lagi lai bantu, bisa masuk surga, apalagi kalau manusia. Iyanatu nakkeda Nabitta, tidak ada binatang melata di muka bumi ini pun yang menikmati hartamu kecuali itu adalah sedekah. Iko to melo male dasari, ya, makkeda maggalungi nanre balao, pasti dekat itu. Kan begitu? Iya, tidak akan begitu, Bu. Dalle'na balao. Soalnya kenapa? Karena itu kan sedekah. Memberi makan kepada kucing. Iyanatu ampe to matotta riolo kan napake maneng itu, ko melo i manre, napanre jo cokinna. Itu kan sedekah. Iya. Itu tolak bala, Bu. Saya sederhana saja memahami, kan istilah kita begini, Nabi Ibrahim kan begitu, Bu. Cuma ero Nabi Ibrahim tania coki napanre, aga pale tau kasiasi. Iyaro Nabi Ibrahim napelennaka nanre ko benena, de nanre jolo ko degaga tau nasibang. Maderri lenna anrewe namassu iyatu sappa tau. Engka pa anak-anak naruntu, ada orang fakir miskin, ada anak yatim, baru dia panggil. Datang, baru dia makan sama-sama. Makanya disebut Khalilullah. Karena dia tidak memakan rezeki Allah kecuali ada yang dia temani. Yopi di biasa ko engka tau naseng matu pi to manre madde pi. Itu. Ko engka rasa, ayo bukai karo tau rasa madde pi dapat to manre. Iya, jadi biasa ya begitu. Kenapa? Karena makanan itu, Bu, saya selalu mengatakan begini. Ya kene engka lebbirenna ko to melo malallu pahala, ilebbiremmi yolli te manre, na iya yolli te massempajang. Betul? Ko to melo maddeke pahala, iya ko yolli te lo massempajang, kacci dimi wettu mallolongengngi. Yoli lo massempajang loro, iyami tu wettu untuk malolongeng, kecuali dipagguru bacaan salat, setiap nabaca malolongengngi. Tapi iyako yolli ite lao manre atau yalengngi passidekka makana tauwe 40 essona, 40 ko wettanna, 40 hari, 40 malam itu. Nappa cappu ko wettanna. Karena memang sudah diteliti dokter itu bahwa makanan yang kau makan, selnya di dalam darahmu nanti 40 hari baru habis. Itu diteliti dalam kedokteran. Makanya memang makkeda metto Nabitta, iyako manre ko anre harang ciceng, 40 essona 40 wenninna de nitarima paddoangemmu. Karena memang makanan haram itu belum habis. Jadi pada makkokkoe, napanreki punnana bola, nalengngi makanan. Kue. Iyako tanre ye, 40 essona 40 wenni baru habis dalam perut. Selama itu kita melaksanakan ibadah itu malaikat rahmat selalu berdoa. Iyana riaseng tolak bala. Kan begitu. Makanya memberi makan itu, Pak. Makanya engka sunnah sitongenna nallupai te sunnah mentraktir. Iya, iya. Iya, sunnah mentraktir. Itu sunnah, Bu. Makanya ibu-ibu saya kasih tahu, kalau masuk ke warung, tama ke warung bakso, ega coto, warung, yang jelasnya masuk warung, ya, ko engka tita tau makkeda engka kasi tau kurang-kurang mampu. Takabbi anu, makkeda tabe, engka tiro, tareke kertoni atau apa wajaran. Satu orang saja. Itu 40 hari, 40 malam, itu luar biasa, Pak. De nasiaga, de to nasiaga, palingan 20 ribu, 15 ribu. Kan begitu. Itu passidekka. Taniakanni male patolak bala, taniakanni male untuk kesehatan. Nasaba magai, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasamu nasaba passidekka, tolaklah bala dengan sedekah. Bahkan makkeda Nabitta, seandainya sedekah bersamaan dengan musibah, musibah tidak pernah mendahului sedekah. Itu berkahnya itu. Sederhana itu. Makkeda de apa je nang kayak utama warung ustaz, lokko mi bola, coki tana tapanre. Iya, memberi makan kepada kucing itu sedekah. Kucing, kucing itu kan makanya tadi anjing yang kehausan diberi air kemudian dia minum. Orang yang memberi minum anjing itu masuk surga. Kan WTS, begitu. Artinya jangan kau anggap remeh sesuatu yang kau sedekahkan kepada binatang sekalipun. Itu kan kuncinya. Makanya, kalau pole ki pasae melli bale nalarengi coki baleta, aja teppa, oh, sonjo na coki. Jangankan. Iya, sedekahkan saja itu. Iya. Kadangkala saya itu, Pak, Bu, mengatakan enggak. Kita itu sebenarnya boleh jadi gara-gara passidekkata, iyaro ka de nirisseng. Boleh jadi gara-gara sedekah itu kita bisa mendapatkan surga. Iya, makanya ulama kita kan dari dulu begitu. Maka dede aja namanya, mudah-mudahan Pak barakah Puang Allah Ta'ala. Selesai. Iya. Jadi ini kuncinya. Jadi kehidupan itu begitu. Aja tangga, Pak, kena jadi ibadah aku. Ibadah itu kalau kecil, Bu. Makanya saya sering mengatakan, waktu takasiasi memang sebelum sogi, assidekka memang ni. Pak, iyako sogi pi tassidekkai, dena tu namega tassidekka. Oh, iya, betul, Bu. Iya tau kasiasi ko engka dina 10 sebbu nasumbangang 5 sebbu ka, 50 persen nasumbangang to. Ko 10 sebbu dina na 5 sebbu nasumbang, berarti 50 persen. Iko tau sogi ko 50 juta dina, kaga tau sogi massumbang 25 juta. Paling 200, 500 mi sebbu nasumbang. Iya ko kasiasi ki cedde, makkeda wengka digo kasi 10 sebbu taroni wassumbangang 5 sebbu. Makkedaki cedde, padahal dena cedde. 50 persen hartata tu tabbereng. Coba tau sogi ko 1 miliar dina, 504 juta nasumbangang, napa wedding pada di 5 sebbu iwe? Nama-nama ikare. Makanya di waktu miskin, assidekka memang ni. Aja nastatajeng eleta sogi, apa mega tu passidekkata ko kasiasiki. Ko melo hitung. Makanya man lam yasykur qalilan falam yasykur katsiran. Iya ko mulleni mabberengi ri wettu macipi, insya Allah malomo ni ko masogi ko matu. Iya ti ampai ko engka tau makkeda, "We, anu, Ustaz, depa kasi ni anu, kene engka pappedale na Puang Allah Ta'ala," makkeda tau keddi nai. Nabitta makkeda, nigi-nigi de nasukkuruki cedde, maladde pa ko maegai. Ko engka tau makkeda to aku iya sogi lau bantu ko aja teppa-teppa. Dalle docili ni tu. Engka tau kasiasi masekke makeddi ko sogi. Begitu. Nasaba iya tu tau massumbangnge, Bu, tania tau sogi, tau masagena mi. Tania tau sogi. Apa eko tau sogi de manu-manu mo tau, tau masagena mi to, Pak. Namo tu tau sogi ko macipi pappeneddina de to nabbere. Nasaba nengka tau me yalengi di lagi de nakenna. Kita kere. Jadi iya tu tau massidekka tau masagena, tania tau sogi. Tau masagena. Ya nengka tau tuli macipi pappeneddina udah gaga. Makanya itu dari situlah kenapa kayak suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah itu kan untuk memberikan kekayaan hati. Iya. Sholat sunnah duha itu juga memberikan kekayaan hati. Iya tu ko kaya hati ni tauwe, marasa genna ni naseddingi, tambai ni dalle'na, Pak. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Iya ko musukkuruki, tambai yako. Apa iya namalappa na atinna te makkeda, "We, manu na seddingi," ditambai tu. Jaji namo mega gaganna tu te ko toli maddarekei, pede macipi. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Ini kuncinya. Makanya doa sebenarnya itu ada doa keluasan jiwa. No? Istilahnya illau doangang untuk alewe, malappa pappeneddingnge manyameng. Itu termasuk membaca suratul Waqiah, Iza waqa'atil waqiah, kemudian sholat sunnah duha, kemudian zikir-zikir. Yang paling pendek itu surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Itu yang paling pendek bacaan yang bisa membuat hati itu agak lapang. Iya. Termasuk ko engka tau maderri tassela-sela mabbarebba-baru na biasa meddu-meddu jantunna. Maka dari itu juga masih lemah, maderri mi. Suruh baca surah Al-Kautsar. Itu akan tenang itu. Iya. Itu pendek. Tappa lamo Al-Kautsar to? Inna a'taina. Iya na de tappa lai mate bawang ni. Surah yang paling pendek tapi luar biasa manfaatnya itu, Bu. Itu surah hanya untuk menenangkan hatinya Rasulullah ketika anaknya Ibrahim wafat. Jadi karena aronena Nabi ta mabiccu mopi kasi na mate. Kemudian Nabi itu bersedih. Kemudian malaikat itu menurunkan ini untuk menyembuhkan, menenangkan hati Rasulullah. Makanya ko engka tau nakenna musibah, kemudian bersedih, suruh baca surah ini. Utamanya kalau dia sholat sunnah, suruh tali penguppu, bisa dibaca berulang-ulang sampai tujuh kali, 11 kali, insya Allah. Itu akan ditenangkan hatinya. Ya, ko engka tau toli tassela-sela, masussa pappeneddinna, suruh amalkan, insya Allah. Ada dua zikir itu, Bu, yang menenangkan, termasuk raditu billahi rabba, bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu juga untuk menenangkan hati. Itu makkedami te syahadat pamulang. Soalnya itu syahadatnya jiwa. Dan itu jaminan, Bu. Rasulullah mengatakan siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali. Dalam hadis itu ada dua, tiga kali atau tujuh kali, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Itu mudahnya itu jalur. Jadi, tabaca raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kalau Muhammadiyah itu hafal betul ini. Karena sering dipakai. Makanya saya, itu sebenarnya doa-doa seperti itu penting. Karena ruh itu kita, jiwa kita itu membutuhkan itu. Ilmu itu untuk akal, sedangkan hati itu zikir. Jadi hati itu perlu ditenangkan, untuk menenangkan hati itu zikir. Kalau akal itu ilmu. Nah, sisala memang tuh, Bu. Jadi, ya, ko meki patennangi atitta karena makanannya ruh itu zikir. Kalau makanannya jasad, itu makanan kasar. Makanya itu setiap kita mau makan, sebenarnya kita berzikir dengan membaca basmalah. Itu juga untuk ruh. Jadi sebenarnya itu diseimbangkan. Tapi itu watakkalewe, namo de nanre 100 taung. Bisa tidak, bisa hidup? Maka tidak boleh, de mungkin, Ustaz. Berapa lama tidur yang Ashabul Kahfi itu? Siattaung matinro? 300 tahun lebih. Tidak makan. Tapi dia tidak mati. Matanya tidak buta karena dia tidur, terbuka sedikit matanya itu, sehingga dia tetap kena cahaya. Itu dia tidak makan selama itu, tapi tidak mati. Kan begitu. Coba. Makanya orang-orang itu makkedaki, ya ko kota makkeda, ya ko de nanre, mate ni. Oh, itu beda itu. Orang bisa tidak makan 40 hari itu tidak apa-apa. Yang penting zikirnya. Cuma engka memang tu, Bu, ya tu ampai ko mappuasa te, ya tu tau de napuasa liwe, ya tu liwe senna na tau mappuasa. Kan begitu. Kenapa? Itu karena ruh yang menopang. Itu ada kuncinya, Bu. Makanya ibu-ibu harus pelajari itu. Karena termasuk zikir itu. Makanya setiap mau minum, bacakan doa. Yang doa paling pendek kan Bismillahirrahmanirrahim. Karena dalam Islam itu sebenarnya, Bu, de nawedding to mappigau aga-aga ko de gaga paddoangenna. Setelahnya juga berdoa. Makanya doa umum itu bismillah. Kalau tidak hafal doa khusus tuh, ko to memang matinro, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Motoki, "Alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur." Kalau mau masuk masjid, "Allahumma ftah li abwaaba rahmatik," masuk, "Allahumma inna nas'aluka min." Sebenarnya itu doa sebenarnya doa khusus. Tapi kan de na yang mana nanti mapalai. Sebab engka tau de nengka nassikola agama. Naseddi idi ni apala itu aga baca ko to memang matinro. Makanya pakai doa umum. Bismillah. Kada mani bismillahirrahmanirrahim, matinro ni. Motoki alhamdulillah, selesai. Ya begitu. Jadi yang penting, ya, daripada kosong. Kan begitu. Meki mabbaju-baju bismillahirrahmanirrahim. Ileggai baju alhamdulillah rabbil alamin. Meki manre bismillahirrahmanirrahim. Massoki alhamdulillah. Meki minum bismillah. Cuma kalau minum itu ada sanadnya, saya dapat itu hadis. Ko to minum, yalai bismillahirrahmanirrahim, nappa inung. Kemudian ditelan, kemudian baca alhamdulillahirabbil alamin. Mabbismillah siki, nappa siinung, nappa ditelan, kemudian alhamdulillah rabbil alamin. Nappa siki mabbismillah, nappa inung, nappa kada alhamdulillah. Nappa ipalenna. Siapa yang minum dengan cara seperti itu, maka dia tidak akan melakukan dosa besar. Itu dijaga itu. Yo pui madari ciceng mi tongkang. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu. Iya. Itu tata cara minum yang sunnah itu. Iya. Jadi kalau mau minum air itu masih, selama masih ada di dalam perut, insya Allah tidak melakukan dosa. Dan itulah yang membuat orang kadang mudah khusyuk dalam sholatnya, mudah zikir. Dari situ. Kenapa kita selalu berdoa setiap mau makan, setiap mau minum? Ini karena kuncinya supaya ruh kita itu terbantu untuk melakukan ibadah. Pada meko meki matinro. Iya ko alarm mi pake, Bu. De toto. Moto bali bola, de pada to moto idi. Mastelni alarm sitonra-tonra, tette 4 liwe 5 menne, tette 4 liwe 15 menne, tette 4 liwe 20 menne. Ina de noto, moto bali bola, na sedding alarm na ko bola. Ina kali ngalena karena ruhnya yang tidak mendengar. Makanya pas saat mau tidur, minta supaya ruh membangunkan kita. Makkiro, itu peto mata tariolo de tu namega bacana. Makkeda iya ko iyaro matinro musuro taddu ko pasti moto ko. Makkeda kega yaseng, kan jasad itu ruh yang diangkat, ruh yang kau suruh membangunkan. Maka ilaui, taddu ka tette seko meka massempajang. Bangun itu. Apalagi kalau dimunculkan sebelum tidur, bagaimana dimunculkan? Baca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu akan bangun dengan mudah itu. Upami ko alarm imi rennuang dega, bali bolata malinga de petomboto ini. Yang kali kan begitu. Jadi sebenarnya dalam agama ini kita harus men-setting. Makanya penting pengajian, Bu. Penting kita belajar. Kamu tuh tacedde, tacedde. Maga nettata magguru. Saya saja yang mulai dari pesantren sama gurutta, kemudian kuliah, kemudian ini selalu belajar. Sampai hari ini masih tetap selalu terus. Apa rupa dissengang dega purana. Ada-ada saja. Iya. Makanya satu musibah besar itu ketika seorang tidak lagi belajar. Saya diwasiatkan itu, musibah besar itu ketika ada ustaz sudah berhenti belajar. Hanya mengajar, oh itu musibah. Guru sikola pajani magguru, mappagguru mani bawang, oh itu fatal itu. Karena ilmunya tidak bertambah. Iya, makanya terus agguru moki. Ya pokoknya yang penjelasan seperti ini, Bu, bagus. Cuma yang itu ko mappengajian matteru degaga sikirina, itu akan kosong kalau. Iya. Makanya tadi diawali dengan ada kita baca suratul Fatihah itu termasuk zikir. Iya. Namu tu istighfar mi kita baca. Pak, engka tu istighfar, Bu, manessa najamin, najamin Puang Allah Ta'ala. Siapa yang membaca satu kali kata Nabi di siang hari, pasti dia akan mendapatkan jaminan surga dari Allah kalau dia meninggal. Istighfar itu yang dia baca satu kali di malam hari, kalau dia meninggal di malam itu, pasti dia mendapatkan jaminan surga. Jadi, aja tamaselang. Itulah yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi. Istighfar itu yang sujudul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Siapa lamo tu? Eh? Makkeda giro ye, makkeda de. Ye, alhamdulillah. Hafal itu, Bu, hafal. Barakallahu itu kalau itu yang kita hafal. Pendek. Kapan kita baca? Di waktu maghrib dan di waktu subuh, Bu. Ya, ko puraki massempajang mangaribi, makanja atau sudah sholat asar. Karena petang itu kan asar. Cuma lebih bagusnya sebenarnya itu maghrib. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, kita baca satu kali. Meki baca ketellu lebih bagus. Kemudian sudah sholat subuh juga baca satu kali. Jadi baca itu Allahumma anta rabbi la ilaha. Kan itu Allahumma anta rabbi. Sebenarnya ada beberapa doa itu yang menggunakan kalimat Allahumma anta rabbi. Seperti Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Itu kan ismul azam. Siapa yang berdoa dengan menggunakan kalimat ini pasti doanya mustajabah. Iya, jadi itu ismul azam. Jadi kalau Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani itu kan pakai untuk sayyidul istighfar. Makanya tapalai. Dibacakan, anak-anak kita itu bisa dibacakan. Iya. Untuk doanya itu. Gampang, Bu. Ambil saja di HP, ketik di Google Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Ya, kalau mau ambil. Jadi ya kecuali degaga kuotana HP ta ya. Kemudian, tadi saya mengatakan niat, Bu. Jadi semua aktivitas, aja takkeda sempajangnya tidak. Saya tidak masuk kalau sholat kan sudah selesai tentang niat. Semua aktivitas itu harus dengan niat. Itu tadi, apapun yang kita mau lakukan. Nasaba, makanya sebenarnya ada namanya sholat sunnah hajat. Sholat sunnah hajat itu kan sebenarnya aga takkatai. Kan begitu. Setiap memulai sesuatu, sitongenna sempajangi. Ko iya sholat, Bu. Banyak kita keliru itu menganggap bahwa sholat itu ibadah formal yang hanya bacaannya saja. Oh, keliru betul itu. Saya itu, Bu, kalau sholat, itu menambah doa. Utamanya pada saat sujud-sujud terakhir. Cuma tidak dilafazkan, saya tidak dilafazkan. Cukup dengan dalam hati. Nasaba kan kuncinya begini. Magi sininna ibadae, nengka sempajanna, engka to doana. Bara'na doa musafir. Kemudian ada juga sholat sunat musafir. Apa bedanya? Benar? Doa musafir dengan sholat sunat musafir. Kan bedanya cuma satu sholat, satu tidak sholat. Kan begitu. Kenapa Rasulullah kalau mau jalan melakukan sholat sunat musafir? Nah, padahal sudah ada doa musafir. Tabbaca bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Tapi kenapa mesti sholat? Karena komunikasi langsung itu cuma sholat. Kalau doa itu masih perantara malaikat. Apa iya ko malaikat tu Kamisi pi nalaporo. Na iya ko sosinitta jokka, Araba tarewe, na depa tu nilaporo. Kan begitu. Coba pikirkan itu. Iya ko millau doangi, kan iya ko setiap doa itu dicatat oleh malaikat. Dan malaikat itu setiap satu pekan itu melapor hari Kamis. Makanya orang puasa di hari Kamis. Puasa sunnah. Karena di situ semua ibadah dan permintaan itu dilapor. Kan ukur dilapor. Jadi makanya ko hari Kamis dilapor. Na sosinitta jokka. Araba engka ki rewe. Na depa tu dilapor. Paddoangetta tengka rewe. Tapi kalau kita sholat, itu langsung komunikasi dengan Allah. Pada ko meki misalnya, meki lo Jakarta, bisa naik mobil, tapi siuleng nappa ki lettu. Maka nama kapala we, 2 hari 2 malam. Tapi mappasawa, 4 jam. Ya ko meki malessi, attalipongi. Kan begitu, daripada manrasa-rasa. Jadi sebenarnya sholat itu adalah menelpon langsung kepada Allah. Makanya makkeda ko meko sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala, sempajakko. Ya ko meko mangkalingai ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Kan begitu. Itu kuncinya. Makanya apapun itu pasti ada sholatnya, Bu. Kenapa sudah ada doa taubat? Kenapa nggak ada sholat sunat taubat? Ako depa nilaporo mumate. Kan begitu. Pada meko Pak Bupati to. Iya ko Pak Camat tale proposal, lopi kantoro nabawai. Pak Desa tale proposal, nappa ni pede mariawa. Nappa natillau ko Pak Camat. Nappa natillau di, iyo poko tatalipongi Pak Bupati langsung. Ah, sholat itu adalah bicara langsung dengan Allah. Makanya sholat itu yang berubah cuma niatnya, bacaannya tetap sama semua. Itu kere. Nappa ni kesalahatta idi, pura pi mabbere selleng, nappa ki millau doang. Terlambat ki, Bos. Terlambat. Masa pura pi tutu talipongnge nappa ki millau? Ilalenna. Di saat komunikasi dengan Allah minta, "Iyyaka na'budu," idi Puang sompa, "Iyyaka nasta'in," itu pura millau tulung. Tappangolo ni aga minasatta, aja tapatterui. Kan begitu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sininna pappujiang kemaneng upangolo lokko Puang mappunnangi sininna alang. Ar-Rahman Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki Yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, itu Puang ri millau tulung. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We, maddennungi atakku ko iya." Makkedani, "Aga ro nillau atakku?" Mappasiterrumi. Leppangi aga tacinnai, makanya sholat itu niatnya ji nonri taggantung. Karena doanya ini bisa diisi. Kan begitu? Okko sujud paccappurengnge, di situ kita minta. Tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Okko niro millau, aja naleppakangi lillah, atau ati natapake. Fil alamina innaka hamidun majid. Engka to paddoangeng okko tu, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masihid dajjal. Tapalak mero to? Itu Nabitta mapasa, Bu. Usika ya Muaz. "La tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula." Upasakko Muaz, wasiatkan ko Muaz, "La tada'anna fi kulli duburi salatikum," aja lalo mututu i sininna sempajammu, an taqula, kecuali engkau membaca, "Allahumma a'inni ala zikrika," e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerra lao ko ridi. "Wa syukrika," tabantu toka supaya selalu ka engka mancaji ata syukur lao ko ridi. "Wa husni ibadatika," tapancaji Puang iya ibadahku ibadah yang paling sempurna di sisimu. Apa de nasukku tu ko to massempajang, bo kamanani atu mubba. Apa kada peddimu garu komporo ko na laki do. Nappa maneng ya mubba. Iya. Nappa maneng yang kata ciddi-ciddi. Iya. Makanya karena kekurangan-kekurangan itu, de nasukku to mangilona ko Puang Allah Ta'ala, tatarima sempurna iya ibadahku, de je tu kasi nasukku Puang. Makanya Nabitta makkada, "La tada'anna fi kulli duburi salatikum." Aja lalo mututu i sininna sempajammu. Nasaba magai, de kamma nasukku na de muappangolo. Pada ko engka gaga ijama to, purani jama nalengi laporan, ijama, irissa makkada de je ro nasukku, ipodanni makkada, "Tabe engka laporakku, tapassukureng kasi de tu nasukku," alena napadecengi ko engka kurang. Jadi Puang Allah Ta'ala natutup, memberikan rahmatnya dengan menutupi kekurangan. Apa de gaga tau sukku ibadana, melo makanja massempajang, napakanjaki ketakbire'na, Allahu Akbar. Iya nangka sukku tumoni nasa yani, ro barasikangi nasa lani, ro barasikangi padahal massempajangi. De nulle. Sukku, pasti engka kekurangan, de nulle, Bu. Tapakanjaki paringerrata, tallupai bacana. Ipakanjaki baca, ya lupai kada sianrakanni. De meto, de meto, tattai. Iyana tu ampe ko to mabbere jama, ciddi mani pattuju, paringerrangnge mani. Iyana roko, imangnge roko toni, ko to massempajang ceddi dia culia tongang alewe. Iya. Mangkalalo atau madari ko massempajang naseng. Tellung raka gaji ro na apaga. Ai matahaya bawa na rata ya. Padahal iya makkero, Bu, de nawedding. Itu kita selalu mengambil yang meyakinkan. Kega yaseng, ya ko makkedaki tellu gaji, eppa gaji ro atau tellu, yang jelasnya kan tellu. Iyaro eppa e maggare-gare, tinggalkan yang empat, ambil tiga. Nah, aja takkeda eppa bawanna. Salai. Jadi iya ko makkedaki tellu garo atau eppa, kan jelas tellu nih. Cuma yang ragu ki ini empat, maka tinggalkan yang empat, katakan tiga. Pada ko makkedaki rusak gaji ro jenneku atau de, ambil tidak rusak. Karena dasarna engka jenneta. Iyami ko makkedaki, puraka gaji ro majjenne atau de, ambil tidak berwudu. Nasaba dasarnya tidak ada. Kan makkiro, yo purana makkeda rusak, berarti kan puraki majjenne. Cuma deni rissa kada rusak atau de. Jadi lari lokkoki dasar e, de narusak. Nasaba engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura gaji ro majjenne atau de, lari lokkoki nasaba de ga dasar jenne. De ga jenne. Nah, makkitu. Jadi ambil yang meyakinkan, tinggalkan yang meragukan. Nah, makkiro, mega apa tu to nasa apa bawani. Purapi mabbere sana nasa ina tellu je kapang ero. Kan jadi masalah. Itu jadi, itu. Nah, jadi sebenarnya kita itu, tapi memang pasti lalai. Pasti ada kelalaian. Makanya dari situ kita istighfar, dari situ kita sholat sunnah. Nah, ya toko-toko na boleh massempajang ceddi dijarani massempajang sunnah. Sebenarnya kenapa Rasulullah mengatakan sholat sunnah itu lebih afdal kalau dibawa ke rumah? No? Lebih makanja. Nasaba usahakan ini kesempajang tadi ni tauwe. Sipa dua mi siba Puang Allah Ta'ala. Leng itu pengaruhna ko toko boleh massempajang sunnah ceddi di siba ko masigi. Iya, leng de, Pak, de gaga tu ko ti maka de ke tu lanu massempajang de gaga tu. Ya ko toko masigi, wah maka de ukurnya tu, ya Allah. Wah, bisa, masih bisa terpengaruh tuh. Ya ko boleh kak de. Tapi de ni, makanya de tu na yang mana na tau makanja sempajang sunnah no ko masigi makanja ko bolana. Tapi anangka tau makanja sempajang sunnah no ko bolana, insya Allah magampang itu sempajang. Kan di situ. Apa ta coba-coba, tapi ya ko de ta na ta sempajang ko to rewa ta coba memang ko masigi. Apa engka tau makko tu, iya narewa nasai, matakkoni seddi melo toni manu, koni rojo aja na sunnah mo. Kan begitu, maka kerjakan memang di masjid. Kerja memang di bolata. Wih, sudah 2.30 ini. Jadi, saya sudah ceramah 1 jam ini. Saya tadi tiba 1.30. Ya, jadi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, perbanyaklah. Aja tapakosong. Kan istilahnya begini, masing-masing orang itu, Bu, punya dimensi kekuatan ibadah pada ibadah tertentu. Jadi magala e mappuasa sunnah, puasa sunnah ta natalanggengkan. Jadi magala e massempajang sunnah. Kan makko tu. Engka to kusuro mappuasa nasa iya tu lagi ramalang sa disipa rasa-rasa. Maka sessa. Iya, engka to makko tu isuro mappuasa sunnah nasa iya namu iya tu ramalang madodo tokka seddi. De nullei. Tapi mungkin dia tidak mampu puasa sunnah, tapi sholat sunnahnya sempurna. Jadi dia itu mendekatkan diri dengan Allah dengan sholat sunatnya. Jadi masih maka engka tau magala massempajang sunnah, magala mappuasa sunnah, tapi dia kena sumbang. Ko ilo sumbang nasa de gaga. Jadi masing-masing kan ada. Jadi aja takkeda engka tia maka sekke. Iya tongengi masekke tapi de takalai misalnya sekirina. Makanya Allah itu memberikan kelebihan kepada hambanya dengan kelebihan tertentu. Jadi aja tacapai pada rupa tau makkeda, ukalai anu cocok ni, engka tonroi kalai. Begitu juga dosa, Bu. Engka tau nulle tahang emosinna, engka to tau de nulle tahang emosinna. Engka maneng tu masalahna te ko makkeda te, dega nyameng pa iyanu dega masalahna, idi ga tu makkeda. Kamana masalahna te. Ko tania bainena pacecere matuanna. Iya. Engka tau, Pak, woi, sabbara ladde lakkainna, de nengka namasussa, tapi matuanna de napaja mata musu. Iya, engka to tau matuanna makanja, bainena makanja, lakkainna makanja, anakna makanja, oh, bali bolana Pak Doca. De napa, de na tette, engka maneng masalah karena hidup itu kan pasti begitu diuji oleh Allah. Jadi aja takkeda engki na tiani mani, iya tauwe tapi namui ko engka to. Begitu. Pasti itu ada. Makanya ke dalam kehidupan ini kita selalu introspeksi diri. Tapi upasangi ini yang penutup bahwa Allah pasti akan memberikan masalah selama orang itu masih hidup. Kenapa? Karena dengan masalah itu sebenarnya Allah membuka pintu rahmat supaya kita datang kepadanya. Iya. Makanya apapun kondisi kita, Bu, datang kepada Allah. Sogiki, manyamengi, lakkaita na kasih sayangnya bagus, assempajang laloki aja terlambat. Apa iyana de tassempajang pasti engka masalah. Karena Nabi yang minta, "Panggillah umatku menghadap kepadamu dalam keadaan senang. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, panggil dia dalam keadaan susah." Iya, makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangnya tinggi, na de nassempajang, tajengi maccanring lakkaita tu matu. Iya, pasti engka masalah ko tu. Selingkuh ni magani. Makkeda magi na selingkuh. Na de noto mattahajud bainena ko de na selingkuh lakkainna. Maccanring mani lakkainna nappa moto, "Subhanallah, subhanallah." Niga suro ko lakeddo. Iya. Iya. Pak, wettunna makanja kasih sayangna lakkainna toli manontong mi sinetron. Napala mana sinetron ko Indosiar, SCTV. Sisenna maccanring lakkainna tappa mala sujadang. Astagfirullah, astagfirullah. Maccanringi lakkainna. Itulah maknanya ketika panggil dia dalam keadaan senang. Ollirengnga ko manyamengngi, tapi iya ko de nalao panorangngi sussa supaya lao yokko iko. Karena Nabi tidak menginginkan umatnya jauh dari Allah. Itu. Masya Allah. Iya. Ya. Alhamdulillah, syukuruki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sitongenna iya wettu tinro. Dua tu tau marejjingi caramai, Bu, tau cakkaru dua siba tau maliwaseng. Sebenarnya ibadah yang ko to melo maddekeng ibadah. Jadi saya selalu menyampaikan begini bahwa kenapa Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi dalam kitab Hadis Arba'in itu mengambil hadis pertama itu adalah hadis tentang niat. Jadi, ko bukai kitab Hadis Arba'in yang ditulis oleh Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, itu hadis nomor siddi dari 40 hadis yang dia tulis itu, dia kumpulkan hadis pammulangnge, iyanaritu hadis tentang niat. Ya, tentang niat. Ternyata setelah kita mencermati semua aktivitas, memang yang paling pokok sebenarnya adalah niat. Jadi, semua aktivitas itu yang paling pokok itu niat. Magai nasaba ternyata apapun kita lakukan itu harus niatnya lillahi ta'ala. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah mengatakan, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Jadi tungke-tungke amalae harus diawali dengan niat. Saya tidak mengatakan harus dilafazkan, tidak, tapi harus dengan niat. Yasengnge niat akkatta. Aga tujuatta. Magi na penting saya bahas ini, karena banyak orang tidak memperhatikan ini niat. Sehingga aktivitasnya itu kosong. Ulengngi contoh. Orang bisa tidur, Pak, Bu. Weddingngi matinro, tapi iyaro tinrota mancaji ibadah. Berapa lama kita tidur itu bisa menjadi ibadah hanya karena niat. Tapi ada orang bisa tidur juga berapa lama, tapi dia tidak mendapatkan pahala. Hanya mendapatkan istirahat. Tinroi monro itu tergantung pole ko niat. Makanya tujuan kita tidur untuk apa? Ya ko makkeda cakkaruddu ka watinro, berarti kan sunnatullah aja itu. Tapi iya ko makkeda meka matinro supaya moto ka masija matu massempajang tahajud, maka tidurmu adalah ibadah karena kau tidur untuk sholat. Kan begitu? Jore. Jadi, kega tau saro, kega rogi. Iya ko makkeda meka matinro paccakarudduka, namo 5 jangi matinro, iya tomi tu talolongeng tinro. Tidak mendapatkan ibadah. Tapi iya ko makkeda meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud, berapa lama kita tidur itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Itu hanya karena niat. Padahal pada-pada matinro. Itu kuncinya. Makanya sama, nah, makanya tidur itu ada dua tidur itu yang memang potensial sekali itu untuk mendapatkan berkah. Nomor siji, tidurnya orang untuk mau sholat dan tidurnya orang istirahatkan diri setelah ibadah untuk ibadah. Itu pasti berpahala. Makanya jangan heran kalau ulama Indonesia mengatakan tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Itu kan bukan hadis. Jadi, ko engka tau mappuasa natinro kan ibadah. Nasaba ka dega dosana te ko matinro itu. Engka ga dosana tau matinro, Ibu? Ndak ada to. Iya, ko massempajangi weddingi madosa, ko macaiki okko imangnge apa malampe ladde bacana. Enggak begitu. Iya, bisa berdosa. Loki mangaji, makkeda makkeappala cocok ni, tapi ako macaiki ko gurunna, pappacecerengi. Tapi orang yang tidur kan tidak ada dosanya. Aga mena kinri dosana tau matinro kan tidak ada. Makanya ulama dari dulu itu mengatakan an-naumu, sebenarnya tidur itu adalah tarkul haram, meninggalkan keharaman. Jadi satu-satunya perbuatan yang tidak ada dosanya itu cuma tidur. Nah, makanya kayak tidur ilahiyah. Tinro, tinro karena Puang Allah Ta'ala. Maggosipi tauwe makkeda ya cakkaruddu ladde ka meka lo matinro. Padahal itu cakkaruddu hanya karena tidak ingin melakukan dosa. Itu tidur ilahiyah itu, Bu. Jadi ini saya, kenapa saya bahas ini tentang niat, karena di sini kuncinya. Meki lo pesae cari rezeki, jangan niatkan saja untuk mencari rezeki. Rugi ki. Tapi carilah keberkahan. Itu pentingnya niat. Makanya itu di orang tua kita itu di Tanah Bugis, itu makkibua bola engka lego-legona. Toh? Agar istilah teras. Itu supaya kita singgah duduk di situ, perbaiki niat, kemudian jalan. Kan begitu. Poleki matu tinggal istirahat di situ, kemudian perbaiki diri, kemudian masuk. Kenapa? Karena tidak langsung masuk ke dalam rumah. Sebenarnya dekat ko poleki jokka, itu kan jin ikut, Bu. Kita diikuti jin itu. Itulah sehingga Rasulullah mengajarkan kita ucapkan salam kalau masuk ke dalam rumah. Supaya jin itu tidak masuk. Kayak tu bere sellengnge, Bu, itu menutup pintu jin. Menutup pintu itu supaya jin tidak masuk. Jadi itu ko de tabbere selleng atau tama ko bola, jin itu akan ikut masuk. Tapi kalau kita ucapkan salam, itu jin tidak bisa masuk. Sehingga dia tidak masuk ke dalam rumah. Nah, makitu ampai sitongenna isuroki mabbere selleng. Bahkan di dalam Quran surah An-Nur itu kita hendaknya mensalami malaikat rahmat yang ada di dalam rumah itu. Makanya dia membaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kan itu yang dibaca. Kalau dalam hadis itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali supaya orang yang tinggal di rumah itu tidak akan fakir. Iya, ko ciaki kasi-asi monro ko bolata, tidak akan miskin. Itu sampai anak-anaknya itu, itu berkahnya surah Al-Ikhlas. Ya, itu hadis Nabi. Jadi, tania bere selleng bawang, kan kata ko tamai bolana mabbere selleng batong ami. Kada bami, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sudah, duduk. Itu sudah cukup sebenarnya untuk supaya jin tidak masuk. Tapi kita mesti menambah salam. Kemudian, jadi sininna tu ibadae harus dari situ. Tapakanjaki. Sempajangnge na bawa to. Aga bedana sempajang sunat tahiyatul masjid siba sempajang sunat toba? Sama-sama kan dua rakaat. Dikerjakan juga sama. Niatnya saja yang membedakan. Mappamulai katabbere lettu bere selleng kan pada-pada niat, pada-pada bacana to. Salat taubat, salat sunnah wudu, salat sunnah rawatib, itu sama saja, itu tidak ada bedanya. Yang membedakan itu cuma niat. Itu. Aga bedana sempajang salat sunnah hajat dengan istikharah? Sama aja. Cuma niatnya aja yang beda. Kan begitu. Makanya niat itu penting sekali. Karena itu yang memisahkan setiap ibadah. Nah, makanya saya wasiatkan itu harus niat diperbaiki. Apapun. Nasaba okkomi tu monro, Bu. Meki lo massappa dalle, iniakangi untuk keluarga, untuk anak-anak kita, itu menjadi jihad. Aja tu makkeda meka lo pesae, mabbalu engka kamana wedding lolongan, wedding akka majara cicila motor, cicila to kami tu tau rusu tamate. Begitu. Iya, itu penting itu. Nasaba hidup kita ini harus diawali dengan Segala niat untuk baik. Magi tau manniat e na penting, nasaba ternyata niat baik itu dicatat kebaikan. Namo depa nijama. Makkiro itu agamata idi, Bu, luar biasa. Nappai iniakeng engka memang na pahalana. Ya ko dena to sempat jamai itu tidak dihapus. Tapi ya ko ijamai mancaji 10 ya pahalana. Makanya man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Ya ko pigauki cidi deceng, napagennai 10 Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak semua ibadah 10. Ada yang ibadah yang 17 nilainya. Seperti memberi utang, istilahnya ko engka tau minreng na yaleng. Jadi ko massidekkaki itu 10 appalanna. Tapi ya ko engka tau minreng na pinrengeng itu 17 appalanna. Saya pernah tanya ke ulama itu kenapa pahalanya lebih besar. Ternyata ada hadisnya. Rasulullah mengatakan bersedekah itu belum tentu orang membutuhkan. Tapi itu tau minreng kasi tau butuh tongeng itu. Sehingga pahalanya itu lebih besar. Tapi mega to tau pinrengi, ya mina manyama ko minrengi. Ya ko isinga ni maka rejing. Nah, itu. Jadi di situ sebenarnya, Bu. Makanya nilai-nilai ibadah itu bertingkat-tingkat. Engka to matu nanti hasilnya menjadi pahala yang bertambah, seperti sedekah. Bergulir nih. Makanya kalau dalam agama itu, ko makkedai sedekah, kan sering kita dengar, infak, zakat, sedekah. Sebenarnya itu adalah sedekah semua. Passidekka menemmo. Jadi ko makkedai infak, berarti itu sudah harta, waramparanna iya tu. Materi nah, ko makkedani infak. Jadi ko makkedai sedekah, umum. Namo tania dui. Ana tu nakkeda tabassumuka fi akhika laka sedekah. Micawa-cawa cabberu lo padatta rupa tau passidekka. Deka modala'na ero. Kiru ba bangi selesai. Gitu. Iyana tu ampai tersenyum itu sebenarnya sedekah, Bu. Senyum itu sedekah. Makanya ko engka tau tu mudah tersenyum itu insya Allah awet muda. Karena sedekah, sedekah itu lebih penting itu. Jadi aja takkeda engka padui, ya ko makkeda infak ya pasti materi. Makanya masalul ladzina yunfikuna amwalahum. Kalau sedekah begitu, illau doang te pada nak ikiringa suratul Fatihah. Itu kan sedekah, sedekah doa. Iya, itu aja kuncinya. Makanya passidekka itu, paddoangeng. Makanya aja tatinro ko de tabaca Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu passidekka. Jadi usahakan setiap waktu kita bersedekah. Puraki massempajang, illau dongi, tillau dongengi aleta, tillau dongengi anakta, tillau dongengi keluargata, tillau dongengi bali bolata, dan doakan seluruh muslim muslimat, mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Siaga eganna tau illau doang salama, passidekka maneng iyatu. Apa iya ko sumbangatta mi tatajang, woi, na de'na siaga. Iya tona cedde, iya tona maka dareke. Tapi de tona ko ibu-ibu de to. Insyaallah. Itu. Jadi yang sedekah yang ikhlas ini yang paling gampang tidak ria itu doa, Bu. Karena kita tidak membutuhkan balasan dari orang yang didoakan. Kan begitu. Makanya malaikat yang doakan, ya ko sumbangan maddi maka dibantu-bantu, Pak. Tau engkau tona ja kamang kami lawi matu nalurengi. Kan begitu. Tapi doa ini yang adalah sedekah yang memang. Jadi itu kuncinya. Makanya saya bilang, ya riasangi passidekka malo masaka. Ya ko makkeda infak ya waramparang. Nah, tapi infak itu nanti bisa bertangkai. Ya ko sedekah umum misalnya paddoangeng tidak. Ya sematake ko kayak sumbangan tama masigi. Kemudian manfaatkan itu. Selama nonroi te massempajang kita akan selalu dapat pahalanya. Ya nanti ampai Pak Bu, saya selalu kasih tahu panitia masjid kalau ada yang marombak masjid. Makkeda aja mabbengi iyaro timbunanna masigi. Taromi ukur. Kalau mau merenovasi masjid, mestinya itu diangkat naik saja, kemudian timbunannya tetap digunakan. Supaya iyaro tau massumbangnge biasa tuli jala mopi pahalana. Makkeda de apa na cocok Ustaz, engka gaga mesti passu, ya mestinya dinilai, kemudian dikembalikan lagi supaya berjalan. Makkiro. Iyana tu ampai passidekkae makkoro itu kan tidak berhenti, Bu. Iya ko waramparang mi apunnai pasti iyana to mate lete lokko mi anakta. Makanya disebut ahli waris. Iya mitu ko tutuni apunnai. Iya to ko to mate selesai. Makanya ko pura tassumbangeng agae pasti de nalai tau. Idi selamanya memiliki. Dan orang masuk surga itu bukan karena harta. Itu tapi jasanya. Karena itu waramparang nate patama suruga. Pak iya ko waramparang nate salai de gaga pertanggungjawabannya. Tapi iyana pura pasti tasidekang, insya Allah itu yang menjadi milik kita. Makanya wanita WTS yang pelacur yang memberi minum kepada anjing yang kehausan itu masuk surga, itu bukan karena harta, Bu, tapi jasanya memberi minum. Kolok-kolok lagi lai bantu, bisa masuk surga, apalagi kalau manusia. Iyanatu nakkeda Nabitta, tidak ada binatang melata di muka bumi ini pun yang menikmati hartamu kecuali itu adalah sedekah. Iko to melo male dasari ya, makkeda maggalungi nanre balao, pasti dekat itu. Kan begitu? Iya, tidak akan begitu. Dalle'na balao. Soalnya kenapa? Karena itu kan sedekah. Memberi makan kepada kucing. Iyanatu ampe to matotta riolo kan napake maneng itu, ko melo i manre, napanre jo cokinna. Itu kan sedekah. Iya. Itu tolak bala, Bu. Saya sederhana saja memahami, kan istilah kita begini, Nabi Ibrahim kan begitu, Bu. Cuma ero Nabi Ibrahim tania coki napanre, aga pale tau kasiasi. Iyaro Nabi Ibrahim napelennaka nanre ko benena, de nanre jolo ko degaga tau nasibang. Maderri lenna anrewe namassu iyatu sappa tau. Engka pa anak-anak naruntu, ada orang fakir miskin, ada anak yatim, baru dia panggil. Datang, baru dia makan sama-sama. Makanya disebut Khalilullah. Karena dia tidak memakan rezeki Allah kecuali ada yang dia temani. Yopi di biasa ko engka tau nasama tu pi to manre madde pi. Itu. Ko engka rasa, ayo bukai karo tau rasa madde pi dapat to manre. Iya, jadi biasa begitu. Kenapa? Karena makanan itu, Bu, saya selalu mengatakan begini. Ya kene engka lebbirenna ko to melo malallu pahala, ilebbiremmi yolli te manre, na iya yolli te massempajang. Betul? Ko to melo maddeke pahala, iya ko yolli te lo massempajang, kacciddimi wettu mallolongengngi. Yolli lo massempajang loro, iyamitu wettu untuk mallolongeng, kecuali dipagguru bacaan salat, setiap nabaca mallolongengngi. Tapi iya ko yolli ite lo manre atau yalengngi passidekka makana tauwe 40 essona, 40 ko wettanna, 40 hari, 40 malam itu. Nappa cappu ko wettanna. Karena memang sudah diteliti dokter itu bahwa makanan yang kau makan, selnya di dalam darahmu nanti 40 hari baru habis. Itu diteliti dalam kedokteran. Makanya memang makkeda metto Nabitta, iya ko manre ko anre hara ciceng, 40 essona 40 wenni na de nitarima paddoangemmu. Karena memang makanan haram itu belum habis. Jadi pada makkokkoe, napanreki punnana bola, nalengngi makanan. Kue. Iya ko tanre ye, 40 essona 40 wenni baru habis dalam perut. Selama itu kita melaksanakan ibadah itu malaikat rahmat selalu berdoa. Iyana riaseng tolak bala. Kan begitu. Makanya memberi makan itu, Pak. Makanya engka sunnah sitongenna nallupai te sunnah mentraktir. Iya, iya. Iya, sunnah mentraktir. Itu sunnah, Bu. Makanya ibu-ibu saya kasih tahu, kalau masuk ke warung, tama ke warung bakso ega coto, warung yang jelasnya masuk warung, ya ko engka tita tau makkeda engka kasi tau kurang-kurang mampu. Takabbi anu, makkeda tabe, engka tiro tareke kertoni atau apa wajaran. Satu orang saja. Itu 40 hari, 40 malam, itu luar biasa, Pak. De nasiaga, de to nasiaga, palingan 20 ribu, 15 ribu. Kan begitu. Itu pasti dekat. Taniakan ni male patolak bala, taniakan ni male untuk kesehatan. Nasaba magai, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasamu nasaba passidekka, tolaklah bala dengan sedekah. Bahkan makkeda Nabitta, seandainya sedekah bersamaan dengan musibah, musibah tidak pernah mendahului sedekah. Itu berkahnya itu. Sederhana itu. Makkeda de apa je nangka utama warung ustaz, lokko mi bola, cokita na tapanre. Iya, memberi makan kepada kucing itu sedekah. Kucing, kucing itu kan makanya tadi anjing yang kehausan diberi air kemudian dia minum. Orang yang memberi minum anjing itu masuk surga. Kan WTS, begitu. Artinya jangan kau anggap remeh sesuatu yang kau sedekahkan kepada binatang sekalipun. Itu kan kuncinya. Makanya, ya kalau pole ki pasae melli bale nalarengi coki baleta, aja teppa, oh, sonjo na coki. Jangankan. Iya, sedekahkan saja itu. Iya. Kadangkala saya itu, Pak, Bu, mengatakan enggak. Kita itu sebenarnya boleh jadi gara-gara passidekkata, ya, roka deni risseng. Boleh jadi gara-gara sedekah itu kita bisa mendapatkan surga. Iya, makanya ulama kita kan dari dulu begitu. Maka dede aja namani, mudah-mudahan Pak barakah Puang Allah Ta'ala. Selesai. Iya. Jadi ini kuncinya. Jadi kehidupan itu begitu. Aja tangga, Pak, kena jadi ibadah aku. Ibadah itu kalau kecil, Bu. Makanya saya selalu mengatakan, waktu takasiasi memang sebelum sogi, assidekka memang ni. Pak, ya ko sogi pi tassidekkai, dena tu namega tassidekka. Oh, iya, betul, Bu. Iya tau kasiasi ko engka dina 10 sebbu nasumbangan 5 sebbu ka, 50 persen nasumbangan to. Ko 10 sebbu dina na 5 sebbu nasumbang, berarti 50 persen. Iko tau sogi ko 50 juta dina, kaga tau sogi massumbang 25 juta. Paling 200, 500 mi sabbu nasumbang. Iya ko kasi-asi ki cedde, makkeda wengka digo kasi 10 sabbu taroni wassumbangeng 5 sabbu. Makkeda ki cedde, padahal dena cedde. 50% hartata tu tabbereng. Coba tau sogi ko 1 miliar dina, 500 patu juta nasumbangeng, napa wedding pada di 5 sabbu iwe. Nama-nama ikare. Makanya di waktu miskin, asidakka memang ni. Aja nastatajeng aleta sogi, apa mega tu passidekkata ko kasi-asi ki. Ko melo hitung. Makanya man lam yasykur qalilan falam yasykur katsiran. Iya ko mulle ni mabberengi ri wettu macipi, insya Allah malomo ni ko masogi ko matu. Iya ti ampai ko engka tau makkeda, "We, anu, Ustaz, depa kasi ni anu, kene engka pappedale na Puang Allah Taala," makkeda tau keddi na iya. Nabitta makkeda, nigi-nigi de nasukkuruki cedde, maladde pa ko maegai. Ko engka tau makkeda to aku iya sogi lau bantu ko aja teppa-teppa. Dalle docili ni tu. Engka tau kasi-asi masekke makeddi ko sogi. Begitu. Nasaba iya tu tau massumbangnge, Bu, tennia tau sogi, tau masagena mi. Tennia tau sogi. Apa ko tau sogi de manu-manu mo tau, tau masagena mi to, Pak. Namo tu tau sogi ko macipi pappeneddina de to nabbere. Nasaba engka tau me yalengi di lagi de nagenna. Kita kere. Jadi iya tu tau massidekka tau masagena, tania tau sogi. Tau masagena. Iya nengka tau tuli macipi pappeneddinna, udah gaga. Makanya itu dari situlah kenapa kayak suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah itu kan untuk memberikan kekayaan hati. Iya. Sholat sunnah duha itu juga memberikan kekayaan hati. Iya tu ko kaya hati ni tauwe marasa genna ni naseddingi, tambai ni dalle'na, Pak. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Iya ko musukkuruki tambai yako. Apa iya na malappa na atinna te makkeda we manu na seddingi ditambai tu. Jaji namo mega gaganna tu te ko tuli maddarekei, pede macipi. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Ini kuncinya. Makanya doa sebenarnya itu ada doa keluasan jiwa. To? Istilahnya illau doangeng untuk alewe, malappa pappeneddingnge manyameng. Itu termasuk membaca suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah, kemudian sholat sunnah duha, kemudian zikir-zikir. Yang paling pendek itu surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Itu yang paling pendek bacaan yang bisa membuat hati itu agak lapang. Iya. Termasuk ko engka tau maderri tassela-sela mabbarebba arona biasa meddu-meddu jantunna. Makkeda de tu masela maderri mi. Suruh baca surah Al-Kautsar. Itu akan tenang itu. Itu pendek. Tapala mo Al-Kautsar to? Inna a'taina. Iyana de tapala mate bawang ni. Surah yang paling pendek tapi luar biasa manfaatnya itu, Bu. Itu surah hanya untuk menenangkan hatinya Rasulullah ketika anaknya Ibrahim wafat. Jadi karena aronena Nabitta mabiccu mopi kasi na mate. Kemudian Nabi itu bersedih. Kemudian malaikat itu menurunkan ini untuk menyembuhkan, menenangkan hati Rasulullah. Makanya ko engka tau nakenna musibah, kemudian bersedih, suruh baca surah ini. Utamanya kalau dia sholat sunnah, suruh tali pengeppu, bisa dibaca berulang-ulang sampai tujuh kali, 11 kali, insya Allah. Itu akan ditenangkan hatinya. Ya, ko engka tau tuli tassela-sela, masussa pappeneddinna, suruh amalkan, insya Allah. Ada dua zikir itu, Bu, yang menenangkan, termasuk raditu billahi rabba, bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu juga untuk menenangkan hati. Itu makkedami te syahadat pamulang. Soalnya itu syahadatnya jiwa. Dan itu jaminan, Bu. Rasulullah mengatakan siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali. Dalam hadis itu ada dua, tiga kali atau tujuh kali, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Itu mudahnya itu jalur. Jadi, tabaca raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kalau Muhammadiyah itu hafal betul ini. Karena sering dipakai. Makanya saya, itu sebenarnya doa-doa seperti itu penting. Karena ruh itu kita, jiwa kita itu membutuhkan itu. Ilmu itu untuk akal, sedangkan hati itu zikir. Jadi hati itu perlu ditenangkan, untuk menenangkan hati itu zikir. Kalau akal itu ilmu. Nah, sisala memang tuh, Bu. Jadi, ya, ko meki patennangi atitta karena makanannya ruh itu zikir. Kalau makanannya jasad, itu makanan kasar. Makanya itu setiap kita mau makan, sebenarnya kita berzikir dengan membaca basmalah. Itu juga untuk ruh. Jadi sebenarnya itu diseimbangkan. Tapi itu watakkalewe namo de nanre 100 taung. Bisa tidak, bisa hidup. Makkeda, "Weh, de na mungkin, Ustaz. Berapa lama tidur yang Ashabul Kahfi itu?" Siattaung matinro. 300 tahun lebih tidak makan. Tapi dia tidak mati. Matanya tidak buta karena dia tidur, terbuka sedikit matanya itu, sehingga dia tetap kena cahaya. Itu dia tidak makan selama itu, tapi tidak mati. Kan begitu. Coba. Makanya orang-orang itu makkedaki, ya ko kata makkeda, ya ko de nanre, mate ni. Oh, itu beda itu. Orang bisa tidak makan 40 hari itu tidak apa-apa. Yang penting zikirnya. Cuma engka memang tu, Bu, iyatu ampai ko mappuasa te, iyatu tau de napuasa liwe, pia tu liwe senna na tau mappuasa. Kan begitu. Ah, kenapa? Itu karena ruh yang menopang. Itu ada kuncinya, Bu. Makanya ibu-ibu harus pelajari itu. Karena termasuk zikir itu. Makanya setiap mau minum, bacakan doa. Yang doa paling pendek kan Bismillahirrahmanirrahim. Karena dalam Islam itu sebenarnya, Bu, dena wedding to mappigau aga-aga ko dega paddoangenna. Setelahnya juga berdoa. Makanya doa umum itu bismillah. Kalau tidak hafal doa khusus tuh, ko to memang matinro, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Motoki, "Alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur." Kalau mau masuk masjid, "Allahumma ftah li abwaaba rahmatik," masuk, "Allahumma inna nas'aluka min." Sebenarnya itu doa sebenarnya doa khusus. Tapi kan dena yang mana nanti mapalai. Sebab engka tau de nengka nassikola agama. Naseddi idi ni apala itu aga baca ko to memang matinro. Makanya pakai doa umum. Bismillah. Kada mani bismillahirrahmanirrahim, matinro ni. Motoki alhamdulillah, selesai. Kan begitu. Jadi yang penting, ya, daripada kosong. Kan begitu. Meki mabbaju-baju bismillahirrahmanirrahim. Ileggai baju manre bismillahirrahmanirrahim. Massoki alhamdulillah. Meki minum bismillah. Cuma kalau minum, itu ada sanadnya, saya dapat itu hadis. Ko to minum, yalai bismillahirrahmanirrahim, nappa inung. Kemudian ditelan, kemudian baca alhamdulillahirabbil alamin. Mabbismillah siki, nappa sinung, nappa ditelan, kemudian alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki mabbismillah, nappa inung, nappa kada alhamdulillah. Nappa ipalenna. Siapa yang minum dengan cara seperti itu, maka dia tidak akan melakukan dosa besar. Itu dijaga itu. Yo, pui maderi ciceng mi tongkang. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu. Iya. Itu tata cara minum yang sunnah itu. Iya. Jadi, kalau mau minum air itu masih, selama masih ada di dalam perut, insya Allah tidak melakukan dosa. Dan itulah yang membuat orang kadang mudah khusyuk dalam sholatnya, mudah zikir. Dari situ. Kenapa kita selalu berdoa setiap mau makan, setiap mau minum? Ini karena kuncinya supaya ruh kita itu terbantu untuk melakukan ibadah. Pada meko meki matinro. Ah, iya ko alarm mi pake, Bu. De toto. Moto bali bola, de pada to moto idi. Mastelni alarm sitonra-tonra, tette 4 liwe 5 menne, tette 4 liwe 15 menne, tette 4 liwe 20 menne. Ina de noto, moto bali bola, nasedding alarm nako bola. Ina kalingalena karena ruhnya yang tidak mendengar. Makanya pas saat mau tidur, minta supaya ruh membangunkan kita. Makkiro. Itu peto mata tariolo de tu namega bacana. Makkeda iya ko iyaro matinro musuro taddu ko pasti moto ko. Makkeda kega yaseng, kan jasad itu ruh yang diangkat, ruh yang membangunkan. Maka ilaui, taddu ka tette 1 meka massempajang. Bangun itu. Apalagi kalau dimunculkan sebelum tidur, bagaimana dimunculkan? Baca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu akan bangun dengan mudah itu. Itu pumi ko alarm ini rennuang dega, bali bolata malinga de petomoto ini. Yang kali kan begitu. Jadi sebenarnya dalam agama ini kita harus men-setting. Makanya penting pengajian, Bu. Penting kita belajar. Kamu tuh taccedde, taccedde. Maga nettata magguru. Saya saja yang mulai dari pesantren sama gurutta, kemudian kuliah, kemudian ini selalu belajar. Sampai hari ini masih tetap selalu terus. Apa rupa dissengengnge dega purana. Ada-ada saja. Iya. Makanya satu musibah besar itu ketika seorang tidak lagi belajar. Saya diwasiatkan itu, musibah besar itu ketika ada ustaz sudah berhenti belajar. Hanya mengajar, oh itu musibah. Guru sikola pajani magguru, mappagguru mani bawang, oh itu fatal itu. Karena ilmunya tidak bertambah. Iya, makanya terus agguru moki. Ya, pokoknya yang penjelasan seperti ini, Bu, bagus. Cuma yang itu ko mappengajiangngi matteru degaga sikiri'na, itu akan kosong kalau. Iya. Makanya tadi diawali dengan ada kita baca suratul Fatihah, itu termasuk zikir. Iya. Namu tu istighfar mi kita baca. Pak, engka tu istighfar, Bu, manessa najamin, najamin Puang Allah Ta'ala. Siapa yang membaca satu kali kata Nabi di siang hari, pasti dia akan mendapatkan jaminan surga dari Allah kalau dia meninggal. Istighfar itu yang dia baca satu kali di malam hari, Kalau dia meninggal di malam itu, pasti dia mendapatkan jaminan surga. Jadi, aja tamaselang. Itulah yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi. Istighfar itu yang sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapala mo to? Eh? Makkeda giro iye, makkeda de. Iye, alhamdulillah. Hafal itu, Bu, hafal. Barakallahu itu kalau itu yang kita hafal. Pendek. Kapan kita baca? Di waktu maghrib dan di waktu subuh, Bu. Ya, ko puraki massempajang mangaribi, makanja ladde, atau sudah sholat asar. Karena petang itu kan asar. Cuma lebih bagusnya sebenarnya itu maghrib. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, kita baca satu kali. Meki baca ketellu lebih bagus. Kemudian sudah sholat subuh juga baca satu kali. Jadi, baca itu, "Allahumma anta rabbi la ilaha." Kan itu, "Allahumma anta rabbi." Sebenarnya ada beberapa doa itu yang menggunakan kalimat "Allahumma anta rabbi". Seperti, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad." Itu kan ismul azam. Siapa yang berdoa dengan menggunakan kalimat ini, pasti doanya mustajabah. Iya, jadi itu ismul azam. Jadi kalau Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, itu kan pakai untuk sayyidul istighfar. Makanya tapalai. Dibacakan, anak-anak kita itu bisa dibacakan. Iya, untuk doanya itu. Gampang, Bu. Ambil saja di HP, ketik di Google Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Iya, kalau mau ambil. Jadi ya, kecuali degaga kuotana HP ta ya. Kemudian, tadi saya mengatakan niat, Bu. Jadi semua aktivitas, aja takkeda sempajangnya, tidak. Saya tidak masuk kalau sholat kan sudah selesai tentang niat. Semua aktivitas itu harus dengan niat. Itu tadi, apapun yang kita mau lakukan. Nasaba, makanya sebenarnya ada namanya sholat sunnah hajat. Sholat sunnah hajat itu kan sebenarnya aga takkatai. Kan begitu. Setiap memulai sesuatu, situ kan sempajangi. Ko ya sholat, Bu. Banyak kita keliru itu menganggap bahwa sholat itu ibadah formal yang hanya bacaannya saja. Oh, keliru betul itu. Saya itu, Bu, kalau sholat, itu menambah doa. Utamanya pada saat sujud-sujud terakhir. Cuma tidak dilafazkan, saya tidak dilafazkan. Cukup dengan dalam hati. Nasaba kan kuncinya begini. Magi sininna ibadae, nengka sempajanna, engka to doana, bara'na. Doa musafir. Kemudian ada juga sholat sunat musafir. Apa bedanya? Betul? Doa musafir dengan sholat sunat musafir. Kan bedanya cuma satu sholat, satu tidak sholat. Kan begitu. Kenapa Rasulullah kalau mau jalan melakukan sholat sunat musafir? Nah, padahal sudah ada doa musafir. Tak baca bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Tapi kenapa mesti sholat? Karena komunikasi langsung itu cuma sholat. Kalau doa itu masih perantara malaikat. Apa iya ko malaikat tu Kamisi pi nalaporo. Na iya ko sosinitta jokka, Araba tarewe, na depa tu nilaporo. Kan begitu. Coba pikirkan itu. Iya ko millau doangi, kan iya ko setiap doa itu dicatat oleh malaikat. Dan malaikat itu setiap satu pekan itu melapor hari Kamis. Makanya orang puasa di hari Kamis. Puasa sunnah. Karena di situ semua ibadah dan permintaan itu dilapor. Kan ukur dilapor. Jadi makanya ko hari Kamis dilapor. Na sosinitta jokka, Araba engka ki rewe. Na depa tu dilapor. Paddoangetta tengka rewe. Tapi kalau kita sholat, itu langsung komunikasi dengan Allah. Pada ko meki misalnya, meki lo Jakarta, bisa naik mobil, tapi siuleng nappa ki lettu. Maka nama kapala we, 2 hari 2 malam. Tapi mappasawa, 4 jam. Ya ko meki malessi, attalipongi. Kan begitu, daripada manrasa-rasa. Jadi sebenarnya sholat itu adalah menelpon langsung kepada Allah. Makanya makkeda ko meko sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala, sempajako. Ya ko meko mangkalingai ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Kan begitu. Itu kuncinya. Makanya apapun itu pasti ada sholatnya, Bu. Kenapa sudah ada doa taubat? Kenapa nggak ada sholat sunat taubat? Ako depa nilapor mu mate. Kan begitu. Pada meko Pak Bupati to. Iya ko Pak Camat tale proposal, lopi kantoro nabawai. Pak Desa tale proposal, nappa ni pede mariawa. Nappa natilo ko Pak Camat. Nappa natilo di, Iyo, pokok tatalipongi Pak Bupati langsung. Sholat itu adalah bicara langsung dengan Allah. Makanya sholat itu yang berubah cuma niatnya, bacaannya tetap sama semua. Dengar. Nappa ni kesalahatta idi, purapi mabbere selleng, nappaki millau doang. Terlambat ki, Bos. Terlambat. Masa purapi tutu talipongnge, nappaki millau? Ilalenna. Di saat komunikasi dengan Allah minta, iyyaka na'budu, idi Puang sompa, iyyaka nasta'in, itu pun millau tulung. Tappangoloni aga minasatta, aja tapatterui. Kan begitu. Alhamdulillah rabbil alamin. Sininna pappujiang kemaneng upangolo lokko Puang mappunnangi sininna alang. Ar-Rahman Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, itu Puang millau tulung. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We, maddennungi atakku ko iya." Makkedani, "Aga roni lau atakku?" Mappasiterrumi. Leppangi aga tacinnai, makanya sholat itu niatnya ji nonri taggantung. Karena doanya ini bisa diisi. Kan begitu? Okko sujud paccappurengnge, di situ kita minta. Tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Okko niro millau, aja naleppakang lillah, atau ati natapake. Fil alamina innaka hamidun majid. Engka to paddoangeng okko tu, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masihid dajjal. Tapalami ro to? Itu Nabitta mapasa, Bu. Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula. Upasako Muaz, wasiatkan ko Muaz. La tada'anna fi kulli duburi salatikum, aja lalo mututui sininna sempajammu, an taqula, kecuali engkau membaca, Allahumma a'inni ala zikrika, e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerra lapor idi. Wa syukrika, tabantu toka supaya selalu ka engka mancaji ata syukur loko ridi. Wa husni ibadatika, tapancaji Puang iya ibadahku ibadah yang paling sempurna di sisimu. Apa de nasukku tu ko to massempajang, bo kamanani atu mubba. Apa kada peddimu garu komporo ko na laki do. Nappa maneng ya mubba. Iya. Nappa maneng yang kata cidi-cidi. Iya. Makanya karena kekurangan-kekurangan itu, de nasukku to mangilona ko Puang Allah Ta'ala, tatarima sempurna iya ibadahku, de je tu kasi nasukku Puang. Makanya Nabitta makkeda, "La tada'anna fi kulli duburi salatikum." Aja lalo mututu isininna sempajammu. Nasaba magai, de kammana sukku na de muappangolo. Pada ko engka gaga ijama to, purani jama nalengi laporan, ijama, irissa makkeda de je ro nasukku, ipodanni makkeda, "Tabe engka laporakku, tapassukureng kasi de tu nasukku," alena napadecengi ko engka kurang. Jadi Puang Allah Ta'ala natutup, memberikan rahmatnya dengan menutupi kekurangan. Apa de gaga tau sukku ibadana, melo makanja massempajang, nampa kanjaki ketakbirena, Allahu Akbar. Iya nangka sukku tumoni nasa yani, ro barasikangi nasa lami, ro barasikangi padahal massempajangi. De nulle. Sukku, pasti engka kekurangan, de nulle, Bu. Tapakanjaki paringerrata, tallupai bacana. Ipakanjaki baca, ya lupai kada sianrakanni. De meto, de meto, tattai. Iyana tu ampe ko to mabbere jama, ciddi mani pattuju, paringerrange mani. Iyana roko, imange roko to, ni ko to massempajang ceddi dia culia tongang alewe. Iya. Mangkalalo atau madari ko massempajang naseng. Tellung raka gaji ro na apaga. Ai matahaya bawa na rata ya. Padahal iya makkero, Bu, de nawedding. Itu kita selalu mengambil yang meyakinkan. Kega yaseng, ya ko makkedaki tellu gaji, eppa gaji ro atau tellu, yang jelasnya kan tellu. Iyaro eppa e maggare-gare, tinggalkan yang empat, ambil tiga. Nah, aja takkeda eppa bawanna. Salai. Jadi iya ko makkedaki tellu garo atau eppa, kan jelas tellu nih. Cuma yang ragu ki ini empat, maka tinggalkan yang empat, katakan tiga. Pada ko makkedaki rusak gaji ro jenneku atau de, ambil tidak rusak. Karena dasarna engka jenneta. Iyami ko makkedaki pura ka gaji ro majjenne atau de, ambil tidak berwudu. Nasaba dasarnya tidak ada. Kan makkiro, yo pura na makkeda rusak, berarti kan puraki majjenne. Cuma de ni rissa kada rusak atau de. Jadi lari lokko ki dasar e, de na rusak. Nasaba engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura gaji ro majjenne atau de, lari lokko ki nasaba de ga dasar jenne, de ga jenne. Nah, makkitu. Jadi ambil yang meyakinkan, tinggalkan yang meragukan. Nah, makkiro, mega apa tu to nasa apa bawani. Pura pi mabbere selleng nasa ina tellu je kapang ero. Kan jadi masalah. Itu jadi, itu. Nah, jadi sebenarnya kita itu, tapi memang pasti lalai. Pasti ada kelalaian. Makanya dari situ kita istighfar, dari situ kita sholat sunnah. Nah, iya tokko-tokko na bola massempajang ceddi dijarani massempajang sunnah. Sebenarnya kenapa Rasulullah mengatakan sholat sunnah itu lebih afdal kalau dibawa ke rumah? No? Lebih makanja. Nasaba usahakan ini kesempajang tadi ni tauwe. Sipa dua mi siba Puang Allah Ta'ala. Leang itu pengaruhna ko tokko bola massempajang sunnah ceddi siba ko masigi. Iya, leang de, Pak, de gaga tu ko ti makkeda ke tu lanu massempajang. De gaga tu. Ya ko tokko masigi, wah, makkeda ukunnya tu, ya Allah. Wah, bisa, masih bisa terpengaruh tuh. Ya ko bola ka de. Tapi de ni, makanya de tu na iya manenna tau makanja sempajang sunnah ko masigi, makanja ko bolana. Tapi anangka tau makanja sempajang sunnah ko bolana, insya Allah magampang itu sempajang. Kan di situ. Apa, tacoba-coba, tapi ya ko de ta na tassempajang ko to rewa, tacoba memang ko masigi. Apa engka tau makko tu, iya narewa nasai, matakkoni seddi melo toni manu, koni rojo aja na sunnah mo. Kan begitu, maka kerjakan memang di masjid. Kerja memang di ko bolata. Wih, sudah 2.30 ini. Jadi, saya sudah ceramah 1 jam ini. Saya tadi tiba 1.30. Ya, jadi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, perbanyaklah. Aja tapakosongkan, istilahnya begini, masing-masing orang itu, Bu, punya dimensi kekuatan ibadah pada ibadah tertentu. Jadi magala e mappuasa sunnah, puasa sunnah ta natalanggengkan. Jadi magala e massempajang sunnah. Kan makko tu, engka tu kusuro mappuasa, nasa iya tu lagi ramalang sa disipata sarasa. Maka sessa. Iya, engka tu makko tu, isuro mappuasa sunnah, nasa iya namu iya tu ramalang manodo tokka seddi. De nullei. Tapi mungkin dia tidak mampu puasa sunnah, tapi sholat sunnahnya sempurna. Jadi dia itu mendekatkan diri dengan Allah dengan sholat sunnahnya. Jadi masing-masing punya kelebihan, Bu. Maka engka tau magala massempajang sunnah, magala mappuasa sunnah, tapi dia kena sumbang. Ko ilo sumbang nasa ide gaga. Jadi masing-masing kan ada. Jadi aja takkadang ketiang maka sekke. Iya tongangi masekke, tapi de takalai misalnya sekirina. Makanya Allah itu memberikan kelebihan kepada hambanya dengan kelebihan tertentu. Jadi aja tercapai ibarat rupa tau makkeda, ukalai anu cocok ni, engka tonroi kalai. Begitu juga dosa, Bu. Engka tau nulle tahang emosinna, engka tau de nulle tahang emosinna. Engka maneng tu masalahna te, ko makkeda te, dega nyameng pa anu, dega masalahna, idi da tu makkeda. Kamana masalahna te. Ko tania bainena pacecere matuanna. Iya. Engka tau, Pak, woi, sabbara ladde lakkainna, de nengka namasussa, tapi matuanna de napaja mata musu. Iya, engka to tau matuanna makanja, bainena makanja, lakkainna makanja, anakna makanja, oh, bali bolana Pak Doca. De napa, de na tette, engka maneng masalah, karena hidup itu kan pasti begitu diuji oleh Allah. Jadi aja takkeda engki na tiani mani, iya tauwe, tapi namui ko engka to. Begitu. Pasti itu ada. Makanya ke dalam kehidupan ini kita selalu introspeksi diri. Tapi upasangi yang penutup bahwa Allah pasti akan memberikan masalah selama orang itu masih hidup. Kenapa? Karena dengan masalah itu sebenarnya Allah membuka pintu rahmat supaya kita datang kepadanya. Iya. Makanya apapun kondisi kita, Bu, datang kepada Allah. Sogiki, manyamengi, lakkaita na kasih sayangnya bagus, assempajang laloki, aja terlambat. Apa iyana de tassempajang, pasti engka masalah. Karena Nabi yang minta, "Panggillah umatku menghadap kepadamu dalam keadaan senang. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, panggil dia dalam keadaan susah." Iya, makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangnya tinggi, na de nassempajang, tajengi maccanring lakkaita tu matu. Iya. Pasti engka masalah ko tu. Selingkuh ni magani. Makkeda magi naselingkuh. Na de noto mattahajud bainena ko de naselingkuh lakkainna. Maccanring mani lakkainna nappa moto, "Subhanallah, subhanallah." Niga suro ko lakeddo. Iya. Pak, wettunna makanja kasih sayangna lakkainna, toli manontong mi sinetron. Napala mana sinetron ko Indosiar, SCTV. Sisenna maccanring lakkainna, tappa mala sujadang, "Astagfirullah, astagfirullah." Maccanringi lakkainna. Itulah maknanya ketika panggil dia dalam keadaan senang. Ollireng ko manyamengi, tapi iya ko de nalao panorangi susah supaya lao yokko iko. Karena Nabi tidak menginginkan umatnya jauh dari Allah. Itu. Masya Allah. Iya. Iya. Alhamdulillah, syukuruki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sitongenna iya wettu tinro. Dua tu tau marejjingi cara mai, Bu, tau cakkaru dua siba tau maliwaseng. Sebenarnya ibadah yang ko to melo maddekeng ibadah. Jadi saya selalu menyampaikan begini bahwa kenapa Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi dalam kitab Hadis Arba'in itu mengambil hadis pertama itu adalah hadis tentang niat. Jadi, ko bukai kitab Hadis Arba'in, yang ditulis oleh Imam Nawawi Ad-Dimashqi. Itu hadis nomor siddi dari 40 hadis yang dia tulis itu, dia kumpulkan hadis pammulangnge, iyanaritu hadis tentang niat. Ya, tentang niat. Ternyata setelah kita mencermati semua aktivitas, memang yang paling pokok sebenarnya adalah niat. Jadi semua aktivitas itu yang paling pokok itu niat. Magai nasaba ternyata apapun kita lakukan itu harus niatnya lillahi ta'ala. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah mengatakan, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Jadi tungke-tungke amalae harus diawali dengan niat. Saya tidak mengatakan harus dilafazkan, tidak, tapi harus dengan niat. Yasengnge niat akkatta. Aga tujuatta. Magi na penting saya bahas ini, karena banyak orang tidak memperhatikan ini niat. Sehingga aktivitasnya itu kosong. Ulengngi contoh. Orang bisa tidur, Pak Bu. Weddingngi matinro, tapi iyaro tinrota mancaji ibadah. Berapa lama kita tidur itu bisa menjadi ibadah hanya karena niat. Tapi ada orang bisa tidur juga berapa lama, tapi dia tidak mendapatkan pahala. Hanya mendapatkan istirahat. Tinroi monro itu tergantung pole ko niat. Makanya tujuan kita tidur untuk apa? Ya ko makkeda cakkaruddu ka tinro, berarti kan sunnatullah aja itu. Tapi iya ko makkeda meka matinro supaya moto ka masija matu massempajang tahajud, maka tidurmu adalah ibadah karena kau tidur untuk sholat. Kan begitu? Coba deh. Jadi, kega tau saro, kega rogi. Iya ko makkeda meka matinro pacakkaruddu ka, namo 5 jangngi matinro, iya tomi tu talolongeng tinro. Tidak mendapatkan ibadah. Tapi iya ko makkeda meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud, berapa lama kita tidur itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Itu hanya karena niat. Padahal pada-pada matinro. Cuma itu kuncinya. Makanya sama, nah, makanya tidur itu ada dua tidur itu yang memang potensial sekali itu untuk mendapatkan berkah. Nomor sidi, tidurnya orang untuk mau sholat dan tidurnya orang istirahatkan diri setelah ibadah untuk ibadah. Itu pasti berpahala. Makanya jangan heran kalau ulama Indonesia mengatakan tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Itu kan bukan hadis. Jadi, ko engka tau mappuasa natinro kan ibadah. Nasaba ka dega dosana te ko matinro itu. Engka ga dosana tau matinro, Bu? Ndak ada to? Iya, ko massempajangi weddingngi madosa, ko macaiki ko imangnge apa malampe ladde bacana. Enggak begitu. Iya, bisa berdosa. Loki mangaji, makkeda makkeappala cocok ni, tapi ako macaiki ko gurunna, pappacecerengi. Tapi orang yang tidur kan tidak ada dosanya. Aga mena kinri dosana tau matinro kan tidak ada. Makanya ulama dari dulu itu mengatakan an-naumu, sebenarnya tidur itu adalah tarkul haram, meninggalkan keharaman. Jadi satu-satunya perbuatan yang tidak ada dosanya itu cuma tidur. Nah, makanya kayak tidur ilahiyah. Tinro, tinro karena Puang Allah Ta'ala. Maggosipi tauwe makkeda ya cakkaruddu ladde ka meka lo matinro. Padahal itu cakkaruddu hanya karena tidak ingin melakukan dosa. Itu tidur ilahiyah itu, Bu. Jadi ini saya, kenapa saya bahas ini tentang niat, karena di sini kuncinya. Meki lo pesae cari rezeki, jangan niatkan saja untuk mencari rezeki. Rugi ki. Tapi carilah keberkahan. Itu pentingnya niat. Makanya itu di orang tua kita itu di Tanah Bugis, itu makkibua bola engka lego-legona. Toh? Agar istilah teras. Itu supaya kita singgah duduk di situ, perbaiki niat, kemudian jalan. Kan begitu. Poleki matu tinggal istirahat di situ, kemudian perbaiki diri, kemudian masuk. Kenapa? Karena tidak langsung masuk ke dalam rumah. Sebenarnya dekat ko poleki jokka, itu kan jin ikut, Bu. Kita diikuti jin itu. Itulah sehingga Rasulullah mengajarkan kita ucapkan salam kalau masuk ke dalam rumah. Supaya jin itu tidak masuk. Kayak tu bere sellengnge, Bu, itu menutup pintu jin. Menutup pintu itu supaya jin tidak masuk. Jadi itu ko de tabbere selleng atau tama ko bola, jin itu akan ikut masuk. Tapi kalau kita ucapkan salam, itu jin tidak bisa masuk. Sehingga dia tidak masuk ke dalam rumah. Nah, makitu ampai sitongenna isuroki mabbere selleng. Bahkan di dalam Quran surah An-Nur itu kita hendaknya mensalami malaikat rahmat yang ada di dalam rumah itu. Makanya dia membaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kan itu dibaca. Kalau dalam hadis itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali supaya orang yang tinggal di rumah itu tidak akan fakir. Iya, iya, ko ciaki kasi-asi monro ko bolata, tidak akan miskin. Itu sampai anak-anaknya itu berkahnya surah Al-Ikhlas. Ya, itu hadis Nabi. Jadi, tania bere selleng bawang, kan kata ko tamai bolana, mabbere selleng batong mi. Kada bami, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sudah, duduk. Itu sudah cukup sebenarnya untuk supaya jin tidak masuk. Tapi kita mesti menambah salam. Kemudian, jadi sininna tu ibadah harus dari situ. Tapakanjaki. Sempajangnge na bawa to. Aga bedana sempajang sunna tahiyatul masjid siba sempajang sunna toba? Sama-sama kan dua rakaat. Dikerjakan juga sama. Niatnya saja yang membedakan. Mappamulai katabbere lettu bere selleng kan pada-pada niat, pada-pada bacana to. Salat taubat, salat sunnah wudu, salat sunnah rawatib, itu sama saja, itu tidak ada bedanya. Yang membedakan itu cuma niat. Itu. Aga bedana sempajang salat sunnah hajat dengan istikharah? Sama aja. Cuma niatnya aja yang beda. Kan begitu. Makanya niat itu penting sekali. Karena itu yang memisahkan setiap ibadah. Nah, makanya saya wasiatkan itu harus niat diperbaiki. Apapun. Nasaba okkomi tu monro, Bu. Meki lo massappa dalle, iniakangi untuk keluarga, untuk anak-anak kita, itu menjadi jihad. Aja tu makkeda meka lo pasae, mabbalu engka kamana wedding lolongan, wedding akka majara cicila motor. Cicila to kami tu tau rusu tamate. Gitu. Iya, itu penting itu. Nasaba hidup kita ini harus diawali dengan segala niat untuk baik. Magi tau manniat e na penting. Nasaba ternyata niat baik itu dicatat kebaikan. Namo de pa nijama. Makkiro itu agamata idi, Bu, luar biasa. Nappai iniakeng engka memang na pahalana. Ya ko dena to sempat jamai itu tidak dihapus. Tapi ya ko ijamai mancaji 10 ya pahalana. Makanya man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Ya ko pigauki cidi deceng, napagenne'i 10 Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak semua ibadah 10. Ada yang ibadah yang 17 nilainya. Seperti memberi utang, istilahnya ko engka tau minreng na yaleng. Jadi ko massidekkaki itu 10 appalanna. Tapi ya ko engka tau minreng na pinrengeng itu 17 appalanna. Saya pernah tanya ke ulama itu kenapa pahalanya lebih besar. Ternyata ada hadisnya. Rasulullah mengatakan bersedekah itu belum tentu orang membutuhkan. Tapi itu tau minrengnge kasi tau butuh tongeng itu. Sehingga pahalanya itu lebih besar. Tapi mega to tau pinrengi, ya mina manyameng ko minrengi. Ya ko isinga ni maka rejing. Nah, itu. Jadi di situ sebenarnya, Bu. Makanya nilai-nilai ibadah itu bertingkat-tingkat. Engka to matu nanti hasilnya menjadi pahala yang bertambah. Seperti sedekah. Bergulir nih. Makanya kalau dalam agama itu, ko makkedai sedekah, kan sering kita dengar, infak, zakat, sedekah. Sebenarnya itu adalah sedekah semua. Passidekka menemmo. Jadi ko makkedai infak, berarti itu sudah harta, waramparanna iya tu. Materi nah, ko makkedani infak. Jadi ko makkedai sedekah, umum. Namo tania dui, ana tu nakkeda tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu lo padatta rupa tau passidekka. Deka modala'na ero. Kiruba bangi selesai. Gitu. Iyana tu ampai tersenyum itu sebenarnya sedekah, Bu. Senyum itu sedekah. Makanya ko engka tau tu mudah tersenyum itu insya Allah awet muda. Karena sedekah, sedekah itu lebih penting itu. Jaji aja takkeda engka padui, iya ko makkeda infak, ya pasti materi. Makanya masalul ladzina yunfikuna amwalahum. Kalau sedekah begitu, illau doang te pada na ikiringa suratul Fatihah. Itu kan sedekah, sedekah doa. Iya, itu aja kuncinya. Makanya passidekka itu, paddoangeng. Makanya aja tatinro ko de tabaca Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu passidekka. Jadi usahakan setiap waktu kita bersedekah. Puraki massempajang, illau dongi, tillau dongengi aleta, tillau dongengi anakta, tillau dongengi keluargata, tillau dongengi bali bolata, dan doakan seluruh muslim muslimat, mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Siaga eganna tau illau dongeng salama, passidekka maneng iya tu. Apa iya ko sumbangatta mita tajang, woi, na deana siaga. Iya tona cedde, iya tona maka dareke. Tapi de tona ko ibu-ibu de to. Insyaallah. Itu. Jadi yang sedekah yang ikhlas ini yang paling gampang tidak ria itu doa, Bu. Karena kita tidak membutuhkan balasan dari orang yang didoakan. Kan begitu. Makanya malaikat yang doakan, ya ko sumbangan maddi, maka dibantu-bantu, Pak. Tau engkau tona, jaka mangka mellaui matu nalurengi. Kan begitu. Tapi doa ini yang adalah sedekah yang memang. Jadi itu kuncinya. Makanya saya bilang, iya riasengnge passidakka malo masaka. Iya ko makkeda infak, waramparang. Nah, tapi infak itu nanti bisa bertangkai. Iya ko sadaka umum misalnya paddoangeng tidak. Ya sematake ko kayak sumbangan tama masigi. Kemudian manfaatkan itu. Selama nonrite massempajang kita akan selalu dapat pahalanya. Ya nanti ampai Pak Bu, saya selalu kasih tahu panitia masjid kalau ada yang merombak masjid. Makkeda aja mabbengi iyaro timbunanna masigi. Taromi ukur. Kalau mau merenovasi masjid, mestinya itu diangkat naik saja, kemudian timbunannya tetap digunakan. Supaya iyaro tau massumbangnge biasa tuli jalamopi pahalana. Makkeda de apa na cocok Ustaz, engka gaga mesti passu, ya mestinya dinilai, kemudian dikembalikan lagi supaya berjalan. Makkiro. Iyana tu ampai passidakkae makkoro itu kan tidak berhenti, Bu. Iya ko waramparang mi apunnai pasti iyana to mate lete lokko mi anakta. Makanya disebut ahli waris. Iya mitu ko tutuni apunnai. Iya to ko to mate selesai. Makanya ko pura tassumbangeng agae pasti de nalai tau. Idi selamanya memiliki. Dan orang masuk surga itu bukan karena harta. Itu tapi jasanya. Karena itu waramparang nate patama suruga. Pak iya ko waramparang nate salai de gaga pertanggungjawabannya. Tapi nate pura pasti tasidakang, insya Allah itu yang menjadi milik kita. Makanya wanita BTS yang pelacur yang memberi minum kepada anjing yang kehausan itu masuk surga, itu bukan karena harta, Bu, tapi jasanya memberi minum. Olokolo lagi lai bantu, bisa masuk surga, apalagi kalau manusia. Iyanatu nakkeda Nabitta, tidak ada binatang melata di muka bumi ini pun yang menikmati hartamu kecuali itu adalah sedekah. Iko to melo male dasar iya makkeda maggalungi nanre balao pasti dekat itu. Kan begitu? Iya, tidak akan begitu. Dalle na balao. Soalnya kenapa? Karena itu kan sedekah. Memberi makan kepada kucing. Iyanatu ampe to matotta riolo kan napake maneng itu, ko melo i manre, napanre jo cokinna. Itu kan sedekah. Iya. Itu tolak bala, Bu. Saya sederhana saja memahami, kan istilah kita begini, Nabi Ibrahim kan begitu, Bu. Cuma iyaro Nabi Ibrahim tania coki napanre aga pale tau kasiasi. Iyaro Nabi Ibrahim napelennakan nanre ko benena de nanre jolo ko de gaga tau nasibang. Mendari lenna anrewe namassu iyatu sappa tau. Engka pa anak-anak naruntu, ada orang fakir miskin, ada anak yatim, baru dia panggil. Datang, baru dia makan sama-sama. Makanya disebut Khalilullah. Karena dia tidak memakan rezeki Allah kecuali ada yang dia temani. Yopi di biasa ko engka tau naseng matu pi to manre madde pi. Ko engka rasa, ayo bukai karo tau rasa madde pi dapat to manre. Iya, jadi biasa ya begitu. Kenapa? Karena makanan itu, Bu, saya selalu mengatakan begini. Ya kene engka lebbirenna ko to melo malallu pahala, ilebbiremmi yolli te manre, na iya yolli te massempajang. Betul? Ko to melo maddeke pahala, iya ko yolli te lo massempajang, kacciddi mi wettu mallolongengngi. Yolli lo massempajang loro, iya mitu wettu untuk mallolongeng, kecuali dipagguru bacaan salat, setiap nabaca mallolongengngi. Tapi iya ko yolli ite lao manre atau yalengngi passidakka makana tauwe 40 essona, 40 ko wettanna, 40 hari, 40 malam itu. Nappa cappu ko wettanna. Karena memang sudah diteliti dokter itu bahwa makanan yang kau makan, selnya di dalam darahmu nanti 40 hari baru habis. Itu diteliti dalam kedokteran. Makanya memang makkeda metto Nabitta, iya ko manre ko anre hara ciceng, 40 essona 40 ni, na de nitarima paddoangemmu. Karena memang makanan haram itu belum habis. Jadi pada makkokkoe, napanreki punnana bola, nalengngi makanan. Kue. Iya ko tanre ye, 40 essona 40 ni baru habis dalam perut. Selama itu kita melaksanakan ibadah itu malaikat rahmat selalu berdoa. Iyana riaseng tolak bala. Kan begitu. Makanya memberi makan itu, Pak. Makanya ke sunnah sitongenna nalupai te sunnah mentraktir. Iya, iya. Iya, sunnah mentraktir. Itu sunnah, Bu. Makanya ibu-ibu saya kasih tahu, kalau masuk ke warung, tama ke warung bakso ega coto, warung yang jelasnya masuk warung, ya ko engka tita tau makkeda kasih tahu kurang-kurang mampu. Takabbini anu, makkeda tabe, engka tiro tareke kettoni atau apa wajaran. Satu orang saja. Itu 40 hari, 40 malam, itu luar biasa, Pak. De nasiaga, de to nasiaga, palingan 20.000, 15.000. Kan begitu. Itu passidakka. Taniakan ni male patolak bala, taniakan ni male untuk kesehatan. Nasaba magai, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasamu nasaba passidakka, tolaklah bala dengan sedekah. Bahkan makkeda Nabitta, Seandainya sedekah bersamaan dengan musibah, musibah tidak pernah mendahului sedekah. Itu berkahnya itu. Sederhana itu. Maka de apa je nangka utama warung Ustaz, lokko mi bola e, coki tana tapanre. Iya, memberi makan kepada kucing itu sedekah. Kucing itu kan makanya tadi anjing yang kehausan diberi air kemudian dia minum. Orang yang memberi minum anjing itu masuk surga. Kan WTS, begitu. Artinya jangan kau anggap remeh sesuatu yang kau sedekahkan kepada binatang sekalipun. Itu kan kuncinya. Makanya, kalau pole ki pasa e melli bale nalarengi coki baleta, aja tappa, oh, sonjo na coki. Jangankan. Iya, sedekahkan saja itu. Iya. Kadangkala saya itu, Pak, Bu, mengatakan enggak. Kita itu sebenarnya boleh jadi gara-gara passidekkata, ya, roka de nirisseng. Boleh jadi gara-gara sedekah itu kita bisa mendapatkan surga. Iya, makanya ulama kita kan dari dulu begitu. Maka dede aja namanya, mudah-mudahan Pak barakah Puang Allah Ta'ala. Selesai. Iya. Jadi ini kuncinya. Jadi kehidupan itu begitu. Aja tangga, Pak, kena jadi ibadah aku. Ibadah itu kalau kecil, Bu. Makanya saya selalu mengatakan, waktu takasiasi memang sebelum sogi, assidekka memang ni. Pak, ya ko sogi pi tassidekkai, dena tu namega tassidekka. Oh, iya, betul, Bu. Iya tau kasiasi ko engka dina 10 sebbu nasumbangan 5 sebbu ka, 50 persen nasumbangan to. Ko 10 sebbu dina na 5 sebbu nassumbang, berarti 50 persen. Iko tau sogi ko 50 juta dina, kaga tau sogi massumbang 25 juta. Paling 200, 500 mi sebbu nassumbang. Iya ko kasiasi ki cedde, makkeda wengka digo kasi 10 sebbu taroni wassumbang 5 sebbu. Makkeda ki cedde, padahal dena cedde. 50 persen hartata tu tabbereng. Coba tau sogi ko 1 miliar dina, 504 juta nassumbang, napa wedding pada di 5 sebbu iwe? Nama-nama ikare. Makanya di waktu miskin, assidekka memang ni. Aja nastatajeng eleta sogi, apa mega tu passidekkata ko kasiasi ki. Ko melo hitung. Makanya man lam yasykur qalilan falam yasykur katsiran. Iya ko mulle ni mabberengi ri wettu macipi, insya Allah malomo ni ko masogi ko matu. Iya ti ampai ko engka tau makkeda, "We, anu, Ustaz, depa kasi ni anu, kene engka pappedale na Puang Allah Ta'ala," makkeda tau keddi na iya. Nabitta makkeda, nigi-nigi de nasukkuruki cedde, maladde pa ko maegai. Ko engka tau makkeda to aku iya sogi lau bantu ko aja teppa-teppa. Dalle docciling itu. Engka tau kasiasi masekke, makeddi ko sogi. Begitu. Nasaba iya tu tau massumbang, Bu, tennia tau sogi, tau masagena mi. Tennia tau sogi. Apa ko tau sogi de manu-manu mo tau, tau masagena mi to, Pak. Namo tu tau sogi ko macipi pappeneddina de to nabbere. Nasaba nengka tau me yalengi di lagi de nagenna. Kita kere. Jadi iya tu tau massidekka tau masagena, tennia tau sogi. Tau masagena. Ya nengka tau tuli macipi pappeneddina udah gaga. Makanya itu dari situlah kenapa kayak suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah itu kan untuk memberikan kekayaan hati. Iya. Sholat sunnah duha itu juga memberikan kekayaan hati. Iya tu ko kaya hati ni tauwe marasa genna ni nasedding ni, tambai ni dalle'na, Pak. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Iya ko musukkuruki tambai yako. Apa iya na malappa na atinna te makkeda we manu na sedding ditambai tu. Jaji namo mega gaganna tu te ko tuli maddarekei, pede macipi. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Ini kuncinya. Makanya doa sebenarnya itu ada doa keluasan jiwa. To? Istilahnya illau doangeng untuk alewe, malappa pappeneddingnge manyameng. Itu termasuk membaca suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah, kemudian sholat sunnah duha, kemudian zikir-zikir. Yang paling pendek itu surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Itu yang paling pendek bacaan yang bisa membuat hati itu agak lapang. Iya. Termasuk ko engka tau maderri tassela-sela mabbarebba arona biasa meddu-meddu jantunna. Maka dari itu juga masih maderri mi. Suruh baca surah Al-Kautsar. Itu akan tenang itu. Itu pendek. Tapalamo Al-Kautsar to? Inna a'taina. Iyana de tapalai mate bawani. Surah yang paling pendek tapi luar biasa manfaatnya itu, Bu. Itu surah hanya untuk menenangkan hatinya Rasulullah ketika anaknya Ibrahim wafat. Jadi karena aronena Nabi ta mabiccu mopi kasi namate. Kemudian Nabi itu bersedih. Kemudian malaikat itu menurunkan ini untuk menyembuhkan, menenangkan hati Rasulullah. Makanya ko engka tau nakenna musibah, kemudian bersedih, suruh baca surah ini. Utamanya kalau dia sholat sunnah, suruh tali pengeppu, bisa dibaca berulang-ulang sampai tujuh kali, 11 kali, insya Allah. Itu akan ditenangkan hatinya. Ya, ko engka tau lima tassela-sela masussa pappeneddinna, suruh amalkan, insya Allah. Ada dua zikir itu, Bu, yang menenangkan, termasuk raditu billahi rabba, bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu juga untuk menenangkan hati. Ya, itu makkedami te syahadat pamulang. Soalnya itu syahadatnya jiwa. Dan itu jaminan, Bu. Rasulullah mengatakan siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali. Dalam hadis itu ada dua, tiga kali atau tujuh kali, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Itu mudahnya itu jalur. Jadi, tabaca raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kalau Muhammadiyah itu hafal betul ini. Karena sering dipakai. Makanya saya, itu sebenarnya doa-doa seperti itu penting. Karena ruh itu kita, jiwa kita itu membutuhkan itu. Ilmu itu untuk akal, sedangkan hati itu zikir. Jadi hati itu perlu ditenangkan, untuk menenangkan hati itu zikir. Kalau akal itu ilmu. Nah, sisala memang tuh, Bu. Jadi, ya, ko meki patennangi atitta karena makanannya ruh itu zikir. Kalau makanannya jasad, itu makanan kasar. Makanya itu setiap kita mau makan, sebenarnya kita berzikir dengan membaca basmalah. Itu juga untuk ruh. Jadi sebenarnya itu diseimbangkan. Tapi itu watakkalewe, namo de nanre 100 taung. Bisa tidak, bisa hidup? Maka tidak boleh, de mungkin, Ustaz. Berapa lama tidur yang Ashabul Kahfi itu? Siaga taung matinro? 300 tahun lebih. Tidak makan. Tapi dia tidak mati. Matanya tidak buta karena dia tidur, terbuka sedikit matanya itu, sehingga dia tetap kena cahaya. Itu dia tidak makan selama itu, tapi tidak mati. Kan begitu. Coba. Makanya orang-orang itu makkedaki, ko kota makkeda, ya ko de nanre, mate ni. Oh, itu beda itu. Orang bisa tidak makan 40 hari itu tidak apa-apa. Yang penting zikirnya. Cuma engka memang tu, Bu, maga, ya tu ampai ko mappuasa te, ya tu tau de napuasa liwe, pia tu liwe senna na tau mappuasa. Kan begitu? Kenapa? Itu karena ruh yang menopang. Itu ada kuncinya, Bu. Makanya ibu-ibu harus pelajari itu. Karena termasuk zikir itu. Makanya setiap mau minum, bacakan doa. Yang doa paling pendek kan Bismillahirrahmanirrahim. Karena dalam Islam itu sebenarnya, Bu, de nawedding to mappigau aga-aga ko de gaga paddoangenna. Setelahnya juga berdoa. Makanya doa umum itu bismillah. Kalau tidak hafal doa khusus tuh, ko to memang matinro, bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Motoki alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Kalau mau masuk masjid, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik, masuk, Allahumma inna nas'aluka min. Sebenarnya itu doa sebenarnya doa khusus. Tapi kan de na yang mana nanti mapalai. Sebab engka tau de nengka nassikola agama. Naseddi idi ni apala itu aga baca ko to memang matinro. Makanya pakai doa umum. Bismillah. Kada mani bismillahirrahmanirrahim, matinro ni. Motoki alhamdulillah, selesai. Kan begitu. Jadi yang penting, ya, daripada kosong. Kan begitu. Meki mabbaju-baju bismillahirrahmanirrahim. Ileggai baju alhamdulillah rabbil alamin. Meki manre bismillahirrahmanirrahim. Massoki alhamdulillah. Meki minum bismillah. Cuma kalau minum, itu ada sanadnya, saya dapat itu hadis. Ko to minum, ya alai, bismillahirrahmanirrahim, nappa inung. Kemudian ditelan, kemudian baca alhamdulillahirabbil alamin. Ma bismillah siki, nappa sinung, nappa ditelan, kemudian alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa inung, nappa kada alhamdulillah. Nappa ipalenna. Siapa yang minum dengan cara seperti itu, maka dia tidak akan melakukan dosa besar. Itu dijaga itu. Yo pui madari ciceng mi tongkang. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu. Iya. Itu tata cara minum yang sunnah itu. Iya. Jadi kalau mau minum air itu masih, selama masih ada di dalam perut, insya Allah tidak melakukan dosa. Dan itulah yang membuat orang kadang mudah khusyuk dalam sholatnya, mudah zikir. Dari situ. Kenapa kita selalu berdoa setiap mau makan, setiap mau minum? Ini karena kuncinya supaya ruh kita itu terbantu untuk melakukan ibadah. Pada meko meki matinro. Iya ko alarm mi pake, Bu. De toto. Moto bali bola, de pada to moto idi. Mastelni alarm sitonra-tonra, tette 4 liwe 5 menne, tette 4 liwe 15 menne, tette 4 liwe 20 menne. Ina de noto, moto bali bola, nasedding alarm nako bola. Ina kalingalena karena ruhnya yang tidak mendengar. Makanya pas saat mau tidur, minta supaya ruh membangunkan kita. Makiro, itu peto mata tariolo de tu namega bacana. Makkeda iya ko iyaro matinro musuro teddu ko pasti moto ko. Makkeda kega yaseng, kan jasad itu ruh yang diangkat, ruh yang kau suruh membangunkan. Maka illaui, teddu ka tette sekko meka massempajang. Bangun itu. Apalagi kalau dimunculkan sebelum tidur. Bagaimana dimunculkan? Baca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu akan bangun dengan mudah itu. Supu mi ko alarm ini rennuang dega, bali bolata malinga de pato moto ini. Yang kali kan begitu. Jadi sebenarnya dalam agama ini kita harus men-setting. Makanya penting pengajian, Bu. Penting kita belajar. Kamu tuh taccedde, taccedde. Magana tata magguru. Saya saja yang mulai dari pesantren sama gurutta, kemudian kuliah, kemudian ini selalu belajar. Sampai hari ini masih tetap selalu terus. Apa ero paddissengeng dega purana. Ada-ada saja. Iya. Makanya satu musibah besar itu ketika seorang tidak lagi belajar. Saya diwasiatkan itu, musibah besar itu ketika ada ustaz sudah berhenti belajar. Hanya mengajar, oh itu musibah. Guru sikola pajani magguru, mappagguru mani bawang, oh itu fatal itu. Karena ilmunya tidak bertambah. Iya, makanya terus agguru moki. Ya, pokoknya yang penjelasan seperti ini, Bu, bagus. Cuma yang itu ko mappengajian matteru degaga sikirina, itu akan kosong kalau. Iya. Makanya tadi diawali dengan ada kita baca suratul Fatihah, itu termasuk zikir. Iya. Namo tu istighfar mi kita baca. Pak, engka tu istighfar, Bu, manessa najamin, najamin Puang Allah Ta'ala. Siapa yang membaca satu kali kata Nabi di siang hari, pasti dia akan mendapatkan jaminan surga dari Allah kalau dia meninggal. Istighfar itu yang dia baca satu kali di malam hari, kalau dia meninggal di malam itu pasti dia mendapatkan jaminan surga. Jadi aja tamaselang. Itulah yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi. Istighfar itu yang sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Siapa lak moto? Makkeda giro ye, makkeda de. Ye, alhamdulillah. Hafal itu, Bu, hafal. Barakallahu itu kalau itu yang kita hafal. Pendek. Kapan kita baca? Di waktu maghrib dan di waktu subuh, Bu. Ya, ko puraki massempajang mangaribi, makanja ladde, atau sudah sholat asar. Karena petang itu kan asar. Cuma lebih bagusnya sebenarnya itu maghrib. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, kita baca satu kali. Meki baca ketellu lebih bagus. Kemudian sudah sholat subuh juga baca satu kali. Jadi baca itu Allahumma anta rabbi la ilaha. Kan itu Allahumma anta rabbi. Sebenarnya ada beberapa doa itu yang menggunakan kalimat Allahumma anta rabbi. Seperti Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Itu kan ismul azam. Siapa yang berdoa dengan menggunakan kalimat ini pasti doanya mustajabah. Iya, jadi itu ismul azam. Jadi kalau Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani itu kan pakai untuk sayyidul istighfar. Makanya taplai. Dibacakan, anak-anak kita itu bisa dibacakan. Iya. Untuk doanya itu. Gampang, Bu. Ambil saja di HP, ketik di Google Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Iya, kalau mau ambil. Jadi ya kecuali degaga kuotana HP ta ya. Kemudian, tadi saya mengatakan niat, Bu. Jadi semua aktivitas, aja takkeda sempajangnya tidak. Saya tidak masuk kalau sholat kan sudah selesai tentang niat. Semua aktivitas itu harus dengan niat. Itu tadi, apapun yang kita mau lakukan. Nasaba, makanya sebenarnya ada namanya sholat sunnah hajat. Sholat sunnah hajat itu kan sebenarnya aga takkattai. Kan begitu. Setiap memulai sesuatu, situ kan sempajangi. Ko ya sholat, Bu. Banyak kita keliru itu menganggap bahwa sholat itu ibadah formal yang hanya bacaannya saja. Oh, keliru betul itu. Saya itu, Bu, kalau sholat, itu menambah doa. Utamanya pada saat sujud-sujud terakhir. Cuma tidak dilafazkan, saya tidak dilafazkan. Cukup dengan dalam hati. Nasaba kan kuncinya begini. Magi sininna ibadae, nengka sempajanna, engka to doana. Bara'na. Doa musafir. Kemudian ada juga sholat sunat musafir. Apa bedanya? Benar? Doa musafir dengan sholat sunat musafir. Kan bedanya cuma satu sholat, satu tidak sholat. Kan begitu. Kenapa Rasulullah kalau mau jalan melakukan sholat sunat musafir? Nah, padahal sudah ada doa musafir. Tak baca bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billah. Tapi kenapa mesti sholat? Karena komunikasi langsung itu cuma sholat. Kalau doa itu masih perantara malaikat. Apa iya ko malaikat tu Kamisi pi nalaporoi. Na iya ko sosinitta jokka. Arabata rewa na depa tu nilaporo. Kan begitu. Coba pikirkan itu. Iya ko millau doangi, kan iya ko setiap doa itu dicatat oleh malaikat. Dan malaikat itu setiap satu pekan itu melapor hari Kamis. Makanya orang puasa di hari Kamis. Puasa sunnah. Karena di situ semua ibadah dan permintaan itu dilapor. Kan ukur dilapor. Jadi makanya ko hari Kamis dilapor. Na sosinitta jokka. Araba engka ki rewa. Na depa tu dilapor. Paddoangetta tangka rewa. Tapi kalau kita sholat, itu langsung komunikasi dengan Allah. Pada ko meki misalnya, meki lo Jakarta, bisa naik mobil, tapi siuleng nappa ki lettu. Maka na makkapala we, 2 hari 2 malam. Tapi mappasawa, 4 jam. Ya ko meki malessi, attalipongi. Nah, begitu, daripada manrasa-rasa. Jadi sebenarnya sholat itu adalah menelpon langsung kepada Allah. Makanya makkeda ko meko sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala, sempajako. Ya ko meko mangkalinga ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Kan begitu. Itu kuncinya. Makanya apapun itu pasti ada sholatnya, Bu. Kenapa sudah ada doa taubat? Kenapa nggak ada sholat sunat taubat? Ako depa nilapor mu mate. Kan begitu. Pada meko Pak Bupati to. Iya ko Pak Camat tale proposal, lopi kantoro nabawai. Pak Desa tale proposal, nappa ni pede mariawa. Nappa natillau ko Pak Camat. Nappa natillau di, iyo pokoknya talipongi Pak Bupati langsung. Ah, sholat itu adalah bicara langsung dengan Allah. Makanya sholat itu yang berubah cuma niatnya, bacaannya tetap sama semua. Dengar. Nappa ni kesalahan tadi, pura pi mabbere salah, nappa ki millau doang. Terlambat ki, Bos. Terlambat. Masa pura pi tutu talipongnge nappa ki millau? Ilalenna. Di saat komunikasi dengan Allah minta, iyyaka na'budu, idi Puang sompa, iyyaka nasta'in, itu pura millau tulung. Tappangolo ni aga minasatta, aja tapatterui. Kan begitu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sininna pappujiang kemaneng upangolo lokko Puang mappunnangi sininna alang. Ar-Rahman Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiam. Iyyaka na'budu, idi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, itu Puang ri millau tulung. Makkeda Puang Allah Ta'ala, we, maddennungi atakku ko iya. Makkedani, aga ro nillau atakku? Mappasiterrumi. Leppangi aga tacinnai, makanya sholat itu niatnya jinonri taggantung. Karena doanya ini bisa diisi. Kan begitu? Okko sujud paccappurengnge, di situ kita minta. Tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Okko niro millau, aja naleppakang lillah, atau ati natapake. Fil alamina innaka hamidun majid. Engka to paddoangeng okko tu, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masihid dajjal. Tapala miro to? Itu Nabitta mapasa, Bu. Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula. Upasako Muaz, wasiatkan ko Muaz. La tada'anna fi kulli duburi salatikum, aja lalo mututu sininna sempajammu, an taqula, kecuali engkau membaca, Allahumma a'inni ala zikrika, e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerra loko ridi. Wa syukrika, tabantu toka supaya selalu ka engka mancaji ata syukur loko ridi. Wa husni ibadatika, tapancaji Puang iya ibadahku ibadah yang paling sempurna di sisimu. Apa de nasukku tu ko to massempajang, bo, engka manenni atu mubba. Apa kada peddimu garu komporo ko, nah, laki do. Nappa maneng ya mubba. Iya. Nappa maneng yang kata cidi-cidi. Iya. Makanya karena kekurangan-kekurangan itu, de nasukku to mangilo nako Puang Allah Ta'ala, tatarima sempurna iya ibadahku, de je tu kasi nasukku Puang. Makanya Nabitta makkeda, "La tada'anna fi kulli duburi salatikum." Aja lalo mututu sininna sempajammu. Nasaba magai, de kamma nasukku na de muappangolo. Pada ko engka gaga ijama to, purani ijama nalengi laporan, ijama, irissa makkeda de je ro nasukku, ipodanni makkeda, "Tabe engka laporakku, tapassukureng kasi de tu nasukku," alena napadecengi ko engka kurang. Jadi Puang Allah Ta'ala natutup, memberikan rahmatnya dengan menutupi kekurangan. Apa de gaga tau sukku ibadana, melo makanja massempajang, napakanjaki ketakbirena, Allahu Akbar. Iya nangka sukku tumoni nasa yani, ro barasigang nasa lani, ro barasigang padahal massempajangi. De nulle. Sukku. Pasti engka kekurangan, de nulle, Bu. Tapakanjaki paringerrata, tallupai bacana. Ipakanjaki baca, ya lupai kada sianrakanni. De metto, de metto, tattai. Iyana tu ampe ko to mabbere jama, ciddi mani pattuju, paringerrangnge mani. Iyana roko, imangnge roko toni, ko to massempajang ceddi diacculia tongang alewe. Iya. Mengkalalo atau madari ko massempajang naseng. Tellung raka gaji ro na appaga. Ai matahaya bawa nara taya. Padahal iya makkero, Bu, de nawedding. Itu kita selalu mengambil yang meyakinkan. Kega yaseng, ya ko makkedaki tellu gaji, eppa gaji ro atau tellu, yang jelasnya kan tellu. Iyaro eppa e maggare-gare, tinggalkan yang empat, ambil tiga. Nah, aja takkeda eppa bawanna. Salai. Jadi, iya ko makkedaki tellu garo atau eppa, kan jelas tellu nih. Cuma yang ragu ki ini empat, maka tinggalkan yang empat, katakan tiga. Pada ko makkedaki, rusak gaji ro jenneku atau de, ambil tidak rusak. Karena dasarna engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura ka gaji ro majjenne atau de, ambil tidak berwudu. Nasaba dasarnya tidak ada. Ya makkiro, yo pura makkeda rusak, berarti kan pura ki majjenne. Cuma de ni dissa kada rusak atau de. Jadi lari lokko ki dasar e, de na rusak. Nasaba engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura gaji ro majjenne atau de, lari lokko ki nasaba de ga dasar jenne. De ga jenne. Nah, makkitu. Jadi ambil yang meyakinkan, tinggalkan yang meragukan. Nah, makkiro, mega apa tu to nas apa bawani. Pura pi mabbere sallang nasa ina tellu je kapang ero. Kan jadi masalah. Itu jadi, itu. Nah, jadi sebenarnya kita itu, tapi memang pasti lalai. Pasti ada kelalaian. Makanya dari situ kita istighfar, dari situ kita sholat sunnah. Nah, ya toko-toko na boleh massempajang ceddi di jarang ni massempajang sunnah. Sebenarnya kenapa Rasulullah mengatakan sholat sunnah itu lebih afdal kalau dibawa ke rumah? No? Lebih makanja. Nasaba usahakan ini kesempajatta de nite tauwe. Sipa dua mi siba Puang Allah Ta'ala. Leang itu pengaruhna ko toko boleh massempajang sunnah ceddi di siba ko masigi. Iya, leang de, Pak, de gaga tu ko ti maka dengke ke tu lanu massempajang de gaga tu. Ya ko toko masigi, wah maka de ukunnya tu Allah. Wah, itu bisa, masih bisa terpengaruh tuh. Ya ko boleh kak de. Tapi de ni, makanya de tu na yang mana na tau makanja sempajang sunnah no ko masigi, makanja ko bolana. Tapi anangka tau makanja sempajang sunnah no ko bolana, insya Allah magampang itu sempajang. Kan di situ. Apa ta coba-coba, tapi ya ko de ta na ta sempajang ko to rewa ta coba mana ko masigi. Apa engka tau makko tu, iya narewa nasa, matakkoni seddi melo toni manu, angkoni rojo raja na sunnah mo. Kan begitu, maka kerjakan memang di masjid. Kerja memang di ko bolata. Wih, sudah 2.30 ini. Jadi, saya sudah ceramah 1 jam ini. Saya tadi tiba 1.30. Ya, jadi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, perbanyaklah. Aja tapakosong. Kan istilahnya begini, masing-masing orang itu, Bu, punya dimensi kekuatan ibadah pada ibadah tertentu. Jadi magala mappuasa sunnah, puasa sunnah ta natalanggengkan. Jadi magala massempajang sunnah. Kan makko tu. Engka tau kusuro mappuasa, nasa iya tu lagi ramalang sa disipata sarasa. Maka sessa. Iya, engka tau makko tu isuro mappuasa sunnah, nasa iya namu iya tu ramalang manodo tokka seddi. De nulle. Tapi mungkin dia tidak mampu puasa sunnah, tapi sholat sunnahnya sempurna. Jadi dia itu mendekatkan diri dengan Allah dengan sholat sunnahnya. Jadi masing-masing punya kelebihan, Bu. Maka engka tau magala massempajang sunnah, magala mappuasa sunnah, tapi dia kena sumbang. Ya, kilo sumbang nasa de gaga. Iya, jadi masing-masing kan ada. Jadi aja takkadang ketian maka sekke. Iya, tongangi masekke, tapi de takalai, misalnya sekkirina. Makanya Allah itu memberikan kelebihan kepada hambanya dengan kelebihan tertentu. Jadi aja tercapai pada rupa tau makkada, ukalai anu cocok ni, engka tonroi kalai. Begitu juga dosa, Bu. Engka tau nulle tahang emosinna, engka to tau de nulle tahang emosinna. Engka maneng tu masalahna te, ko makkeda te, dega nyameng pa iyanu, dega masalahna, idi da tu makkeda. Kamana masalahna te. Ko tania bainena pacecere matuanna. Iya. Engka tau, Pak, woi, sabbara ladde lakkainna, de nengka namasussa, tapi matuanna de napaja mata musu. Iya, engka to tau matuanna makanja, bainena makanja, lakkainna makanja, anakna makanja, oh, bali bolana paddoca. De napa, de na tette, engka maneng masalah, karena hidup itu kan pasti begitu, diuji oleh Allah. Jadi aja takkadeng kini tiani mani, iya tauwe, tapi namui kong kato. Begitu. Pasti itu ada. Makanya ke dalam kehidupan ini kita selalu introspeksi diri. Tapi upasangi ini yang penutup, bahwa Allah pasti akan memberikan masalah selama orang itu masih hidup. Kenapa? Karena dengan masalah itu sebenarnya Allah membuka pintu rahmat supaya kita datang kepadanya. Iya. Makanya apapun kondisi kita, Bu, datang kepada Allah. Sogiki, manyamengi, lakkaita na kasih sayangnya bagus, assempajang laloki, aja terlambat. Apa iya na de tassempajang, pasti engka masalah. Karena Nabi yang minta. Panggillah umatku menghadap kepadamu dalam keadaan senang. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, panggil dia dalam keadaan susah. Iya, makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangnya tinggi, na de nassempajang, tajengngi maccanring lakkaitta tu mana. Iya, pasti engka masalah ko tu. Selingkuh ni magani. Makkeda magi naselingkuh. Na de noto mattahajud bainena ko de naselingkuh lakkainna. Maccanring mani lakkainna nappa moto, "Subhanallah, subhanallah." Niga suro ko lakeddo. Iya. Pak, wettunna makanja kasih sayangna lakkainna toli manontong mi sinetron. Napala mana sinetron ko Indosiar, SCTV. Sisenna maccanring lakkainna, tappa mala sujadang, "Astagfirullah, astagfirullah." Maccanringi lakkainna. Itulah maknanya ketika panggil dia dalam keadaan senang. Ollirengnga ko manyamengngi, tapi iya ko de nalao panorangngi susah supaya lao yokko iko. Karena Nabi tidak menginginkan umatnya jauh dari Allah. Itu. Masya Allah. Iya. Ya. Alhamdulillah, syukuruki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sitongenna iya wettu tinro. Dua tu tau marejjingi cara mai, Bu, tau cakkaru dua siba tau maliwaseng. Sebenarnya ibadah yang ko to melo maddekeng ibadah. Jadi saya selalu menyampaikan begini bahwa kenapa Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi dalam kitab Hadis Arba'in itu mengambil hadis pertama itu adalah hadis tentang niat. Jadi, ko bukai kitab Hadis Arba'in yang ditulis oleh Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, itu hadis nomor siddi dari 40 hadis yang dia tulis itu, dia kumpulkan hadis pammulangnge, iyanaritu hadis tentang niat. Ya, tentang niat. Ternyata setelah kita mencermati semua aktivitas, memang yang paling pokok sebenarnya adalah niat. Jadi, semua aktivitas itu yang paling pokok itu niat. Magai nasaba ternyata apapun kita lakukan itu harus niatnya lillahi ta'ala. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah mengatakan, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Jadi, tungke-tungke amalae harus diawali dengan niat. Saya tidak mengatakan harus dilafazkan, tidak, tapi harus dengan niat. Yasengnge niat akkatta. Aga tujuatta. Magi na penting saya bahas ini, karena banyak orang tidak memperhatikan ini niat. Sehingga aktivitasnya itu kosong. Ulengngi contoh. Orang bisa tidur, Pak, Bu. Weddingngi matinro, tapi iyaro tinrota mancaji ibadah. Berapa lama kita tidur itu bisa menjadi ibadah hanya karena niat. Tapi ada orang bisa tidur juga berapa lama, tapi dia tidak mendapatkan pahala. Hanya mendapatkan istirahat. Tinroi monro itu tergantung pole ko niat. Makanya tujuan kita tidur untuk apa? Ya ko makkeda cakkaruddu ka watinro, berarti kan sunnatullah aja itu. Tapi iya ko makkeda meka matinro supaya moto ka masija matu massempajang tahajud, maka tidurmu adalah ibadah karena kau tidur untuk sholat. Kan begitu? Coba deh. Jadi, kega tau saro, kega rogi. Iya ko makkeda meka matinro paccakkaruddu ka, namo 5 jinro, iya tomi tu talolongeng tinro. Tidak mendapatkan ibadah. Tapi iya ko makkeda meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud, berapa lama kita tidur itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Itu hanya karena niat. Padahal pada-pada matinro. Cuma itu kuncinya. Makanya sama, nah, makanya tidur itu ada dua tidur itu yang memang potensial sekali itu untuk mendapatkan berkah. Nomor sidi, tidurnya orang untuk mau sholat dan tidurnya orang istirahatkan diri setelah ibadah untuk ibadah. Itu pasti berpahala. Makanya jangan heran kalau ulama Indonesia mengatakan tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Itu kan bukan hadis. Jadi, ko engka tau mappuasa natinro kan ibadah. Nasaba ka dega dosana te ko matinro itu. Engka ga dosana tau matinro, Ibu? Ndak ada to? Iya, ko massempajangi weddingi madosa, ko macaiki ko imangi apa malampe ladda bacana. Enggak begitu. Iya, bisa berdosa. Loki mangaji, makkeda makkeappala cocok ni, tapi ako macaiki ko gurunna, pappacecerengi. Tapi orang yang tidur kan tidak ada dosanya. Aga mena kinri dosana tau matinro kan tidak ada. Makanya ulama dari dulu itu mengatakan an-naumu, sebenarnya tidur itu adalah tarkul haram, meninggalkan keharaman. Jadi satu-satunya perbuatan yang tidak ada dosanya itu, Bu, cuma tidur. Nah, makanya kayak tidur ilahiyah. Tinro, tinro karena Puang Allah Ta'ala. Maggosipi tauwe makkeda ya cakkaruddu ladde ka meka lo matinro. Padahal itu cakkaruddu hanya karena tidak ingin melakukan dosa. Itu tidur ilahiyah itu, Bu. Jadi ini saya, kenapa saya bahas ini tentang niat, karena di sini kuncinya. Meki lao pesae cari rezeki, jangan niatkan saja untuk mencari rezeki. Rugi ki. Tapi carilah keberkahan. Itu pentingnya niat. Makanya itu di orang tua kita itu di Tanah Bugis, itu maki buah bola engka lego-legona. Toh? Agar istilah teras. Itu supaya kita singgah duduk di situ, perbaiki niat, kemudian jalan. Nah, begitu. Boleh ki matu tinggal istirahat di situ, kemudian perbaiki diri, kemudian masuk. Kenapa? Karena tidak langsung masuk ke dalam rumah. Sebenarnya dekat ko pole ki jokka, itu kan jin ikut, Bu. Kita diikuti jin itu. Itulah sehingga Rasulullah mengajarkan kita ucapkan salam kalau masuk ke dalam rumah. Supaya jin itu tidak masuk. Kayak tu bere sellengnge, Bu, itu menutup pintu jin. Menutup pintu itu supaya jin tidak masuk. Jadi itu ko de tabbere selleng atau tama ko bola, jin itu akan ikut masuk. Tapi kalau kita ucapkan salam, itu jin tidak bisa masuk. Sehingga dia tidak masuk ke dalam rumah. Nah, makitu ampai sitongenna isuroki mabbere selleng. Bahkan di dalam Quran surah An-Nur itu kita hendaknya mensalami malaikat rahmat yang ada di dalam rumah itu. Makanya dia membaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kan itu yang dibaca. Kalau dalam hadis itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali supaya orang yang tinggal di rumah itu tidak akan fakir. Iya, ko ciaki kasi-asi monro ko bolata, tidak akan miskin. Itu sampai anak-anaknya itu, itu berkahnya surah Al-Ikhlas. Ya, itu hadis Nabi. Jadi, tania bere selleng bawang, kan kata ko tamai bolana mabbere selleng batong ami. Kada bami, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sudah, duduk. Itu sudah cukup sebenarnya untuk supaya jin tidak masuk. Tapi kita mesti menambah salam. Kemudian, jadi sininna tu ibadae harus dari situ. Tapakanjaki. Sempajangnge na bawa to. Aga bedana sempajang sunat tahiyatul masjid siba sempajang sunat toba? Sama-sama kan dua rakaat. Dikerjakan juga sama. Niatnya saja yang membedakan. Mappamulai katabbere lettu bere selleng kan pada-pada niat, pada-pada bacana to. Salat taubat, salat sunnah wudu, salat sunnah rawatib, itu sama saja, itu tidak ada bedanya. Yang membedakan itu cuma niat. Itu. Aga bedana sempajang salat sunnah hajat dengan istikharah? Sama aja. Cuma niatnya aja yang beda. Kan begitu. Makanya niat itu penting sekali. Karena itu yang memisahkan setiap ibadah. Nah, makanya saya wasiatkan itu harus niat diperbaiki. Apapun. Nasaba okko mitu monro, Bu. Meki lo massappa dalle, iniakangi untuk keluarga, untuk anak-anak kita, itu menjadi jihad. Aja tu makkeda meka lo pesae, mabbalu engka kamana wedding lolongan, wedding akka majara cicila motor, cicila to kami tu tau rusu tamate. Begitu. Iya, itu penting itu. Nasaba hidup kita ini harus diawali dengan segala niat untuk baik. Magi tau manniat na penting. Nasaba ternyata niat baik itu dicatat kebaikan. Namo depa nijama. Makiro itu agamata idi, Bu, luar biasa. Nappai iniakeng engka memang na pahalana. Ya ko dena to sempat jamai itu tidak dihapus. Tapi ya ko ijamai mancaji 10 ya pahalana. Makanya man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Ya ko pigauki cidi deceng, napagennai 10 Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak semua ibadah 10. Ada yang ibadah yang 17 nilainya. Seperti memberi utang, istilahnya ko engka tau minreng na yaleng. Jadi ko massidekkaki itu 10 appalanna. Tapi ya ko engka tau minreng na pinrengeng itu 17 appalanna. Saya pernah tanya ke ulama itu kenapa pahalanya lebih besar. Ternyata ada hadisnya. Rasulullah mengatakan bersedekah itu belum tentu orang membutuhkan. Tapi itu tau minrengeng kasi tau butuh tongeng itu. Sehingga pahalanya itu lebih besar. Tapi mega to tau pinrengi, ya mina manyama ko minrengi. Ya ko isinga ni maka rejing. Nah, itu. Jadi di situ sebenarnya, Bu. Makanya nilai-nilai ibadah itu bertingkat-tingkat. Engka to matu nanti hasilnya menjadi pahala yang bertambah, seperti sedekah. Bergulir nih. Makanya kalau dalam agama itu, ko makkedai sedekah, kan sering kita dengar, infak, zakat, sedekah. Sebenarnya itu adalah sedekah semua. Passidekka menemmo. Jadi ko makkeda infak, berarti itu sudah harta, waramparanna iyatu. Materina, ko makkedani infak. Iyami ko makkedai sadaka, umum. Namo tania dui, anatu nakkeda tabassumuka fi akhika laka sadakah. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidakka, deka modala'na ero. Kiru babbangi selesai. Gitu. Iyanatu ampai tersenyum itu sebenarnya sedekah, Bu. Senyum itu sedekah. Makanya ko engka tau tu mudah tersenyum itu insya Allah awet muda. Karena sedekah, sedekah itu lebih penting itu. Jaji aja takkeda engka padui, iya ko makkeda infak, ya pasti materi. Makanya masalul ladzina yunfikuna amwalahum. Kalau sedekah begitu, illau doang te pada nak ikiringa suratul Fatihah. Itu kan sedekah, sedekah doa. Iya, itu aja kuncinya. Makanya passidekka itu, paddoangeng. Makanya aja tatinro ko de tabaca Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu passidekka. Jadi usahakan setiap waktu kita bersedekah. Puraki massempajang, illau dongi, tillau dongengi aleta, tillau dongengi anakta, tillau dongengi keluargata, tillau dongengi bali bolata, dan doakan seluruh muslim muslimat, mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Siaga eganna tau illau doang salama, passidekka maneng iyatu. Apa iya ko sumbangatta mita tajang, woi, na de'na siaga. Iya tona cedde, iya tona maka dareke. Tapi de tona ko kai ibu-ibu de to. Insyaallah. Itu. Jadi yang sedekah yang ikhlas ini yang paling gampang tidak ria itu doa, Bu. Karena kita tidak membutuhkan balasan dari orang yang didoakan. Kan begitu. Makanya malaikat yang doakan, ya ko sumbangan maddi, maka dibantu-bantu, Pak. Tau engkau tona, ja kamang kami lawi matu nalurengi. Kan begitu. Tapi doa ini yang adalah sedekah yang memang. Jadi itu kuncinya. Makanya saya bilang, ya riasangi passidekka malo masaka. Ya ko makkeda infak ya waramparang. Nah, tapi infak itu nanti bisa bertangkai. Ya ko sedekah umum misalnya paddoangeng tidak. Ya sematake ko kayak sumbangan tama masigi. Kemudian manfaatkan itu. Selama nonroi te massempajang, kita akan selalu dapat pahalanya. Ya nanti ampai Pak Bu, saya selalu kasih tahu panitia masjid kalau ada yang marombak masjid. Makkeda aja mabbengi iyaro timbunanna masigi. Taromi ukur. Kalau mau merenovasi masjid, mestinya itu diangkat naik saja, kemudian timbunannya tetap digunakan. Supaya iyaro tau massumbangnge biasa tuli jalamopi pahalana. Makkeda de apa na cocok Ustaz, engka gaga mesti passu, ya mestinya dinilai, kemudian dikembalikan lagi supaya berjalan. Makkiro. Iyanatu ampai passidekkae makkoro itu kan tidak berhenti, Bu. Iya ko waramparang mi apunnai pasti iyana to mate lete lokko mi anakta. Makanya disebut ahli waris. Iya mitu ko tutuni apunnai. Iya to ko to mate selesai. Makanya ko pura tassumbangeng agae pasti de nalai tau. Idi selamanya memiliki. Dan orang masuk surga itu bukan karena harta. Itu tapi jasanya. Karena itu waramparang nate patama suruga. Pak iya ko waramparang nate salai de gaga pertanggungjawabannya. Tapi nate pura pasti tasidakang, insya Allah itu yang menjadi milik kita. Makanya wanita BTS yang pelacur yang memberi minum kepada anjing yang kehausan itu masuk surga, itu bukan karena harta, Bu, tapi jasanya memberi minum. Kolok-kolok lagi lai bantu, bisa masuk surga, apalagi kalau manusia. Iyanatu nakkeda Nabitta, tidak ada binatang melata di muka bumi ini pun yang menikmati hartamu kecuali itu adalah sedekah. Iko to melo male dasari, ya makkeda maggalungi nanre balao, pasti dekat itu. Kan begitu? Iya, tidak akan begitu, Bu. Dalle'na balao. Soalnya kenapa? Karena itu kan sedekah. Memberi makan kepada kucing. Iyanatu ampe to matotta riolo kan napake maneng itu, ko melo i manre, napanre jo cokinna. Itu kan sedekah. Iya. Itu tolak bala, Bu. Saya sederhana saja memahami, kan istilah kita begini, Nabi Ibrahim kan begitu, Bu. Cuma iyaro Nabi Ibrahim tania coki napanre, aga pale tau kasiasi. Iyaro Nabi Ibrahim napelennaka nanre ko benena, de nanre jolo ko degaga tau nasibang. Maderri lenna anrewe namassu iyatu sappa tau. Engka pa anak-anak naruntu, ada orang fakir miskin, ada anak yatim, baru dia panggil. Datang, baru dia makan sama-sama. Makanya disebut Khalilullah. Karena dia tidak memakan rezeki Allah kecuali ada yang dia temani. Yopi di biasa ko engka tau nasama tu pitu manre madde pi. Itu. Ko engka rasa, ayo bukai karo tau rasa madde pi dapat tu manre. Iya, jadi biasa begitu. Kenapa? Karena makanan itu, Bu, saya sering mengatakan begini. Ya kene engka lebbirenna ko to melo malallu pahala. Ilebbiremmi yolli te manre, na iya yolli te massempajang. Betul? Ko to melo maddeke pahala, iya ko yolli te lo massempajang, kacciddimi wettu mallolongengngi. Yolli lo massempajang loro, iyami tu wettu untuk mallolongeng, kecuali dipagguru bacaan salat, setiap nabaca mallolongengngi. Tapi iya ko yolli ite lo manre atau yalengngi passidakka makana tauwe 40 essona, 40 ko wettanna, 40, 40 hari, 40 malam itu. Nappa cappu ko wettanna. Karena memang sudah diteliti dokter itu bahwa makanan yang kau makan, selnya di dalam darahmu nanti 40 hari baru habis. Itu diteliti dalam kedokteran. Makanya memang makkeda metto Nabitta, iya ko manre ko anre harang ciceng, 40 essona 40 wenni na de nitarima paddoangemmu. Karena memang makanan haram itu belum habis. Jadi pada makkokkoe, napanreki punnana bola, nalengngi makanan kue. Iya ko tanre ye, 40 essona 40 wenni baru habis dalam perut. Selama itu kita melaksanakan ibadah itu malaikat rahmat selalu berdoa. Iyana riaseng tolak bala. Kan begitu. Makanya memberi makan itu, Pak. Makanya engka sunnah sitongenna nallupai te, sunnah mentraktir. Iya, iya. Iya, sunnah mentraktir. Itu sunnah, Bu. Makanya ibu-ibu saya kasih tahu, kalau masuk ke warung, tama ke warung bakso ega coto, warung yang jelasnya masuk warung, ya ko engka tita tau makkeda engka kasi tau kurang-kurang mampu. Takabbi ni anu, makkeda tabe. Engka tiro tareke kertoni atau ni apa wajaran. Satu orang saja. Itu 40 hari, 40 malam, itu luar biasa, Pak. De nasiaga, de to nasiaga. Palingan 20 ribu, 15 ribu. Kan begitu. Itu passidakka. Taniakan ni male patolak bala, taniakan ni male untuk kesehatan. Nasaba magai, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasamu nasaba passidakka. Tolaklah bala dengan sedekah. Bahkan makkeda Nabitta, seandainya sedekah bersamaan dengan musibah, musibah tidak pernah mendahului sedekah. Itu berkahnya itu. Sederhana itu. Makkeda de apa je nangka utama warung ustaz, lokko mi bola, coki tana tapanre. Iya, memberi makan kepada kucing itu sedekah. Kucing, kucing itu kan makanya tadi anjing yang kehausan diberi air kemudian dia minum. Orang yang memberi minum anjing itu masuk surga. Kan WTS, begitu. Artinya jangan kau anggap remeh sesuatu yang kau sedekahkan kepada binatang sekalipun. Itu kan kuncinya. Makanya, ya kalau pole ki pasae melli bale nalarengi coki baleta, aja teppa, oh, sonjo na coki. Jangankan. Iya, sedekahkan saja itu. Iya. Kadangkala saya itu, Pak, Bu, mengatakan enggak. Kita itu sebenarnya boleh jadi gara-gara passidekkata, iyaro ka de nirisseng. Boleh jadi gara-gara sedekah itu kita bisa mendapatkan surga. Iya, makanya ulama kita kan dari dulu begitu. Maka dede aja namani, mudah-mudahan Pak barakah Puang Allah Ta'ala. Selesai. Iya. Jadi ini kuncinya. Jadi kehidupan itu begitu. Aja tangga, Pak, kena jadi ibadah aku. Ibadah itu kalau kecil, Bu. Makanya saya selalu mengatakan, wettu takasiasi memang sebelum sogi, assidekka memang ni. Pak, iya ko sogi pi tassidekkai, dena tu namega tassidekka. Oh, iya, betul, Bu. Iya tau kasiasi ko engka dina 10 sebbu nasumbangan 5 sebbu ka, 50 persen nasumbangan to. Ko 10 sebbu dina na 5 sebbu nasumbang, berarti 50 persen. Iko tau sogi ko 50 juta dina, kaga tau sogi massumbang 25 juta. Paling 200, 500 mi sebbu nasumbang. Iya ko kasiasi ki cedde, makkeda wengka digo kasi 10 sebbu taroni wassumbangeng 5 sebbu. Makkeda ki cedde, padahal dena cedde. 50 persen hartata tu tabbereng. Coba tau sogi ko 1 miliar dina, 504 juta nasumbangan, napa wedding padai di 5 sebbu iwe? Nama-nama ikare. Makanya di waktu miskin, assidekka memang ni. Aja nastatajeng eleta sogi, apa mega tu passidekkata ko kasiasi ki. Ko melo hitung. Makanya man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran. Iya ko mulle ni mabberengi ri wettu macipi, insya Allah malomo ni ko masogi ko matu. Iya ti ampai ko engka tau makkeda, "We, anu, Ustaz, depa kasi ni anu, kene engka pappedale na Puang Allah Ta'ala," makkeda tau keddi na iya. Nabitta makkeda, nigi-nigi de nasukkuruki cedde, maladde pa ko maegai. Ko engka tau makkeda to aku iya sogi lau bantu ko aja teppa-teppa. Dalle docili ni tu. Engka tau kasiasi masekke makeddi ko sogi. Begitu. Nasaba iya tu tau massumbangnge, Bu, tennia tau sogi, tau masagena mi. Tennia tau sogi. Apa ko tau sogi de manu-manu mo tau, tau masagena mi to, Pak. Namo tu tau sogi ko macipi pappeneddina de to nabbere. Nasaba nengka tau me yalengi di lagi de nagenna. Kita kere. Jadi iya tu tau massidekka tau masagena, tennia tau sogi. Tau masagena. Iya nengka tau tuli macipi pappeneddinna, udah gaga. Makanya itu dari situlah Kenapa kayak suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah itu kan untuk memberikan kekayaan hati. Iya. Sholat sunnah duha itu juga memberikan kekayaan hati. Iya tu ko kaya hati ni tauwe, marasa genna ni naseddingi, tambai ni dalle'na, Pak. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Iya ko musukkuruki tambai yako. Apa iya na malappa na atinna te makkeda we manu na seddingi ditambai tu. Jaji namo mega gaganna tu te ko tuli maddarekei, pede macipi. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Ini kuncinya. Makanya doa sebenarnya itu ada doa keluasan jiwa. To? Istilahnya illau doang untuk alewe, malappa pappeneddingnge manyameng. Itu baca suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah, kemudian sholat sunnah duha, kemudian zikir-zikir. Pendek itu surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Itu yang paling pendek yang bisa membuat hati itu agak lapang. Termasuk ko engka tau maderri tassela-sela mabbarebba arona biasa meddu-meddu jantunna. Maka dari itu juga masela maderri mi. Suruh baca surah Al-Kautsar. Itu akan tenang. Itu pendek. Tapala mo Al-Kautsar to? Inna a'taina. Iyana de tapala mate bawang ni. Surah yang paling pendek, tapi luar biasa manfaatnya itu, Bu. Itu surah hanya untuk menenangkan hatinya Rasulullah ketika anaknya Ibrahim wafat. Jadi karena aronena Nabi ta mabiccu mopi kasi na mate. Kemudian Nabi itu bersedih. Kemudian malaikat itu menurunkan, menyembuhkan, menenangkan hati Rasulullah. Makanya ko engka tau nakenna musibah, kemudian bersedih, suruh baca surah ini. Utamanya kalau dia sholat sunnah, suruh tali penguppu, bisa dibaca berulang-ulang sampai tujuh kali, 11 kali, insya Allah. Itu akan ditenangkan hatinya. Ya, ko engka tau tuli tassela-sela, masussa pappeneddinna, suruh amalkan, insya Allah. Ada dua zikir itu, Bu, yang menenangkan, termasuk raditu billahi rabba, bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu juga untuk menenangkan hati. Itu makkedami te syahadat pamulang. Soalnya itu syahadatnya jiwa. Dan itu jaminan, Bu. Rasulullah mengatakan siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali. Dalam hadis itu ada dua, tiga kali atau tujuh kali, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Itu mudahnya itu jalur. Jadi, tabaca raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kalau Muhammadiyah itu hafal betul ini. Karena sering dipakai. Makanya saya, itu sebenarnya doa-doa seperti itu penting. Karena ruh itu kita, jiwa kita itu membutuhkan itu. Ilmu itu untuk akal, sedangkan hati itu zikir. Jadi hati itu perlu ditenangkan, untuk menenangkan hati itu zikir. Kalau akal itu ilmu. Nah, sisala memang tuh, Bu. Jadi, ya, ko meki patennangi atitta karena makanannya ruh itu zikir. Kalau makanannya jasad, itu makanan kasar. Makanya itu setiap kita mau makan, sebenarnya kita berzikir dengan membaca basmalah. Itu juga untuk ruh. Jadi sebenarnya itu diseimbangkan. Tapi itu watakkalewe, namo de nanre 100 taung. Bisa tidak, bisa hidup? Maka tidak boleh, tidak mungkin, Ustaz. Berapa lama tidur yang Ashabul Kahfi itu? Siattaung matinro? 300 tahun lebih. Tidak makan. Tapi dia tidak mati. Matanya tidak buta karena dia tidur, terbuka sedikit matanya itu, sehingga dia tetap kena cahaya. Itu dia tidak makan selama itu, tapi tidak mati. Kan begitu. Coba. Makanya orang-orang itu makkedaki, ko kota makkeda, ya ko de nanre, mate ni. Oh, itu beda itu. Orang bisa tidak makan 40, yang penting zikirnya. Cuma engka memang tu, Bu, maga, ya tu ampai ko mappuasa te, ya tu tau de napuasa liwe, ya tu liwe senna na tau mappuasa. Kan begitu? Kenapa? Itu karena ruh yang menopang. Itu ada kuncinya, Bu. Makanya ibu-ibu harus pelajari itu. Karena termasuk zikir itu. Makanya setiap mau minum, bacakan doa. Yang doa paling pendek kan Bismillahirrahmanirrahim. Karena dalam Islam itu sebenarnya, Bu, de nawedding to mappigau aga-aga ko de gaga paddoangenna. Setelahnya juga berdoa. Makanya doa umum itu bismillah. Kalau tidak hafal doa khusus tuh, ko to memang matinro, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Motoki, "Alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur." Kalau mau masuk masjid, "Allahumma ftah li abwaaba rahmatik," masuk, "Allahumma inna nas'aluka min." Sebenarnya itu doa sebenarnya doa khusus. Tapi kan de na yang mana nanti mapalai. Sebab engka tau de nengka nassikola agama. Naseddi idi ni apala itu aga baca ko to memang matinro. Makanya pakai doa umum. Bismillah. Kada mani bismillahirrahmanirrahim, matinro ni. Moto oke, alhamdulillah, selesai. Kan begitu. Jadi yang penting, ya, daripada kosong. Kan begitu. Meki mabbaju-baju, bismillahirrahmanirrahim. Ileggai baju, alhamdulillah rabbil alamin. Meki manre, bismillahirrahmanirrahim. Massoki, alhamdulillah. Meki minum, bismillah. Cuma kalau minum, itu ada sanadnya, saya dapat itu hadis. Ko to minum, yalai bismillahirrahmanirrahim, nappa inung. Kemudian ditelan, kemudian baca alhamdulillahirabbil alamin. Mabbismillah siki, nappa sinung, nappa ditelan, kemudian alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki mabbismillah, nappa inung, nappa kada alhamdulillah. Nappa ipalenna. Siapa yang minum dengan cara seperti itu, maka dia tidak akan melakukan dosa besar. Itu dijaga itu. Yo, pui maderi ciceng ni tongkang. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu. Iya. Itu tata cara minum yang sunnah itu. Iya. Jadi, kalau mau minum air itu masih, selama masih ada di dalam perut, insya Allah tidak melakukan dosa. Dan itulah yang membuat orang kadang mudah khusyuk dalam sholatnya, mudah zikir. Dari situ. Kenapa kita selalu berdoa setiap mau makan, setiap mau minum? Ini karena kuncinya supaya ruh kita itu terbantu untuk melakukan ibadah. Pada meko meki matinro. Iya ko alarm mi pake, Bu. De toto. Moto bali bola, de pada to moto idi. Mastelnya alarm sitonra-tonra, tette 4 liwe' 5 menne, tette 4 liwe' 15 menne, tette 4 liwe' 20 menne. Ina de noto, moto bali bola, na sedding alarm nako bola. Ina kali ngalena karena ruhnya yang tidak mendengar. Makanya pas saat mau tidur, minta supaya ruh membangunkan kita. Makkiro. Itu peto mata tariolo de tu namega bacana. Makkeda iya ko iyaro matinro musuro teddu ko pasti moto ko. Makkeda kega yaseng, kan jasad itu ruh yang diangkat, ruh yang kau suruh membangunkan. Maka ilaui, teddu ka tette seko meka massempajang. Bangun itu. Apalagi kalau dimunculkan sebelum tidur. Bagaimana dimunculkan? Baca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu akan bangun dengan mudah itu. Itu pumi ko alarm ini rennuang adega, bali bolata malinga de pato moto ini. Yang kali kan begitu. Jadi sebenarnya dalam agama ini kita harus mensetting. Makanya penting pengajian, Bu. Penting kita belajar. Kamu tuh taccedde, taccedde. Magana tata magguru. Saya saja yang mulai dari pesantren sama gurutta, kemudian kuliah, kemudian ini selalu belajar. Sampai hari ini masih tetap selalu terus. Apa rupa dissengengnge dega purana. Ada-ada saja. Iya. Makanya satu musibah besar itu ketika seorang tidak lagi belajar. Saya diwasiatkan itu, musibah besar itu ketika ada ustaz sudah berhenti belajar. Hanya mengajar, oh itu musibah. Guru sikola pajani magguru, mappagguru mani bawang, oh itu fatal itu. Karena ilmunya tidak bertambah. Iya, makanya terus agguru moki. Ya, pokoknya yang penjelasan seperti ini, Bu, bagus. Cuma yang itu ko mappengajiangngi matteru degaga sikiri'na, itu akan kosong kalbu. Iya. Makanya tadi diawali dengan ada kita baca suratul Fatihah, itu termasuk zikir. Iya. Namo tu istighfar mi kita baca. Pak, engka tu istighfar, Bu, manessa najamin, najamin Puang Allah Ta'ala. Siapa yang membaca satu kali kata Nabi di siang hari, pasti dia akan mendapatkan jaminan surga dari Allah kalau dia meninggal. Istighfar itu yang dia baca satu kali di malam hari, kalau dia meninggal di malam itu pasti dia mendapatkan jaminan surga. Jadi aja tamaselang. Itulah yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi. Istighfar itu yang sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Siapa lamo tu? Makkeda giro iye, makkeda de. Iye, alhamdulillah. Hafal itu, Bu, hafal. Barakallahu itu kalau itu yang kita hafal. Pendek. Kapan kita baca? Di waktu maghrib dan di waktu subuh, Bu. Ya, ko puraki massempajang mangaribi, makanja ladde, atau sudah sholat asar. Karena petang itu kan asar. Cuma lebih bagusnya sebenarnya itu maghrib. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, kita baca satu kali. Meki baca ketellu lebih bagus. Kemudian sudah sholat subuh juga baca satu kali. Jadi baca itu Allahumma anta rabbi la ilaha. Kan itu Allahumma anta rabbi. Sebenarnya ada beberapa doa itu yang menggunakan kalimat Allahumma anta rabbi. Seperti Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Itu kan ismul azam. Siapa yang berdoa dengan menggunakan kalimat ini pasti doanya mustajabah. Iya, jadi itu ismul azam. Jadi kalau Allahumma anta rabbi La ilaha illa anta khalaqtani itu kan pakai untuk sayyidul istighfar. Makanya tapalai. Dibacakan, anak-anak kita itu bisa dibacakan. Iya. Untuk doanya itu. Gampang, Bu. Ambil saja di HP, ketik di Google Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Iya, kalau mau ambil. Jadi ya, kecuali degaga kuotana HP ta ya. Kemudian, tadi saya mengatakan niat, Bu. Jadi semua aktivitas, aja takkeda sempajangnya tidak. Saya tidak masuk kalau sholat kan sudah selesai tentang niat. Semua aktivitas itu harus dengan niat. Itu tadi, apapun yang kita mau lakukan. Nasaba, makanya sebenarnya ada namanya sholat sunnah hajat. Sholat sunnah hajat itu kan sebenarnya aga takkattai. Kan begitu. Setiap memulai sesuatu, situ kan sempajangi. Kayak sholat, Bu. Banyak kita keliru itu menganggap bahwa sholat itu ibadah formal yang hanya bacaannya saja. Oh, keliru betul itu. Saya tuh, Bu, kalau sholat, itu menambah doa. Utamanya pada saat sujud-sujud terakhir. Cuma tidak dilafazkan, saya tidak dilafazkan. Cukup dengan dalam hati. Nah, sebab kan kuncinya begini. Magi sininna ibadae, nengka sempajanna, engka to doana, bara'na. Doa musafir. Kemudian ada juga sholat sunat musafir. Apa bedanya? Benar? Doa musafir dengan sholat sunat musafir. Kan bedanya cuma satu sholat, satu tidak sholat. Kan begitu. Kenapa Rasulullah kalau mau jalan melakukan sholat sunat musafir? Nah, padahal sudah ada doa musafir. Tabbaca bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billah. Tapi kenapa mesti sholat? Karena komunikasi langsung itu cuma sholat. Kalau doa itu masih perantara malaikat. Apa iya ko malaikat tu Kamisi pi nalaporoi. Na iya ko sosinitta jokka, Araba tarewa, na depa tu nilaporo. Kan begitu. Coba pikirkan itu. Iya ko millau doangi, kan iya ko setiap doa itu dicatat oleh malaikat. Dan malaikat itu setiap satu pekan itu melapor hari Kamis. Makanya orang puasa di hari Kamis. Puasa sunnah. Karena di situ semua ibadah dan permintaan itu dilapor. Kan ukur dilapor. Jadi makanya ko hari Kamis dilapor. Na sosinitta jokka. Araba engka ki rewa. Na depa tu dilapor. Paddoangetta tangka rewa. Tapi kalau kita sholat, itu langsung komunikasi dengan Allah. Pada ko meki misalnya, meki lo Jakarta, bisa naik mobil, tapi siuleng nappa ki lettu. Maka na makkapala wae, 2 hari 2 malam. Tapi mappasawa, 4 jam. Ya ko meki malessi, attalipongi. Kan begitu, daripada manrasa-rasa. Jadi sebenarnya so langsung kepada Allah. Makanya makkeda ko meko sipatu Puang Allah Ta'ala, sempajakko. Ya ko meko mangkalinga ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Kan begitu. Itu kuncinya. Makanya apapun itu pasti ada sholatnya, Bu. Kenapa sudah ada doa taubat? Kenapa nggak ada sholat sunat taubat? Ako depa nilaporo mumate. Kan begitu. Pada meko Pak Bupati to. Iya ko Pak Sal, lopi kantoro, nabawai. Pak Desa tale proposal, nappa ni pede mariawa. Nappa natillau ko Pak Camat. Nappa natillau di, iyo, pokoknya talipongi Pak, berita gantung. Karena doanya ini bisa diisi. Kan begitu. Pokok sujud paccappurengnge. Di situ kita tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Okko niro millau, aja nalepakangngi lila, atau ati natapake. Fil alamina innaka hamidun majid. Engka to paddoangeng okko tu, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masihid dajjal. Tapalak mero to? Itu Nabitta mapasa, Bu. Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula. Upasako Muaz, wasiatkan ko Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum, aja lalo mututu sininna sempajammu, an taqula, kecuali engkau membaca, Allahumma a'inni ala zikrika, e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerra lako ridi. Wa syukrika, tabantu toka supaya selalu ka engka mancaji ata syukur lako ridi. Wa husni ibadatika, tapancaji Puang iya ibadahku ibadah yang paling sempurna di sisimu. Apa de nasukku tu ko to massempajang, bo, kamanani atu mubba. Apa kada peddimu garu komporo ko, na anu laki do. Nappa maneng ya mubba. Iya. Nappa maneng yang kata cidi-cidi. Iya. Iya. Makanya karena kekurangan-kekurangan itu, de nasukku to mangilo nako Puang Allah Ta'ala, tatarima sempurna iya ibadahku, de je tu kasi nasukku Puang. Makanya Nabitta makkada, "La tada'anna fi kulli duburi salatikum." Aja lalo mututu i sininna sempajammu. Nasaba magai, de kamma nasukku na de muappangolo. Pada ko engka gaga ijama to, purani jama nalengi laporan, ijama, irissa makkada de je ro nasukku. Ipodanni makkeda, "Tabe engka laporakku, tapassukureng kasi de tu nasukku, alena napadecengi ko engka kurang." Jadi Puang Allah Ta'ala natutup memberikan rahmatnya dengan apa de gaga tau sukku ibadana, melo makanja massempajang, napakanjaki ketakbirena, Allahu Akbar. Iya nangka sukku tumoni nasa yani, ro barasikangi nasa lami, ro barasikangi padahal massempajangi. De nulle. Sukku, pasti engka kekurangan, de nulle, Bu. Tapakanjaki paringerrata, tallupai bacana. Ipakanjaki baca, ya lupai kada sianrakanni. De meto, de meto, tattai. Iyana tu ampe ko to mabbere jama, ciddi mani pattuju, paringerrange mani. Iyana roko, imange roko to, ni ko to massempajang ceddi dia culia tongang alewe. Iya. Mengkalalo atau madari ko massempajang naseng. Tellung raka gaji ro na paga. Ai matahaya bawa na rata ya. Padahal iya makkero, Bu, de nawedding. Itu kita selalu mengambil yang meyakinkan. Kega yaseng, ya ko makkedaki tellu gaji, eppa gaji ro atau tellu, yang jelasnya kan tellu. Iyaro eppa e maggare-gare, tinggalkan yang empat, ambil tiga. Nah, aja takkeda eppa bawanna. Salai. Jadi, iya ko makkedaki tellu garo atau eppa, kan jelas tellu nih. Cuma yang ragu ki ini empat, maka tinggalkan yang empat, katakan tiga. Pada ko makkedaki, rusak gaji ro jenneku atau de, ambil tidak rusak. Karena dasarna engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura ka gaji ro majjenne atau de, ambil tidak berwudu. Nasaba dasarnya tidak ada. Ya makkiro, yo pura na makkeda rusak, berarti kan puraki majjenne. Cuma de ni rissa kada rusak atau de. Jadi lari lokkoki dasar e, de na rusak. Nasaba engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura gaji ro majjenne atau de, lari lokkoki nasaba de ga dasar jenne. De ga jenne. Nah, makkitu. Jadi ambil yang meyakinkan, tinggalkan yang meragukan. Nah, makkiro, mega apa tu to nasa apa bawani. Purapi mabbere sana nasa ina tellu je kapang ero. Kan jadi masalah. Itu jadi, itu. Nah, jadi sebenarnya kita itu, tapi memang pasti lalai. Pasti ada kelalaian. Makanya dari situ kita istighfar, dari situ kita sholat sunnah. Nah, ya toko-toko na boleh massempajang ceddi dijarani massempajang sunnah. Sebenarnya kenapa Rasulullah mengatakan sholat sunnah itu lebih afdal kalau dibawa ke rumah? No? Lebih makanja. Nasaba usahakan ini kesempajang tadi ni tauwe. Sipa dua mi siba Puang Allah Ta'ala. Leang itu pengaruhna ko toko boleh massempajang sunnah ceddi di siba ko masigi. Iya, leang de, Pak, de gaga tu ko ti maka de ke tu lanu massempajang de gaga tu. Ya ko toko masigi, wah maka de ukunnya tu, ya Allah. Wah, itu bisa, masih bisa terpengaruh tuh. Ya ko boleh kak de. Tapi de ni, makanya de tu na yang mana na tau makanja sempajang sunnah no ko masigi, makanja ko bolana. Tapi yang engka tau makanja sempajang sunnah no ko bolana, insya Allah magampang itu sempajang. Kan di situ. Apa, tacoba-coba, tapi ya ko de ta na tassempajang ko to rewa tacoba memang ko masigi. Apa engka tau makko tu, iya narewa nasai, matakkoni seddi melo toni manu, koni rojo raja na sunnah mo. Kan begitu, maka kerjakan memang di masjid. Kerja memang di ko bolata. Wih, sudah 2.30 nih. Jadi, saya sudah ceramah 1 jam ini. Saya tadi tiba 1.30. Ya, jadi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, perbanyaklah. Aja tapakosong. Kan istilahnya begini, masing-masing orang itu, Bu, punya dimensi kekuatan ibadah pada ibadah tertentu. Jadi magala e mappuasa sunnah, puasa sunnah ta natalanggengkan. Jadi magala e massempajang sunnah. Kan makko tu. Engka to kusuro mappuasa nasa iya tu lagi ramalang sa disipata sarasa. Maka sessa. Iya, engka to makko tu isuro mappuasa sunnah nasa iya namu iya tu ramalang manodo tokka seddi. De nullei. Tapi mungkin dia tidak mampu puasa sunnah, tapi sholat sunnahnya sempurna. Jadi dia itu mendekatkan diri dengan Allah dengan sholat sunnahnya. Jadi masing-masing punya kelebihan, Bu. Maka engka tau magala massempajang sunnah, magala mappuasa sunnah, tapi dia kena sumbang. Yakko ilo sumbang nasa ide gaga. Jadi masing-masing kan ada. Jadi aja takkadang ketiang maka sekke. Iya tongangi masekke, tapi de takalai misalnya sekkiri'na. Makanya Allah itu memberikan kelebihan kepada hambanya dengan kelebihan tertentu. Jadi aja tercapai ibarat rupa tau makkeda, ukalai anu cocok ni, engka tonroi kalai. Begitu juga dosa, Bu. Engka tau nulle tahang emosinna, engka to tau de nulle tahang emosinna. Engka maneng tu masalahna te ko makkeda te, dega nyameng pa yanu dega masalahna, idi da tu makkeda. Kamana masalahna te. Ko tania bainena pacecera matuanna. Iya. Engka tau, Pak, woi, sabbara ladde lakkainna, de nengka namasussa, tapi matuanna de napaja mata musu. Iya, engka to tau matuanna makanja, bainena makanja, lakkainna makanja, anakna makanja, oh, bali bolana Pak Doca. De napa, de na tette engka mana masalah, karena hidup itu kan pasti begitu, diuji oleh Allah. Jadi aja takkadengki na tiani mani, iya tauwe, tapi namui ko engka to. Begitu. Pasti itu ada. Makanya ke dalam kehidupan ini kita selalu introspeksi diri. Tapi upasangi ini yang penutup, bahwa Allah pasti akan memberikan masalah selama orang itu masih hidup. Kenapa? Karena dengan masalah itu sebenarnya Allah membuka pintu rahmat supaya kita datang kepadanya. Iya. Makanya apapun kondisi kita, Bu, datang kepada Allah. Sogiki, manyamengi, lakkaita na kasih sayangnya bagus, assempajang laloki, aja terlambat. Apa iyana de tassempajang, pasti engka masalah. Karena Nabi yang minta, "Panggillah umatku menghadap kepadamu dalam keadaan senang. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, panggil dia dalam keadaan susah." Iya, makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangnya tinggi, na de nassempajang, tajengi maccanring lakkaita tu matu. Iya, pasti engka masalah ko tu. Selingkuh ni magani. Makkeda magi naselingkuh? Na de noto mattahajju bainena ko de naselingkuh lakkainna. Maccanring mani lakkainna nappa moto, "Subhanallah, subhanallah." Niga suro ko lakeddo. Iya. Pak, wettunna makanja kasih sayangna lakkainna, toli manontong mi sinetron. Napala mana sinetron ko Indosiar, SCTV. Sisenna maccanring lakkainna, tappa mala sujadang, "Astagfirullah, astagfirullah." Maccanringi lakkainna. Itulah maknanya ketika panggil dia dalam keadaan senang. Ollirengnga ko manyamengngi, tapi iya ko de nalao panorangngi sussa supaya lao yokko iko. Karena Nabi tidak menginginkan umatnya jauh dari Allah. Itu. Masya Allah. Iya. Ya. Alhamdulillah, syukuruki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sitongenna iya wettu, iya wettu tinro. Dua tu tau marejjingi cara mai, Bu, tau cakkaru dua sibawa tau maliwaseng. Sebenarnya ibadah yang ko to melo maddekeng ibadah. Jadi saya selalu menyampaikan begini bahwa kenapa Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi dalam kitab Hadis Arba'in itu mengambil hadis pertama itu adalah hadis tentang niat. Jadi, ko bukai kitab Hadis Arba'in yang ditulis oleh Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, itu hadis nomor siddi dari 40 hadis yang dia tulis itu, dia kumpulkan hadis pammulangnge, iyanaritu hadis tentang niat. Ya, tentang niat. Ternyata setelah kita mencermati semua aktivitas, memang yang paling pokok sebenarnya adalah niat. Jadi, semua aktivitas itu yang paling pokok itu niat. Magai nasaba ternyata apapun kita lakukan itu harus niatnya lillahi ta'ala. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah mengatakan, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Jadi, tungke-tungke amalae harus diawali dengan niat. Saya tidak mengatakan harus dilafazkan, tidak, tapi harus dengan niat. Yasengnge niat akkatta. Aga tujuatta. Magi na penting saya bahas ini, karena banyak orang tidak memperhatikan ini niat. Sehingga aktivitasnya itu kosong. Ulengngi contoh. Orang bisa tidur, Pak, Bu. Weddingngi matinro, tapi iyaro tinrota mancaji ibadah. Berapa lama kita tidur itu bisa menjadi ibadah hanya karena niat. Tapi ada orang bisa tidur juga berapa lama, tapi dia tidak mendapatkan pahala. Hanya mendapatkan istirahat. Tinroi monro itu tergantung pole ko niat. Makanya tujuan kita tidur untuk apa? Ya ko makkeda cakkaruddu ka watinro, berarti kan sunnatullah aja itu. Tapi iya ko makkeda meka matinro supaya moto ka masija matu massempajang tahajud, maka tidurmu adalah ibadah karena kau tidur untuk sholat. Kan begitu? Coba deh. Jadi, kega tau saro, kega rogi. Iya ko makkeda meka matinro paccakkaruddu ka, namo 5 jangi matinro, iya tomi tu talolongeng tinro. Tidak mendapatkan ibadah. Tapi iya ko makkeda meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud, berapa lama kita tidur itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Itu hanya karena niat. Padahal pada-pada matinro. Cuma itu kuncinya. Makanya sama, nah, makanya tidur itu ada dua tidur itu yang memang potensial sekali itu untuk mendapatkan berkah. Nomor siddi, tidurnya orang untuk mau sholat. Dan tidurnya orang istirahatkan diri setelah ibadah untuk ibadah. Itu pasti berpahala. Makanya jangan heran kalau ulama Indonesia mengatakan tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Itu kan bukan hadis. Jadi, ko engka tau mappuasa natinro kan ibadah. Nasaba ka de'ga dosana te ko matinro itu. Engka ga dosana tau matinro, Ibu? Ndak ada to? Iya, ko massempajangi weddingi madosa, ko macaiki okko imangnge apa malampe ladde bacana. Enggak begitu. Iya, bisa berdosa. Loki mangaji, makkeda makkeappala cocok ni, tapi ako macaiki ko gurunna, pappacecerengi. Tapi orang yang tidur kan tidak ada dosanya. Aga mena kinri dosana tau matinro kan tidak ada. Makanya ulama dari dulu itu mengatakan an-naumu, sebenarnya tidur itu adalah tarkul haram, meninggalkan keharaman. Jadi satu-satunya perbuatan yang tidak ada dosanya itu cuma tidur. Nah, makanya kayak tidur ilahiyah. Tinro, tinro karena Puang Allah Ta'ala. Maggosipi tauwe makkeda ya cakkaruddu ladde ka meka lo matinro. Padahal itu cakkaruddu hanya karena tidak ingin melakukan dosa. Itu tidur ilahiyah itu, Bu. Jadi ini saya, kenapa saya bahas ini tentang niat, karena di sini kuncinya. Meki lao pesae cari rezeki, jangan niatkan saja untuk mencari rezeki. Rugi ki. Tapi carilah keberkahan. Itu pentingnya niat. Makanya itu di orang tua kita itu di Tanah Bugis, itu makkibua bola engka lego-legona. Toh? Agar istilah teras. Itu supaya kita singgah duduk di situ, perbaiki niat, kemudian jalan. Nah, begitu. Poleki matu tinggal istirahat di situ, kemudian perbaiki diri, kemudian masuk. Kenapa? Karena tidak langsung masuk ke dalam rumah. Sebenarnya dekat ko poleki jokka, itu kan jin ikut, Bu. Kita diikuti jin itu. Itulah sehingga Rasulullah mengajarkan kita ucapkan salam kalau masuk ke dalam rumah. Supaya jin itu tidak masuk. Kayak tu bere sellengnge, Bu, itu menutup pintu jin. Menutup pintu itu supaya jin tidak masuk. Jadi itu ko de' tabbere selleng atau tama ko bola, jin itu akan ikut masuk. Tapi kalau kita ucapkan salam, itu jin tidak bisa masuk. Sehingga dia tidak masuk ke dalam rumah. Nah, makitu ampai sitongenna isuroki mabbere selleng. Bahkan di dalam Quran surah An-Nur itu kita hendaknya mensalami malaikat rahmat yang ada di dalam rumah itu. Makanya dia membaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kan itu yang dibaca. Kalau dalam hadis itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali supaya orang yang tinggal di rumah itu tidak akan fakir. Iya, ko ciaki kasi-asi monro ko bolata, tidak akan miskin. Itu sampai anak-anaknya itu, itu berkahnya surah Al-Ikhlas. Ya, itu hadis Nabi. Jadi, tania bere selleng bawang, kan kata ko tamai bolana mabbere selleng batong ami. Kada bami, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sudah, duduk. Itu sudah cukup sebenarnya untuk supaya jin tidak masuk. Tapi kita mesti menambah salam. Kemudian, jadi sininna tu ibadae harus dari situ. Tapakanjaki. Sempajangnge na bawa to. Aga bedana sempajang sunat tahiyatul masjid siba sempajang sunat toba? Sama-sama kan dua rakaat. Dikerjakan juga sama. Niatnya saja yang membedakan. Mappamulai kata bere lettu bere selleng kan pada-pada niat, pada-pada bacana to. Salat taubat, salat sunnah wudu, salat sunnah rawatib, itu sama saja, itu tidak ada bedanya. Yang membedakan itu cuma niat. Itu. Aga bedana sempajang salat sunnah hajat dengan istikharah? Sama aja. Cuma niatnya aja yang beda. Kan begitu. Makanya niat itu penting sekali. Karena itu yang memisahkan setiap ibadah. Nah, makanya saya wasiatkan itu harus niat diperbaiki. Apapun. Nasaba okkomi tu monro, Bu. Meki lo massappa dalle, iniakangi untuk keluarga, untuk anak-anak kita, itu menjadi jihad. Aja tu makkeda meka lo pesae, mabbalu engka kamana wedding lolongan, wedding akka majara cicila motor, cicila to kami tu tau rusu tamate. Begitu. Iya, itu penting itu. Nasaba hidup kita ini harus diawali dengan segala niat untuk baik. Magi tau manniat na penting. Nasaba ternyata niat baik itu dicatat kebaikan. Namo de pa nijama. Makkiro itu agamata idi, Bu, luar biasa. Nappai iniakeng engka memang na pahalana. Ya ko dena to sempat jamai itu tidak dihapus. Tapi ya ko ijamai mancaji 10 ya pahalana. Makanya man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Ya ko pigauki cidi deceng, napagennai 10 Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak semua ibadah 10. Ada yang ibadah yang 17 nilainya. Seperti memberi utang, istilahnya ko engka tau minreng na yaleng. Jadi ko massidekkaki itu 10 appalanna. Tapi ya ko engka tau minreng na pinrengeng itu 17 appalanna. Saya pernah tanya ke ulama itu, kenapa pahalanya lebih besar? Ternyata ada hadisnya. Rasulullah mengatakan, bersedekah itu belum tentu orang membutuhkan. Tapi itu tau minrengnge kasi tau butuh tongeng itu. Sehingga pahalanya itu lebih besar. Tapi mega to tau ipinrengi, ya mina manyameng ko minrengi. Ya ko isinga ni maka rejing. Nah, itu. Jadi di situ sebenarnya, Bu. Makanya nilai-nilai ibadah itu bertingkat-tingkat. Engka to matu nanti hasilnya menjadi pahala yang bertambah, seperti sedekah. Bergulir nih. Makanya kalau dalam agama itu, ko makkedai sedekah, kan sering kita dengar, infak, zakat, sedekah. Sebenarnya itu adalah sedekah semua. Passidekka menemmo. Jadi ko makkedai infak, berarti itu sudah harta, waramparanna iya tu. Materi nah, ko makkedani infak. Jadi ko makkedai sedekah, umum. Namo tania dui. Ana tu nakkeda tabassumuka fi akhika laka sedekah. Micawa-cawa cabberu lo padatta rupa tau passidekka. Deka modala'na ero. Kiru bangi selesai. Gitu. Iyana tu ampai tersenyum itu sebenarnya sedekah, Bu. Senyum itu sedekah. Makanya ko engka tau tu mudah tersenyum itu insya Allah awet muda. Karena sedekah, sedekah itu lebih penting itu. Jaji aja takkeda engka padui, iya ko makkeda infak ya pasti materi. Makanya masalul ladzina yunfikuna amwalahum. Kalau sedekah begitu, illau doang te pada nak ikiringa suratul Fatihah. Itu kan sedekah, sedekah doa. Iya, itu aja kuncinya. Makanya passidekka itu, paddoangeng. Makanya aja tatinro ko de tabaca Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu passidekka. Jadi usahakan setiap waktu kita bersedekah. Puraki massempajang, illau dongi, tillau dongengi aleta, tillau dongengi anakta, tillau dongengi keluargata, tillau dongengi bali bolata, dan doakan seluruh muslim muslimat, mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Siaga eganna tau illau doang salama, passidekka maneng iya tu. Apa iya ko sumbangatta mita tajang, woi, na de'na siaga. Iya tona cedde, iya tona maka dareke. Tapi de tona ko ibu-ibu de to. Insyaallah. Itu. Jadi yang sedekah yang ikhlas ini yang paling gampang tidak ria itu doa, Bu. Karena kita tidak membutuhkan balasan dari orang yang didoakan. Kan begitu. Makanya malaikat yang doakan, ya ko sumbangan mati maka dibantu-bantu, Pak. Tau engkau tona ja kamang kami lawi matu nalurengi. Kan begitu. Tapi doa ini yang adalah sedekah yang memang. Jadi itu kuncinya. Makanya saya bilang, ya riasangi passidekka malo masaka. Ya ko makkeda infak ya waramparang. Nah, tapi infak itu nanti bisa bertangkai. Ya ko sedekah umum misalnya paddoangeng tidak. Ya sematake ko kayak sumbangan tama masigi. Kemudian manfaatkan itu. Selama nonrite massempajang kita akan selalu dapat pahalanya. Ya nanti ampai Pak Bu, saya selalu kasih tahu panitia masjid kalau ada yang merombak masjid. Maka aja mabbengi iyaro timbunanna masigi. Taromi ukur. Kalau mau merenovasi masjid, mestinya itu diangkat naik saja, kemudian timbunannya tetap digunakan. Supaya iyaro tau massumbangnge biasa tuli jalamopi pahalana. Maka dari apa na cocok Ustaz, engka gaga mesti passu, ya mestinya dinilai, kemudian dikembalikan lagi supaya berjalan. Makiro. Iyana tu ampai passidekkae makoro itu kan tidak berhenti, Bu. Iya ko waramparang mi apunnai pasti iyana to mate lete lokko mi anakta. Makanya disebut ahli waris. Iya mitu ko tutuni apunnai. Iya to ko to mate selesai. Makanya ko pura tassumbangeng agae pasti de nalai tau. Idi selamanya memiliki. Dan orang masuk surga itu bukan karena harta. Itu tapi jasanya. Karena itu waramparang nate patama suruga. Pak iya ko waramparang nate salai de gaga pertanggungjawabannya. Tapi iyana pura pasti tasidekang, insya Allah itu yang menjadi milik kita. Makanya wanita WTS yang pelacur yang memberi minum kepada anjing yang kehausan itu masuk surga, itu bukan karena harta, Bu, tapi jasanya memberi minum. Kolok-kolok lagi lai bantu, bisa masuk surga, apalagi kalau manusia. Iyana tu nakkeda Nabitta, tidak ada binatang melata di muka bumi ini pun yang menikmati hartamu kecuali itu adalah sedekah. Iko to melo male dasari, ya, makkeda maggalungi nanre balao, pasti dekat itu. Kan begitu? Iya, tidak akan begitu, Bu. Dalle'na balao. Soalnya kenapa? Karena itu kan sedekah. Memberi makan kepada kucing. Iyana tu ampe to matotta riolo kan napake maneng itu, ko melo i manre, napanre jo cokinna. Itu kan sedekah. Iya. Itu tolak bala, Bu. Saya sederhana saja memahami, kan istilah kita begini, Nabi Ibrahim kan begitu, Bu. Cuma ero Nabi Ibrahim tania coki napanre aga pale tau kasiasi. Iyaro Nabi Ibrahim napelennaka nanre ko benena, de nanre jolo ko degaga tau nasibang. Maderri lenna anrewe namassu iyatu sappa tau. Engka pa anak-anak naruntu, ada orang fakir miskin, ada anak yatim, baru dia panggil. Datang, baru dia makan sama-sama. Makanya disebut Khalilullah. Karena dia tidak memakan rezeki Allah kecuali ada yang dia temani. Yopi di biasa ko engka tau nasematu pi to manre madde pi. Ko engka rasa, ayo bukai karo tau rasa madde pi dapat to manre. Iya, jadi biasa ya begitu. Kenapa? Karena makanan itu, Bu, saya selalu mengatakan begini. Ya kene engka lebbirenna ko to melo malallu pahala, ilebbiremmi yolli te manre, na iya yolli te massempajang. Betul? Ko to melo maddeke pahala, iya ko yolli te lo massempajang, kacciddimi wettu mallolongengngi. Yolli lo massempajang loro, iyamitu wettu untuk mallolongeng, kecuali dipagguru bacaan salat, setiap nabaca mallolongengngi. Tapi iya ko yolli ite lo manre atau yalengngi passidakka makana tauwe 40 essona, 40 ko wettanna, 40 hari, 40 malam itu. Nappa cappu ko wettanna. Karena memang sudah diteliti dokter itu bahwa makanan yang kau makan, selnya di dalam darahmu nanti 40 hari baru habis. Itu diteliti dalam kedokteran. Makanya memang makkeda metto Nabitta, iya ko manre ko anre harang ciceng, 40 essona 40 wenni de nitarima paddoangemmu. Karena memang makanan haram itu belum habis. Jadi pada makkokkoe, napanreki punnana bola, nalengngi makanan. Kue. Iya ko tanre ye, 40 essona 40 wenni baru habis dalam perut. Selama itu kita melaksanakan ibadah itu malaikat rahmat selalu berdoa. Iyana riaseng tolak bala. Kan begitu. Makanya memberi makan itu, Pak. Makanya engka sunnah sitongenna nallupai te sunnah mentraktir. Iya, iya. Iya, sunnah mentraktir. Itu sunnah, Bu. Makanya ibu-ibu saya kasih tahu, kalau masuk ke warung, tama ke warung bakso ega coto, warung, yang jelasnya masuk warung, ya ko engka tita tau makkeda engka kasi tau kurang-kurang mampu. Takabbini anu, makkeda tabe, engka tiro tareke kertoni atau apa wajaran. Satu orang saja. Itu 40 hari, 40 malam, itu luar biasa, Pak. De nasiaga, de to nasiaga, palingan 20 ribu, 15 ribu. Kan begitu. Itu passidakka. Taniakanni male patolak bala, taniakanni male untuk kesehatan. Nasaba magai, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Dawu mardhakum bis sadaqah. Buraiwi lasamu nasaba passidakka, tolaklah bala dengan sedekah. Bahkan makkeda Nabitta, seandainya sedekah bersamaan dengan musibah, musibah tidak pernah mendahului sedekah. Itu berkahnya itu. Sederhana itu. Makkeda de apa je nangka utama warung ustaz, lokko mi bola, coki tana tapanre. Iya, memberi makan kepada kucing itu sedekah. Kucing, kucing itu kan makanya tadi anjing yang kehausan diberi air kemudian dia minum. Orang yang memberi minum anjing itu masuk surga. Kan WTS, begitu. Artinya jangan kau anggap remeh sesuatu yang kau sedekahkan kepada binatang sekalipun. Itu kan kuncinya. Makanya, ya kalau pole ki pasae melli bale nalarengi coki baleta, aja teppa, oh, sonjo na coki. Jangankan. Iya, sedekahkan saja itu. Iya. Kadangkala saya itu, Pak, Bu, mengatakan enggak. Kita itu sebenarnya boleh jadi gara-gara passidekkata, ya, roka deni risseng. Boleh jadi gara-gara sedekah itu kita bisa mendapatkan surga. Iya, makanya ulama kita kan dari dulu begitu. Maka dede aja namanya, mudah-mudahan Pak barakah Puang Allah Ta'ala. Selesai. Iya. Jadi ini kuncinya. Jadi kehidupan itu begitu. Aja tangga, Pak, kena jadi ibadah aku. Ibadah itu kalau kecil, Bu. Makanya saya sering mengatakan, waktu takasiasi memang sebelum sogi, assidekka memang ni. Pak, ya ko sogi pi tassidekkai, dena tu namega tassidekka. Oh, iya, betul, Bu. Iya tau kasiasi ko engka dina 10 sebbu nasumbangan 5 sebbu ka, 50 persen nasumbangan to. Ko 10 sebbu dina na 5 sebbu nasumbang, berarti 50 persen. Iko tau sogi ko 50 juta dina, kaga tau sogi massumbang 25 juta. Paling 200, 500 mi sebbu nasumbang. Iya ko kasiasi ki cedde, makkeda wengka digo kasi 10 sebbu taroni wassumbangan 5 sebbu. Makkeda ki cedde, padahal dena cedde, 50 persen hartata tu tabbereng. Coba tau sogi ko 1 miliar dina, 504 juta nasumbangan, napa wedding pada di 5 sebbu iwe? Nama-nama ikare. Makanya di waktu miskin, assidekka memang ni. Aja nastatajeng eleta sogi, apa mega tu passidekkata ko kasiasi ki. Ko melo hitung. Makanya man lam yasykur qalilan falam yasykur katsiran. Iya ko mulle ni mabberengi ri wettu macipi, insya Allah malomo ni ko masogi ko matu. Iya ti ampai ko engka tau makkeda, "We, anu, Ustaz, de pa kasi ni anu, kene engka pappedale na Puang Allah Taala," makkeda tau keddi nai. Nabitta makkeda, nigi-nigi de nasukkuruki cedde, maladde pa ko maegai. Ko engka tau makkeda to aku iya sogi lau bantu ko aja teppa-teppa. Dalle docili ni tu. Engka tau kasi-asi masekke, makeddi ko sogi. Begitu. Nasaba iya tu tau massumbangnge, Bu, tennia tau sogi, tau masagena mi. Tennia tau sogi. Apa ko tau sogi de manu-manu mo tau, tau masagena mi to, Pak, namo tu tau sogi ko macipi pappeneddinna de to nabbere. Nasaba engka tau me yalengi di lagi de nakenna. Kita kere. Jadi iya tu tau massidekka tau masagena, tennia tau sogi. Tau masagena. Iya nengka tau tuli macipi pappeneddinna, udah gaga. Makanya itu dari situlah kenapa kayak suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah itu kan untuk memberikan kekayaan hati. Iya. Sholat sunnah duha itu juga memberikan kekayaan hati. Iya tu ko kaya hati ni tauwe marasa genna ni naseddingi, tambai ni dalle'na, Pak. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Iya ko musukkuruki tambai yako. Apa iya namalappa na atinna te makkeda we manu na seddingi ditambai tu. Jaji namo mega gaganna tu te ko tuli maddarekei, pede macipi. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Ini kuncinya. Makanya doa sebenarnya itu ada doa keluasan jiwa. Toh? Istilahnya illau doangang untuk alewe, malappa pappeneddingnge manyameng. Itu termasuk membaca suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah, kemudian sholat sunnah duha, kemudian zikir-zikir. Yang paling pendek itu surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Itu yang paling pendek bacaan yang bisa membuat hati itu agak lapang. Iya. Termasuk ko engka tau maderri tassela-sela mabbarebba arona biasa meddu-meddu jantunna. Maka dari itu juga masih lemah, maderri mi. Suruh baca surah Al-Kautsar. Itu akan tenang itu. Iya. Itu pendek. Tapi lama Al-Kautsar toh. Inna a'taina. Ya, na de mate bawang. Surah yang paling pendek, tapi luar biasa manfaatnya itu, Bu. Itu surah hanya untuk menenangkan hatinya Rasulullah ketika anaknya Ibrahim wafat. Jadi karena aronena Nabi ta mabiccu mopi kasi na mate. Kemudian Nabi itu bersedih. Kemudian malaikat itu menurunkan ini untuk menyembuhkan, menenangkan hati Rasulullah. Makanya ko engka tau nakenna musibah, kemudian bersedih, suruh baca surah ini. Utamanya kalau dia sholat sunnah, suruh tali penguppu, bisa dibaca berulang-ulang sampai tujuh kali, 11 kali, insya Allah. Itu akan ditenangkan hatinya. Ya, ko engka tau tuli tassela-sela, masussa pappeneddinna, suruh amalkan, insya Allah. Ada dua zikir itu, Bu, yang menenangkan, termasuk raditu billahi rabba, bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu juga untuk menenangkan hati. Ya, itu makkedani te syahadat pamulang. Soalnya itu syahadatnya jiwa. Dan itu jaminan, Bu. Rasulullah mengatakan siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali. Dalam hadis itu ada dua, tiga kali atau tujuh kali, syafa'atu kelak di yaumil akhir. Itu mudahnya itu jalur. Jadi, tabaca raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kalau Muhammadiyah itu hafal betul ini. Karena sering dipakai. Makanya saya, itu sebenarnya doa-doa seperti itu penting. Karena ruh itu kita, jiwa kita itu membutuhkan itu. Ilmu itu untuk akal, sedangkan hati itu zikir. Jadi hati itu perlu ditenangkan, untuk menenangkan hati itu zikir. Kalau akal itu ilmu. Nah, sisala memang tuh, Bu. Jadi, ya, ko meki patennangi atita karena makanannya ruh itu zikir. Kalau makanannya jasad, itu makanan kasar. Makanya itu setiap kita mau makan, sebenarnya kita berzikir dengan membaca basmalah. Itu juga untuk ruh. Jadi sebenarnya itu diseimbangkan. Tapi itu watakkalewe, namo de nanre 100 taung. Bisa tidak, bisa hidup. Makkeda, "Weh, de na mungkin, Ustaz. Berapa lama tidur yang Ashabul Kahfi itu?" Siattaung matinro? 300 tahun lebih. Tidak makan. Tapi dia tidak mati. Matanya tidak buta karena dia tidur, terbuka sedikit matanya itu, sehingga dia tetap kena cahaya. Itu dia tidak makan selama itu, tapi tidak mati. Kan begitu. Coba. Makanya orang-orang itu makkedaki, ko kota makkeda, ya ko de nanre, mate ni. Oh, itu beda itu. Orang bisa tidak makan 40 hari itu tidak apa-apa. Yang penting zikirnya. Cuma engka memang tu, Bu, maga, iya tu ampai ko mappuasa te, iya tu tau de napuasa liwe, pia tu liwe senna na tau mappuasa. Kan begitu? Kenapa? Itu karena ruh yang menopang. Itu ada kuncinya, Bu. Makanya ibu-ibu harus pelajari itu. Karena termasuk zikir itu. Makanya setiap mau minum, bacakan doa. Yang doa paling pendek kan Bismillahirrahmanirrahim. Karena dalam Islam itu sebenarnya, Bu, dena wedding to mappigau aga-aga ko dega paddoangenna. Setelahnya juga berdoa. Makanya doa umum itu bismillah. Kalau tidak hafal doa khusus tuh, ko to memang matinro bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Motoki alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Kalau mau masuk masjid, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik, masuk, Allahumma inna nas'aluka min. Sebenarnya itu doa sebenarnya doa khusus. Tapi kan dena yang mana nanti mapalai. Sebab engka tau de nengka nassikola agama. Naseddi idi ni apala itu aga baca ko to matinro. Makanya pakai doa umum. Bismillah. Kada mani bismillahirrahmanirrahim matinro ni. Motoki alhamdulillah selesai. Kan begitu. Jadi yang penting ya, daripada kosong. Kan begitu. Meki mabbaju-baju bismillahirrahmanirrahim. Ileggai baju alhamdulillah rabbil alamin. Meki manre bismillahirrahmanirrahim. Massoki alhamdulillah. Meki minum bismillah. Cuma kalau minum itu ada sanadnya, saya dapat itu hadis. Ko to minum, ya alai, bismillahirrahmanirrahim, nappa inung, kemudian ditelan, kemudian baca alhamdulillahirabbil alamin. Mabbismillah siki, nappa sinung, nappa ditelan, kemudian alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki mabbismillah, nappa inung, nappa kada alhamdulillah. Nappa ipalenna. Siapa yang minum dengan cara seperti itu, maka dia tidak akan melakukan dosa besar. Itu dijaga itu. Yo pui madari ciceng mi tongkang. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu. Iya. Itu tata cara minum yang sunnah itu. Iya. Jadi kalau mau minum air itu masih, selama masih ada di dalam perut, insya Allah tidak melakukan dosa. Dan itulah yang membuat orang kadang mudah khusyuk dalam sholatnya, mudah zikir. Dari situ. Kenapa kita selalu berdoa setiap mau makan, setiap mau minum? Ini karena kuncinya supaya ruh kita itu terbantu untuk melakukan ibadah. Pada meko meki matinro. Iya ko alarm mi pake, Bu. De toto. Moto bali bola, de pada to moto idi. Mastelni alarm sitonra-tonra, tette 4 liwe 5 menne, tette 4 liwe 15 menne, tette 4 liwe 20 menne. Ina de noto, moto bali bola, nasedding alarm nako bola. Ina kalingalena karena ruhnya yang tidak mendengar. Makanya pas saat mau tidur, minta supaya ruh membangunkan kita. Makkiro. Itu peto mata tariolo de tu namega bacana. Makkeda iya ko iyaro matinro musuro teddu ko pasti moto ko. Makkeda kega yaseng, kan jasad itu ruh yang diangkat, ruh yang kau suruh membangunkan. Maka ilaui, teddu ka tette seko meka massempajang. Bangun itu. Apalagi kalau dimunculkan sebelum tidur, bagaimana dimunculkan? Baca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu akan bangun dengan mudah itu. Tupu mi ko alarm imi rennuang dega, bali bolata malinga de petomboto ini. Yang kali kan begitu. Jadi sebenarnya dalam agama ini kita harus men-setting. Makanya penting pengajian, Bu. Penting kita belajar. Kamu tuh taccedde, taccedde. Maga nettata magguru. Saya saja yang mulai dari pesantren sama gurutta, kemudian kuliah, kemudian ini selalu belajar. Sampai hari ini masih tetap selalu terus. Apa rupa dissengengnge dega purana. Ada-ada saja. Iya. Makanya satu musibah besar itu ketika seorang tidak lagi belajar. Saya diwasiatkan itu, musibah besar itu ketika ada ustaz sudah berhenti belajar. Hanya mengajar, oh itu musibah. Guru sikola pajani magguru, mappagguru mani bawang, oh itu fatal itu. Karena ilmunya tidak bertambah. Iya, makanya terus agguru moki. Ya pokoknya yang penjelasan seperti ini, Bu, bagus. Cuma yang itu ko mappengajiangngi matteru degaga sikiri'na, itu akan kosong kalau. Iya. Makanya tadi diawali dengan ada kita baca suratul Fatihah, itu termasuk zikir. Iya. Namu tu istighfar mi kita baca. Pak, engka tu istighfar, Bu, manessa najamin, najamin Puang Allah Ta'ala. Siapa yang membaca satu kali kata Nabi di siang hari, pasti dia akan mendapatkan jaminan surga dari Allah kalau dia meninggal. Istighfar itu yang dia baca satu kali di malam hari, kalau dia meninggal di malam itu pasti dia mendapatkan jaminan surga. Jadi aja tamaselang. Itulah yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi. Istighfar itu yang sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Siapa lamo tu? Eh? Makkeda giro iye, makkeda de. Iye, alhamdulillah. Hafal itu, Bu, hafal. Barakka loppo itu kalau itu yang kita hafal. Pendek. Kapan kita baca? Di waktu maghrib dan di waktu subuh, Bu. Ya, ko puraki massempajang mangaribi, makanja ladde, atau sudah sholat asar. Karena petang itu kan asar. Cuma lebih bagusnya sebenarnya itu maghrib. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, kita baca satu kali. Meki baca ketellu lebih bagus. Kemudian sudah sholat subuh juga baca satu kali. Jadi, baca itu, "Allahumma anta rabbi la ilaha." Kan itu, "Allahumma anta rabbi." Sebenarnya ada beberapa doa itu yang menggunakan kalimat "Allahumma anta rabbi". Seperti, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad." Itu kan ismul azam. Siapa yang berdoa dengan menggunakan kalimat ini pasti doanya mustajabah. Iya, jadi itu ismul azam. Jadi kalau Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani itu kan pakai untuk sayyidul istighfar. Makanya tapalai. Dibacakan, anak-anak kita itu bisa dibacakan. Iya, untuk doanya itu. Gampang, Bu. Ambil saja di HP, ketik di Google Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Iya, kalau mau ambil. Jadi ya kecuali degaga kuotana HP ta ya. Kemudian, tadi saya mengatakan niat, Bu. Jadi semua aktivitas, aja takkeda sempajangnya tidak. Saya tidak masuk kalau sholat kan sudah selesai tentang niat. Semua aktivitas itu harus dengan niat. Itu tadi, apapun yang kita mau lakukan. Nasaba, makanya sebenarnya ada namanya sholat sunnah hajat. Sholat sunnah hajat itu kan sebenarnya aga takkattai. Kan begitu. Setiap memulai sesuatu, situ kan sempajangi. Ko ya sholat, Bu. Banyak kita keliru itu menganggap bahwa sholat itu ibadah formal yang hanya bacaannya saja. Oh, keliru betul itu. Saya itu, Bu, kalau sholat, itu menambah doa. Utamanya pada saat sujud-sujud terakhir. Cuma tidak dilafazkan, saya tidak dilafazkan. Cukup dengan dalam hati. Nasaba kan kuncinya begini. Magi sininna ibadae, nengka sempajanna, engka to doana, bara'na. Doa musafir. Kemudian ada juga sholat sunat musafir. Apa bedanya? Enggak? Doa musafir dengan sholat sunat musafir. Kan bedanya cuma satu sholat, satu tidak sholat. Kan begitu. Kenapa Rasulullah kalau mau jalan melakukan sholat sunat musafir? Nah, padahal sudah ada doa musafir. Tak baca bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Tapi kenapa mesti sholat? Karena komunikasi langsung itu cuma sholat. Kalau doa itu masih perantara malaikat. Apa iya ko malaikat tu Kamisi pi nalaporo. Na iya ko sosinitta jokka, Araba tarewe, na depa tu nilaporo. Kan begitu. Coba pikirkan itu. Iya ko millau doangi, kan iya ko setiap doa itu dicatat oleh malaikat. Dan malaikat itu setiap satu pekan itu melapor hari Kamis. Makanya orang puasa di hari Kamis. Puasa sunnah. Karena di situ semua ibadah dan permintaan itu dilapor. Kan ukur dilapor. Jadi makanya ko hari Kamis dilapor. Na sosinitta jokka. Araba engka ki rewe. Na depa tu dilapor. Paddoangeng tatangka rewe. Tapi kalau kita sholat, itu langsung komunikasi dengan Allah. Pada ko meki misalnya, meki lo Jakarta, bisa naik mobil, tapi siuleng nappa ki lettu. Maka nama kapala we, 2 hari 2 malam. Tapi mappasawa, 4 jam. Ya ko meki malessi, attalipongi. Kan begitu, daripada manrasa-rasa. Jadi sebenarnya sholat itu adalah menelpon langsung kepada Allah. Makanya makkeda ko meko sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala, sempajakko. Ya ko meko mangkalingai ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Kan begitu. Itu kuncinya. Makanya apapun itu pasti ada sholatnya, Bu. Kenapa sudah ada doa taubat? Kenapa nggak ada sholat sunat taubat? Ako depa nilapor mu mate. Kan begitu. Pada meko Pak Bupati to. Iya ko Pak Camat tale proposal, lopi kantoro nabawai. Pak Desa tale proposal, nappa ni pede mariawa. Nappa natilo ko Pak Camat. Nappa natilo di, iyo poko tatalipongi Pak Bupati langsung. Ah, sholat itu adalah bicara langsung dengan Allah. Makanya sholat itu yang berubah cuma niatnya, bacaannya tetap sama semua. Dengar. Nappa ni kesalahan tadi, pura pi mabbere selleng, nappa ki millau doang. Terlambat ki, Bos. Terlambat. Masa pura pi tutu talipongnge nappa ki millau? Ilalenna. Di saat komunikasi dengan Allah minta, "Iyyaka na'budu," idi Puang sompa, "Iyyaka nasta'in," itu pura millau tulung. Tappangolo ni aga minasatta, aja tapatterui. Kan begitu. Alhamdulillah rabbil alamin. Sininna pappuji engka maneng upangolo lokko Puang mappunnangi sininna alang. Ar-Rahman Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, itu Puang ri millau tulung. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We, maddennungi atakku ko iya." Makkedani, "Aga ro nillau atakku?" Mappasiterrumi. Leppangi aga tacinnai, makanya sholat itu niatnya jinonri taggantung. Karena doanya ini bisa diisi. Kan begitu? Okko sujud paccappurengnge, di situ kita minta. Tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Okko niro millau, aja naleppakang lillah, atau ati natapake. Fil alamina innaka hamidun majid. Engka to paddoangeng okko tu, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masihid dajjal. Tapalami ro to? Itu Nabitta mapasa, Bu. Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula. Upasako Muaz, wasiatkan ko Muaz. La tada'anna fi kulli duburi salatikum, aja lalo mututui sininna sempajammu, an taqula, kecuali engkau membaca, Allahumma a'inni ala zikrika, e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerra lapor idi. Wa syukrika, tabantu toka supaya selalu ka engka mancaji ata syukur loko ridi. Wa husni ibadatika, tapancaji Puang iya ibadahku ibadah yang paling sempurna di sisimu. Apa de nasukku tu ko to massempajang, bo kamanani atu mubba. Apa kada peddimu garu komporo ko na laki do. Nappa maneng ya mubba. Iya. Nappa maneng yang kata cidi-cidi. Iya. Makanya karena kekurangan-kekurangan itu, de nasukku to mangilona ko Puang Allah Ta'ala, tatarima sempurna iya ibadahku, de je tu kasi nasukku Puang. Makanya Nabitta makkada, "La tada'anna fi kulli duburi salatikum." Aja lalo mututu isininna sempajammu. Nasaba magai, de kammana sukku na de muappangolo. Pada ko engka gaga ijama to, purani jama nalengi laporan, ijama, irissa makkada de je ro nasukku, ipodanni makkada, "Tabe engka laporakku, tapassukureng kasi de tu nasukku," alena napadecengi ko engka kurang. Jadi Puang Allah Ta'ala natutup, memberikan rahmatnya dengan menutupi kekurangan. Apa de gaga tau sukku ibadana, melo makanja massempajang, nampa kanjaki ketakbire'na, Allahu Akbar. Iya nangka sukku tumoni nasa yani, ro barasikangi nasa lami, ro barasikangi padahal massempajangi. De nulle. Sukku, pasti engka kekurangan, de nulle, Bu. Tapakanjaki paringerrata, tallupai bacana. Ipakanjaki baca, yallupai kada sianrakanni. De metto, de metto, tattai. Iyana tu ampe ko to mabbere jama, ciddi mani pattuju, paringerrangnge mani. Iyana roko, imangnge roko toni, ko to massempajang ceddi dia culia tongang alewe. Iya. Mangkalalo atau madari ko massempajang naseng. Tellung raka gaji ro na apaga. Ai matahaya bawa na rata ya. Padahal iya makkero, Bu, de nawedding. Itu kita selalu mengambil yang meyakinkan. Kega yaseng, ya ko makkedaki tellu gaji, eppa gaji ro atau tellu, yang jelasnya kan tellu. Iyaro eppa e maggare-gare, tinggalkan yang empat, ambil tiga. Nah, aja takkeda eppa bawanna. Salai. Jadi iya ko makkedaki tellu garo atau eppa, kan jelas tellu nih. Cuma yang ragu ki ini empat, maka tinggalkan yang empat, katakan tiga. Pada ko makkedaki rusak gaji ro jenneku atau de, ambil tidak rusak. Karena dasarna engka jenneta. Iyami ko makkedaki pura ka gaji ro majjenne atau de, ambil tidak berwudu. Nasaba dasarnya tidak ada. Kan makkiro, yo pura na makkeda rusak, berarti kan puraki majjenne. Cuma de ni rissa kada rusak atau de. Jadi lari lokkoki dasar e, de na rusak. Nasaba engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura gaji ro majjenne atau de, lari lokkoki nasaba de ga dasar jenne, de ga jenne. Nah, makkitu. Jadi ambil yang meyakinkan, tinggalkan yang meragukan. Nah, makkiro, mega apa tu to nasa apa bawani. Pura pi mabbere sana nasa ina tellu je kapang ero. Kan jadi masalah. Itu jadi, itu. Nah, jadi sebenarnya kita itu, tapi memang pasti lalai. Pasti ada kelalaian. Makanya dari situ kita istighfar, dari situ kita sholat sunnah. Nah, ya toko-toko na boleh massempajang ceddi dijarani massempajang sunnah. Sebenarnya kenapa Rasulullah mengatakan sholat sunnah itu lebih afdal kalau dibawa ke rumah? No? Lebih makanja. Nasaba usahakan ini kesempajang tadi ni tauwe. Sipa dua mi siba Puang Allah Ta'ala. Leang itu pengaruhna ko toko boleh massempajang sunnah ceddi di siba ko masigi. Iya, leang de, Pak, de gaga tu ko ti maka de ke tu lanu massempajang de gaga tu. Ya ko toko masigi, wah maka de ukurnya tu, Allah. Wah, itu bisa, masih bisa terpengaruh tuh. Ya kok boleh kak de. Tapi dena, makanya de tu na iya manenna tau makanja sempajang sunna ko masigi, makanja ko bolana. Tapi anangka tau makanja sempajang sunna ko bolana, insya Allah magampang itu sempajang. Kan di situ. Apa ta coba-coba, tapi ya ko deta na tassempajang ko to rewa ta coba memang ko masigi. Apa engka tau makko tu, iya narewa nasai, matakkoni seddi melo toni manu, koni rojo raja na sunnah mo. Kan begitu, maka kerjakan memang di masjid. Kerja memang di bolata. Wih, sudah 2.30 ini. Jadi, saya sudah ceramah 1 jam ini. Saya tadi tiba 1.30. Ya, jadi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, perbanyaklah. Aja tapakosongkan, istilahnya begini, masing-masing orang itu, Bu, punya dimensi kekuatan ibadah pada ibadah tertentu. Jadi magala e mappuasa sunnah, puasa sunnah ta natalanggengkan. Jadi magala e massempajang sunnah. Kan makko tu, engka to kusuro mappuasa, nasa iya tu lagi ramalang sa disipata sarasa. Maka sessa. Iya, engka to makko tu, isuro mappuasa sunnah, nasa iya namu iya tu ramalang manodo tokka seddi. De nullei. Tapi mungkin dia tidak mampu puasa sunnah, tapi sholat sunnahnya sempurna. Jadi dia itu mendekatkan diri dengan Allah dengan sholat sunatnya. Jadi masing-masing punya kelebihan, Bu. Maka engka tau magala massempajang sunnah, magala mappuasa sunnah, tapi dia kena sumbang. Ko ilo sumbang nasa ide gaga. Jadi masing-masing kan ada. Jadi aja takkadang ketiang maka sekke. Iya tongangi masekke, tapi de takalai misalnya sekirina. Makanya Allah itu memberikan kelebihan kepada hambanya dengan kelebihan tertentu. Jadi aja tercapai ibarat rupa tau makkada, ukalai anu cocok ni, engka tonroi kalai. Begitu juga dosa, Bu. Engka tau nulle tahang emosinna, engka to tau de nulle tahang emosinna. Engka maneng tu masalahna te, ko makkada te, dega nyameng pa anu, dega masalahna, idi da tu makkada. Kamana masalahna te. Ko tania bainena pacecera matuanna. Iya. Engka tau, Pak, woi, sabbara ladde lakkainna, de nengka namasussa, tapi matuanna de napaja mata musu. Iya, engka to tau matuanna makanja, bainena makanja, lakkainna makanja, anakna makanja, oh, bali bolana paddoca. De napa, de na tette, engka maneng masalah, karena hidup itu kan pasti begitu diuji oleh Allah. Jadi aja takkada engki na tiani mani, iya tauwe, tapi namui ko engka to. Begitu. Pasti itu ada. Makanya ke dalam kehidupan ini kita selalu introspeksi diri. Tapi upasangi ini yang penutup, bahwa Allah pasti akan memberikan masalah selama orang itu masih hidup. Kenapa? Karena dengan masalah itu sebenarnya Allah membuka pintu rahmat supaya kita datang kepadanya. Iya. Makanya apapun kondisi kita, Bu, datang kepada Allah. Sogiki, manyamengi, lakkaita na kasih sayangnya bagus, assempajang laloki, aja terlambat. Apa iyana de tassempajang, pasti engka masalah. Karena Nabi yang minta, "Panggillah umatku menghadap kepadamu dalam keadaan senang. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, panggil dia dalam keadaan susah." Iya, makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangnya tinggi, na de nassempajang, tajengi maccanring lakkaita tu matu. Iya, pasti engka masalah ko tu. Selingkuh ni magani. Makkada magi na selingkuh. Na de noto mattahajud bainena ko de na selingkuh lakkainna. Maccanring mani lakkainna nappa moto, "Subhanallah, subhanallah." Niga suro ko lakeddo. Iya. Pak, wettunna makanja kasih sayangna lakkainna, toli manontong mi sinetron. Napala mana sinetron ko Indosiar, SCTV. Sisenna maccanring lakkainna, tappa mala sujadang, "Astagfirullah, astagfirullah." Maccanringi lakkainna. Itulah maknanya ketika panggil dia dalam keadaan senang. Ollireng ko manyamengi, tapi iya ko de nalao panorangi susah supaya lao yokko iko. Karena Nabi tidak menginginkan umatnya jauh dari Allah. Itu. Masya Allah. Iya. Iya. Alhamdulillah, syukuruki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sitongenna iya wettu tinro. Dua tu tau marejjingi cara mai, Bu, tau cakkaru dua siba tau maliwaseng. Sebenarnya ibadah yang ko to melo maddekeng ibadah. Jadi saya selalu menyampaikan begini bahwa kenapa Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi dalam kitab Hadis Arba'in itu mengambil hadis pertama itu adalah hadis tentang niat. Jadi, ko bukai kitab Hadis Arba'in yang ditulis oleh Imam Nawawi Ad-Dimasyqi, itu hadis nomor siddi dari 40 hadis yang dia tulis itu, dia kumpulkan hadis pammulangnge, iyanaritu hadis tentang niat. Ya, tentang niat. Ternyata setelah kita mencermati semua aktivitas, memang yang paling pokok sebenarnya adalah niat. Jadi, semua aktivitas itu yang paling pokok itu niat. Magai nasaba ternyata Apapun kita lakukan, itu harus niatnya lillahi ta'ala. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah mengatakan, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Jadi, tungke-tungke amalae harus diawali dengan niat. Saya tidak mengatakan harus dilafazkan, tidak, tapi harus dengan niat. Yasengnge niat akkatta. Aga tujuatta. Magi na penting saya bahas ini, karena banyak orang tidak memperhatikan ini niat. Sehingga aktivitasnya itu kosong. Ulengngi contoh. Orang bisa tidur, Pak Bu. Weddingngi matinro, tapi iyaro tinrota mancaji ibadah. Berapa lama kita tidur itu bisa menjadi ibadah hanya karena niat. Tapi ada orang bisa tidur juga berapa lama, tapi dia tidak mendapatkan pahala. Hanya mendapatkan istirahat. Tinroi monro itu tergantung pole ko niat. Makanya tujuan kita tidur untuk apa? Ya ko makkeda cakkaruddu ka watinro, berarti kan sunnatullah aja itu. Tapi iya ko makkeda meka matinro supaya moto ka masija matu massempajang tahajud, maka tidurmu adalah ibadah karena kau tidur untuk sholat. Kan begitu? Jore. Jadi, kega tau saro, kega rogi. Iya ko makkeda meka matinro paccakkaruddu ka, namo 5 jangi matinro, iya tomi tu talolongeng tinro. Tidak mendapatkan ibadah. Tapi iya ko makkeda meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud, berapa lama kita tidur itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Itu hanya karena niat. Padahal pada-pada matinro. Itu kuncinya. Makanya sama, nah, makanya tidur itu, ada dua tidur itu yang memang potensial sekali itu untuk mendapatkan berkah. Nomor siji, tidurnya orang untuk mau sholat. Dan tidurnya orang istirahatkan diri setelah ibadah untuk ibadah. Itu pasti berpahala. Makanya jangan heran kalau ulama Indonesia mengatakan tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Itu kan bukan hadis. Jadi, ko engka tau mappuasa natinro kan ibadah. Nasaba ka dega dosana te ko matinro itu. Engka ga dosana tau matinro, Ibu? Ndak ada to. Iya, ko massempajangi weddingi madosa, ko macaiki okko imangnge apa malampe ladde bacana. Enggak begitu. Iya, bisa berdosa. Loki mangaji, makkeda makkeappala cocok ni, tapi ako macaiki ko gurunna, pappacecerengi. Tapi orang yang tidur kan tidak ada dosanya. Aga mena kinri dosana tau matinro kan tidak ada. Makanya ulama dari dulu itu mengatakan an-naumu, sebenarnya tidur itu adalah tarkul haram, meninggalkan keharaman. Jadi satu-satunya perbuatan yang tidak ada dosanya itu cuma tidur. Nah, makanya kayak tidur ilahiyah. Tinro, tinro karena Puang Allah Ta'ala. Maggosipi tauwe makkeda iya cakkaruddu ladde ka meka lo matinro. Padahal itu cakkaruddu hanya karena tidak ingin melakukan dosa. Itu tidur ilahiyah itu, Bu. Jadi ini saya, kenapa saya bahas ini tentang niat, karena di sini kuncinya. Meki lo pesae cari rezeki, jangan niatkan saja untuk mencari rezeki. Rugi ki. Tapi carilah keberkahan. Itu pentingnya niat. Makanya itu di orang tua kita itu di Tanah Bugis, itu makkibua bola engka lego-legona. Toh? Agar istilah teras. Itu supaya kita singgah duduk di situ, perbaiki niat, kemudian jalan. Kan begitu. Poleki matu tinggal istirahat di situ, kemudian perbaiki diri, kemudian masuk. Kenapa? Karena tidak langsung masuk ke dalam rumah. Sebenarnya dekat ko poleki jokka, itu kan jin ikut, Bu. Kita diikuti jin itu. Itulah sehingga Rasulullah mengajarkan kita ucapkan salam kalau masuk ke dalam rumah. Supaya jin itu tidak masuk. Kayak tu bere sellengnge, Bu, itu menutup pintu jin. Menutup pintu itu supaya jin tidak masuk. Jadi itu ko de tabbere selleng atau tama ko bola, jin itu akan ikut masuk. Tapi kalau kita ucapkan salam, itu jin tidak bisa masuk. Sehingga dia tidak masuk ke dalam rumah. Nah, makitu ampai sitongenna isuroki mabbere selleng. Bahkan di dalam Quran surah An-Nur itu kita hendaknya mensalami malaikat rahmat yang ada di dalam rumah itu. Makanya dia membaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kan itu yang dibaca. Kalau dalam hadis itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali supaya orang yang tinggal di rumah itu tidak akan fakir. Iya, ko ciaki kasi-asi monro ko bolata, tidak akan miskin. Itu sampai anak-anaknya itu, itu berkahnya surah Al-Ikhlas. Ya, itu hadis Nabi. Jadi, tania bere selleng bawang, kan kata ko tamai bolana mabbere selleng batong mi. Kada bami, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sudah, duduk. Itu sudah cukup sebenarnya untuk supaya jin tidak masuk. Tapi kita mesti menambah salam. Kemudian, jadi sininna tu ibadae harus dari situ. Tapakanjaki. Sempajangnge na bawang to. Aga bedana sempajang sunna tahiyatul masjid siba sempajang sunna toba? Sama-sama kan dua rakaat. Dikerjakan juga sama. Niatnya saja yang membedakan. Mappamulai katabbere lettu bere selleng kan pada-pada niat, pada-pada bacana to. Salat taubat, salat sunnah wudu, salat sunnah rawatib, itu sama saja, itu tidak ada bedanya. Yang membedakan itu cuma niat. Itu. Aga bedana sempajang salat sunnah hajat dengan istikharah? Sama aja. Cuma niatnya aja yang beda. Kan begitu. Makanya niat itu penting sekali. Karena itu yang memisahkan setiap ibadah. Nah, makanya saya wasiatkan itu harus niat diperbaiki. Apapun. Nasaba okko mitu monro, Bu. Meki lo massappa dalle, iniakangi untuk keluarga, untuk anak-anak kita, itu menjadi jihad. Aja tu makkeda meka lo pasae, mabbalu engka kamana wedding lolongan, wedding akka majara cicila motor, cicila to kami tu tau rusu tamate. Gitu. Iya, itu penting itu. Nasaba hidup kita ini harus diawali dengan segala niat untuk baik. Magi tau manniat ena penting. Nasaba ternyata niat baik itu dicatat kebaikan. Namo de pa nijama. Makkiro itu agamata idi, Bu, luar biasa. Nappai iniakeng engka memang na pahalana. Ya ko dena to sempat jamai itu tidak dihapus. Tapi ya ko ijamai mancaji 10 ya pahalana. Makanya man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Ya ko pigauki cidi deceng, napagennai 10 Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak semua ibadah 10. Ada yang ibadah yang 17 nilainya. Seperti memberi utang, istilahnya ko engka tau minreng na yaleng. Jadi ko massidekkaki itu 10 appalanna. Tapi ya ko engka tau minreng na pinrengeng itu 17 appalanna. Saya pernah tanya ke ulama itu kenapa pahalanya lebih besar. Ternyata ada hadisnya. Rasulullah mengatakan bersedekah itu belum tentu orang membutuhkan. Tapi itu tau minrengeng kasi tau butuh tongeng itu. Sehingga pahalanya itu lebih besar. Tapi mega to tau pinrengi, ya mina manyama ko minrengi. Ya ko isinga ni maka rejing. Nah, itu. Jadi di situ sebenarnya, Bu. Makanya nilai-nilai ibadah itu bertingkat-tingkat. Engka to matu nanti hasilnya menjadi pahala yang bertambah, seperti sedekah. Bergulir nih. Makanya kalau dalam agama itu, ko makkedai sedekah, kan sering kita dengar, infak, zakat, sedekah. Sebenarnya itu adalah sedekah semua. Passidekka menemmo. Jadi ko makkedai infak, berarti itu sudah harta, waramparanna iya tu. Materi nah, ko makkedani infak. Jadi ko makkedai sedekah, umum. Namo tania dui. Ana tu nakkeda tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Deka modala'na ero. Kiru ba bangi selesai. Gitu. Iyana tu ampai tersenyum itu sebenarnya sedekah, Bu. Senyum itu sedekah. Makanya ko engka tau tu mudah tersenyum itu insya Allah awet muda. Karena sedekah, sedekah itu lebih penting itu. Jadi aja takkeda engka padui, ya ko makkeda infak ya pasti materi. Makanya masalul ladzina yunfikuna amwalahum. Kalau sedekah begitu, illau doang te pada nak ikiringa suratul Fatihah. Itu kan sedekah, sedekah doa. Itu aja kuncinya. Makanya passidekka itu, paddoangeng. Makanya aja tatinro ko de tabaca Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu passidekka. Jadi usahakan setiap waktu kita bersedekah. Puraki massempajang, illau dongi, tillau dongengi aleta, tillau dongengi anakta, tillau dongengi keluargata, tillau dongengi bali bolata, dan doakan seluruh muslim muslimat, mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Siaga eganna tau illau doang salama, passidekka maneng iyatu. Apa iya ko sumbangatta minta tajang, woi, na deana siaga. Iya tona cedde, iya tona maka dareke. Tapi de tona ko kayak ibu-ibu de to. Insyaallah. Itu. Jadi yang sedekah yang ikhlas ini yang paling gampang tidak ria itu doa, Bu. Karena kita tidak membutuhkan balasan dari orang yang didoakan. Kan begitu. Makanya malaikat yang doakan, ya ko sumbangan mati, maka dibantu-bantu, Pak. Tau engkau tona, ja kamang kami lawi matu nalurengi. Kan begitu. Tapi doa ini yang adalah sedekah yang memang. Jadi itu kuncinya. Makanya saya bilang, ya riasangi passidekka malo masaka. Ya ko makkeda infak ya waramparan. Tapi infak itu nanti bisa bertangkai. Ya ko sedekah umum misalnya paddoangeng tidak. Ya sematake ko kayak sumbangan tama masigi. Kemudian manfaatkan itu. Selama nonrite massempajang kita akan selalu dapat pahalanya. Ya nanti ampai Pak Bu, saya selalu kasih tahu panitia masjid kalau ada yang merombak masjid. Makkeda aja mabbengi iyaro timbunanna masigi e. Taromi okkoro. Kalau mau merenovasi masjid, mestinya itu diangkat naik saja, kemudian timbunannya tetap digunakan. Supaya iyaro tau massumbangnge biasa tuli jala mopi pahalana. Makkeda de apa na cocok Ustaz, engka gaga mesti passu, ya mestinya dinilai, kemudian dikembalikan lagi supaya berjalan. Makkiro. Iyana tu ampai passidakkae makkoro itu kan tidak berhenti, Bu. Iya ko waramparang mi apunnai pasti iyana to mate lete lokko mi anakta. Makanya disebut ahli waris. Iya mitu ko tutuni apunnai. Iya to ko to mate selesai. Makanya ko pura tassumbangeng agae pasti de nalai tau. Idi selamanya memiliki. Dan orang masuk surga itu bukan karena harta. Itu tapi jasanya. Karena itu waramparang na tepatami suruga. Pak iya ko waramparang na tasalai de gaga pertanggungjawabannya. Tapi iyana tapura pasti tasidakang, insya Allah itu yang menjadi milik kita. Makanya wanita BTS yang pelacur yang memberi minum kepada anjing yang kehausan itu masuk surga, itu bukan karena harta, Bu, tapi jasanya memberi minum. Kolok-kolok lagi lai bantu bisa masuk surga. Kata Nabi, tidak ada binatang melata di muka bumi ini pun yang menikmati hartamu kecuali itu adalah sedekah. Iko to melo male dasar iya, makkeda maggalungi nanre balao, pasti dekat itu. Nggak begitu? Iya, tidak ada kan begitu, Bu. Dalle na balao. Soalnya kenapa? Karena itu kan sedekah. Memberi makan kepada kucing. Iyana tu ampe to matotta riolo kan napake maneng itu, ko melo i manre, napanre jo cokinna. Itu kan sedekah. Iya. Itu tolak bala, Bu. Saya sederhana saja memahami, kan istilah kita begini, Nabi Ibrahim kan begitu, Bu. Cuma iyaro Nabi Ibrahim tania coki napanre aga pale tau kasiasi. Iyaro Nabi Ibrahim napelennaka nanre ko benena, de nanre jolo ko de gaga tau nasibang. Mendarri lenna anrewe namassu iyatu sappa tau. Engka pa anak-anak naruntu, ada orang fakir miskin, ada anak yatim, baru dia panggil. Datang, baru dia makan sama-sama. Makanya disebut Khalilullah. Karena dia tidak memakan rezeki Allah kecuali ada yang dia temani. Yopi di biasa ko engka tau naseng matu pi to manre madde pi. Ko engka rasa, ayo bukai karo tau rasa madde pi dapat to manre. Iya, jadi biasa begitu. Kenapa? Karena makanan itu, Bu, saya sering mengatakan begini. Ya kene engka lebbirenna ko to melo malallu pahala, ilebbiremmi yolli te manre, na iya yolli te massempajang. Betul? Ko to melo maddeke pahala, iya ko yolli te lo massempajang, kacciddi mi wettu mallolongengngi. Yolli lo massempajang loro, iya mitu wettu untuk mallolongeng, kecuali dipagguru bacaan salat, setiap nabaca mallolongengngi. Tapi iya ko yolli ite lo manre atau yalengngi passidakka makana tauwe 40 essona, 40 ko wettanna, 40, 40 hari, 40 malam itu. Nappa cappu ko wettanna. Karena memang sudah diteliti dokter itu bahwa makanan yang kau makan, selnya di dalam darahmu nanti 40 hari baru habis. Itu diteliti dalam kedokteran. Makanya memang makkeda metto Nabitta, iya ko manre ko anre hara ciceng, 40 essona, 40 wenni na de nitarima paddoangemmu. Karena memang makanan haram itu belum habis. Jadi pada makkokkoe, napanreki punnana bola, nalengngi makanan. Kue. Iya ko tanre ye, 40 essona, 40 wenni baru habis dalam perut. Selama itu kita melaksanakan ibadah, itu malaikat rahmat selalu berdoa. Iyana riaseng tolak bala. Kan begitu. Makanya memberi makan itu, Pak. Makanya engka sunnah sitongenna nallupai te sunnah mentraktir. Iya, iya. Iya, sunnah mentraktir. Itu sunnah, Bu. Makanya ibu-ibu saya kasih tahu, kalau masuk ke warung, tama ke warung bakso ega coto, warung, yang jelasnya masuk warung, ya ko engka tita tau makkeda engka kasi tau kurang-kurang mampu. Takabbini anu, makkeda tabe, engka tiro tareke kertoni atau apa wajaran. Satu orang saja. Itu 40 hari, 40 malam, itu luar biasa, Pak, Bu. De nasiaga, de to nasiaga, palingan 20.000, 15.000. Kan begitu. Itu passidakka. Taniakan ni male patolak bala, taniakan ni male untuk kesehatan. Nasaba magai, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Dawu mardhakum bis sadaqah. Buraiwi lasamu nasaba passidakka, tolaklah bala dengan sedekah. Bahkan makkeda Nabitta, seandainya sedekah bersamaan dengan musibah, musibah tidak pernah mendahului sedekah. Itu barakahnya itu. Sederhana itu. Makkeda de apa je nangka utama warung ustaz, lokko mi bola, cokitta na tapanre. Iya, memberi makan kepada kucing itu sedekah. Kucing, kucing itu kan makanya tadi anjing yang kehausan diberi air kemudian dia minum. Orang yang memberi minum anjing itu masuk surga. Kan WTS, begitu. Artinya jangan kau anggap remeh sesuatu yang kau sedekahkan kepada binatang sekalipun. Itu kan kuncinya. Makanya, ya kalau pole ki pasae melli bale nalarengi coki baleta aja teppa, oh, sonjo na coki. Jangankan. Iya, sedekahkan saja itu. Iya. Kadangkala saya itu, Pak, Bu, mengatakan enggak. Kita itu sebenarnya boleh jadi gara-gara passidekkata, ya, roka de nirisseng. Boleh jadi gara-gara sedekah itu kita bisa mendapatkan surga. Iya, makanya ulama kita kan dari dulu begitu. Maka dede aja namanya, mudah-mudahan Pak barakah Puang Allah Ta'ala. Selesai. Iya. Jadi ini kuncinya. Jadi kehidupan itu begitu. Aja tangga, Pak, kira-kira ibadah aku. Ibadah itu kalau kecil, Bu. Makanya saya selalu mengatakan, waktu takasiasi memang sebelum sogi, assidekka memang ni. Pak, ya ko sogi pi tassidekkai, dena tu namega tassidekka. Oh, iya, betul, Bu. Iya tau kasiasi ko engka dina 10 sebbu nasumbangan 5 sebbu ka, 50% nasumbangan to. Ko 10 sebbu dina na 5 sebbu nassumbang, berarti 50%. Iko tau sogi ko 50 juta dina, kaga tau sogi massumbang 25 juta. Paling 200, 500 mi sebbu nassumbang. Iya ko kasiasi ki cedde, maka daweng kadi ko kasi 10 sebbu taroni wassumbangan 5 sebbu. Maka daki cedde, padahal dena cedde, 50% hartata tu tabbereng. Coba tau sogi ko 1 miliar dina, 504 juta nasumbangan, napa wedding pada di 5 sebbu iwe? Nama-nama ikare. Makanya di waktu miskin, assidekka memang ni. Aja nastatajeng eleta sogi, apa mega tu passidekkata ko kasiasi ki. Ko melo hitung. Makanya man lam yasykur qalilan falam yasykur katsiran. Iya ko mulle ni mabberengi ri wettu macipi, insya Allah malomo ni ko masogi ko matu. Iya ti ampai ko engka tau makkeda, "We, anu, Ustaz, depa kasi ni anu, kene engka pappedale na Puang Allah Ta'ala," makkeda tau keddi na iya. Nabitta makkeda, nigi-nigi de nasukkuruki cedde, maladde pa ko maegai. Ko engka tau makkeda to aku iya sogi lau bantu ko aja teppa-teppa. Dalle docili ni tu. Engka tau kasiasi masekke, makeddi ko sogi. Begitu. Nasaba iya tu tau massumbang, Bu, tania tau sogi, tau masagena mi. Tania tau sogi. Apa ko tau sogi de manu-manu mo tau, tau masagena mi to, Pak. Namo tu tau sogi ko macipi pappeneddina de to nabbere. Asa mana ka tau me yalengi di lagi de nakenna. Kita kere. Jadi iya tu tau massidekka tau masagena, tania tau sogi. Tau masagena. Ya nengka tau tuli macipi pappeneddina udah gaga. Makanya itu dari situlah kenapa kayak suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah itu kan untuk memberikan kekayaan hati. Iya. Sholat sunnah duha itu juga memberikan kekayaan hati. Iya tu ko kaya hati ni tau merasa genna ni naseddingi, tambai ni dalle'na, Pak. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Ya ko musukkuruki tambai yako. Apa iya namalappa na atinna te makkeda we manu na seddingi ditambai tu. Jaji namo mega gaganna tu te ko tuli maddarekei, pede macipi. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Ini kuncinya. Makanya doa sebenarnya itu ada doa keluasan jiwa. To? Istilahnya illau doangang untuk alewe, malappa pappeneddingnge manyameng. Itu termasuk membaca suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah, kemudian sholat sunnah duha, kemudian zikir-zikir. Yang paling pendek itu surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Itu yang paling pendek bacaan yang bisa membuat hati itu agak lapang. Iya. Termasuk ko engka tau maderri tassela-sela mabbarebba arona biasa meddu-meddu jantunna. Maka dari itu juga masih lemah maderri mi. Suruh baca surah Al-Kautsar. Itu akan tenang itu. Itu pendek. Tapala mo Al-Kautsar to? Inna a'taina. Iyana de tapala mate bawang ni. Surah yang paling pendek tapi luar biasa manfaatnya itu, Bu. Itu surah hanya untuk menenangkan hatinya Rasulullah ketika anaknya Ibrahim wafat. Jadi karena aroanena Nabitta mabiccu mopi kasi namate. Kemudian Nabi itu bersedih. Kemudian malaikat itu menurunkan ini untuk menyembuhkan, menenangkan hati Rasulullah. Makanya ko engka tau nakenna musibah, kemudian bersedih, suruh baca surah ini. Utamanya kalau dia sholat sunnah, suruh tali penguppu, bisa dibaca berulang-ulang sampai tujuh kali, 11 kali, insya Allah. Itu akan ditenangkan hatinya. Ya, ko engka tau tuli tassela-sela masussa pappeneddinna, suruh amalkan, insya Allah. Ada dua zikir itu, Bu, yang menenangkan, termasuk raditu billahi rabba, bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu juga untuk menenangkan hati. Itu makkedami te syahadat pamulang. Soalnya itu syahadatnya jiwa. Dan itu jaminan, Bu. Rasulullah mengatakan siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali. Dalam hadis itu ada dua, tiga kali atau tujuh kali, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Itu mudahnya itu jalur. Jadi tabaca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kalau Muhammadiyah itu hafal betul ini. Karena sering dipakai. Makanya saya itu sebenarnya doa-doa seperti itu penting karena ruh itu kita, jiwa kita itu membutuhkan itu. Ilmu itu untuk akal, sedangkan hati itu zikir. Jadi hati itu perlu ditenangkan, untuk menenangkan hati itu zikir. Kalau akal itu ilmu. Nah, sisala memang tuh, Bu. Jadi, ko meki patennangi atita karena makanannya ruh itu zikir. Kalau makanannya jasad, itu makanan kasar. Makanya itu setiap kita mau makan, sebenarnya kita berzikir dengan membaca basmalah. Itu juga untuk ruh. Jadi sebenarnya itu diseimbangkan. Tapi itu watakkalewe namo de nanre 100 taung. Bisa tidak, bisa hidup? Maka tidak boleh, de mungkin, Ustaz. Berapa lama tidur yang Ashabul Kahfi itu? Siaga taung matinro? 300 tahun lebih. Tidak makan. Tapi dia tidak mati. Matanya tidak buta karena dia tidur, terbuka sedikit matanya itu, sehingga dia tetap kena cahaya. Itu dia tidak makan selama itu, tapi tidak mati. Kan begitu. Coba. Makanya orang-orang itu makkedaki, ko kata makkeda, ya ko de nanre, mate ni. Oh, itu beda itu. Orang bisa tidak makan 40 hari itu tidak apa-apa. Yang penting zikirnya. Cuma engka memang tu, Bu, iyatu ampai ko mappuasa te, iyatu tau de napuasa liwe, pi atu liwe senna na tau mappuasa. Kan begitu. Kenapa? Itu karena ruh yang menopang. Itu ada kuncinya, Bu. Makanya ibu-ibu harus pelajari itu. Karena termasuk zikir itu. Makanya setiap mau minum, bacakan doa. Yang doa paling pendek kan Bismillahirrahmanirrahim. Karena dalam Islam itu sebenarnya, Bu, de nawedding to mappigau aga-aga ko de gaga paddoangenna. Setelahnya juga berdoa. Makanya doa umum itu bismillah. Kalau tidak hafal doa khusus tuh, ko to memang matinro bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Motoki alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Kalau mau masuk masjid, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik, masuk, Allahumma inna nas'aluka min. Sebenarnya itu doa, itu doa sebenarnya doa khusus. Tapi kan de na yang mana nanti mapalai. Sebab engka tau de nengka nassikola agama. Naseddi idi ni apala itu aga baca ko to memang matinro. Makanya pakai doa umum. Bismillah. Kada mani bismillahirrahmanirrahim, matinro ni. Motoki alhamdulillah, selesai. Kan begitu. Jadi yang penting, ya, daripada kosong. Kan begitu. Meki mabbaju-baju bismillahirrahmanirrahim. Ileggai baju alhamdulillah rabbil alamin. Meki manre bismillahirrahmanirrahim. Massoki alhamdulillah. Meki minum bismillah. Cuma kalau minum, itu ada sanadnya, saya dapat itu hadis. Ko to minum, yalai bismillahirrahmanirrahim, nappa inung. Kemudian ditelan, kemudian baca alhamdulillahirabbil alamin. Ma bismillah siki, nappa sinung, nappa ditelan, kemudian alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki ma bismillah, nappa inung, nappa kada alhamdulillah. Nappa ipalenna. Siapa yang minum dengan cara seperti itu, maka dia tidak akan melakukan dosa besar. Itu dijaga itu. Yo pui madari ciceng ni tongkang. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu. Iya. Itu tata cara minum yang sunnah itu. Iya. Jadi kalau mau minum air itu masih, selama masih ada di dalam perut, insya Allah tidak melakukan dosa. Dan itulah yang membuat orang kadang mudah khusyuk dalam sholatnya, mudah zikir. Dari situ. Kenapa kita selalu berdoa setiap mau makan, setiap mau minum? Ini karena kuncinya supaya ruh kita itu terbantu untuk melakukan ibadah. Pada meko meki matinro. Iya ko alarm mi pake, Bu. De toto. Moto bali bola, de pada to moto idi. Mastelni alarm sitonra-tonra, tette 4 liwe 5 menne, tette 4 liwe 15 menne, tette 4 liwe 20 menne. Ina de noto, moto bali bola, na sedding alarm nako bola. Ina kalingalena karena ruhnya yang tidak mendengar. Makanya pas saat mau tidur, minta supaya ruh membangunkan kita. Matinro. Itu peto mata tariolo de tu namega bacana. Makkeda iya ko iyaro matinro musuro taddu ko pasti moto ko. Makkeda kega yaseng, kan jasad itu ruh yang diangkat, ruh yang kau suruh membangunkan. Maka ilaui, taddu ka tette 9 meka massempajang. Bangun itu. Apalagi kalau dimunculkan sebelum tidur. Bagaimana dimunculkan? Baca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu akan bangun dengan mudah itu. Tu pumi ko alarm imi rennuang dega, bali bolata malinga de pato moto ini. Yang kali kan begitu. Jadi sebenarnya Dalam agama ini kita harus men-setting. Makanya penting pengajian, Bu. Penting kita belajar. Kamu tuh taccedde, taccedde. Magana tata magguru. Saya saja yang mulai dari pesantren sama gurutta, kemudian kuliah, kemudian ini selalu belajar. Sampai hari ini masih tetap selalu terus. Apa ero paddissengeng de'ga purana. Ada-ada saja. Iya. Makanya satu musibah besar itu ketika seorang tidak lagi belajar. Saya diwasiatkan itu, musibah besar itu ketika ada ustaz sudah berhenti belajar. Hanya mengajar, oh itu musibah. Guru sikola pajani magguru, mappagguru mani bawang, oh itu fatal itu. Karena ilmunya tidak bertambah. Iya, makanya terus agguru moki. Ya, pokoknya yang penjelasan seperti ini, Bu, bagus. Cuma yang itu ko mappengajiangngi matteru degaga sikiri'na, itu akan kosong kalbu. Iya. Makanya tadi diawali dengan ada kita baca suratul Fatihah, itu termasuk zikir. Iya. Namo tu istighfar mi kita baca. Pak, engka tu istighfar, Bu, manessa najamin, najamin Puang Allah Ta'ala. Siapa yang membaca satu kali, kata Nabi, di siang hari, pasti dia akan mendapatkan jaminan surga dari Allah kalau dia meninggal. Istighfar itu yang dia baca satu kali di malam hari, kalau dia meninggal di malam itu, pasti dia mendapatkan jaminan surga. Jadi, aja tamaselang. Itulah yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi. Istighfar itu yang sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalak mo to? Makkadagi ro iye, makkada de. Iye, alhamdulillah. Hafal itu, Bu, hafal. Barakallahu itu kalau itu yang kita hafal. Pendek. Kapan kita baca? Di waktu maghrib dan di waktu subuh, Bu. Ya, ko puraki massempajang mangaribi, makanja ladde, atau sudah sholat asar. Karena petang itu kan asar. Cuma lebih bagusnya sebenarnya itu maghrib. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, kita baca satu kali. Meki baca ketellu lebih bagus. Kemudian sudah sholat subuh juga baca satu kali. Jadi baca itu Allahumma anta rabbi la ilaha. Kan itu Allahumma anta rabbi. Sebenarnya ada beberapa doa itu yang menggunakan kalimat Allahumma anta rabbi. Seperti Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu kan ismul azam. Siapa yang berdoa dengan menggunakan kalimat ini pasti doanya mustajabah. Iya, jadi itu ismul azam. Jadi kalau Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani itu kan pakai untuk sayyidul istighfar. Makanya tapalai. Dibacakan, anak-anak kita itu bisa dibacakan. Iya. Untuk doanya itu. Gampang, Bu. Ambil saja di HP, ketik di Google Sayyidul Istighfar, itu akan muncul. Iya, kalau mau ambil. Jadi ya kecuali degaga kuotana HP ta ya. Kemudian, tadi saya mengatakan niat, Bu. Jadi semua aktivitas, aja takkeda sempajangnya tidak. Saya tidak masuk kalau sholat kan sudah selesai tentang niat. Semua aktivitas itu harus dengan niat. Itu tadi, apapun yang kita mau lakukan. Nah, sebab makanya sebenarnya ada namanya sholat sunnah hajat. Sholat sunnah hajat itu kan sebenarnya aga takkatai. Kan begitu. Setiap memulai sesuatu, situ kan sempajangi. Ko iya sholat, Bu. Banyak kita keliru itu menganggap bahwa sholat itu ibadah formal yang hanya bacaannya saja. Oh, keliru betul itu. Saya itu, Bu, kalau sholat, itu menambah doa. Utamanya pada saat sujud-sujud terakhir. Cuma tidak dilafazkan, saya tidak dilafazkan. Cukup dengan dalam hati. Nah, sebab kan kuncinya begini. Magi sininna ibadae, nengka sempajanna, engka to doana, bara'na. Doa musafir. Kemudian ada juga sholat sunat musafir. Apa bedanya? Benar? Doa musafir dengan sholat sunat musafir. Kan bedanya cuma satu sholat, satu tidak sholat. Kan begitu. Kenapa Rasulullah kalau mau jalan melakukan sholat sunat musafir? Nah, padahal sudah ada doa musafir. Tak baca bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Tapi kenapa mesti sholat? Karena komunikasi langsung itu cuma sholat. Kalau doa itu masih perantara malaikat. Apa iya ko malaikat tu Kamisi pi nalaporoi. Nah, iya ko sosinitta jokka. Arabata rewa, na depa tu nilaporo. Kan begitu. Coba pikirkan itu. Iya ko millau doangi, kan iya ko setiap doa itu dicatat oleh malaikat. Dan malaikat itu setiap satu pekan itu melapor hari Kamis. Makanya orang puasa di hari Kamis. Puasa sunnah. Karena di situ semua ibadah dan permintaan itu dilapor. Kan ukur dilapor. Jadi makanya ko hari Kamis silapor, naso sini tajokka, Araba engka ki rewa, na depa tu dilapor, padonga tatangka rewa. Tapi kalau kita sholat, itu langsung komunikasi dengan Allah. Pada ko meki misalnya, meki lo Jakarta, bisa naik mobil, tapi siulan apa ki lettu? Maka nama kapala we, 2 hari 2 malam. Tapi mappasawa, 4 jam. Ya ko meki malessi, attalipongi. Kan begitu, daripada manrasa-rasa. Jadi sebenarnya sholat itu adalah menelpon langsung kepada Allah. Makanya makkeda ko meko sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala, sempajako. Ya ko meko mangkalinga ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Kan begitu. Itu kuncinya. Makanya apapun itu pasti ada sholatnya, Bu. Kenapa sudah ada doa taubat? Kenapa nggak ada sholat sunat taubat? Aku depa nilapor mu mate. Kan begitu. Pada meko Pak Bupati to. Iya ko Pak Camat tale proposal, lopi kantoro ina bawai. Pak Desa tale proposal, nappa di pede mariawa. Nappa natillau ko Pak Camat. Nappa natillau di, iyo poko tatalipongi Pak Bupati langsung. Ah, sholat itu adalah bicara langsung dengan Allah. Makanya sholat itu yang berubah cuma niatnya, bacaannya tetap sama semua. Itu kere. Nappa ni kesalahan tadi, pura pi mabbere salah, nappa ki millau doang. Terlambat ki, Bos. Terlambat. Masa pura pi tutu talipongnge, nappa ki millau. Ilalenna. Di saat komunikasi dengan Allah minta, iyyaka na'budu, idi Puang sompa, iyyaka nasta'in, itu pura millau tulung. Tapangolo ni aga minasatta, aja tapatterui. Kan begitu. Alhamdulillah rabbil alamin. Sininna pappujiang kemaneng upangolo lokko Puang mappunnangi sininna alang. Ar-Rahman Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiam. Iyyaka na'budu, idi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, itu Puang ri millau tulung. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We, maddennungi atakku ko iya." Makkedani, "Aga ro nillau atakku?" Mappasiterrumi. Leppangi aga tacinnai, makanya sholat itu niatnya jinonri taggantung. Karena doanya ini bisa diisi. Kan begitu? Okko sujud paccappurengnge, di situ kita minta. Tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Okko niro millau, aja nalepakangi lillah, atau ati natapake. Fil alamina innaka hamidun majid. Engka to paddoangeng okko tu, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masihid dajjal. Tapalak miro to? Itu Nabitta mapasa, Bu. Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula. Upasako Muaz, wasiatkan ko Muaz. La tada'anna fi kulli duburi salatikum, aja lalo mututu sininna sempajammu, an taqula, kecuali engkau membaca, Allahumma a'inni ala zikrika, e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerra lako ridi. Wa syukrika, tabantu toka supaya selalu ka engka mancaji ata syukur lako ridi. Wa husni ibadatika, tapancaji Puang iya ibadahku ibadah yang paling sempurna di sisimu. Apa de nasukku tu ko to massempajang, bo, engka manenni atu mubba. Apa kada peddimu garu komporo ko, na, laki do. Nappa maneng ya mubba. Iya. Nappa maneng yang kata ciddi-ciddi. Iya. Makanya karena kekurangan-kekurangan itu, de nasukku to mangillau nako Puang Allah Ta'ala, tatarima sempurna iya ibadahku, de je tu kasi nasukku Puang. Makanya Nabitta makkeda, "La tada'anna fi kulli duburi salatikum." Aja lalo mututu sininna sempajammu. Nasaba magai, de kamma nasukku na de muappangolo. Pada ko engka gaga ijama to, purani jama nalengi laporan, ijama, irissa makkeda de je ro nasukku, ipodanni makkeda, "Tabe engka laporakku, tapassukureng kasi de tu nasukku," alena napadecengi ko engka kurang. Jadi Puang Allah Ta'ala natutup, memberikan rahmatnya dengan menutupi kekurangan. Apa de gaga tau sukku ibadana, melo makanja, massempajang, napakanjaki ketakbirena, Allahu Akbar. Wah. Iya nangka sukku tumoni nasa yani, ro barasikangi nasa lami, ro barasikangi padahal massempajangi. De nulle. Sukku. Pasti engka kekurangan, de nulle, Bu. Tapakanjaki paringerrata, tallupai bacana. Ipakanjaki baca, ya lupai kada sianrakanni. De beto, de beto, tattai. Iyana tu ampe ko to mabbere jama, ciddi mani pattuju, paringerrange mani. Iyana roko, imange roko to, ni ko to massempajang ceddi dia culia tongang alewe. Iya. Mangkalalo atau madari ko massempajang naseng. Tellung raka gaji ro na apaga. Ai matahaya bawa narata ya. Padahal iya makkero, Bu, de nawedding. Itu kita selalu mengambil yang meyakinkan. Kega yaseng? Yako makkedaki tellu gaje, eppa gaje ro atau tellu? Yang jelasnya kan tellu. Iyaro eppa e maggare-gare, tinggalkan yang empat, ambil tiga. Nah, aja takkeda eppa bawanna. Salai. Jadi, iyako makkedaki tellu garo atau eppa, kan jelas tellu nih. Cuma yang ragu ki ini empat, maka tinggalkan yang empat, katakan tiga. Pada ko makkedaki, rusak gaje ro jenneku atau de, ambil tidak rusak. Karena dasarna engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura ka gaje ro majjenne atau de, ambil tidak berwudu. Nasaba dasarnya tidak ada. Makkiro, yo pura makkeda rusak, berarti kan puraki majjenne. Cuma de ni rissa kada rusak aga atau de. Jadi lari lokkoki dasar e, de na rusak. Nasaba engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura gaje ro majjenne atau de, lari lokkoki nasaba de ga dasar jenne. De ga jenne. Nah, makkitu. Jadi ambil yang meyakinkan, tinggalkan yang meragukan. Nah, makkiro, mega apa tu to nasa apa bawani. Purapi mabbere selleng nasa ina tellu je kapang ero. Kan jadi masalah. Itu jadi, itu. Nah, jadi sebenarnya kita itu, tapi memang pasti lalai. Pasti ada kelalaian. Makanya dari situ kita istighfar, dari situ kita sholat sunnah. Nah, ya toko-toko na boleh massempajang ceddi dijarani massempajang sunnah. Sebenarnya kenapa Rasulullah mengatakan sholat sunnah itu lebih afdal kalau dibawa ke rumah. No? Lebih makanja. Nasaba usahakan ini kesempajatta de ni tauwe. Sipa dua mi siwa Puang Allah Ta'ala. Kalian itu pengaruh ko toko boleh massempajang sunnah ceddi di siwa ko masigi. Iya, liang de kadang ke itu. Maka de ukurnya tu. Bisa, masih bisa terpengaruh de. Tapi de ni, makanya de tu na yang mana tau makanja sempajang sunnah no ko masigi, makanja ko bolana. Tapi anangka tau makanja sempajang sunnah no ko bolana, insya Allah magampang itu sempajang. Kan di situ. Apa, ta coba-coba, tapi ya ko de ta na ta sempajang ko to rewa ta coba mana ko masigi. Apa engka tau mako tu ya na rewa na saya. Mata koni seddi melo toni manu, koni rojo aja na sunnah mo. Kan begitu, maka kerjakan memang di masjid. Kerja memang di ko bolata. Wih, sudah 2.30 ini. Jadi, saya sudah ceramah 1 jam ini. Saya tadi tiba 1.30. Ya, jadi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, perbanyaklah. Aja tapakosong. Kan istilahnya begini, masing-masing orang itu, Bu, punya dimensi kekuatan ibadah pada ibadah tertentu. Jadi magala puasa sunnah, puasa sunnah ta natalanggengkan. Jadi magala massempajang sunnah. Kan makko tu. Engka to kusuro mappuasa nasa iya tu lagi ramalang sa disipata sarasa. Maka sessa. Iya, engka to makko iya tu ramalang manodo to ka seddi. De nulle. Tapi mungkin dia tidak mampu puasa sunnah, tapi sholat sunnahnya sempurna. Jadi dia itu mendekatkan diri dengan Allah dengan sholat sunnahnya. Jadi masing-masing punya kelebihan, Bu. Maka engka tau magala massempajang sunnah, magala mappuasa sunnah, tapi dia kena sumbang. Ya, kilo sumbang nasa de gaga. Iya, jadi masing-masing kan ada. Jadi aja takkadang ketiang maka sekke. Iya, tongangi masekke, tapi de takalai, misalnya sekkirina. Makanya Allah itu memberikan kelebihan kepada hambanya dengan kelebihan tertentu. Jadi aja tercapai pada rupa tau makkeda, ukalai anu cocok ni, engka tonroi kalai. Begitu juga dosa, Bu. Engka tau nulle tahang emosinna, engka to tau de nulle tahang emosinna. Engka maneng tu masalahna te, ko makkeda te, dega nyameng pa anu dega masalahna, idi ga tu makkeda. Tamana masalahna te. Ko tania bainena pacecere matuanna. Iya. Engka tau, Pak, woi, sabbara ladde lakkainna, de nengka namasussa, tapi matuanna de napaja mata musu. Iya. Engka to tau matuanna makanja, bainena makanja, lakkainna makanja, anakna makanja, oh, bali bolana paddoca. De napa, de na tette engka maneng masalah, karena hidup itu kan pasti begitu, diuji oleh Allah. Jadi aja takkeda engki na tiani mani, iya tauwe, tapi namui ko engka to. Begitu. Pasti itu ada. Makanya ke dalam kehidupan ini kita selalu introspeksi diri. Tapi upasangi yang penutup bahwa Allah pasti akan memberikan masalah selama orang itu masih hidup. Kenapa? Karena dengan masalah itu sebenarnya Allah membuka pintu rahmat supaya kita datang kepadanya. Iya. Makanya apapun kondisi kita, Bu, datang kepada Allah. Sogiki, manyamengi, lakkaita na kasih sayangnya bagus, assempajang laloki, aja terlambat. Apa iya na de tassempajang, pasti engka masalah. Karena Nabi yang minta, "Panggillah umatku menghadap kepadamu dalam keadaan senang. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, panggil dia dalam keadaan susah." Iya, makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangnya tinggi, na de nassempajang, tajengi maccanring lakkaita tu mana. Iya. Pasti engka masalah ko tu. Selingkuh ni magani. Makkeda magi naselingkuh. Na de noto mattahajud bainena ko de naselingkuh lakkainna. Maccanring mani lakkainna nappa moto, "Subhanallah, subhanallah." Niga suro ko lakeddo. Iya. Pak, wettunna makanja kasih sayangna lakkainna, toli manontong mi sinetron. Napala mana sinetron ko Indosiar, SCTV. Sisenna maccanri lakkainna, tappa mala sujada. Astagfirullah, astagfirullah. Maccanringi lakkainna. Itulah maknanya ketika panggil dia dalam keadaan senang. Ollirengnga ko manyamengngi, tapi iya ko de nalao panorangngi susah supaya lao yokko iko. Karena Nabi tidak menginginkan umatnya jauh dari Allah. Itu. Masya Allah. Iya. Ya. Alhamdulillah, syukuruki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sitongenna iya wettu, iya wettu tinro. Dua tu tau marejjing cara mai, Bu, tau cakkaru dua siba tau maliwaseng. Sebenarnya ibadah yang ko to melo maddekeng ibadah. Jadi saya selalu menyampaikan begini bahwa kenapa Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi dalam kitab Hadis Arba'in itu mengambil hadis pertama itu adalah hadis tentang niat. Jadi, ko bukai kitab Hadis Arba'in yang ditulis oleh Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, itu hadis nomor siddi dari 40 hadis yang dia tulis itu, dia kumpulkan hadis pammulangnge, iyanaritu hadis tentang niat. Ya, tentang niat. Ternyata setelah kita mencermati semua aktivitas, memang yang paling pokok sebenarnya adalah niat. Jadi, semua aktivitas itu yang paling pokok itu niat. Magai nasaba ternyata apapun kita lakukan itu harus niatnya lillahi ta'ala. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah mengatakan, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Jadi, tungke-tungke amalae harus diawali dengan niat. Saya tidak mengatakan harus dilafazkan, tidak, tapi harus dengan niat. Yasengnge niat akkatta. Aga tujuatta. Magi na penting saya bahas ini, karena banyak orang tidak memperhatikan ini niat. Sehingga aktivitasnya itu kosong. Ulengngi contoh. Orang bisa tidur, Pak, Bu. Weddingngi matinro, tapi iyaro tinrota mancaji ibadah. Berapa lama kita tidur itu bisa menjadi ibadah hanya karena niat. Tapi ada orang bisa tidur juga berapa lama, tapi dia tidak mendapatkan pahala. Hanya mendapatkan istirahat. Tinroi monro itu tergantung pole ko niat. Makanya tujuan kita tidur untuk apa? Ya ko makkeda cakkaruddu ka watinro, berarti kan sunnatullah aja itu. Tapi iya ko makkeda meka matinro supaya moto ka masija matu massempajang tahajud, maka tidurmu adalah ibadah karena kau tidur untuk salat. Kan begitu? Coba deh. Jadi, kega tau saro, kega rogi. Iya ko makkeda meka matinro pacakkaruddu ka, namo 5 jangi matinro, iya tomi tu talolongeng tinro. Tidak mendapatkan ibadah. Tapi iya ko makkeda meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud, berapa lama kita tidur itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Itu hanya karena niat. Padahal pada-pada matinro. Coba. Itu kuncinya. Makanya sama, nah, makanya tidur itu, ada dua tidur itu yang memang potensial sekali itu untuk mendapatkan berkah. Nomor sidi, tidurnya orang untuk mau sholat. Dan tidurnya orang istirahatkan diri setelah ibadah untuk ibadah. Itu pasti berpahala. Makanya jangan heran kalau ulama Indonesia mengatakan tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Itu kan bukan hadis. Jadi, ko engka tau mappuasa natinro kan ibadah. Nasaba ka dega dosana tau ko matinro itu. Engka ga dosana tau matinro, Bu? Ndak ada toh. Iya, ko massempajangi weddingi madosa, ko macaiki ukku imangnge apa malampe ladde bacana. Enggak begitu. Iya, bisa berdosa. Loki mangaji, makkeda makkeappala cocok ni, tapi ako macaiki ko gurunna, pappacecerengi. Tapi orang yang tidur kan tidak ada dosanya. Aga mena kinri dosana tau matinro kan tidak ada. Makanya ulama dari dulu itu mengatakan an-naumu, sebenarnya tidur itu adalah tarkul haram, meninggalkan keharaman. Jadi satu-satunya perbuatan yang tidak ada dosanya itu cuma tidur. Nah, makanya kayak tidur ilahiyah. Tinro, tinro karena Puang Allah Ta'ala. Maggosipi tauwe makkeda iya cakkaruddu ladde ka meka lo matinro. Padahal itu cakkaruddu hanya karena tidak ingin melakukan dosa. Itu tidur ilahiyah itu, Bu. Jadi ini saya, kenapa saya bahas ini tentang niat, karena di sini kuncinya. Meki lo pesae cari rezeki, jangan niatkan saja untuk mencari rezeki. Rugi ki. Tapi carilah keberkahan. Itu pentingnya niat. Makanya itu di orang tua kita itu di Tanah Bugis, itu makkibua bola engka lego-legona. Toh? Agar istilah teras. Itu supaya kita singgah duduk di situ, perbaiki niat, kemudian jalan. Kan begitu. Poleki matu tinggal istirahat di situ, kemudian perbaiki diri, kemudian masuk. Kenapa? Karena tidak langsung masuk ke dalam rumah. Sebenarnya dekat ko poleki jokka, itu kan jin ikut, Bu. Kita diikuti jin itu. Itulah sehingga Rasulullah mengajarkan kita ucapkan salam kalau masuk ke dalam rumah. Supaya jin itu tidak masuk. Kayak tu bere sellengnge, Bu, itu menutup pintu jin. Menutup pintu itu supaya jin tidak masuk. Jadi itu ko de tabbere selleng atau tama ko bola, jin itu akan ikut masuk. Tapi kalau kita ucapkan salam, itu jin tidak bisa masuk. Sehingga dia tidak masuk ke dalam rumah. Nah, makitu ampai sitongenna isuroki mabbere selleng. Bahkan di dalam Quran surah An-Nur itu kita hendaknya mensalami malaikat rahmat yang ada di dalam rumah itu. Makanya dia membaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kan itu yang dibaca. Kalau dalam hadis itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali supaya orang yang tinggal di rumah itu tidak akan fakir. Iya, ko ciaki kasi-asi monro ko bolata, tidak akan miskin. Itu sampai anak-anaknya itu berkahnya surah Al-Ikhlas. Ya, itu hadis Nabi. Jadi, tania bere selleng bawang, kan kata ko tamai bolana mabbere selleng batong mi. Kada bami, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sudah, duduk. Itu sudah cukup sebenarnya untuk supaya jin tidak masuk. Tapi kita mesti menambah salam. Kemudian, jadi sininna tu ibadae harus dari situ. Tapakanjaki. Sempajangnge na bawang to. Aga bedana sempajang sunat tahiyatul masjid siba sempajang sunat toba? Sama-sama kan dua rakaat. Dikerjakan juga sama. Niatnya saja yang membedakan. Mappamulai ka tabbere lettu bere selleng kan pada-pada niat, pada-pada bacana to. Salat taubat, salat sunnah wudu, salat sunnah rawatib, itu sama saja, itu tidak ada bedanya. Yang membedakan itu cuma niat. Itu. Aga bedana sempajang salat sunnah hajat dengan istikharah? Sama aja. Cuma niatnya aja yang beda. Kan begitu. Makanya niat itu penting sekali. Karena itu yang memisahkan setiap ibadah. Nah, makanya saya wasiatkan itu harus niat diperbaiki. Apapun. Nasaba okko mitu monro, Bu. Meki lo massappa dalle, iniakangi untuk keluarga, untuk anak-anak kita, itu menjadi jihad. Aja tu makkeda meka lo pesae, mabbalu engka kamana wedding lolongan, wedding akka majara cicila motor, cicila to kami tu tau rusu tamate. Gitu. Iya, itu penting itu. Nasaba hidup kita ini harus diawali dengan segala niat untuk baik. Magi tau manniat ena penting. Nasaba ternyata niat baik itu dicatat kebaikan. Namo de jama. Makin luar biasa, engka memang na pahalana. Ya ko dena to sempat jamai itu tidak dihapus. Tapi ya ko jamai mancaji 10 ya pahalana. Makanya man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Ya ko pigauki cidi deceng, napagennai 10 Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak semua ibadah 10. Ada yang ibadah yang 17 nilainya. Seperti memberi utang, istilahnya, ko engka tau minreng na yaleng. Jadi ko massidekkaki itu 10 appalanna. Tapi ya ko engka tau minreng na pinrengeng itu 17 appalanna. Saya pernah tanya ke ulama itu kenapa pahalanya lebih besar. Ternyata ada hadisnya. Rasulullah mengatakan bersedekah itu belum tentu orang membutuhkan. Tapi itu tau minrengnge kasi tau butuh tongeng itu. Sehingga pahalanya itu lebih besar. Tapi mega to tau pinrengi, ya mina manyameng ko minrengi. Ya ko isinga ni maka rejing. Nah, itu. Jadi di situ sebenarnya, Bu. Makanya nilai-nilai ibadah itu bertingkat-tingkat. Engka to matu nanti hasilnya menjadi pahala yang bertambah, seperti sedekah. Bergulir nih. Makanya kalau dalam agama itu, ko makkedai sedekah, kan sering kita dengar, infak, zakat, sedekah. Sebenarnya itu adalah sedekah semua. Passidekka menemmo. Jadi ko makkedai infak, berarti itu sudah harta, waramparanna iya tu. Materi na, ko makkedani infak. Jadi ko makkedai sedekah, umum. Namo tania dui, ana tu nakkeda tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu lo padatta rupa tau passidekka. Deka modala'na ero. Kiru ba bangi selesai. Gitu. Iyana tu ampai tersenyum itu sebenarnya sedekah, Bu. Senyum itu sedekah. Makanya ko engka tau tu mudah tersenyum itu insya Allah awet muda. Karena sedekah, sedekah itu lebih penting itu. Jaji aja takkeda engka padui, iya ko makkeda infak ya pasti materi. Makanya masalul ladzina yunfikuna amwalahum. Kalau sedekah begitu, illau doang. Tapi pada nak ikiring suratul Fatihah. Itu kan sedekah, sedekah doa. Iya, itu aja kuncinya. Makanya passidekka itu, paddoangeng. Makanya aja tatinro ko de tabaca Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu passidekka. Jadi usahakan setiap waktu kita bersedekah. Puraki massempajang, illau dongi, tillau dongengi aleta, tillau dongengi anakta, tillau dongengi keluargata, tillau dongengi bali bolata, dan doakan seluruh muslim muslimat, mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Siaga eganna tau illau doang salama, passidekka maneng iyatu. Apa iya ko sumbangatta mi tatajang, woi, na de'na siaga. Iya tona cedde, iya tona maka dareke. Tapi de tona ko ibu-ibu de to. Insyaallah. Itu. Jadi yang sedekah yang ikhlas ini yang paling gampang tidak ria itu doa, Bu. Karena kita tidak membutuhkan balasan dari orang yang didoakan. Kan begitu. Makanya malaikat yang doakan, ya ko sumbangan maddi maka dibantu-bantu, Pak. Tau engkau tona ja kamang kamellawi matu nalurengi. Kan begitu. Tapi doa ini yang adalah sedekah yang kayak makoro itu kan tidak berhenti, Bu. Iya ko waramparang mi apunnai pasti na to mate lete lokko mi anakta. Makanya disebut ahli waris. Iya mitu ko tutuni apunnai. Iya to ko to mate selesai. Makanya ko pura tassumbangeng agai pasti de nalai tau. Idi selamanya memiliki. Dan orang masuk surga itu bukan karena harta. Itu tapi jasanya. Karena itu waramparang na tepatami suruga. Pak iya ko waramparang na tasalai de gaga pertanggungjawabannya. Tapi na tapura pasti tasidakang, insya Allah itu yang menjadi milik kita. Makanya wanita WTS yang pelacur yang memberi minum kepada anjing yang kehausan itu masuk surga, itu bukan karena harta, Bu, tapi jasanya memberi minum. Kolok-kolok lagi lai bantu, bisa masuk surga, apalagi kalau manusia. Iyanatu nakkeda Nabitta, tidak ada binatang melata di muka bumi ini pun yang menikmati hartamu kecuali itu adalah sedekah. Iko to melo male dasari, ya, makkeda maggalungi nanre balao, pasti dekkati, nanre balao, pasti dekkati. Ya begitu. Iya, tidak ada kan begitu, Bu. Dalle na balao. Soalnya kenapa? Karena itu kan sedekah. Memberi makan kepada kucing. Iyanatu ampe to matotta riolo kan napake maneng itu, ko melo i manre, napanre jo cokinna. Itu kan sedekah. Iya. Itu tolak bala, Bu. Saya sederhana saja memahami. Kan istilah kita begini, Nabi Ibrahim kan begitu, Bu. Cuma ero Nabi Ibrahim tania coki, istilah kita begini, Nabi Ibrahim kan begitu, Bu. Cuma ero Nabi Ibrahim tania coki napanre aga pale tau kasiasi. Iyaro Nabi Ibrahim napelennaka nanre ko benena, de nanre jolo ko degaga tau nasibang. Mendarri lenna anrewe namassu iyatu sappa tau. Engka pa anak-anak naruntu, ada orang fakir miskin, ada anak yatim, baru dia panggil. Datang, baru dia makan sama-sama. Makanya disebut Khalilullah. Karena dia tidak memakan rezeki Allah kecuali ada yang dia temani. Yopi di biasa ko engka tau nasaba matu pi to manre madde pi. Itu. Ko engka kan. Itu. Ko engka kan rasa. Ayo bukan karo tau rasa madde pi dapat to manre. Iya, jadi biasa ya begitu. Kenapa? Karena makanan itu, Bu, saya sering mengatakan begini. Ya kene engka lebbirenna ko to melo malallu pahala, ilebbiremmi yolli te manre, na iya yolli te massempajang. Betul? Ko to melo maddeke pahala, iya ko yolli te lo massempajang, kacciddimi wettu mallolongengngi. Yolli lo massempajang loro, iya mitu wettu untuk mallolongeng, kecuali dipagguru baca salat, setiap nabaca mallolongengngi. Tapi iya ko yolli ite lao manre akana tauwe 40 wettanna itu. Nappa cappu ko wettanna. Karena memang sudah diteliti dokter itu bahwa makanan yang kau makan, selnya di dalam darahmu nanti 40 hari baru habis. Itu diteliti dalam kedokteran. Makanya memang makkeda metto Nabitta, iya ko manre ko anre hara ciceng, 40 sudah 40 ni na de nitarima paddoangemmu. Karena memang makanan haram itu belum habis. Jadi pada makkokkoe, napanreki punnana bola, nalengi makanan. Kue. Iya ko tanre ye, 40 sona, 40 ni baru habis dalam perut. Selama itu kita melaksanakan ibadah, itu malaikat rahmat selalu berdoa. Iyana riaseng tolak bala. Kan begitu. Makanya memberi makan itu, Pak. Makanya ke sunnah sitongenna nallupai te sunnah mentraktir. Iya, iya. Iya, sunnah mentraktir. Itu sunnah, Bu. Makanya ibu-ibu saya kasih tahu, kalau masuk ke warung, tama ke warung bakso ega coto, warung, yang jelasnya masuk warung, ya ko engka tita tau makkeda kasih tahu kurang-kurang mampu. Takabbi nenu, makkeda tabe, katiro tareke kettoni atau apa wajaran. Satu orang saja. Itu 40 hari, 40 malam, itu luar biasa, Pak. De nasiaga, de to nasiaga, palingan 20.000, 15.000. Kan begitu. Itu pasti dakka. Taniakan ni male patolak bala, taniakan ni male untuk kesehatan. Nasaba magai, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasamu nasaba pasti dakka. Tolaklah bala dengan sedekah. Bahkan makkeda Nabitta, seandainya sedekah bersamaan dengan musibah, musibah tidak pernah mendahului sedekah. Itu barakahnya itu. Sederhana itu. Makkeda de apa je nangka ya utama warung ustaz, lokko mi bola, coki tanah tapanre. Iya, memberi makan kepada kucing itu sedekah. Kucing, kucing itu kan makanya tadi anjing yang kehausan diberi air kemudian dia minum. Orang yang memberi minum anjing itu masuk surga. Kan WTS, begitu. Artinya jangan kau anggap remeh sesuatu yang kau sedekahkan kepada binatang sekalipun. Itu kan kuncinya. Makanya, kalau pole ki pasae melli bale nalarengi coki baleta, aja tappa, oh, sonjo na coki. Jangankan. Iya, sedekahkan saja itu. Iya. Kadangkala saya itu, Pak Bu, mengatakan enggak. Kita itu sebenarnya boleh jadi gara-gara passidekkata, ya, roka deni risseng. Boleh jadi gara-gara sedekah itu kita bisa mendapatkan. Makanya ulama kita kan dari dulu begitu. Maka dede aja na. Pak, ya ko sogi pi tassidekkai, dena tu namega tassidekka. Oh, iya, betul, Bu. Iya tau kasi-asi ko engka dina 10 sebbu nasumbangan 5 sebbu ka, 50 persen nasumbangan to. Ko 10 sebbu dina, ko tau sogi ko 50 juta dina, kaga tau sogi massumbang 25 juta. Paling 200, 500 mi sebbu nasumbangan. Iya ko kasi-asi ki cedde, makkeda wengka digo kasi 10 sebbu taroni wassumbangan 5 sebbu. Makkeda ki cedde, padahal dena cedde, 50 persen hartata tu tabbereng. Coba tau sogi ko 1 miliar dina, 504 juta nasumbangan, napa wedding padai di 5 sebbu iwe? Nama-nama ikare. Waktu miskin, assidekka memang ni. Aja nastatajeng eleta sogi, apa mega tu passidekkata ko kasi-asi ki. Ko melo hitung. Makanya man lam yasykur qalilan falam yasykur katsiran. Iya ko mulle ni mabberengi ri wettu macipimu, insyaallah malomo ni ko masogi ko matu. Iya ti ampai ko engka tau makkeda, "We, anu, Ustaz, depa kasi ni anu, kene engka pappedale na Puang Allah Taala," makkeda tau keddi na iya. Nabitta makkeda, nigi-nigi de nasukkuruki cedde, maladde pa ko maegai. Ko engka tau makkeda to aku iya sogi lau bantu ko aja teppa-teppa. Dalle docili ni tu. Engka tau kasi-asi masekke makeddi ko sogi. Begitu. Nasaba iya tu tau massumbang, Bu, tania tau sogi, tau masagena mi. Tania tau sogi. Apa ko tau sogi de manu-manu mo tau, tau masagena mi to, Pak. Namo tu tau sogi ko macipi pappeneddina de to nabbere. Nasaba nengka tau me yalengi di lagi de nakenna. Kita kere. Jadi iya tu tau massidekka tau masagena, tania tau sogi. Tau masagena. Iya nengka tau tuli macipi pappeneddina udah gaga. Makanya itu dari situlah kenapa kayak suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah itu kan untuk memberikan kekayaan hati. Iya. Sholat sunnah duha itu juga memberikan kekayaan hati. Iya tu ko kaya hati ni tauwe marasa genna ni naseddingi, tambai ni dalle'na, Pak. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Iya ko musukkuruki tambai yako. Apa iya na malappa na atinna te makkeda we manu na seddingi ditambai tu. Jaji namo mega gaganna tu te ko tuli maddarekei, pede macipi. Tapi de to gaga ko de gaga. Iya. Ini kuncinya. Makanya doa sebenarnya itu ada doa keluasan jiwa. To? Istilahnya illau doangang untuk alewe, malappa pappeneddingnge manyameng. Itu termasuk membaca suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah, kemudian sholat sunnah duha, kemudian zikir-zikir. Yang paling pendek itu surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Itu yang paling pendek bacaan yang bisa membuat hati itu agak lapang. Iya. Termasuk ko engka tau maderri tassela-sela mabbarebba arona biasa meddu-meddu jantunna. Maka dari itu juga masih lemah, maderri mi. Suruh baca surah Al-Kautsar. Itu akan tenang itu. Itu pendek. Tapalamo Al-Kautsar to? Inna a'taina. Iyana de tapalai mate bawani. Surah yang paling pendek, tapi luar biasa manfaatnya itu, Bu. Itu surah hanya untuk menenangkan hatinya Rasulullah ketika anaknya Ibrahim wafat. Jadi karena aronena Nabitta mabiccu mopi kasi na mate. Kemudian Nabi itu bersedih. Kemudian malaikat itu menurunkan ini untuk menyembuhkan, menenangkan hati Rasulullah. Kemudian bersedih, suruh baca surah ini. Utamanya kalau dia sholat sunnah, suruh tali panguppu, bisa dibaca berulang-ulang sampai tujuh kali, 11 kali, insya Allah. Itu akan diterima tassela-sela masuk pappeneddinna, suruh amalkan, insya Allah. Ada dua zikir itu, Bu, yang menenangkan, termasuk raditu billahi rabba, bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu juga untuk menenangkan hati. Itu makkedami te syahadat pamulang. Soalnya itu syahadatnya jiwa. Dan itu jaminan, Bu. Rasulullah mengatakan, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, dalam hadis itu ada dua, tiga kali atau tujuh kali, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Itu mudahnya itu jalur. Jadi, tabaca, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kalau Muhammadiyah itu hafal betul ini. Karena sering dipakai. Makanya saya, itu sebenarnya doa-doa seperti itu penting. Karena ruh itu kita, jiwa kita itu membutuhkan itu. Ilmu itu untuk akal, sedangkan hati itu zikir. Jadi hati itu perlu ditenangkan, untuk menenangkan hati itu zikir. Kalau akal itu ilmu. Nah, sisala memang tuh, Bu. Jadi, ya, ko meki patennangi atitta karena makanannya ruh itu zikir. Kalau makanannya jasad, itu makanan kasar. Makanya itu setiap kita mau makan, sebenarnya kita berzikir dengan membaca basmalah. Itu juga untuk ruh. Jadi sebenarnya itu diseimbangkan. Tapi itu watakkalewe, namo de nanre 100 taung. Bisa tidak, bisa hidup? Maka tidak boleh, de mungkin, Ustaz. Berapa lama tidur yang Ashabul Kahfi itu? Siattaung matinro? 300 tahun lebih. Tidak makan. Tapi dia tidak mati. Matanya tidak buta karena dia tidur, terbuka sedikit matanya itu, sehingga dia tetap kena cahaya. Itu dia tidak makan selama itu, tapi tidak mati. Kan begitu. Coba. Makanya orang-orang itu makkedaki, ya ko kota makkeda, ya ko de nanre, mate ni. Oh, itu beda itu. Orang bisa tidak makan 40 hari itu tidak apa-apa. Yang penting zikirnya. Cuma engka memang tu, Bu, ya tu ampai ko mappuasa te, ya tu tau de napuasa liwe, ya tu liwe senna na tau mappuasa. Kan begitu. Kenapa? Itu karena ruh yang menopang. Itu ada kuncinya, Bu. Makanya ibu-ibu harus pelajari itu. Karena termasuk zikir itu. Makanya setiap mau minum, bacakan doa. Yang doa paling pendek kan Bismillahirrahmanirrahim. Karena dalam Islam itu sebenarnya, Bu, de nawedding to mappigau aga-aga ko de gaga paddoangenna. Setelahnya juga berdoa. Makanya doa umum itu bismillah. Kalau tidak hafal doa khusus tuh, ko to memang matinro, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Motoki, "Alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur." Kalau mau masuk masjid, "Allahumma ftah li abwaaba rahmatik," masuk, "Allahumma inna nas'aluka min." Sebenarnya itu doa sebenarnya doa khusus. Tapi kan de na yang mana nanti mapalai. Sebab engka tau de nengka nassikola agama. Naseddi idi ni apala itu aga baca ko to memang matinro. Makanya pakai doa umum. Bismillah. Kada mani bismillahirrahmanirrahim, matinro ni. Motoki alhamdulillah, selesai. Kan begitu. Jadi yang penting, ya, daripada kosong. Kan begitu. Meki mabbaju-baju, bismillahirrahmanirrahim. Ileggai baju-baju, alhamdulillah rabbil alamin. Meki manre, bismillahirrahmanirrahim. Massoki, alhamdulillah. Meki minum, bismillah. Cuma kalau minum, itu ada sanadnya, saya dapat itu hadis. Ko to minum, ya alai, bismillahirrahmanirrahim, nappa inung. Kemudian ditelan, kemudian baca alhamdulillahirabbil alamin. Mabbismillah siki, nappa sinung, nappa ditelan, kemudian inung, nappa kada alhamdulillah. Nappa palenna. Siapa yang minum dengan cara seperti itu, maka dia tidak akan melakukan dosa besar. Itu dijaga itu. Yo pui maderi cicemi tongkang. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu. Iya. Itu tata cara minum yang sunnah itu. Iya. Jadi, kalau mau minum air itu masih, selama masih ada di dalam perut, insya Allah tidak melakukan dosa. Dan itulah yang membuat orang kadang mudah khusyuk dalam sholatnya, mudah zikir. Dari situ. Kenapa kita selalu berdoa setiap mau makan, setiap mau minum? Ini karena kuncinya supaya ruh kita itu terbantu untuk melakukan ibadah. Pada meko meki matinro. Iya ko alarm mi pake, Bu. De toto. Moto bali bola, de pada to moto idi. Mastel ni alarm sitonra-tonra, tette 4 liwe 5 menne, tette 4 liwe 15 menne, tette 4 liwe 20 menne. Ina de noto, moto bali bola, ada sedding alarm nako bola. Ina kali ngalena karena ruhnya yang tidak mendengar. Makanya pas saat mau tidur, minta supaya ruh membangunkan kita. Matinro. Itu peto mata tariolo de tu namega bacana. Makkeda iya ko iyaro matinro musuro taddu ko pasti moto ko. Makkeda kega yaseng, kan jasad itu ruh yang diangkat, ruh yang kau suruh membangunkan. Maka illaui, tedduka tette seko meka massempajang. Bangun itu. Apalagi kalau dimunculkan sebelum tidur, bagaimana dimunculkan? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu akan bangun dengan mudah itu. Supumi ko larang imi rennuang dega, bali bolata malinga de petomboto ini. Yang kali kan begitu. Jadi sebenarnya dalam agama ini kita harus men-setting. Makanya penting pengajian, Bu. Penting kita belajar. Kamu tuh tak cedde, tak cedde. Maga nettata magguru. Saya saja yang mulai dari pesantren sama gurutta, kemudian kuliah, kemudian ini selalu belajar. Sampai hari ini masih tetap selalu terus. Apa rupa dissengengnge dega purana. Ada-ada saja. Iya. Makanya satu musibah besar itu ketika seorang tidak lagi belajar. Saya diwasiatkan itu, musibah besar itu ketika ada ustaz sudah berhenti belajar. Hanya mengajar, oh itu musibah. Guru sikola pajani magguru, mappagguru mani bawang, oh itu fatal itu. Karena ilmunya tidak bertambah. Iya, makanya terus agguru moki. Ya pokoknya yang penjelasan seperti ini, Bu, bagus. Cuma yang itu ko mappengajian matteru degaga sikirina, itu akan hanya tadi diawali dengan ada kita baca suratul Fatihah, itu termasuk zikir. Iya. Napa engka tu istighfar, Bu, manessa baca satu kali kata Nabi di siang hari pas dari Allah. Kalau dia meninggal. Istighfar itu yang dia baca satu kali di malam hari, kalau dia meninggal di malam itu pasti dia mendapatkan jaminan surga. Jadi aja tamaselang. Itulah yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak kata Nabi. Istighfar itu yang sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Siapa lamo tu? Makkeda giro ye, makkeda de. Ye, alhamdulillah. Hafal itu, Bu, hafal. Barakallahu itu kalau itu yang kita hafal. Pendek. Kapan kita baca? Di waktu maghrib dan di waktu subuh, Bu. Ya, ko puraki massempajang mangaribi, makanja ladde, atau sudah sholat asar. Karena petang itu kan asar. Cuma lebih bagusnya sebenarnya itu maghrib. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, kita baca satu kali. Meki baca ketellu lebih bagus. Kemudian sudah sholat subuh juga baca satu kali. Jadi baca itu Allahumma anta rabbi la ilaha. Kan itu Allahumma anta rabbi. Sebenarnya ada beberapa doa itu yang menggunakan kalimat Allahumma anta rabbi. La ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Itu kan ismul azam. Siapa yang berdoa dengan menggunakan kalimat ini pasti doanya mustajabah. Iya, jadi itu ismul azam. Jadi kalau Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani itu kan pakai untuk sayyidul istighfar. Makanya taplai. Dibaca. Iya. Untuk doanya itu gampang, Bu. Ambil saja di HP, ketik di Google sayyidul istighfar itu akan muncul. Iya, kalau mau ambil. Jadi ya kecuali degaga kuotana HP ta ya. Kemudian, tadi saya mengatakan niat, Bu. Jadi semua aktivitas, aja takkeda sempajangnya tidak. Saya tidak masuk kalau sholat kan sudah selesai tentang niat. Semua aktivitas itu harus dengan niat. Itu tadi, apapun sebenarnya ada namanya sholat sunnah hajat. Sholat sunnah hajat itu kan sebenarnya aga takkatai. Kan begitu. Setiap memulai sesuatu, situ kan sempajangi. Kayak sholat, Bu. Banyak kita keliru itu menganggap bahwa sholat itu ibadah formal yang hanya bacaannya saja. Oh, keliru betul itu. Saya tuh, Bu, kalau sholat itu menambah doa. Utamanya pada saat sujud-sujud terakhir. Cuma tidak dilafazkan, saya tidak dilafazkan. Cukup dengan dalam hati. Nah, sebab kan kuncinya begini. Magi sininna ibadae, nengka sempajanna, engka to doana, bara'na. Doa musafir. Kemudian ada juga sholat sunat musafir. Dengan sholat sunat musafir. Kan bedanya cuma satu sholat, satu tidak sholat. Kan begitu. Kenapa Rasulullah kalau mau jalan melakukan sholat sunat musafir? Nah, padahal sudah ada doa musafir. Tak baca bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata. Karena komunikasi langsung itu cuma sholat. Kalau doa itu masih perantara malaikat. Apa iya ko malaikat tu Kamisi pi nalaporoi. Na iya ko sosinitta jokka. Arabata rewa na depa tu nilaporo. Kan begitu. Coba pikirkan itu. Iya ko millau doangi, kan iya ko setiap doa itu dicatat oleh malaikat. Dan malaikat itu setiap satu pekan itu melapor hari Kamis. Makanya orang puasa di hari Kamis. Puasa sunnah. Karena di situ semua ibadah dan permintaan itu dilapor. Kan ukur dilapor. Jadi makanya ko hari Kamis dilapor. Naso sini tajokka. Araba engka ki rewa. Nah, depa tu dilapor. Paddoangeng tatangka rewa. Tapi kalau kita sholat, itu langsung komunikasi dengan Allah. Pada ko meki misalnya, meki lo Jakarta, bisa naik mobil, tapi siulan apa ki lettu? Maka nama kapala we, 2 hari 2 malam. Tapi mappasawa, 4 jam. Ya ko meki malessi, attalipongi. Kan begitu, daripada manrasa-rasa. Jadi sebenarnya sholat itu adalah menelpon langsung kepada Allah. Makanya makkeda ko meko sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala, sempajako. Ya ko meko mangkalinga ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Kan begitu. Itu kuncinya. Makanya apapun itu pasti ada sholatnya, Bu. Kenapa sudah ada doa taubat? Kenapa nggak ada sholat sunat taubat? Aku depa nilapor mu mate. Kan begitu. Pada meko Pak Bupati to. Iya ko Pak Camat tale proposal, lopi kantoro nabawai. Pak Desa tale proposal, nappa ni pede mariawa. Nappa natilo ko Pak Camat. Nappa natilo di, iyo poko tatalipongi Pak Bupati langsung. Ah, sholat itu adalah bicara langsung dengan Allah. Makanya sholat itu yang berubah cuma niatnya, bacaannya tetap sama semua. Itu kere. Nappa ni kesalahan tadi, pura pi mabbere salah, nappa ki millau doang. Terlambat ki, Bos. Terlambat. Masa pura pi tutu taliponge, nappa ki millau. Ilalenna. Di saat komunikasi dengan Allah minta, iyyaka na'budu, idi Puang sompa, iyyaka nasta'in, itu pura millau tulung. Tapangolo ni aga minasatta, aja tapatterui. Kan begitu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sininna pappuji engka maneng upangolo lokko Puang mappunnangi sininna alang. Ar-Rahman Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiam. Iyyaka na'budu, idi Puang sompa. Wa iyyaka nasta'in, itu Puang ri millau tulung. Makkeda Puang Allah Ta'ala, we, maddennung atakku ko iya. Makkedani, aga ro nillau atakku. Mappasiterrumi. Leppangi aga tacinnai, makanya sholat itu niatnya jinonri taggantung. Karena doanya ini bisa diisi. Kan begitu? Okko sujud paccappurengnge, di situ kita minta. Tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Okko niro millau, aja naleppakangi lillah, atau ati natapake. Fil alamina innaka hamidun majid. Engka to paddoangeng okko tu, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masihid dajjal. Tapala miro to? Itu Nabitta mapasa, Bu. Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula. Upasako Muaz, wasiatkan ko Muaz. La tada'anna fi kulli duburi salatikum, aja lalo mututu sininna sempajammu, an taqula, kecuali engkau membaca, Allahumma a'inni ala zikrika, e Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerra lao ko ridi. Wa syukrika, tabantu toka supaya selalu ka engka mancaji ata syukur lao ko ridi. Wa husnil ibadatika, tapancaji Puang iya ibadahku ibadah yang paling sempurna di sisimu. Apa de nasukku tu ko to massempajang, bo, engka manenni atu mubba. Apa kada peddemu garu komporo ko, nah, laki do. Nappa maneng ya mubba. Iya. Nappa maneng yang kata ciddi-ciddi. Iya. Makanya karena kekurangan-kekurangan itu, de nasukku to mangilo nako Puang Allah Ta'ala, tatarima sempurna iya ibadahku, de je tu kasi nasukku Puang. Makanya Nabitta makkeda, "La tada'anna fi kulli duburi salatikum." Aja lalo mututu sininna sempajammu. Nasaba magai, de kamma nasukku na de muappangolo. Pada ko engka agaga ijama to, purani jama nalengi laporan, ijama, irissa makkeda de je ro nasukku, ipodanni makkeda, "Tabe engka laporakku, tapassukureng kasi de tu nasukku," alena napadecengi ko engka kurang. Jadi Puang Allah Ta'ala natutup, memberikan rahmatnya dengan menutupi kekurangan. Apa de gaga tau sukku ibadana, melo makanja massempajang, napakanjaki ketakbirena, Allahu Akbar. Iya nangka sukku tumoni nasa yani, ro barasigang nasa lani, ro barasigang padahal massempajangi. De nulle. De nulle sukku. Pasti engka kekurangan, de nulle, Bu. Tapakanjaki paringerrata, tallupai bacana. Ipakanjaki baca, ya lupai kada sianrakanni. De beto, de beto, tattai. Iyana tu ampe ko to mabbere jama, ciddi mani pattuju, paringerrange mani. Iyana roko, imange roko to, ni ko to massempajang ceddi dia culia tongang alewe. Iya. Mangkalalo atau madari ko massempajang naseng. Tellung raka gaji ro na appaga. Ai matahaya bawa na rata ya. Padahal iya makkero, Bu, de nawedding. Itu kita selalu mengambil yang meyakinkan. Kega yaseng, ya ko makkedaki tellu gaje, eppa gajero atau tellu, yang jelasnya kan tellu. Iyaro eppa e maggare-gare, tinggalkan yang empat, ambil tiga. Nah, aja takkeda eppa bawanna. Salai. Jadi, iya ko makkedaki tellu garo atau eppa, kan jelas tellu nih. Cuma yang ragu ki ini empat, maka tinggalkan yang empat, katakan tiga. Pada ko makkedaki, rusak gajero jenneku atau de, ambil tidak rusak. Karena dasarna engka jenneta. Iyami ko makkedaki, puraka gajero majjenne atau de, ambil tidak berwudu. Nasaba dasarnya tidak ada. Ya, makkiro, yo purana makkeda rusak, berarti kan puraki majjenne. Cuma deni desa kada rusak atau de. Jadi lari lokkoki dasar e, de na rusak. Nasaba engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura gajero majjenne atau de, lari lokkoki nasaba dega dasar jenne, dega jenne. Nah, makkitu. Jadi ambil yang meyakinkan, tinggalkan yang meragukan. Ya, makkiro, mega apa tu tau nasa apa bawani. Purapi mabberesana nasa ina tellu je kapang ero. Kan jadi masalah. Itu jadi, itu. Jadi sebenarnya kita itu, tapi memang pasti lalai. Pasti ada kelalaian. Makanya dari situ kita istighfar, dari situ kita sholat sunnah. Nah, ya toko-toko na boleh massempajang ceddi dijarani massempajang sunnah. Sebenarnya kenapa Rasulullah mengatakan sholat sunnah itu lebih afdal kalau dibawa ke rumah? No? Lebih makanja. Nasaba usahakan ini kesempajatta de nite tauwe. Sipadduami sibawa Puang Allah Ta'ala. Leng itu pengaruhna ko toko boleh massempajang sunnah ceddi sibawa ko masigi. Iya, leng de, Pak, de gaga tu ko ti makkeda ke tu lanu massempajang de gaga tu. Ya ko toko masigi, wah, makkeda ukunnya tu, ya Allah. Wah, bisa, masih bisa terpengaruh tuh. Ya ko ke boleh kak de. Tapi de ni, makanya de tu na yang manenna tau makanja sempajang sunnah no ko masigi, makanja ko bolana. Tapi anangka tau makanja sempajang sunnah no ko bolana, insya Allah magampang itu sempajang. Kan di situ. Apa, tacoba-coba, tapi ya ko de ta na tassempajang ko to rewa tacoba memang ko masigi. Apa engka tau makko tu, iya narewa nasai, matakkoni seddi melo toni manu, koni rojo aja na sunnah mo. Kan begitu, maka kerjakan memang di masjid. Kerja memang di ko bolata. Wih, sudah 2.30 ini. Jadi, saya sudah ceramah 1 jam ini. Saya tadi tiba 1.30. Ya, jadi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, perbanyaklah. Aja tapakosong. Kan istilahnya begini, masing-masing orang itu, Bu, punya dimensi kekuatan ibadah pada ibadah tertentu. Jadi magala e mappuasa sunnah, puasa sunnah ta natalanggengkan. Jadi magala e massempajang sunnah. Kan makko tu. Engka to kusuro mappuasa, nasa iya tu lagi ramalang sa disipata sarasa. Maka sessa. Iya, engka to makko tu isuro mappuasa sunnah, nasa iya namu iya tu ramalang madodo tokka seddi. De nullei. Tapi mungkin dia tidak mampu puasa sunnah, tapi sholat sunnahnya sempurna. Jadi dia itu mendekatkan diri dengan Allah dengan sholat sunnahnya. Jadi masing-masing punya kelebihan, Bu. Maka engka tau magala massempajang sunnah, magala mappuasa sunnah, tapi dia kena sumbang. Ya, kilo sumbang nasa ide gaga. Iya, jadi masing-masing kan ada. Jadi aja takkadang ketiga maka sekke. Iya, tongangi masekke, tapi de takalai, misalnya sekkiri'na. Makanya Allah itu memberikan kelebihan kepada hambanya dengan kelebihan tertentu. Jadi aja tacapai pada rupa tau makkeda, ukalai anu cocok ni, engka tonroi kalai. Begitu juga dosa, Bu. Engka tau nulle tahang emosinna, engka to tau de nulle tahang emosinna. Engka maneng tu masalahna te, ko makkeda te, dega nyameng pa anu dega masalahna, idi da tu makkeda. Kamana masalahna te. Ko tania bainena pacecera matuanna. Iya. Engka tau, Pak, woi, sabbara ladde lakkainna, de nengka na masussa, tapi matuanna de napaja mata musu. Iya, engka to tau matuanna makanja, bainena makanja, lakkainna makanja, anakna makanja, oh, bali bolana paddoca. De napa, de na tette, engka maneng masalah, karena hidup itu kan pasti begitu, diuji oleh Allah. Jadi aja takkeda engki na tiani mani, iya tauwe, tapi namui ko engka to. Begitu. Pasti itu ada. Makanya ke dalam kehidupan ini kita selalu introspeksi diri. Tapi upasangi yang penutup, bahwa Allah pasti akan memberikan masalah selama orang itu masih hidup. Kenapa? Karena dengan masalah itu sebenarnya Allah membuka pintu rahmat supaya kita datang kepadanya. Iya. Makanya apapun kondisi kita, Bu, datang kepada Allah. Sogiki, manyamengi, lakkaita na kasih sayangnya bagus, assempajang laloki, aja terlambat. Apa iya na de tassempajang, pasti engka masalah. Karena Nabi yang minta, "Panggillah umatku menghadap kepadamu dalam keadaan senang. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, panggil dia dalam keadaan susah." Iya, makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangnya tinggi, na de nassempajang, tajengi maccanring lakkaita tu matu. Iya. Pasti engka masalah ko tu. Selingkuh ni magani. Makkeda magi naselingkuh. Na de noto mattahajju bainena ko de naselingkuh lakkainna. Maccanring mani lakkainna nappa moto, "Subhanallah, subhanallah." Niga suro ko lakkainna. Iya. Pak, wettunna makanja kasih sayangna lakkaina tuli manontong mi sinetron. Napala mana sinetron ko Indosiar, SCTV. Sisenna maccanri lakkainna tappa malasu jadang. Astagfirullah, astagfirullah. Maccanringi lakkainna. Itulah maknanya ketika panggil dia dalam keadaan senang. Ollirengnga ko manyamengngi, tapi iya ko de nalao panorengngi susah supaya lao yokko iko. Karena Nabi tidak menginginkan umatnya jauh dari Allah. Itu. Masya Allah. Iya. Ya. Alhamdulillah, syukuruki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sitongenna iya wettu, iya wettu tinro. Dua tu tau marejjing ceramah, Ibu, tau cakkaru dua sibawa tau maliwaseng. Sebenarnya ibadah yang ko to melo maddekeng ibadah. Jadi saya selalu menyampaikan begini bahwa kenapa Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi dalam kitab Hadis Arba'in itu mengambil hadis pertama itu adalah hadis tentang niat. Jadi, ko bukai kitab Hadis Arba'in yang ditulis oleh Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, itu hadis nomor siddi dari 40 hadis yang dia tulis itu, dia kumpulkan hadis pammulangnge, iyanaritu hadis tentang niat. Ya, tentang niat. Ternyata setelah kita mencermati semua aktivitas, memang yang paling pokok sebenarnya adalah niat. Jadi, semua aktivitas itu yang paling pokok itu niat. Magai nasaba ternyata apapun kita lakukan itu harus niatnya lillahi ta'ala. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah mengatakan, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Jadi, tungke-tungke amalae harus diawali dengan niat. Saya tidak mengatakan harus dilafazkan, tidak, tapi harus dengan niat. Yasengnge niat akkatta. Aga tujuatta. Magi na penting saya bahas ini, karena banyak orang tidak memperhatikan ini niat. Sehingga aktivitasnya itu kosong. Walengngi contoh. Orang bisa tidur, Pak, Bu. Weddingngi matinro, tapi iyaro tinrota mancaji ibadah. Berapa lama kita tidur itu bisa menjadi ibadah hanya karena niat. Tapi ada orang bisa tidur juga berapa lama, tapi dia tidak mendapatkan pahala. Hanya mendapatkan istirahat. Tinroi monro itu tergantung pole ko niat. Makanya tujuan kita tidur untuk apa? Ya, ko makkeda cakkaruddu ka watinro, berarti kan sunnatullah aja itu. Tapi iya ko makkeda meka matinro supaya moto ka masija matu massempajang tahajud, maka tidurmu adalah ibadah karena kau tidur untuk sholat. Kan begitu? Coba deh. Jadi, kega tau saro, kega rogi. Iya ko makkeda meka matinro pa cakkaruddu ka, namo 5 jangngi matinro, iya tomi tu talolongeng tinro. Tidak mendapatkan ibadah. Tapi iya ko makkeda meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud, berapa lama kita tidur itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Itu hanya karena niat. Padahal pada-pada matinro. Cuma, itu kuncinya. Makanya sama, nah, makanya tidur itu, ada dua tidur itu yang memang potensial sekali itu untuk mendapatkan berkah. Nomor sidi, tidurnya orang untuk mau sholat. Dan tidurnya orang istirahatkan diri setelah ibadah untuk ibadah. Itu pasti berpahala. Makanya jangan heran kalau ulama Indonesia mengatakan tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Itu kan bukan hadis. Jadi, ko engka tau mappuasa natinro kan ibadah. Nasaba ka dega dosana te ko matinro itu. Engka ga dosana tau matinro, Ibu? Ndak ada toh? Iya, ko massempajangi weddingi madosa, ko macaiki ko imangnge apa malampe ladde bacana. Enggak begitu. Iya, bisa berdosa. Loki mangaji, makkeda makkeappala cocok ni, tapi ako macaiki ko gurunna, pappacecerengi. Tapi orang yang tidur kan tidak ada dosanya. Aga mena kinri dosana tau matinro kan tidak ada. Makanya ulama dari dulu itu mengatakan an-naumu, sebenarnya tidur itu adalah tarkul haram, meninggalkan keharaman. Jadi satu-satunya perbuatan yang tidak ada dosanya itu cuma tidur. Nah, makanya kayak tidur ilahiyah. Tinro, tinro karena Puang Allah Ta'ala. Maggosipi tauwe makkeda ya cakkaruddu ladde ka meka lo matinro. Padahal itu cakkaruddu hanya karena tidak ingin melakukan dosa. Itu tidur ilahiyah itu, Bu. Jadi ini saya, kenapa saya bahas ini tentang niat, karena di sini kuncinya. Meki lo pesae cari rezeki, jangan niatkan saja untuk mencari rezeki. Rugi ki. Tapi carilah keberkahan. Itu pentingnya niat. Makanya itu di orang tua kita itu di Tanah Bugis, itu makkibua bola engka lego-legona. Toh? Agar istilah teras. Itu supaya kita singgah duduk di situ, perbaiki niat, kemudian jalan. Kan begitu. Poleki matu tinggal istirahat di situ, kemudian perbaiki diri, kemudian masuk. Kenapa? Karena tidak langsung masuk ke dalam rumah. Sebenarnya dekat ko poleki jokka, itu kan jin ikut, Bu. Kita diikuti jin itu. Itulah sehingga Rasulullah mengajarkan kita ucapkan salam kalau masuk ke dalam rumah. Supaya jin itu tidak masuk. Kayak tu bere sellengnge, Bu, itu menutup pintu jin. Menutup pintu itu supaya jin tidak masuk. Jadi itu ko de tabbere selleng atau tama ko bola, jin itu akan ikut masuk. Tapi kalau kita ucapkan salam, itu jin tidak bisa masuk. Sehingga dia tidak masuk ke dalam rumah. Nah, makitu ampai sitongenna isuroki mabbere selleng. Bahkan di dalam Quran surah An-Nur itu kita hendaknya mensalami malaikat rahmat yang ada di dalam rumah itu. Makanya dia membaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kan itu dibaca. Kalau dalam hadis itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali supaya orang yang tinggal di rumah itu tidak akan fakir. Iya, iya, ko ciaki kasi-asi monro ko bolata, tidak akan miskin. Itu sampai anak-anaknya itu berkahnya surah Al-Ikhlas. Ya, itu hadis Nabi. Jadi, tennia bere selleng bawang, kan kata ko tamai bolana mabbere selleng batong mi. Kada bami, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sudah, duduk. Itu sudah cukup sebenarnya untuk supaya jin tidak masuk. Tapi kita mesti menambah salam. Kemudian, jadi sininna tu ibadae harus dari situ. Tapakanjaki. Sempajangnge na bawa to. Aga bedana sempajang sunna tahiyatul masjid siba sempajang sunna toba? Sama-sama kan dua rakaat. Dikerjakan juga sama. Niatnya saja yang membedakan. Mappamulai katabbere lettu bere selleng kan pada-pada niat, pada-pada bacana to. Salat taubat, salat sunnah wudu, salat sunnah rawatib, itu sama saja, itu tidak ada bedanya. Yang membedakan itu cuma niat. Itu. Aga bedana sempajang salat sunnah hajat dengan istikharah? Sama aja. Cuma niatnya aja yang beda. Kan begitu. Makanya niat itu penting sekali. Karena itu yang memisahkan setiap ibadah. Nah, makanya saya wasiatkan itu harus niat diperbaiki. Apapun. Nasaba okkomi tu monro, Bu. Meki lo massappa dalle, iniakangi untuk keluarga, untuk anak-anak kita, itu menjadi jihad. Aja tu makkeda meka lo pasae, mabbalu engka kamana wedding lolongan, wedding akka majara cicila motor, cicila to kami tu tau rusu tamate. Gitu. Iya, itu penting itu. Nasaba hidup kita ini harus diawali dengan segala niat untuk baik. Magi tau manniat e na penting, nasaba ternyata niat baik itu dicatat kebaikan. Namo de pa nijama. Makiro itu agamata idi, Bu, luar biasa. Nappai iniakeng engka memang na pahalana. Ya ko dena to sempat jamai itu tidak dihapus. Tapi ya ko ijamai mancaji 10 ya pahalana. Makanya man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Ya ko pigauki cidi deceng, napagenne'i 10 Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak semua ibadah 10. Ada yang ibadah yang 17 nilainya. Seperti memberi utang, istilahnya ko engka tau minreng na yaleng. Jadi ko massidekkaki itu 10 appalanna. Tapi ya ko engka tau minreng na pinrengeng itu 17 appalanna. Saya pernah tanya ke ulama itu kenapa pahalanya lebih besar. Ternyata ada hadisnya. Rasulullah mengatakan bersedekah itu belum tentu orang membutuhkan. Tapi itu tau minrengnge kasi tau butuh tongeng itu. Sehingga pahalanya itu lebih besar. Tapi mega to tau pinrengi, ya mina manyameng ko minrengi. Ya ko isinga ni maka rejing. Nah, itu. Jadi di situ sebenarnya, Bu. Makanya nilai-nilai ibadah itu bertingkat-tingkat. Engka to matu nanti hasilnya menjadi pahala yang bertambah, seperti sedekah. Bergulir nih. Makanya kalau dalam agama itu, ko makkedai sedekah, kan sering kita dengar, infak, zakat, sedekah. Sebenarnya itu adalah sedekah semua. Passidekka menemmo. Jadi ko makkedai infak, berarti itu sudah harta, waramparanna iya tu. Materi nah, ko makkedani infak. Iyami ko makkedai sedekah, umum. Namo tania dui. Ana tu nakkeda tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Deka modala'na ero. Kiruba bangi selesai. Gitu. Iyana tu ampai tersenyum itu sebenarnya sedekah, Bu. Senyum itu sedekah. Makanya ko engka tau tu mudah tersenyum itu insya Allah awet muda. Karena sedekah, sedekah itu lebih penting itu. Jaji aja takkeda engka padui, iya ko makkeda infak, ya pasti materi. Makanya masalul ladzina yunfikuna amwalahum. Kalau sedekah begitu, illau doang te pada na ikiringa suratul Fatihah. Itu kan sedekah, sedekah doa. Iya, itu aja kuncinya. Makanya pasti dekat itu, paddoangeng. Makanya aja tatinro ko de tabaca Allahumma ghafir lil muslimin mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu pasti dekat. Jadi usahakan setiap waktu kita bersedekah. Puraki massempajang, illau dongi, tillau dongengi aleta, tillau dongengi anakta, tillau dongengi keluargata, tillau dongengi bali bolata, dan doakan seluruh muslim muslimat, mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Siaga eganna tau illau dongeng salama, pasti kemaneng itu. Apa iya ko sumbangan tadi ana siaga, iya tona cedde, iya tona maka dareke. Tapi de tona ko ibu-ibu de to. Insyaallah. Itu. Jadi yang sedekah yang ikhlas ini yang paling gampang tidak ria itu doa, Bu. Karena kita tidak membutuhkan balasan dari orang yang didoakan. Kan begitu. Makanya malaikat yang doakan, ya ko sumbangan maddi, maka dibantu-bantu, Pak. Tau engkau tona, ja kamang kami lawi matu nalurengi. Kan begitu. Tapi doa ini yang adalah sedekah yang memang. Jadi itu kuncinya. Makanya saya bilang, iya riasangi pasti sedekah malo masaka. Ya ko makkeda infak kayak waramparan. Nah, tapi infak itu nanti bisa bertangkai. Ya ko sedekah umum misalnya paddoangeng tidak. Ya sematake ko kayak sumbangan tama masigi. Kemudian manfaatkan itu. Selama nonrite massempajang kita akan selalu dapat pahalanya. Ya nanti ampai Pak Bu, saya kalau kita ya masjid, kalau ada yang merombak masjid, maka aja mabbengi ya roti bu ukur. Kalau mau merenovasi angka naik saja, Pak, tetap digunakan. Supaya iyaro tau massumbangnge biasa tuli jalamopi pahalana. Maka dari apa na cocok Ustaz engka, ya masih dikembalikan lah supaya berjalan. Maki oro itu kan tidak, iya ko warang pasti ya tomat. Makanya iya mitu ko tutu ni appunnai. Iya to ko tomate selesai. Makanya ko pura tassumbang ngagai pasti de nalai tau. Idi selamanya memiliki. Dan orang masuk surga itu bukan karena harta. Itu tapi jasanya. Karena itu waramparan nate patame suruga. Pak iya ko waramparan nate salai de gaga pertanggungjawabannya. Tapi nate pura pasti tasidakang, insya Allah itu yang menjadi milik kita. Makanya wanita WTS yang pelacur yang memberi minum kepada anjing yang kehausan itu masuk surga, itu bukan karena harta, Bu, tapi jasanya memberi minum. Kolok-kolok lagi lai bantu, bisa masuk surga, apalagi kalau manusia. Iyanatu nakkeda Nabitta, tidak ada binatang melata di muka bumi ini pun yang menikmati hartamu kecuali itu adalah sedekah. Iko to melo male dasari ya, makkeda maggalungi nanre balao, pasti dekat itu. Kan begitu? Iya, tidak akan begitu, Bu. Dalle na balao. Soalnya kenapa? Karena itu kan sedekah. Memberi makan kepada kucing, tariolo kan napake maneng itu, ko melo i manre, napanre jo cokinna. Itu kan sedekah. Iya. Itu tolak bala. Saya sederhana saja memahami, kan istilah kita begini, Nabi Ibrahim kan begitu. Cuma ero Nabi Ibrahim Paga pale tau kasiasi. Ibrahim napelennaka nanre ko benena, de nanre jolo ko degaga tau nasibang. Mendari lenna anrewe, engka pa orang baru dia pada makan sama-sama. Rezeki Allah kecuali sakong ka tau de. Kong ka rasa, ayo bukai karo tau rasa bade, tidak ketemu manre. Iya, jadi biasa begitu. Kenapa? Karena makanan itu, Bu, saya sering mengatakan begini. Ya kene engka lebbirenna ko to melo malallu pahala, ilebbiremmi yolli te manre, na iya yolli te massempajang. Betul? Ko to melo maddeke pahala, iya ko yo, ya, kacciddi mi wettu mallolongeng. Sempajang loro, iya mitu wettu mallolongeng, kecuali dipagguru bacaan salat, setiap nabaca mallolongengngi. Tapi iya ko yolli ite lao manre atau yaleng passidekka makana tauwe 40 essona, 40 ko wettanna, 40 hari, 40 malam itu. Nappa cappo wettanna. Nah, sedekah itu tak ada, fardakum bis sedekah. Buraiwi lasamu nasaba passidekka, tolaklah bala dengan sedekah. Bahkan makkeda Nabitta, seandainya sedekah bersamaan dengan musibah, musibah tidak pernah mendahului sedekah. Itu berkahnya itu. Sederhana itu. Kayak utama warung ustaz, lokko mi bola, coki tanah tapanre. Makanya tadi anjing yang kaha itu masuk surga. Kan WTS. Begitu. Artinya jangan kau anggap remeh sesuatu yang kau sedekahkan kepada binatang sekalipun. Kali itu akan ditenangkan hatinya. Ya, ko engka tau lima tasela-sela masuk sepatu billah. Dan itu jaminan, Bu. Rasulullah mengatakan siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali. Dalam hadis itu ada dua, tiga kali atau tujuh kali, maka dia akan mendapatkan syafaat kelak di yaumil akhir. Itu mudahnya itu jalur. Jadi, tabaca raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kalau Muhammadiyah itu hafal betul ini. Karena sering dipakai. Makanya saya, itu sebenarnya doa-doa seperti itu penting. Karena ruh itu. Ilmu itu untuk akal. Sedangkan hati itu zikir. Jadi hati itu perlu ditenangkan, untuk menenangkan hati itu zikir. Kalau akal itu ilmu. Nah, sisala memang tuh, Bu. Jadi, ya, ko meki patennangi atitta karena makanannya ruh itu zikir. Kalau makanannya jasad, itu makanan kasar. Makanya itu setiap kita mau makan, sebenarnya kita berzikir dengan membaca basmalah. Itu juga untuk ruh. Jadi sebenarnya itu diseimbangkan. Tapi itu watakkalewe, namo de nanre 100 taung. Bisa tidak, bisa hidup? Maka tidak boleh, de mungkin, Ustaz. Berapa lama tidur yang Ashabul Kahfi itu? Siaga taung matinro? 300 tahun lebih. Tidak makan. Tapi dia tidak mati. Matanya tidak buta karena dia tidur, terbuka sedikit matanya itu, sehingga dia tetap kena cahaya. Itu dia tidak makan selama itu, tapi tidak mati. Kan begitu. Coba. Makanya orang-orang itu makkedaki, ko kata makkeda, ya ko de nanre, mate ni. Oh, itu beda itu. Orang bisa tidak makan 40 hari itu tidak apa-apa. Yang penting zikirnya. Cuma engka memang tu, Bu. Maga, ya tu ampai ko mappuasa te, ya tu tau de napuasa liwe, ya tu liwe senna na tau mappuasa. Kan begitu? Kenapa? Itu karena ruh yang menopang. Itu ada kuncinya, Bu. Makanya ibu-ibu harus pelajari itu. Karena termasuk zikir itu. Makanya setiap mau minum, bacakan doa. Yang doa paling pendek kan Bismillahirrahmanirrahim. Karena dalam Islam itu sebenarnya, Bu, de nawedding to mappigau aga-aga ko de gaga paddoangenna. Setelahnya juga berdoa. Makanya doa umum itu bismillah. Kalau tidak hafal doa khusus tuh, ko to memang matinro, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Motoki, "Alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur." Kalau mau masuk masjid, "Allahumma ftah li abwaaba rahmatik," masuk, "Allahumma inna nas'aluka min." Sebenarnya itu doa sebenarnya doa khusus. Tapi kan de na yang mana nanti mapalai. Sebab engka tau de nengka nassikola agama. Naseddi idi ni apala itu aga baca ko to memang matinro. Makanya pakai doa umum. Bismillah. Kada mani bismillahirrahmanirrahim, matinro ni. Motoki alhamdulillah, selesai. Kan begitu. Jadi yang penting, ya, daripada kosong. Kan begitu. Meki mabbaju-baju bismillahirrahmanirrahim. Ileggai baju alhamdulillah rabbil alamin. Meki manre bismillahirrahmanirrahim. Massoki alhamdulillah. Meki minum bismillah. Cuma kalau minum, itu ada sanadnya, saya dapat itu hadis. Ko to minum, ya alai, bismillahirrahmanirrahim, nappa inung. Kemudian ditelan, kemudian baca alhamdulillahirabbil alamin. Mabbismillah siki, nappa sinung, nappa ditelan, kemudian alhamdulillahirabbil alamin. Nappa siki mabbismillah, nappa inung, nappa kada alhamdulillah. Nappa ipalenna. Siapa yang minum dengan cara seperti itu, maka dia tidak akan melakukan dosa besar. Itu dijaga itu. Yo, pui maderi ciceng mi tongkang. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu. Iya. Itu tata cara minum yang sunnah itu. Iya. Jadi, kalau mau minum air itu masih, selama masih ada di dalam perut, insya Allah tidak melakukan dosa. Dan itulah yang membuat orang kadang mudah khusyuk dalam sholatnya, mudah zikir. Dari situ. Kenapa kita selalu berdoa setiap mau makan, setiap mau minum? Ini karena kuncinya supaya ruh kita itu terbantu untuk melakukan ibadah. Pada meko meki matinro. Iya ko alarm mi pake, Bu. De toto. Moto bali bola, de pada to moto idi. Mastelni alarm sitonra-tonra, tette 4 liwe 5 menne, tette 4 liwe 15 menne, tette 4 liwe 20 menne. Ina de noto, moto bali bola, na sedding alarm nako bola. Ina kalinga lena karena ruhnya yang tidak mendengar. Makanya pas saat mau tidur, minta supaya ruh membangunkan kita. Makiro. Itu peto mata tariolo de tu namega bacana. Makkeda iya ko iyaro matinro musuro taddu ko pasti moto ko. Makkeda kega yaseng kan jasad itu ruh yang diangkat, ruh yang kau suruh membangunkan. Maka ilaui, taddu ka tette seko meka massempajang. Bangun itu. Apalagi kalau dimunculkan sebelum tidur. Bagaimana dimunculkan? Baca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu akan bangun dengan mudah itu. Tupu mi ko larang ini rennuang adega, bali bolata malinga de pato moto ini. Yang kali kan begitu. Jadi sebenarnya dalam agama ini kita harus mensetting. Makanya penting pengajian, Bu. Penting kita belajar. Kamu tuh tak cedde, tak cedde. Magana tata maguru. Saya saja yang mulai dari pesantren sama gurutta, kemudian kuliah, kemudian ini selalu belajar. Sampai hari ini masih tetap selalu terus. Apa rupa dissengengnge dega purana. Ada-ada saja. Iya. Makanya satu musibah besar itu ketika seorang tidak lagi belajar. Saya diwasiatkan itu, musibah besar itu ketika ada ustaz sudah berhenti belajar. Hanya mengajar, oh itu musibah. Guru sikola pajani magguru, mappaguru mani bawang, oh itu fatal itu. Karena ilmunya tidak bertambah. Iya, makanya terus agguru moki. Ya, pokoknya yang penjelasan seperti ini, Bu, bagus. Cuma yang itu ko mappengajian matteru degaga sikirina, itu akan kosong kalau. Iya. Makanya tadi diawali dengan ada kita baca suratul Fatihah itu termasuk zikir. Iya. Namu tu istighfar mi kita baca. Pak, engka tu istighfar, Bu, manessa najamin, najamin Puang Allah Ta'ala. Siapa yang membaca satu kali kata Nabi di siang hari, pasti dia akan mendapatkan jaminan surga dari Allah kalau dia meninggal. Istighfar itu yang dia baca satu kali di malam hari, kalau dia meninggal di malam itu pasti dia mendapatkan jaminan surga. Jadi aja tamaselang. Itulah yang membuat iblis menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi. Istighfar itu yang sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Siapa lamo tu? Makkeda giro ye, makkeda de. Ye, alhamdulillah. Hafal itu, Bu, hafal. Barakallahu itu kalau itu yang kita hafal. Pendek. Kapan kita baca? Di waktu maghrib dan di waktu subuh, Bu. Ya, ko puraki massempajang mangaribi, makanja ladde, atau sudah sholat asar. Karena petang itu kan asar. Cuma lebih bagusnya sebenarnya itu maghrib. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, kita baca satu kali. Meki baca ketellu lebih bagus. Kemudian sudah sholat subuh juga baca satu kali. Jadi baca itu Allahumma anta rabbi la ilaha. Kan itu Allahumma anta rabbi. Sebenarnya ada beberapa doa itu yang menggunakan kalimat Allahumma anta rabbi. Seperti Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Itu kan ismul azam. Siapa yang berdoa dengan menggunakan kalimat ini pasti doanya mustajabah. Iya, jadi itu ismul azam. Jadi kalau Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani itu kan pakai untuk sayyidulnya tahap lain. Dibacakan, anak-anak kita itu bisa dibacakan. Iya, untuk doanya itu. Gampang, Bu. Ambil saja di HP, ketik di Google Sayyidul Istighfar itu akan muncul. Iya, kalau mau ambil. Jadi ya kecuali degaga kuotana HP ta ya. Kemudian tadi saya, jadi semua aktivitas, takkeda sempajang hajat itu kan sebenarnya aga takkattai. Kan begitu, sesuatu itu kan sempajangi. Ko ya sholat, Bu. Banyak kita keliru itu menganggap bahwa sholat itu ibadah formal yang hanya baca, oh, keliru betul itu. Saya itu, Bu, kalau sholat itu menambah doa. Utamanya pada saat sujud-sujud terakhir. Cuma tidak dilafazkan, saya tidak dilafazkan. Cukup dengan dalam hati. Nah, sebab kan kuncinya begini. Magi sininna ibadae, nengka sempajanna, engka to doana. Bara'na. Doa musafir. Kemudian ada juga sholat sunat musafir. Apa bedanya? Benar? Doa musafir dengan sholat sunat musafir. Kan bedanya cuma satu sholat, satu tidak sholat. Kan begitu. Kenapa Rasulullah kalau mau jalan melakukan sholat sunat musafir? Nah, padahal sudah ada doa musafir. Tak baca bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Tapi kenapa mesti sholat? Karena komunikasi langsung itu cuma sholat. Kalau doa itu masih perantara malaikat. Apa iya ko malaikat tu Kamisi pi nalaporoi. Na iya ko esso Sining ta jokka, Araba ta rewe, na depa tu nilaporo. Coba pikirkan itu. Iya ko millau doangi, kan iya ko setiap doa itu dicatat oleh malaikat. Dan malaikat itu setiap satu pekan itu melapor hari Kamis. Makanya orang puasa di hari Kamis. Puasa sunnah. Karena di situ semua ibadah dan permintaan itu dilapor. Kan ukur dilapor. Jadi makanya Kamisi lapor. Na esso Sining ta jokka, na depa tu dilapor, Pak Dok. Tapi kalau kita sholat, itu langsung komunikasi dengan Allah. Pada ko meki misalnya, meki lo Jakarta, bisa naik mobil, tapi siuleng nappa ki lettu. Maka nama kapala we, 2 hari 2 malam, pesawat, 4 jam. Ya ko meki malessi, attalipongi. Apa gitu? Daripada manrasa-rasa. Jadi sebenarnya sholat itu adalah menelpon langsung kepada Allah. Makanya makkeda ko meko sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala, sempajako. Ya ko meko mangkalinga ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Kan begitu. Itu kuncinya. Makanya apapun itu pasti ada sholatnya, Bu. Kenapa sudah ada doa taubat? Kenapa nggak ada sholat sunat taubat? Ako depa nilaporo mumate. Kan begitu. Pada meko Pak Bupati to. Iya ko Pak Camat tale proposal, lopi kantoro nabawai. Pak Desa tale proposal, nappa ni pede mariawa. Nappa natillau ko Pak Camat. Nappa natillau di, iyo pokok tatalipongi Pak Bupati langsung. Ah, sholat itu adalah bicara langsung dengan Allah. Makanya sholat itu yang berubah cuma niatnya, bacaannya tetap sama semua. Itu kere. Nappa ni kesalahan tadi, pura pi mabbere salah, nappa ki millau doang. Terlambat ki, Bos. Terlambat. Tu telepon apa ki millau. Iya. Di saat komunikasi dengan Allah minta, iyyaka na'budu, idi Puang sompa, iyyaka nasta'in, itu perlu millau tulung. Tapangolo ni, aja tapatterui. Kan begitu. Alhamdulillah rabbil alamin. Sininna pappujiang kemaneng upangolo lokko Puang mappunnangi sininna alang. Ar-Rahman Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiam. Iyyaka na'budu, idi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, itu Puang millau tulung. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We, maddennungi atakku ko iya." Makkedani, "Aga ro nillau atakku?" Mappasiterrumi. Leppangi aga tacinnai, makanya sholat itu niatnya ji nonri taggantung. Karena doanya ini bisa diisi. Kan begitu. Okko sujud paccappurengnge, di situ kita minta. Tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya pada saat dia sujud. Okko niro millau, aja naleppakang lillah, atau ati natapake. Fil alamina innaka hamidun majid. Engka to paddoangeng okko tu, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masihid dajjal. Tapalak miro to? Itu Nabitta mapasa, Bu. Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi salatikum an taqula. Upasako Muaz, wasiatkan ko Muaz. La tada'anna fi kulli duburi, jalalo tutu sininna sempajammu antakca. Allah dzikrika, simata maringar syukrika, tabantu toka supaya selalu ka engka mancaji ata syukur lokko ridi. Wa husnil ibadatika, tapancaji Puang iya ibadahku ibadah yang paling sempurna di sisimu. Apa de nasukku tu ko to massempajang, bo kamanani atu mubba. Apa kada peddimu garu komporo ko, nah, laki do. Nappa maneng ya mubba. Iya. Nappa maneng yang kata ciddi-ciddi. Iya. Makanya karena kekurangan-kekurangan itu, de nasukku to mangilo nako Puang Allah Ta'ala, tatarima sempurna iya ibadahku, de je tu kasi nasukku Puang. Makanya Nabitta makkeda, "La tada'anna fi kulli duburi salatikum." Aja lalo mututu isininna sempajammu. Nasaba magai, de kamma nasukku na de muappangolo. Pada ko engka gaga ijama to, purani jama nalengi laporan, ijama, irissa makkeda de je ro nasukku, ipodanni makkeda, "Tabe engka laporakku, tapassukureng kasi de tu nasukku," alena napadecengi ko engka kurang. Jadi Puang Allah Ta'ala natutup, memberikan rahmatnya dengan menutupi kekurangan. Apa de gaga tau sukku ibadana, melo makanja massempajang, nampa kanjaki ketakbire'na, Allahu Akbar. Iya nangka sukku tumoni nasa yani, ro barasikan nasa lani, ro barasikan padahal massempajangi. De nulle. Sukku, pasti engka kekurangan, de nulle, Bu. Tapakanjaki paringerrata, tallupai bacana. Ipakanjaki baca, ya lupai kada sianrakanni. De meto, de meto, tattai. Iyana tu ampe ko to mabbere jama, ciddi mani pattuju, paringerrangnge mani. Iyana roko, imangnge roko toni, ko to massempajang ceddi dia culia tongang alewe. Iya. Mengkalalo atau madari ko massempajang naseng. Tellung raka gaji ro na paga. Ai matahaya bawa na rata ya. Padahal iya makkero bu de nawedding. Itu kita selalu mengambil yang meyakinkan. Kega yaseng, ya ko makkedaki tellu gaji, eppa gaji ro atau tellu, yang jelasnya kan tellu. Iyaro eppa e maggare-gare, tinggalkan yang empat, ambil tiga. Nah, aja takkeda eppa bawanna. Salai. Jadi, iya ko makkedaki tellu garo atau eppa, kan jelas tellu nih. Cuma yang ragu ki ini empat, maka tinggalkan yang empat, katakan tiga. Pada ko makkedaki, rusak gaji ro jenneku atau de, ambil tidak rusak. Karena dasarna engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura ka gaji ro majjenne atau de, ambil tidak berwudu. Nasaba dasarnya tidak ada. Kan makkiro, yo pura makkeda rusak, berarti kan puraki majjenne. Cuma de ni risa kada rusak atau de, jadi lari lo rusak. Nasaba engka jenneta. Iyami ko makkedaki, pura gaji okkoki nasaba de dasar jenne, de ga jenne. Nah, makitu. Jadi ambil yang meyakinkan, tinggalkan yang meragukan. Nah, makkiro, mega apa tu to nas apa bawani. Purapi mabbere sallang nasa ina tellu je kapang ero. Kan jadi masalah. Itu jadi, itu. Nah, jadi sebenarnya kita itu, tapi memang pasti lalai. Pasti ada kelalaian. Makanya dari situ kita istighfar, dari situ kita sholat sunnah. Nah, ya toko-toko na boleh massempajang ceddi dijarani massempajang sunnah. Sebenarnya kenapa Rasulullah mengatakan sholat sunnah itu lebih afdal kalau dibawa ke rumah? No? Lebih makanja. Nasaba usahakan ini kesempajang tadi ni tauwe. Sipa dua mi siba Puang Allah Ta'ala. Leang itu pengaruhna ko toko boleh massempajang sunnah ceddi di siba ko masigi. Iya, leang de, Pak, de gaga tu ko ti makkeda ke tu lanu massempajang. De gaga tu. Ya ko toko masigi, wah, makkeda ukunnya tu, ya Allah. Wah, bisa, masih bisa terpengaruh tuh. Ya ko boleh kak de. Tapi de ni, makanya de tu na yang mana na tau makanja sempajang sunnah no ko masigi, makanja ko bolana. Tapi yang engka tau makanja sempajang sunnah no ko bolana, insya Allah magampang itu sempajang. Kan di situ. Apa tacoba-coba, tapi ya ko de to rewa tacoba memang ko masigi. Apa engka tau mako tu ya narewa nasai. Matakkoni seddi melo toni manu, koni ro jolo aja na sunnah mo. Kan begitu, maka kerjakan memang di masjid. Kerja memang ko bolata. Wih, sudah 2.30 ini. Jadi, saya sudah ceramah 1 jam ini. Saya tadi tiba 1.30. Ya, jadi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, perbanyaklah. Aja tapakosong. Kan istilahnya begini, masing-masing orang itu, Bu, punya dimensi kekuatan ibadah pada ibadah tertentu. Jadi magala mappuasa sunnah, puasa sunnah tak natalanggengkan. Jadi magala massempajang sunnah. Kan mako tu. Engka to kusuro mappuasa nasa iya tu lagi ramalang kasessa. Iya, engka to mako tu. Isuro mappuasa sunnah nasa iya namu iya tu ramalang manodo to ka seddi. De nulle. Tapi mungkin dia tidak mampu puasa sunnah, tapi sholat sunnahnya sempurna. Jadi dia itu mendekatkan diri dengan Allah dengan sholat sunnahnya. Jadi masing-masing punya kelebihan, Bu. Maka engka tau magala massempajang sunnah, magala mappuasa sunnah, tapi dia kena sumbang. Ya, kilo sumbang nasa de gaga. Aja takkeda engka tiang maka sekke. Iya tongangi masekke, tapi de takalai misalnya sekkiri'na. Makanya Allah itu memberikan kelebihan kepada hambanya dengan kelebihan tertentu. Jadi aja tacapai ibarat rupa tau makkeda, ukalai anu cocok ni, engka tonroi kalai. Begitu juga dosa, Bu. Engka tau nulle tahang emosinna, engka to tau de nulle tahang emosinna. Engka maneng tu masalahna te ko makkeda te, dega nyameng pa anu dega masalahna, idi da tu makkeda. Tamana masalahna te. Ko tania bainena pacecera matuanna. Iya. Engka tau, Pak, woi, sabbara ladde lakkainna, de nengka namasussa, tapi matuanna de napaja mata musu. Iya, engka to tau matuanna makanja, bainena makanja, lakkainna makanja, anakna makanja, oh, bali bolana paddoca. De na tette engka maneng masalah, karena hidup itu kan pasti begitu diuji oleh Allah. Jadi aja takkeda engki na tiani mani, iya tauwe, tapi namui ko engka to. Begitu. Pasti itu ada. Makanya ke dalam kehidupan ini kita selalu introspeksi diri. Tapi upasangi yang penutup bahwa Allah pasti akan memberikan masalah selama orang itu masih hidup. Kenapa? Karena dengan masalah itu sebenarnya Allah buka pintu rahmat supaya kita datang kepadanya. Iya. Makanya apapun kondisi kita, Bu, datang kepada Allah. Sogiki, manyamengi, lakkaita na kasih sayangnya bagus, assempajang lalo. Aja terlambat. Karena Nabi yang minta, "Panggillah umatku menghadap kepadamu dalam keadaan senang." Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, panggil dia dalam keadaan susah. Iya, makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangnya tinggi, na de nassempajang, tajengi maccanring lakkaitta tu mana. Iya. Pasti engka masalah ko tu. Selingkuh ni magani. Makkeda magi naselingkuh. Na de noto mattahajju bainena ko de naselingkuh lakkainna. Maccanring mani lakkainna nappa moto. Subhanallah, subhanallah. Iya. Pak, wettunna makanja kasih sayangna lakkainna, tuli manontong mi sinetron. Napala mana sinetron ku Indosiar, sisenna maccanring sujadang. Astagfirullah. Itulah maknanya ketika senang. Ollireng ko manyamengi. Tapi iya ko de nalao, pano lao yokku iko. Karena Nabi tidak menginginkan dari Allah. Masya Allah. Iya. Ya. Alhamdulillah, syukuruki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun sitongenna iya wettu, iya wettu tinro. Dua tu tau marejjing cara baru dua isi batu meliwaseng. Sebenarnya ibadah yang ko to melo maddekeng ibadah. Jadi saya selalu menyampaikan begini bahwa kenapa Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi itu adalah hadis tentang niat. Bukai kita hadis dia kumpulkan hadis, ternyata harus niat. Jadi itu magi na penting saya bahas ini karena banyak orang tidak aktivitasnya itu kosong. Ulengi contoh. Orang bisa tidur, Pak Bu. Weddingi matinro, tapi iyaro tinrota mancaji ibadah. Berapa lama kita tidur itu bisa menjadi ibadah hanya karena niat. Tapi ada orang bisa tidur juga berapa lama, tapi dia tidak mendapatkan pahala. Hanya mendapatkan istirahat. Tinro monro itu tergantung pole ko niat. Makanya tujuan kita tidur untuk apa? Ya, kada cakkaruddu ka watinro, berarti kan sunnatullah aja itu. Tapi iya ko makkeda meka ka masija matu, matidurmu adalah ibadah karena kau tidur untuk sholat. Kan begitu? Coba. Jadi, kega, iya ko cakkaruddu ka, namo 5 jangi matinro, iya tomi tu talolongeng tinro. Tidak mendapatkan ibadah. Tapi iya ko makkeda meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud. Berapa lama kita tidur itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Itu hanya karena niat. Padahal pada-pada matinro. Cuma itu kuncinya. Makanya sama, nah, makanya tidur itu ada dua tidur itu yang memang untuk mendapatkan berkah. Nomor sidi, tidurnya orang untuk mau sholat dan tidurnya orang istirahatkan diri setelah ibadah untuk ibadah. Itu pasti berpahala. Makanya jangan heran kalau ulama Indonesia mengatakan tidurnya orang berpuasa itu, iya, bisa berdosa. Loki mangaji, makkeda makkeappala cocok ni, tapi ako maceki ko gurunna, pappacecerengi. Tapi orang yang tidur kan tidak ada dosanya. Aga mena pikir dosana tau matinro kan tidak ada. Makanya ulama dari dulu itu mengatakan an-naumu, sebenarnya tidur itu adalah tarkul haram, meninggalkan keharaman. Jadi satu-satunya perbuatan yang tidak ada dosanya itu cuma tidur. Nah, makanya kayak tidur ilahiyah. Tinro, tinro karena Puang Allah Ta'ala. Maggosipi tauwe makkeda iya cakkaruddu ladde ka meka lo matinro. Padahal itu cakkaruddu hanya karena tidak ingin melakukan dosa. Itu tidur ilahiyah itu. Jadi ini saya, kenapa saya bahas ini tentang niat, karena di sini kuncinya. Cari rezeki, jangan niatkan saja untuk mencari rezeki. Rugi ki. Tapi carilah keberkahan. Itu pentingnya niat. Makanya itu di orang tua kita itu di Tanah Bugis, itu makkibua bola engka lego-legona. Toh? Agar istilah teras. Itu supaya kita singgah duduk di situ, perbaiki niat, kemudian jalan. Kan begitu. Boleh ki matu tinggal istirahat di situ, kemudian perbaiki diri, kemudian masuk. Kenapa? Karena tidak langsung masuk ke dalam rumah. Sebenarnya dekat ko pole ki jokka, itu kan jin ikut, Bu. Kita diikuti jin itu. Itulah sehingga Rasulullah mengajarkan kita ucapkan salam kalau masuk ke dalam rumah. Supaya jin itu tidak masuk. Kayak tu bere sellengnge, Bu, itu menutup pintu jin. Menutup pintu itu supaya jin tidak masuk. Jadi itu ko de tabbere selleng atau tamu ko bola, jin itu akan ikut masuk. Tapi kalau kita ucapkan salam, itu jin tidak bisa masuk. Sehingga dia tidak masuk ke dalam rumah. Nah, makitu ampai sitongenna isuroki mabbere selleng. Bahkan di dalam Quran surah An-Nur itu kita ada rahmat yang ada di dalam rumah itu. Makanya dia membaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kan itu yang dibaca. Kalau dalam hadis itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali, supaya orang yang tinggal di rumah itu tidak akan fakir. Iya, ko ciaki kasi-asi monro ko bolata, tidak akan miskin. Itu sampai anak-anaknya itu, itu berkahnya surah Al-Ikhlas. Ya, itu hadis Nabi. Jadi, tania bere selleng bawang, kan kata ko tamai bolana, mabbere selleng batong mi. Kada bami, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sudah, duduk. Itu sudah cukup sebenarnya untuk supaya jin tidak masuk. Tapi kita mesti menambah salam. Kemudian, jadi sininna tu ibadae harus dari situ. Tapakanjaki. Sempajangnge na bawa to. Aga bedana sempajang sunat tahiyatul masjid siba sempajang sunat toba? Sama-sama kan dua rakaat. Dikerjakan juga sama. Niatnya saja yang membedakan. Mappamulai kata bere lettu bere selleng kan pada-pada niat, pada-pada.